wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha kullal maqsud. Ya Jawwadu ya Ma'bud, ya Rahimu ya Wadud, birahmatika ya arhamar rahimin. Jamaah takziah yang insyaallah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Uwellauwi lokko ridi sininna yang engkae hadir, keluarga besar almarhumah Hajjah Umma Pawakka. Mari kita sejenak mengirimkan pahala suratul Fatihah kepada almarhumah, mamagi-magi pahala suratul Fatihah mancaji barakka lao ri alena almarhumah, immagi na engka mancaji atajangeng asagenangeng ri laleng kuburu'na, makkotoparo paimeng engkai mancaji syafaat di yaumil akhir kelak, insyaallah. Ila hadhihi niyah, kulli niyatin shalih, ila hadratin Nabiyil Mustafa sallallahu ala sayyidina Muhammadin, wa khususan ila ruhi almarhumah Hajjah Umma Pawakka. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin, amin, ya rabbal alamin. Terima kasih, Bapak Ibu sekalian. Pertama, usampaikangngi makkeda, iyatu yasengnge ketentuan pole ri lalenna agamata, lao ri tassiddie ata, depa nassu mita taja tassiddie tau, najjanciangeng memengngi amateangenna ri olona Puang Allah Ta'ala. Pura ririsseng makkeda ajjalengnge, jodoe, dalle'e, baik buruk, itu napattentu Puang Allah Ta'ala riolo de'napa namassu mita tajang atanna. Narampe toi Puang Allah Ta'ala ri lalenna siddi hadis qudsi, kedai Puang Allah Ta'ala, "Man lam yashkur ala na'mai, wa lam yasbir ala balai, wa lam yarda ala qadai, falyakhruj minal ardi falyatlub rabban siwai." Makkedai Puang Allah Ta'ala ri lalenna hadis qudsinna, "Man lam yashkur ala na'mai," nigi-nigi tau de nasukkuruki pappedalle engkae waleng, "wa lam yasbir ala balai," de nasabbara tarimai bala musibah yang menimpanya, "wa lam yarda ala qadai," de naridho, yarega de naikhlas tarimai takdirna Puang Allah Ta'ala. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Falyakhruj minal ardi falyatlub rabban siwai." Suro iyatu tauwe massu okkoi saliwenna linoku. "Falyatlub rabban siwai," suroi sappa puang nasompai, aja nanaiya nasompa. Jadi tellu aga-aga narekko meloki mancaji ata yang berserah diri. Sukkuruki pappedalle'na, sabbaraki abalae, tarimai ketentuanna. Alena almarhumah, riolo de'napa namassu mita tajang, sebelum dia mengatakan, "Khalastu bi rabbikum," qalu, "Bala syahidna." Pura najjancengengngi riolona Puang Allah Ta'ala ajjalenna. Maka setiap iyatu tauwe jajie, sitongenna tuli takkurammi tu umuru'na, de natattamba. Jadi, iyako napato'i Puang Allah Ta'ala makkeda 60 taung umuru'na iye, setiap tahun itu berkurang. Jadi, sitongenna tu pede mabelai, pede malampe umuru'e, pede macawe'i yang ujuie. Na alena almarhumah, tanniapa tu alam akhirat nonroi. Sisapi upakkoling, alena almarhumah, tanniapa alam akhirat nonroi. Nappai okko alam barzah, ya, atau disebut juga dengan alam kubur. Iyako alam akhirat, al yauma la yanfa'u malu wal banun. Iyako esso okkoni alam akhirat, dena gaga gunana wija-wijae sibawa waramparang. Tidak mungkin bisa memberi manfaat. Tapi narekko okkoi alam kubur, iyanatu ampai tauwe ko matei makkadami tutup usia. Jadi umuru'na mi tattutup. Tapi pahala yang mengalir untuk almarhumah itu masih bisa. Iyanatu ampai iyami na dena cocok ikiringeng pahala tauwe ko okkoni esso kiamat. Na iya panaubba yasengnge alam akhirat narekko kama i lino. Iyanatu nakkeda Nabitta, maupa i tauwe narekko masijai mate. Nasaba engka dua tellu paddimunrinna millau doangengngi. Macilakai tauwe naseng Nabitta ko akamareng lino pampunui. Nasaba makkasama-samangngi tauwe mate na degaga millau doangengngi. Bahkan dalam riwayat yang lain, narampe Nabitta makkeda, "Innajai tau matewe bikene degaga tau tuo." Nasaba iyatu tae ko matei, leppangngi dosana. Berhenti dosanya. Tapi makanya itu tae ko matei, aga tuli tattamba. Nomor sidi yang jelasnya itu amal jariah. Iya ko makkeda te amal jariah, makkedaki di amal-amal lari. Iya ko aturan ukuran agama, iya ko pi haddesae, haddesae buka, amal jariah yang paling besar kata Nabi pahalanya adalah mengalirkan air. Itu yang paling besar. Jadi, mengalirkan air, iya ko idi makkokkoe kan sumur bor. Apa iyaro wae, iya ko napake tae majjenne, lolongengngi appalang. Sesa jenne'na tauwe nano okko tanae ninungi bere-bere, make appalang, pa maci passidekkai. No yo ko ure'na serrie, make appalangi. No yo ko ure'na taneng-tanengnge, kemudian tanaman itu tumbuh, kemudian berbuah, nanre olokolo atau hawanya, semua berpahala. Nainungi tauwe 40 essona, 40 wenninna nappa cappu ko wettanna. Jadi sebenarnya mengalirkan air itu adalah pahala yang tiada henti. Nasaba cicemmi akkuragai, na iyaro wae tuli massolo matteru. Nah, itulah sehingga sumur masjid, sumur di pesantren, sumur di panti asuhan, dimanapun, yang penting napakkeguna itu wae, iyanatu tau maladde matanre appalanna. Jadi itu pahala yang paling besar, itu kata Nabi. Kemudian, iyaro ko agamata, memang kuncinya begini. Ka aturanna agamae nigi-nigi matana idecenna naiya jana, salama'i. Na nigi-nigi tau matana ijana naiya decenna, macilakai. Artinya aga? Iya ko mate tauwe, dosanya berhenti. Leppangi dosana. Tapi pahalanya bisa jalan. Ukuro kelebihanna. Jadi iya ko leppangi dosae, iyo poko to tuo, pada-padai. Tama dosae, tamati pahalae. Nasaba tidak ada orang terlepas dari dosa dalam sehari. Degaga. Iyanatu nakkeda Nabitta, namelo lao massempajang ummakku, nalai Puang Allah Ta'ala ero dosae napatadangi ko salengkana sibawa kulunna. Iya ko rokoi sibawa ko sujui, taddenna dosana pada taddenna dodongnge pole ri takkena ajue. Tapi engka dosa naseng Nabitta de naleggai sempajang parellue. Napasipulungi Puang Allah Ta'ala, laopi majjuma iyatu tauwe nappa nalegga Puang Allah Ta'ala. Jadi sitongenna iyatu sempajang parellue, lako sempajang parellue, pallegga dosa. Kemudian yang kedua, dari Jumat ke Jumat juga adalah penghapus dosa. Bahkan dari wudu ke wudu kata Nabi, dari umrah ke umrah dan dari haji ke haji. Iya. Jadi sitongenna iyaro pallegga dosa mega. Makanya sitongenna iya ko to tuo, ka de napaja tama. Tapi iya ko to mate, kecuali iyaro tauwe wettunna tuo engka onroang akkibua dosa nakkibua, oh, itu jadi masalah. Termasuk iya sitongenna, Pak, kalau ukaji wi haddesa, jadi degaga haddesana, tapi iya ko ikaji haddesa, nala garis, polisi tidur. Nala garis. Nasaba iya ko laloi tauwe namarasa terhalangi atau masussa pappeneddinna, siaga lurenna otoe masussa, seko to tu tau yonroi madosa. Iya. Jadi iya tu ko parenta agama, iya ko engka batu okko lalengnge atau engka roppo okko lalengnge, nasuroki Nabitta lagaiwi, nappa makkeda Nabitta itu adalah sedekah. Laleng maggoro itu tu, passidekka itu. Tapi mega to tau ko mabbaja benrangi, nappeangi serrina lako bata. Iya. Iya nonna wasengnge makkeda polisi tidur. Nakennaki. Ini bisa menjadi dosa jariah. Nasaba iyana de naleggai tauwe, natuli masussa tekko tu ko laloi. Siaga eganna tau yonroi madosa. Naciddi bawang tau isussai ri wettutta tu okko lino, wedding maddatu taung tertunda tau wettama suruga. Marepa urampe iyaro, umacaramaka, karena memang ada di dalam kitab risalah. Makkeda engka tau paddidi palapa karoma minassillikeng isi, tertundai tau tama suruga 500 taung ettana. Pole manre daging unta ko bale bolana sahaba'na, narewa pole koro bolae, dare'na tauwe nola mappasilasu, mappasiterru lao bolana. Tapi engka daging maddekki okko isinna, naleppa seppi wi didi palapa karomana tauwe nassillikeng isi. Gara-gara iyaro didi palapa karomana nassillikeng isi, 500 i tau tertunda tama suruga, nasaba okki padang mahsyar maccenne, sappai iyaro punnana dare untuk meminta kehalalannya. Iyana alasang nassabari ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nappaseng-pasengeng, aja lalo mulemme'i tassiddie tau narekko matei, narekko engka inrenna na degaga tau tanggung. Iya. Jadi sisapi pakkoli. Aja jolo murusu iyatu tau matewe, narekko iyatu tau matewe engka inrenna, na tidak ada yang bisa menanggungnya. Magai ada dua. Orang yang punya utang itu ruhnya mu'allaqun bainas sama'i wal ard. Taggattungi. Yang kedua, iya ko okko pi esso ri monri na to melo makkamaja, maka tau ciddi isappa, na sininna ise'na lino engka maneng okkoro. Mappammulai tau mate pammulangnge lettu tau mate paccappurengnge. Sissebbuni tau lino. Nasi mappammulai anakna Nabi Adam, Kabil siba Habil. Nasaba iya tu Kabil, iyanaro mpunui Habil. Iya, jadi iyanaro tau mate pammularo di masanya keturunannya Nabi Adam. Jadi tau mappammula koro layawa, lettu matu kama lino, engka maneng ko padang mahsyar ripasipulung. Nako tau ciddimi isappa, aja nana tau makkeda ise'na lino. Tau rappangnge bawang ipasipulung okko lapangangnge, nappa isappa ko tau ciddimi, mapeddi ulu isappa, idalle ko iruntu. Iya, manessa tau rappangnge mi he. Apalagi to makkeda tau Sidrap, ipasipulung manengngi nappa isappa, mallalengngi matteru. Kira-kira iyana passabareng nakkeda alena pangulutta Khalifah Abu Bakar As-Siddiq. Eh Puang, aja taloi taro-tarota, bettuanganna aja umate Puang, narekko engka mopa sangkutakku lokko tauwe, sibawa engka mopa sangkutanna tauwe lokko ria. Coba. Iyana parellu palempurengngi. Pa mega tu tau, ko engka gaganna ninreng tauwe makkeda de, okko pesso ri monri lo singakko. Kan biasa kan makkoro? Gitu. Iya. Biasa ko engka gagatta yappinrengeng kan? Misalnya dita ninreng tauwe, nakkeda de, okko pesso ri monri lo singakko. Sitongenna iya tu tauwe, itu tau rogi iya tu. Tau rogi. Jadi, iyako ninrengngi tauwe agagatta, attokang memang yati. Attokang memang yati. Makkedae Puang, iyako nawaja iyaro diku ninrengngi bara'na, lau tarimai. Tapi iyako de nulle mpajai Puang, uhallalakeng. Tullega kira-kira? Iya, kecuali. Makie. Inreng nahalangiki tama suruga. Pappinreng nahalangi toki tama suruga. Nasaba iyako inreng itajengngi untuk iwaja. Iyako pappinreng itajengngi tauwe wajaki nappaki wedding tama. Nasaba de namungkin tama suruga tasidde tau narekko de namapaccing maneng iyaro urusanna. Iyanatu nakkeda alena Pangulutta Khalifah Abu Bakar, inreng pappinreng pada-pada ko natolak tama suruga. Makanya di dalam Al-Quran disebutkan, "Wa an tasaddaqu khairul lakum." Iyako engkau putihkan, narekko muaddampengiwi, narekko mubettuanganna musarahkanni, maka pakkubaliro, maka "Wa an tasaddaqu khairul lakum," kata Allah. Itu yang lebih baik bagimu. Nasaba nasessa ko mati. Iya. Makanya onna makkedaka lao pagguruki, makkeda iyako engka gagatta ninretta tapakkiro, makkeda, "Eh, Puang, iyako nawajai utarimai, tapi iyako de nawajai uhallalakeng." Iya. Magai iyako mateki matu, de naga urusatta. Iya, de melo diparengkalingai. Apa de tongeng tu nawajai. Iya. Aja taparengkalingai. Anakta naga tapodang, makkedana, engka tu diku ninra yanu 10 juta. Jancinna makkeda siulemmi. Tapi pole kammai mate-mate ku baja sangadiena, na de nulle waja iyaro inrenna, uhalalakan itu. Tapi iyape ko nawajai, tarimai. Makkedaki marejjing. Makkukkuwae makkedaki marejjing. Tapi iya matu ko sori monri, magata ko padang mahsyar. Engka tau sijakka polokko ulunna matanna essoe. Tania wae puse, nala puse, tapi darah yang terkucur dari ujung-ujung rambutnya. Tetto tauwe de gaga accinongeng. Iya ko barisa pammulangnge naseng Nabitta, 3000 tau mattajeng nappa wedding tama suruga. Iya ko tau ciddi isappa na melo ni tama suruga na gara-gara di 10 mi juta, na ganna mo pahalata ipake tama suruga. Apalagi ko namaseki Puang Allah Ta'ala, tapi makkeda Puang Allah Ta'ala tajengi, selesaikan ijo urusanmu. Iya. Tasakamai makkeda iya mipinrangi tauwe salama, na de tasalama, nasaba mesti laiadili jolo, nappaki wedding salama. Coba kare. Iyanatu nakkeda tomatoatta riolo, iyatu pappinrengnge, na iyami napappinreng ko nawajai tauwe. Iya ko pa nalai tauwe tu tania pappinreng, papparimeng biasanna. Nah. Itu kanja'na pahanna tomatoa riolo. Anak monri to manatu. Maka rajin. Kira-kira. Jadi, itu ko bicara agama ki. Kemudian, Iye, makkedaka onna ko mabbicara urusan ya, okiro lao. Tapi engka dua kalimat napake tau panrita itu malempu. Makkeda iya ko pammasena Puang Allah Ta'ala napakennaiakko, mulolongengngi pammasena Puang Allah Ta'ala. Namo maga dosamu eganna, namo maga rajanna kesalahanmu, tetapko salama. Ko pammasena Puang Allah Ta'ala. Nasaba makkedai Puang Allah Ta'ala, "Inna rahmati taghlibu ghadabi." Iya pammaseku yase inaiya caiku. Tapi iya ko keadilanna Puang Allah Ta'ala napake mukkuruki, namo maga biccu'na dosae, tetapki adili. Itu kuncinya. Iya manaro takkatenni. Makanya iya ko makkeda namo maga rajanna dosae, pokokna namo idi sininna dosae engka maneng tajama, tapi iya ko pammasena Puang Allah Ta'ala napake mukkuruki, tetapki salama. Tapi namo maga biccu'na kesalahatta, narekko keadilanna Puang Allah Ta'ala napake mukkuruki, maka pasti laiadiliki. Iyanatu ampai to panrita riolo nappagurungeng, setiap ibadah yang kau mau lakukan, bacai, "Ilahi anta maksudi wa ridhaka anta matlubi." Iyana mega napasala tau. Saya itu kalau mau sholat, mau membaca Al-Quran, meloka massikkiri, semua saya baca itu. Nasaba tania sempajang bawang. Apa iya ko maddeke pahala mi, manessa de nagenna. Masa makkeda pahala melo pagenna, de memang nagenna. Na makkeda Nabitta pura napau, de gaga tau tama suruga nasaba amala'na. Pammasena mi Puang Allah Ta'ala saba syafaat. Iya ko amala bicara na de baja genna, na lima mi manne massempajang na sitengah jangi maggosip, na bangkerro ki. Nama-nama ini gare. Siladdaki. Namu iyaro lima menne, Pak, de tona makanja paringerrang. Iya, maderri 2 mi menne maringerrang ero sesai kalesse-lesse. Iyanaro melo ipake mangolo, depi gaga dosana mate, depi gaga dosana docili, depi gaga maraja bata-bata, depi gaga kamanani rupanna. Na iyanaro naro massempajangi 3 menne melo ipake, ih, pajaiwi. De gaga. Iyanatu nakkeda tau panrita, iyana tania pammase, tania syafaat manrasa. Makanya iya manna ro tabai, maki massempajang, "Ilahi anta maksudi." Idi Puang wakkattai he. "Wa ridhaka anta matlubi," pammaseta mi Puang malada uharapkan. Ya ko meki tambai, "Wa atini mahabbataka wa ma'rifataka." Gitu. Jadi bisa minta itu. Iya ko depe tu lihat, iya manna ro, "Ilahi anta maksudi wa ridhaka anta matlubi." Idi mi Puang wakkattai he. Aja takkeda, pahala mi ulellung. Degaga. Iya. Iyanatu nakkeda, tapi pattareka iya. Aja tasalah pahami, harus saya jelaskan. Makkeda iya nengka tau massempajang na suruga mi nacinnai kapere. Iya nengka tau massempajang nasaba mitau mi tama ranaka kapere. Itu kalau pattareka. De nasala iyaro, Pak. Yang penting ipahami. Makkeda iyaro suruga, tania Puang, makhluk mi. Nasaba Puang Allah Ta'ala makkibbuai suruga. Puang Allah Ta'ala to makkibbuai neraka. Jadi iya ko anu yakkibbua makhluk. Na iya sempajangnge Puang Allah Ta'ala yakkattai, tania makhluk e. Makanya makkeda ko massempajang ko na suruga mi mucinnai, berarti salatmu itu adalah untuk makhluk, bukan untuk Allah. Makanya itu adalah musyrik. Tapahami? Iya, tasalah paham, ya? Makkeda, wah, napala memang uleng dua sempajang, cocok ni. Cocok ni, de nasalah. Tapi aja nato massempajang gara-gara suruga. Usahakan ibadah karena dapat rahmat Allah. Makanya makkedaki itu, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Jadi tujuatta tu hadere liya'budun, untuk menyembah. Iya, massompa itu. Iya, aja na mega cincolanna, aja na mega makko-makko. De na marigaga untuk motivasi. Pada mi ko engka anak to, ko ringki sidi ko lia ko sepeda. Na tania aja iyaro ringki sidi ne lalu melo mi ko maccai. Makkiro. Iya, ko loko masigi makko palanna. Tania iyaro pahala maladde nabutuhkan Nabitta, tania iyaro aga pale. Melo i Puang Nabitta narekko namaseiki Puang Allah Ta'ala. Itu kuncinya. Jadi, iyanatu ampai engka wanita WTS, asu mandakka mi napinu naijami tama suruga, nasaba pammase, napakeangngi Puang Allah Ta'ala mukkuru. Ya, makkiro, iyati ampai detu gaga Pak Wadi te capa, makkeda ustaz, iya, belum tentu salama. Belum tentu. Iya mi mannessa salama tu tau panrita matewe lettu madeceng cappa namateangenna. Bangsana gurutta Kiai Mui manessa, lettu cappa'na tutungenna makanja ibadahnya. Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle makkoto. Iya idi ede panirisseng, de to katello gimpe cappa'na. Kan makkiro. Kan tidak ada yang tahu. Makanya yang paling ditakuti ulama itu adalah su'ul khatimah. Yang paling ditakuti. Nasaba iya ko cappa'na masalah, masolang. Kan makkiro, iya ko makkeda te pareman, de na marigaga, yang penting de na pareman na mate. Iya ko makkeda paboto, iya tu paboto makkeda to panrita, yang penting de manci paboto gangka mate. Iya ko nadapi wettunna nalekko hidayah Puang Allah Ta'ala mutobakang, na iya tu tau toba e nasa Nabi tapada narekko de nengka napigau dosa. Kan makkiro. Tapi de tosi nawedding ala ukurang iyaro nakkeda taro di pale melo pak mate utoba. De nakko tu lakala mau. Kan makkiro. Makanya berbaik sangka terhadap Allah itu penting. Iyanatu makkeda, "La taqnatu min rahmatillah," aja mupettu rennu pole pammasena Puang Allah Ta'ala. Pokoknya setiap atassalang, saya dapat itu di salah satu kitab, engka tau, Pak, jama-jamanna Islam fasik, tania musyrik ya, Islam fasik. Yasengnge selleng ko pase, passempajang tapi tuli makkibua mati dosa. Sempajang. Jadi iyaro ko pole boto, de natinro ko de nabaca Suratul Mulk. Iyana pole boto, rewe jo majjenne. De natinro, tappa mala Quran, nabaca Tabaraka, napala. Asso wenni-wenni nabaca, tapi paboto mato. Gitu. Paboto, iyana riaseng selleng tapi pase. Tapi iyana rewe, nasaba pole makkutana-tana ko tau panrita, makkeda, "Iya matu naraka nomoro siaga naro kira-kira wonroi." De nakkeda suruga siaga wonroi, napodani makkeda de sakkeda naraka siaga na ya wonroi. Makkeda manengka nasa, na sininna dosae mappammulai nenena lettu appona kamanani ujama. Makkedai ero tau panrita de, tobakeng. Nasai natuli toba mokka maje natuli marejji toji usalaiye. Makkedai tau panrita napasengi paki pale. Iya ko pura ko tassala makkoro iya murewa, aja mutinro ko de mbaca Suratul Mulk. Tabaraka. Nasaba iya ko iya tu wedding sapa macam mangaji. To. Rewa na pole boto itu liar pesanna ulama ero tuli nakkatenni. Nabaca, nabaca, nabaca. Napala. Dalam riwayat, wettunna mate iya tauwe, engkai malaeka'e pole paccalla kuburu'e. Engkani pole melo callai, makkedde iya Suratul Mulk, kui laleng watakkalena iya onna tauwe makkeda aja mucallai. Engka ka ilalenna. Makkedai malaeka, "De na cocok, de nicalla na tau liwa eganna dosana iye." Nasa cocok ni maega, tapi engka ka ilalenna. Iya ko meko callai, passuka. Taroni aja wancaji surah ri lalenna Quran. Alaporo ko Puang Allah Ta'ala. Na iya malaeka, de na barani pigau ina reko tania passura. Rewa mallaporo ko Puang Allah Ta'ala. Nasa engka je Suratul Mulk, de gare na melo ko icallai, makkeda Puang Allah Ta'ala, aja mucallai. Iyanaro nasengngi tau panrita makkeda, Nabitta tentu makkeda, Suratul Mulk itu adalah surah Al-Munjiah, perisai dari azab kubur. Iya. Iyanatu nakkeda tau panrita, apalagi, engka lalo runtu okko kitta'e makkeda nigi-nigi baca Suratul Mulk, wenni-wenni gangka napala itu, de naburu, de nanrei tana watakkalena. Barakka'na Suratul Mulk. Iya. Tabaraka de tona mabekko ibaca, maponco-ponco mo. Tapi makanja ku yapalai. Iya, tapala iyaro. De istilahnya ka, makie. Ini juga perlu saya luruskan. Iya ko makkeda te syafaat, yasengnge syafaat pattulung. Ko to makkeda syafaat pattulung. Sininna syafaat, syafaat anak perempuan, syafaat ulama, syafaatna nabitta. Okkopi naraka ni yewai. Okkopi naraka. Jaji tamapi naraka nappa yewai. Iya tosi syafaatna korangnge najagai tauwe na de natama ranaka. Sisalai. Jadi iya ko syafaat anak perempuan kan makkeda nabitta. Iya nanigi-nigi tau salai dua atau tellu anak makkunrai ahli ibadah, ibu bapaknya tidak disentuh api neraka. Pakai selamat tu. Itu ampai makanja ko engka wija-wija makkunrai. Iya, akkibuani. Dua atau tiga. Siaga anakna almarhum? Oh, 12. 12. Makkunrai siaga? Alhamdulillah. Masih hidup semua ya? Iya. Saya sebenarnya kemarin, Pak Bu, tak bagi dua pikiranku. Karena pas dapat telepon dari Kakanda Ibrahim Daru, Pak, beliau sudah meninggal, saya ada tugas ceramah di Kera, itu mulai pagi sampai malam. Beliau ini luar biasa. 2 minggu yang lalu saya ketemu dengan beliau. Dan beliau mewakafkan tanahnya untuk pesantren. Baru 2 minggu yang lalu, datang di pondok, kemudian mewakafkan tanahnya untuk pondok pesantren Tahfizul Quran. Itu yang membuat saya sebenarnya kemarin agak kaget. Nasaba mungkin memang sudah ada tanda-tanda dari beliau itu sehingga dia sudah berusaha keras untuk mewakafkan memang. Dan itu amanah untuk pondok kami yang harus kami tunaikan memang. Jadi, amala makkero, Pak Bu, de napettu. Almarhumah ini nalolongeng. Berarti lo sudah mendapatkan. Makanya upasangi, Pak Bu. Iya tu ara'e nakatenni massa iya tu. De namelo lisu lao ri pammasena Puang Allah Ta'ala ko de gaga wakkafa. Nasaba beliau juga tadi menyampaikan ke saya bahwa beliau berpesan makkeda, iya tu ko yakkatenni mopi depa tu niappunnai. Tapi iya tu ko yabberenni yappunnai. Itu kalimat sangat dalam maknanya. Selama idi mopo mappunnai agagae, Pak, depa tu niappunnai to. Nasaba iya ko mate, makkedami tu amanah, titipan. Tapi iya ko to mate, napura yabbereng agagae sebelumna, nappa tu yappunnai. Tasakama iya tu lawangnge pakewe, Pak. Tania tu idi punna. Anu natitip ni Puang Allah Ta'ala. Makanya, iwaja tu sakka. Tapi iya ko pura iwakkapuaka, pura yassidekkang, dena tu niwaja sakka. Nasaba maga yappunnai maneng memettoni. Tasakama itu pada ko to tuo, Pak, mako cocok. Wija-wija maderri au ko tu makkeda iya tu anakta, idi na tuo makkokoe, aja na tauwe. Idi na tuo makkokoe, manessa mappahangi agama. Akkasiaga tasiareki burukna tomatoatta matewe lalenna sitaung. Akkasiaga ki lo masiara kuburu sitaung. Palingan kedua, iya mena genna katellu ko pura mappabbotting, pabbotting pura mena bawa. Negara. Makkedaka, idi na he, mappahangi agama. Idi na maladde mo mappuji ko tomatoae. Akkaduami, akkatellumi sitaung lo masiara kuburu. Maga pa wija-wijatta matu de na napahang. Iya ko alena melo irennuang maga. Makkedaki napojika, makkeda tomatoatta riolo, iya ko wija-wija murennuang buta ciwali ko, iya ko tau laingnge murennuang buta rapa. Bettuangenna anakmu lagi murennuang, depa na mungkin itu, belum penuh. Nasaba magai, iya ko to mate, seandainya tissengi maga sijakna nalupai kita ko to mate, na degaga tau tajampang. Iya. Makkeda lakkaita upoji, upoji, iya, masa gede nak baine ko mate. Tuki lagi melo mabbaine pada ko to mate. Nah, begitu. Idi lakkai makoto. Dan itu kunci tu, Pak. Mestinya engka gaga tapunnai. Masa idi tahangi tigaro engka gaga icinna yanre na de nielli. Demi untuk mappasipulung waramparang. Tapi mateki matu sapuripala cappa'na dega yappunnai. Wija-wija rennuang, ikiri lo Juppandang massikola, iyami natalipong ko cappu idina. Iya ko engka kirimang, ikiringang, ma-SMS mani kada lettu ni kirimatta. De nengka nakkutana-tana tu makkeda sehat-sehat muki ga. Purani ga tu manre, maga-maga tu, de nengka. Manessa tuki apalagi ko to mate. Tena tennia idi makkibuarangi wakka pa'leta manrasaki. Manrasaki. Nasaba ka makko amala e de nanulle. Iya makanja ko engka aga-aga tania idi jamin engka pole. Iyanatu ampai makkeda Nabitta, "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala banallahu lahu baitan fil jannah." Nigi-nigi tau bangun masigi ko lino karena Puang Allah Ta'ala, bangungang istana ko lalenna suruga. Ka makkiro. Bettuanna ko meko mappunnai bola ko suruga, bangun masigi ko na de to nakkeda Nabitta nigi-nigi makkibua ciddi masigi, de. Makkedami nigi digi bangun masigi, namo sisa mi samme tassumbang. Iya nonroi mui te massempajang iya tu manessa engka palatta. Makanya ko to massumbang ko masigi aja na ciddi masigi. Sininna masigi ko rappa sumbang manengi. Iya ko sira 10 sa samme meta sumbang ti ciddi lokoro, ciddi lokoro, ciddi lokoro. Talai. Apa iya ko ciddi mi masigi, naruttungi te tu masigi sabarani. Kan de na jalan. Iyo buko 10 masigi to mabbaranna mo, iya ko de nonroi te mabbere jamang kamu ko harap ka pole koro. Makkuani tu naisuroki talai passidekka. Itu kuncinya, Pak. Masa gitu bawa, Pak. Ada masanya kita dipanggil. Na bertahap. Iya, na kabur, na pakkita mammula, na mangilu tu. Tanra maneng itu. Iya. Dan pasti. Jadi usahakan ini ko wakaf. Patengkai hadir ko imru bapu dami, Pak. Nasaba iyami riharapkan, iya ko mate kita tuli jala pahalana. Iyanatu nakkeda Nabitta, seandainya yalengi kesempatan tau matewe untuk rewe cinampa ko lino, melomi massidekkangi waramparanna. De nakkeda melo lao umrah, de nakkeda melo lao Makkah, pa iya umrah iya ku ijamai, to malolongeng appala selesai mentok, tidak mungkin bertambah. Tapi narekko wakkapa, iya napura ijama ciceng, lettu kama lino tu de napaja lolongeng. Selama namanfaatkan tau, jala makkanu iya ko umrah, iya tajokka ciceng. Ko sisebbu appalanna, rewaki, de naga tambahanna. Na masalah to tu, ko meki jokka lao umrah nangka tau tewa sisala, sabaraki. Pak makkeda Nabitta, "La yahillu lil muslimin an yahjura akhahu fawqa salasa layalin." Wassakkareng ko engka tau de nasewa ada padanna selleng naliwengi tellung esso. Masa meki lao siruntu Nabitta na yassakkareng. Makanya itu pangumrah loki jolo, poda maneng iyaro tau tewa sisala makkeda to siaddampa-dampengeng meka kasi lao siarai Nabitta he. Siaddampa-dampengeng de kamma. Lettuni makka labbaik Allahumma labbaik, makkeda Puang Allah Taala, "La labbaik la, degaga mulli ko lokko." Magani. Menjadi masalah. Makkeda tau panrita, "Namo cica mo jokka, nak, narekko mupassukku-sukkumui alemu sebelum jokka." Iya nanti ampai poda pangumrah 40 essona sebelum jokka ko jagai memang ni, mappammula pakeangnge, mappammula timummu, mappammula anrewe. Nasaba engka hadis Nabi, "Man akalal haram lan tuqbalu salatu wa dua arba'ina yauman mania." Nigi-nigi manre anre haram, 40 essona 40 wenninna tattola ibadana. Mananu magani ko to manre anre haram nappa to jokka Muhammad Rasulullah. 10 mi dua essona koro nappa 40 essona anre haram. Lettu rewaki pole umrah de mopa diterima. Iya. Ini penting saya sampaikan. Pada miro to manggala maloli sula umrah, tapi katellu sitaung aja napa cicani jokka. Iya rokka dua ro bangungan ni masigi. Iya, tabantu ni sila surat takong kadena mampu. Pak makatutu ya to maloli sula umrah nappa kasi sila surat nakasi degaga modalana degaga duina. Iya, maloli sula umrah mega, tapi de to gak kurappa degaga. Iya. Nah, iya tu umrah ibadah pribadi. De na mannennung pahalana. Iya. Tenang namai gare. Dan itu ibadah sunnah. Iya na namai tau makkokko apa? Mendaftar haji. Laipittauni naseng, 35 taung, 40 tu taung, 32 taung tu, de mujokka. Ai, alabanni di mudaftar umrah, mujokka jolo, umrah bawana jolo. Purani mendaftar haji, napassui dina, nappa mendaftar umrah. Iya tau make itu, Pak, tau sigilingang otakna. Magi makkeda sigilingang otakna? Masa iyaro sunnae mupatuju nappa wajib de mujama? Iyaro dimu ko nadapa nomor polisi, addaftarko, aja na plus umum e. Iya ko de tajokka, bukan karena kita tidak mampu, tapi karena aturan negara, maka kita sudah dapat pahala hajinya. Ataupun nanti ko mateki, nengka anatta menre haji, maka dia bisa hajikan kita karena kita sudah berniat dan sudah mendaftar. Makkiro, mega apa tu patterapel, patterapel kabbi-kabbi rasa, ai umrah bawang ni jolo, haji biccu mo senero. Ih, anyo. Makkeda maga kale barakanna, iya ko engka tau passu iya tu dina pura mendaftarkan haji, napassu nappa mendaftar umrah, pada lebba iya tu teko nabalui motoro'na nalliangi helleng. Makko lebba tu. Atau nabalui bolana nalliangi addeng, iya tu. Nabalui HP-na nalliangi pulsa, pada-pada iya tu. Iya, kenapa makkeda tau sigilingang otakna iya tu. Iya, tadaftar ya leta. Iya ko dapat nomor kursi, ammakkoni. Illau donni, iya ko sujud paccappureng ki lalenna sempajangnge tillaui. Sujud paccappureng. Allahumma rzuqni ziyaratal haramain. Baca kapitu, insya Allah. Napasiruntuki Puang Allah Ta'ala. Iya ko dena ko lino, ko pesuru monri. Dan ada orang diumrahkan itu dalam mimpi. Haji dalam mimpi itu. Ena tu nakkeda to panrita, mutarimani hajimu, Nak. Iya. Itu penting, Pak. Apalagi makkokkoe patterapel maka gala mapperganda. Tapi de to gaga kokko, de to gaga. Iya. Iya. Saya tidak larang, silakan berangkat. Ka donna je Nabi Ibrahim tu. Ya wettunna nataro anakna okko Mekah, ka de gaga tau-tau. Padang pasir yang tandus. Tau dangkami kongkang lalo, tau polemi. De je gaga-gaga metu. Nasalai bawa baine lolong anak mabiccu mopi he. Depa gaga sakara kenre, de gaga anre nasalaiang he. Iyanatu naillau doang Nabi Ibrahim, nataroi anakna. Naillau doang supaya macenning yatinna tettama. Iya macenning yatinna tettama, ko tamani tauwe, napaccotoni agaganna. Iyanatu ampe ko makkang kamana rupana anrewe. Kaju sala, kaju panasa, kamaneng. Makko mani batena petugas e lawai na laba manemmui. Ye, donna Nabi Ibrahim. Namo pekko batena tellawai, na donna Nabi Ibrahim. Engka ko bandara na, nallawani te paressa maneng anrewe, ina laba moi, engka moi bajabu e laba, engka moi laba maneng moi bacce laung. Ega, ega, magi nakor, napurani paressa maga tapi lolos. Itu doanya Nabi Ibrahim. Onro tona te de nulle tembus e malolo ke, lalo Vietnam, lalo Afrika Selatan, lalo Amerika Latin, pokokna pikku carana natama, itu doanna Nabi Ibrahim. Iyanatu nakkeda to panrita, iya ko to mabbalu-balu, baca iya tu doanna Ibrahim. Iya, iya ko engka masigi, cia maso maroa pabbere jama'na, suro imanna baca doanna Nabi Ibrahim. Na malomo tai massumbang, na mega tollo mabbere jama. Tapi tasappai aja nupedangi. Iya. Jadi, itu kuncinya, Bapak. Jadi sebenarnya dalam agama ini tasappai. Engka tu agaga, Pak, malomo gampang jama, tapi mega pelan. Iya, itu. Iya, jadi sappa iyaro makkeda engka tu agaga, dena to siladde, dena to siladde. Ciceng makkasiwiang makoro. Tapi biasa urampe tu, marepa urampe. Makkeda meloki ga dena itimbang amala'ta. Apa engka tau nasa Nabitta dena itimbang amala'na. De toni palete. Gitu. Iyanatu nakkeda pattareka, iya tomi atu ko meko lete ko siratal mustaqim lete ko cia ko lete engka lalenna. Memang ada hadisnya. Gurutta kemarin itu berapa bulan yang lalu ketika bawakan pengajian di Masjid Nurussalam Manrali, Gurutta Rois Sure, Kiai Haji Asri Kasman LC sempat membahas itu hadis. Tapi di waktu itu saya belum pahami betul hadisnya. Nanti dapat, oh, ternyata iya na hadis. Makkedai Nabitta, engka tau matu ko suri monri, nappai mallaleng lao padang mahsyar nijempu. Jaji depa nalettu ko padang mahsyar, nappai laigiri te lao padang mahsyar, ijempu memang ni alena, kemudian dibawa ke ila rafiqil a'la. Makkedai Puang Allah Ta'ala, napodangi malaika, engka ro iyanu lao molangnga, bawangnga lao koro yase. Taroangnga koro onrong kaminang matanre, supaya tetap dia aman, terjaga. Jaji de nalao anteri. Maga tasaddi ko to malala melo konroangnge natappa engka tau makkeda, "Nolli ko bapak e ko long tama gare ko." Weh, nyameng pa nyawana. Dega, de nattajeng itimba, de nattajeng antri, de nareto ko siratal mustaqim aja makkeda timbang amala de. Lai jempu memang ti langsung. Makkeda sahabat e, "Niga iyaro ya Rasulullah?" Makkeda Nabitta, "Nigi-nigi tau massidekka, de nissengngi makkeda niga nasidekkai, tau isidekkai de to nissengngi makkeda niga sidekkai." Iya. Magampang, Pak. Maega pesantren okko Rappeng. Kabente pesantren na gurutta. Talipongi pabbinana makkeda siaga pakkamajana, na nakko tu kegana toko sia syukur tu massikola. Atau kegana ayati moko tu. Tabe ustaz siaga pakkamajana siuleng. Iya pa wajarangi pakkamajana tapi millau tulunga aja tapi tangnga iya tu nana aja to tapodang asanna. Aja na tapasiruntukka. Tapodattei millau tulung tokka aja tapodang iya tu nana makkeda iya bantui. Iya ko salasai matu massikola ero nanae namassu siruntuki saliweng de nengka nirissa makkeda dibantui wettunna massikola. Iyanaro naseng Nabitta tau massidekkai, de nissengi makkeda niga nasidekkai, tau isidekkai, de to nissengi makkeda niga sidekkai. Iyatu tau, Pak, depa nalettu Padang Mahsyar dijempu. Iyako iyatu anak yatim ipasipuru nappa iya ngampallo nappa mappoto le balender mopa iyatu. De na langsung iyatu, le ganrusu mopa. Iya. Itu kuncinya, Pak. De to na mega, Pak. Idi polewe Papua, idi pole Kalimantan, idi pole kega, banyak pesantren di situ. Amanah dan tanggung jawab. Kasih tahu saja, apa nak bani pimpinan, tasapparang anak yatim, apa tasapparang atau kasiasi. Ke kasi de na mampu, maka pola Quran. Itu aja kuncinya. De nissengi makkeda dibantu, de to tissengi makkeda niga tau tabantu, Pak, de nengka tite fotona, namo tauna de to nengka tite. Itulah amal rahasia. Iyanatu nakkeda Nabitta, iyanatu tau matu ijempu. Lai bawa lokko ila rafiqil a'la. Sehingga makkeda sibawanna, kegi lai anu nasibamuki ona malala na tadde, makkeda malaika aja musappai. Puang Allah Ta'ala mala. Itu orang yang diistimewakan. Iya. Jadi, de tu namagampang, Pak, Bu. Jadi, ada beberapa, Pak, iyako passidekka tu, kaminang matanrewe, makkuamiro. Yawa-yawana iyatu, ko engka tau millau sumbangan, yalengi goncing onro adita, de apa nulle parang ini. Ko engka tau millau sumbangan, yalengi goncing onro adita, kadang ka goncing nalono muala koro, de nulle parang, Pak, makarake ko nalamaneng, napanrasai. Pak, mega tu metto to, ko millau de namainga. Iya, kiro. Iya. Banyak hal yang bisa kita lakukan. Termasuk sikiri, sikiri yang dua tuh, Pak, istighfar dengan sholawat. Apalagi ke bulan Rajab. Maka itu Nabitta, "Syahrul Rajab syahrullah." Iyatu uleng Rajab, ulenna Puang Allah Ta'ala. "Syahru Sya'ban syahri." Iyatu uleng Sya'ban, ulekku naseng Nabitta. "Syahru Ramadan syahru ummati." Iyatu uleng Ramalang, ulenna ummakku. Magi nakkeda ulenna Puang Allah Ta'ala? Iya ulengnge uleng istighfar. Tapi gaini istighfar ta? Istighfar tabaca iya ulengnge, khusus bulan Rajab, perbanyak istighfar. Iya matu ko uleng Sa'bangi, pegaiwi salawa, apa ulenna Nabitta. Iya ko uleng Ramalangi, pegaini mangaji sibawa mappuasa. Uletta iya tu. Jadi iya ko Lailatul Qadar melo talellung, mappamula ko Rajab. Tasappa memenni. Iyanatu gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, tellumpuleng iktikaf, mulai dari Rajab, Sya'ban sampai Ramadan. Iya. Iyopi di iktikaf paccappureng pi malam ganjil topi. Lao lette tinro tomi, lao mi masigi mangaji silampa, matinro ni. De na lao iktikaf lette tinro mi. Mepi manre subuh tai noto. Iya ko iktikaf ite de na wedding mallau lisu. De to na wedding sideppe bainena. Iya. De na wedding sideppe baine, rewa wedding rewa, lao boleh rewa mi matteddu. Teddui kade oto no manre subuh, oto no massempajang, nappa ki rewa idi pe malam masigi. Iya biasa iktikaf, tu pi di iktikaf tengah bani pitelo malam ganjil topi. Lettu mangasigi maccurita cinampa, nappa ma-HP, nappa mangaji silampa, na tinro subuh pi napesedding. Nappa makkeda iktikaf, aga la iktikaf. Lao mi lette tinro. Itu jadi itu kuncinya. Jadi tapi dia salahkan nih, yang penting orang sudah berniat untuk melakukan kebaikan. Kadang-kadang atau kemudian upasangi ko bija-bijan, apa aga-aga takkatani masuk. Khususna alena almarhumah. Nomor sidi, aja lalo na de tillau doangengngi setiap puraki massempajang. Paling tidak kiringangi Fatihah sibawa Qul Huwallah dan dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah. Amanah Rasul. Tungka-tungka purata massempajang. Yang kedua, iya ko massumbangi tapatama lalo alena. Artinya pekkia sipatama, iya ko 5000 dita tania kabani, 2000 rupiah untuk almarhum, almarhumah, 3000 rupiah untuk iya. Setiap sedekah ikutkan dia. Walaupun sebenarnya de nipaccio tetap ilolongeng, cuma dia dapatkan syafaat pahala. Bonusna mi nalolongeng. Tapi iya ko alena takhususkan, makanya ko engka dita 10000 tania kabani, 5000 rupiah untuk almarhumah, 5000 rupiah untuk iya. Itu sudah sampai. Aja na niteppu, panitia masigi mi tu tanggung jawab, apa nateppu, Pak, mega tau maraja bata-bata. Iya. Ko de niteppu nasakki kasi na bawa panitia. Masandala baru panitia nasai iya nakapang nalia sandala. Apa alena nalo kurang. Gitu. Makkiro. Jadi niatkan, usahakan itu. Kemudian yang ketiga, narekko takko tingerangi alena almarhumah, tudang-tudangi ga atau manrenreki na takko ingerang, tapappisaui cinampa, assalawaki lao ri Nabitta nappa takiringeng Fatihah. Tembus iya. Iya. Yang keempat, tasiareki guru. Iya tu makanja ladde tolo massiara ko Jumat. Kalau ndak bisa malam Jumat, Jumat pagi. Padai akkalebarakenna, narekko engka tau matoa tuli lai SMS, tuli italipongi narekko ikiringangi paddoang. Tapi iya ko tollo siarai kiburu'na, padai tu narekko tollo siruntu sibawa tomatoa. Makanya nikmat yang didapatkan orang yang diziarahi itu sama dengan ketika dia hidup, kita berada di sisinya. Makkeda masa tau mate, Ustaz, nabatu maniki isiarai? Makkedai Nabitta, alam kubur itu adalah alam barzakh. Barzakh itu adalah tirai yang penglihatannya tembus ke dunia dan juga tembus ke alam akhirat. Makkedai Nabitta, lebbi matarengi parengkalinganna tau matewe na tau tuwe. Makanya makkeda Nabitta, 40 jongkana aje mutu musalainna onro pallamungengnge, nangkalinga mopa itu tau matewe. Na iya ko tau tuo na 40 na jongkana aje de na nangkalingai. Iyanatu ampai ko to tama kiburu to mabbere selleng, "Assalamu alaika ya ahlal kubur." Nangkalinga maneng itu penghuni kubur. Nasaba magai lebbi matarengngi parengkalinganna na idi. Kemudian yang kedua, lebbi matarengngi pakkitanna na idi. Makanya makkedai Nabitta, "Annaumu akhul maut," iyatu matinroe massilessureng siba mateangeng. Makanya ko matinroi te nakatulu-tulu kan makkita. Naita alena lao Jakarta, naita alena lao Juppandang, padahal tattutu matanna. Mata aga napake makkita atau katulu-tulu ko mau katulu-tulu. Itu adalah ruh idafi yang bisa tembus ke mana saja. 5 mi menne matinro, nakatulu-tulu pole Jakarta mallau lisu, padahal ko mappasawa i 4 jam. Tapi matinro 5 mi menne. Apa artinya? Orang meninggal itu bisa berada di suatu tempat ketika Allah mengizinkan. Nasaba iyatu tau matewe, ruhnya yang mengatur jasadnya. Iya ko tau tuo, jasad yang mengatur ruhnya. Itu si salahna. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha kullal maqsud. Ya Jawwadu ya Ma'bud, ya Rahimu ya Wadud, birahmatika ya arhamar rahimin. Jamaah takziah yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Uwellauwi lokko ridi sininna yang engkae hadir, keluarga besar almarhumah Hajjah Umma Pawaka. Mari kita sejenak bersama-sama mengirimkan pahala suratul Fatihah kepada almarhumah, mammagi-magi pahala suratul Fatihah mancaji barakka lao ri alena almarhumah, immagi na engka mancaji atajangeng asagenangeng ri laleng kuburu'na, makkotoparo paimeng engkai mancaji syafaat di yaumil akhir kelak, insyaallah. Ila hadhihi niyah, kulli niyatin shalih, ila hadratin Nabiyil Mustafa sallallahu ala sayyidina Muhammadin, wa khususan ila ruhi almarhumah Hajjah Umma Pawaka. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin, amin, ya rabbal alamin. Terima kasih, Bapak Ibu sekalian. Pertama, usampaikangngi makkeda, iyatu yasengnge ketentuan pole ri lalenna agamata, lao ri tassiddie ata, depa nassu mita taja tassiddie tau, najjanciangeng memengngi amateangenna ri olona Puang Allah Ta'ala. Pura ririsseng makkeda ajjalengnge, jodoe, dalle'e, baik buruk, itu napattentu Puang Allah Ta'ala riolo de'napa namassu mita tajang atanna. Narampe toi Puang Allah Ta'ala ri lalenna siddi hadis qudsi, kedai Puang Allah Ta'ala, "Man lam yashkur ala na'mai, wa lam yasbir ala balai, wa lam yarda ala qadai, falyakhruj minal ardi falyatlub rabban siwai." Makkedai Puang Allah Ta'ala ri lalenna hadis qudsinna, "Man lam yashkur ala na'mai," nigi-nigi tau de nasukkuruki pappedalle engkae waleng, "wa lam yasbir ala balai," de nasabbara tarimai bala musibah yang menimpanya, "wa lam yarda ala qadai," de naridho, yarega de naikhlas tarimai takdirna Puang Allah Ta'ala. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Falyakhruj minal ardi falyatlub rabban siwai." Suro iyatu tauwe massu okkoi saliwenna linoku. "Falyatlub rabban siwai," suroi sappa puang nasompai, aja nanaiya nasompa. Jadi tellu aga-aga narekko meloki mancaji ata yang berserah diri. Sukkuruki pappedalle'na, sabbaraki abalae, tarimai ketentuanna. Alena almarhumah, riolo de'napa namassu mita tajang, sebelum dia mengatakan, "Khalastu bi rabbikum," qalu, "Bala syahidna." Pura najjancengengngi riolona Puang Allah Ta'ala ajjalenna. Maka setiap iyatu tauwe jajie, sitongenna tuli takkurammi tu umuru'na, de natattamba. Jadi, iyako napato'i Puang Allah Ta'ala makkeda 60 taung umuru'na iye, setiap tahun itu berkurang. Jadi, sitongenna tu pede mabelai, pede malampe umuru'e, pede macawe'i yang ujuie. Na alena almarhumah, tanniapa tu alam akhirat nonroi. Sisapi upakkoling, Alena almarhumah, tenniapa alam akhirat nonroi. Nappai okko alam barzah, ya, atau disebut juga dengan alam kubur. Iyako alam akhirat, al yauma la yanfa'u malu wal banun. Iyako esso okkoni alam akhirat, dena gaga gunana wija-wijae sibawa waramparang. Tidak mungkin bisa memberi manfaat. Tapi narekko okkui alam kubur, iyanatu ampai tauwe ko matei, makkadami tutup usia. Jadi umuru'na mi tattutup. Tapi pahala yang mengalir untuk almarhum itu masih bisa. Iyanatu ampai iyami na dena cocok ikiringeng pahala tauwe ko okkoni esso kiamat. Na iyapa naubba yasengnge alam akhirat narekko kama i lino. Iyanatu nakkeda Nabitta, maupai tauwe narekko masijai mate, nasaba engka dua tellu paddimonrinna millau doangengngi. Macilakai tauwe naseng Nabitta ko akamareng lino pampunui, nasaba makkasama-samangngi tauwe mate na degaga millau doangengngi. Bahkan dalam riwayat yang lain, narampe Nabitta makkeda, "Innajai tau matewe bikene degaga tau tuo." Nasaba iyatu tae ko matei, leppangngi dosana. Berhenti dosanya. Tapi pahalanya bisa bertambah. Makanya itu tae ko matei, aga tuli tattamba. Nomor sidi yang jelasnya itu amal jariah. Iya ko makkeda te amal jariah, makkedaki di amal mallari. Iya ko aturan ukuran agama, iya ko pi haddesae, ko haddesae buka, amal jariah yang paling besar kata Nabi pahalanya adalah mengalirkan air. Itu yang paling besar. Jadi, mengalirkan air, iya ko idi makkokkoe kan sumur bor. Apa iyaro wae, iya ko napake tae majjenne, lolongengngi appalang. Sesa jenne'na tauwe nano okko tanae ninungi bere-bere, make appalang, pa maci passidekkai. No iyo ko ure'na serrie, make appalangi. No iyo ko ure'na taneng-tanengnge, kemudian tanaman itu tumbuh, kemudian berbuah, nanre olokolo atau hawanya, semua berpahala. Nainungi tauwe 40 essona, 40 wenninna, nappa cappu ko wettanna. Jadi sebenarnya mengalirkan air itu adalah pahala yang tiada henti. Nasaba ciceng yakkuragai, na iyaro wae tuli massolo matteru. Nah, itulah sehingga sumur masjid, sumur di pesantren, sumur di panti asuhan, di mana pun, yang penting napakkeguna itu wae, iyanatu tau maladde matanre appalanna. Jadi itu pahala yang paling besar, itu kata Nabi. Kemudian, iyaro ko agamata, memang kuncinya begini. Ka aturanna agamae nigi-nigi matana i decenna naiya jana, salama'i. Na nigi-nigi tau matana i jana naiya decenna, macilakai. Artinya aga? Iya ko mate tauwe, dosanya berhenti. Leppangi dosana. Tapi pahalanya bisa jalan. Ukuro kelebihanna. Jadi, iya ko leppangi dosae, iya poko to tuo, pada-padai. Tama dosae, tamati pahalae. Nasaba tidak ada orang terlepas dari dosa dalam sehari. Degaga. Iyanatu nakkeda Nabitta, namelo lao massempajang ummakku, nalai Puang Allah Ta'ala ero dosae, napatadangi ko salengkana sibawa kulunna. Iya ko rokoi sibawa ko sujui, taddenna dosana pada taddenna dodongnge pole ri takkena ajue. Tapi engka dosa naseng Nabitta de naleggai sempajang parellue. Napasipulungi Puang Allah Ta'ala, laopi majjuma iyatu tauwe nappa nalegga Puang Allah Ta'ala. Jadi sitongenna iyatu sempajang parellue, loko sempajang parellue, pallegga dosa. Kemudian yang kedua, dari Jumat ke Jumat juga adalah penghapus dosa. Bahkan dari wudu ke wudu kata Nabi, dari umrah ke umrah, dan dari haji ke haji. Iya. Jadi sitongenna iyaro pallegga dosa mega. Makanya sitongenna iya ko to tuo, ka de napaja tama. Tapi iya ko to mate, kecuali iyaro tauwe wettunna tuo engka onrong akkibua dosa nakkibua, oh, itu jadi masalah. Termasuk iya sitongenna, Pak, kalau ukaji wi haddesa, jadi degaga haddesana, tapi iya ko ikaji haddesa, nala garis, polisi tidur. Nala garis. Nasaba iya ko laloi tauwe namarasa terhalangi atau masussa pappeneddinna, siaga lurenna otoe masussa, seko to tu tau yonroi madosa. Iya. Jadi, iya tu ko parenta agama, iya ko engka batu okko lalengnge atau engka roppo okko lalengnge, nasuroki Nabitta lagaiwi, nappa makkeda Nabitta itu adalah sedekah. Ya, laleng maggoro itu tu, passidekka itu. Tapi mega to tau ko mabbaja benrangi, nappeangi serrina lako bata. Iya. Iya nonna wasangnge makkeda polisi tidur. Nakennaki. Ini bisa menjadi dosa jariah. Nasaba iyana de naleggai tauwe, natuli masussa tekko tu ko laloi. Siaga eganna tau yonroi madosa. Naciddi bawang tau isussai ri wettutta tu okko lino, wedding maddatu taung tertunda tau wettama suruga. Marepa urampe iyaro, ko maccarama ka, karena memang ada di dalam kitab risalah. Makkeda engka tau, Pak, di palapa karoma mi nassilikeng isi, tertundai tau tama suruga 500 taung ettana. Pole manre daging unta ko bale bolana sahaba'na, narewa pole koro bolae, dare'na tauwe nola mappasilasu, mappasiterru lao bolana. Tapi engka daging maddekki okko isinna, naleppa seppi wi di palapa karomana tauwe nassilikeng isi. Gara-gara iyaro di palapa karoma nassilikeng isi, 500 i taung tertunda tama suruga, nasaba okki padang mahsyar maccenne, sappai iyaro punnana dare untuk meminta kehalalannya. Iyana alasang nassabari ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nappaseng-pasengeng, aja lalo mulemme'i tassiddie tau narekko matei, narekko engka inrenna na degaga tau tanggung. Iya. Jadi siseng pakkoli. Aja jolo murusu iyatu tau matewe, narekko iyatu tau matewe engka inrenna, na tidak ada yang bisa menanggungnya. Magai ada dua. Orang yang punya utang itu ruhnya mu'allaqun bainas sama'i wal ard, taggattungi. Yang kedua, iyako okko pi esso ri monri na to melo makkamaja, maka tau ciddi isappa, na sininna ise'na lino engka maneng okkoro. Mappammulai tau mate pammulangnge lettu tau mate paccappurengnge, sissebbuni tau lino. Nasi mappammulai ana'na Nabi Adam, Kabil siba Habil. Nasaba iyatu Kabil iyanaro mpunoi Habil. Iya, jadi iyanaro tau mate pammularo di masanya keturunannya Nabi Adam. Jadi tau mappammula koro layawa, lettu matu kama lino, engka maneng ko padang mahsyar ripasipulung. Nako tau ciddimi isappa, aja nana tau makkeda ise'na lino. Tau rappangnge bawang ipasipulung okko lapangangnge, nappa isappa ko tau ciddimi, mapeddi ulu isappa, idalle ko iruntu. Iya, manessa tau rappangnge mi he. Apalagi to makkeda tau Sidrap, ipasipulung manengngi nappa isappa, mallalengngi matteru. Kira-kira iyana passabareng nakkeda alena pangulutta Khalifah Abu Bakar As-Siddiq. E Puang, aja taloi taro-tarota, bettuanganna aja umate Puang, narekko engka mopa sangkutakku lokko tauwe, sibawa engka mopa sangkutanna tauwe lokko ria. Coba. Iyana parellu palempurengngi. Pa mega tu tau, ko engka gaganna ninreng tauwe makkeda de, okko pi esso ri monri lao singakko. Kan biasa kan makkoro? Gitu. Iya. Biasa ko engka gagatta yappinrengeng kan? Misalnya dita ninreng tauwe, nakkeda de, okko pi esso ri monri lao singakko. Sitongenna iyatu tauwe, itu tau rogi iyatu. Tau rogi. Jadi, iyako ninrengngi tauwe agagatta, attokang memang yati. Attokang memang yati. Makkedae Puang, iyako nawaja iyaro diku ninrengngi bara'na, lau tarimai. Tapi iyako de nulle mpajai Puang, uhallalakeng. Tullega kira-kira? Iya, kecuali. Makie. Inreng nahalangiki tama suruga. Pappinreng nahalangi toki tama suruga. Nasaba iyako inreng itajengngi untuk iwaja. Iyako pappinreng itajengngi tauwe wajaki nappaki wedding tama. Nasaba de namungkin tama suruga tasiddi tau narekko de namapaccing maneng iyaro urusanna. Iyanatu nakkeda alena Pangulutta Khalifah Abu Bakar, inreng pappinreng pada-pada ko natolak tama suruga. Makanya di dalam Al-Quran disebutkan, "Wa an tasaddaqu khairul lakum." Iyako engkau putihkan, narekko muaddampengiwi, narekko mubettuanganna musarahkanni, maka pakkubaniro, maka "Wa an tasaddaqu khairul lakum," kata Allah. Itu yang lebih baik bagimu. Nasaba nasessa ko mati. Iya. Makanya onna makkedaka lau pagguruki, makkeda iyako engka gagatta ninretta tapakkiro, makkeda, "Eh, Puang, iyako nawajai utarimai, tapi iyako de nawajai uhallalakeng." Iya. Magai iyako mateki matu, de naga urusatta. Iya, de melo diparengkalingai. Apa de tongeng tu nawajai. Iya. Aja taparengkalingai. Anakta naga tapodang, makkedai, "Nak, engka tu diku ninra yanu 10 juta." Jancinna makkeda siulemmi. Tapi pole kammai mate-mateku baja sangadina, na de nulle waja iyaro inrenna, uhallalakeng itu. Tapi iyape ko nawajai, tarimai. Makkedaki marejjing. Makkukkuwae makkedaki marejjing. Tapi iya matu ko sori monri, maga teko pada masyar. Engka tau sijakka polokko ulunna matanna essoe. Tania wae puse, nala puse, tapi darah yang terkucur dari ujung-ujung rambutnya. Tettong tauwe degaga accinongeng. Iya ko barisa pammulangnge naseng Nabitta 3000 tau mattajeng nappa wedding tama suruga. Iya ko tau ciddi isappa na melo ni tama suruga na gara-gara di 10 mi juta, na genna mo pahalata ipake tama suruga. Apalagi ko namaseki Puang Allah Ta'ala, tapi makkeda Puang Allah Ta'ala tajengi, selesaikan ijo urusanmu. Iya. Tasakamai makkeda iya mipinrangi tauwe salama, na de tasalama, nasaba mesti laiadili jolo, nappa ki wedding salama. Coba kare. Iyanatu nakkeda tomatoatta riolo, iyatu pappinrengnge, na iyami napappinreng ko nawajai tauwe. Iya ko pa nalai tauwe tu tania pappinreng, papparimeng biasanna. Nah. Itu kanja'na pahanna tomatoa riolo. Anak munri to manatu. Maka rajin. Kira-kira. Jadi, itu ko bicara agama ki. Kemudian, iye, makkedaka onna ko mabbicara urusan ya, oke rola. Tapi engka dua kalimat napake tau panrita itu malempu. Makkeda iya ko pammasena Puang Allah Ta'ala napakennaiakko, mulolongengi pammasena Puang Allah Ta'ala. Namo maga dosamu eganna, namo maga rajanna kesalahanmu, tetap ko salama. Ko pammasena Puang Allah Ta'ala. Nasaba makkedai Puang Allah Ta'ala, "Inna rahmati taghlibu ghadabi." Iya pammaseku yase inaiya caiku. Tapi iya ko keadilanna Puang Allah Ta'ala napake mukkuruki, namo maga biccu'na dosae, tettaki adili. Itu kuncinya. Iya manaro takkatenni. Makanya iya ko makkeda namo maga rajanna dosae, pokokna namo idi sininna dosae engka maneng tajama, tapi iya ko pammasena Puang Allah Ta'ala napake mukkuruki, tettaki salama. Tapi namo maga biccu'na kesalahatta, narekko keadilanna Puang Allah Ta'ala napake mukkuruki, maka pasti laiadiliki. Iyanatu ampai to panritae riolo nappaggurungeng, setiap ibadah yang kau mau lakukan, bacai, "Ilahi anta maksudi wa ridhaka anta matlubi." Iyana mega napasala tau. Saya itu kalau mau sholat, mau membaca Al-Quran, meloka massikkiri, semua saya baca itu. Nasaba tania sempajang bawang. Apa iya ko maddeke pahalami, manessa de nagenna. Masa makkeda pahala melo pagenna, de memang nagenna. Na makkeda Nabitta pura napau, de gaga tau tama suruga nasaba amala'na, pammasenami Puang Allah Ta'ala siba syafaat. Iya ko amala bicara na de baja genna, na lima mi manne massempajang na sitengnga jangi maggosip, na bangkerroki te. Nama-nama ini gare. Siladdaki. Namu iyaro limae menne, Pak, de tona makanja paringerrang. Iya, maderri 2 mi menne maringerrang iyaro sesai kalesse-lesse. Iyanaro melo ipake mangolo, depi gaga dosana mate, depi gaga dosana docili, depi gaga maraja bata-batae, depi gaga kamanani rupanna. Na iyanaro naro massempajangnge 3 menne melo ipake, pajaiwi. De gaga. Iyanatu nakkeda tau panrita, iyana tania pammase, tania syafaat manrasa. Makanya iya manaro tabantu maki massempajang, "Ilahi anta maksudi." Idi Puang wakkattai he. "Wa ridhaka anta matlubi," pammasetami Puang malada uharapkan. Iya ko meki tambai, "Wa atini mahabbataka wa ma'rifataka." Gitu. Jadi bisa minta itu. Iya ko depe tu lihat iya manaro, "Ilahi anta maksudi wa ridhaka anta matlubi." Idi mi Puang wakkattai he. Aja takkeda pahala mi lellung. Degaga. Iya. Iyanatu nakkeda, tapi pattareka iya. Aja tasalah pahami, harus saya jelaskan. Makkeda iya nengka tau massempajang na suruga mi nacinnai kapere. Iya nengka tau massempajang nasaba mitau mittama ranaka kapere. Itu kalau pattareka. De nasala iyaro, Pak. Yang penting ipahami. Makkeda iyaro suruga tania Puang, makhluk mi. Nasaba Puang Allah Ta'ala makkibbuai suruga. Puang Allah Ta'ala tau makkibbuai neraka. Jadi iya ko anu yakkibbua makhluk. Na iya sempajangnge Puang Allah Ta'ala yakkattai, tania makhluk e. Makanya makkeda ko massempajang ko na suruga mi mucinnai, berarti salatmu itu adalah untuk makhluk, bukan untuk Allah. Makanya itu adalah musyrik. Tapahami? Iya, tasalah paham, kan? Makkeda, wah, napala memang uleng dua sempajang, cocok ni. Cocok ni, de nasala. Tapi aja na to massempajang gara-gara suruga. Usahakan ibadah karena dapat rahmat Allah. Makanya makkedaki itu, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Jadi tujuatta tu hadere liya'budun, untuk menyembah. Iya, massompa itu. Iya, aja na mega cincolanna, aja na mega makko-makko. De na marigaga untuk motivasi. Pada miko engka anak-anak to, ko ringki sidi ko lia ko sepeda. Na tania aja iyaro ringki sidi ne lalu melo ni ko maccai. Makkiro. Iya ko loko masigi makko palanna. Tania iyaro pahalai maladda nabutuhkan Nabitta, tania iyaro aga pale. Melo i Puang Nabitta narekko namaseiki Puang Allah Ta'ala. Itu kuncinya. Jadi, iyanatu ampai engka wanita WTS, asu maddakkami napinu najami tama suruga, nasaba pammase, napakeangngi Puang Allah Ta'ala mukkur. Ya, makkiro, iyati ampai de tu gaga Pak Wadi te capa, makkeda ustaz, iya, belum tentu salama. Belum tentu. Iyami mannessa salama tu tau panrita matewe lettu madeceng cappa'na mateangenna. Bangsana gurutta Kiai Mui manessa, lettu cappa'na tutungenna makanja ibadahnya. Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle makkoto. Iya idi depa nirisseng, de to katello gimpe cappa'na. Kan makkiro. Kan tidak ada yang tahu. Makanya yang paling ditakuti ulama itu adalah su'ul khatimah. Yang paling ditakuti. Nasaba iya ko cappa'na masalah solang. Kan makkiro, iya ko makkeda te pareman, de namarigaga, yang penting de napareman namate. Iya ko makkeda paboto, iya tu paboto makkeda to panrita, yang penting de manci paboto gangka mate. Iya ko nadapi wettunna nalekko hidayah Puang Allah Taala mutobakang, na iya tu tau tobae nasa Nabi tapada narekko de nengka napigau dosa. Kan makkiro. Tapi de tosi nawedding ala ukurang iyaro nakkeda taroni pale melo pa mate utoba. De nakko tu nakala mau. Kan makkiro. Makanya berbaik sangka terhadap Allah itu penting. Iyanatu makkeda la taqnatu min rahmatillah, aja mupetturennu pole pammasena Puang Allah Taala. Pokoknya setiap atassalang, saya dapat itu di salah satu kitab, engka tau, Pak, jama-jamanna Islam fasik, tania musyrik ya, Islam fasik. Yasengnge selleng to fasik, passempajang tapi tuli makkibua mati dosa. Sempajang. Jadi iyaro ko polei boto, de natinro ko de nabaca Suratul Mulk. Iyana pole boto, rewe jo majjenne. De natinro, tappa mala Quran, nabaca tabaraka, napala. Asal wenni-wenni nabaca, tapi paboto mato. Paboto, iyana riaseng selleng tapi fasik. Tapi iyana rewe, nasaba pole makkutana-tana ko tau panrita, makkeda, "Iya matu naraka nomoro siaga naro kira-kira wonroi." De nakkeda suruga siaga wonroi, napodani makkeda de sakkeda naraka siaga na ya wonroi, makkeda manengka nasa. Na sininna dosae mappammulai nenena lettu appona kamanani ujama. Makkedai ero tau panrita de, tobakeng. Nasai natuli toba mokka maje natuli marejji toje usalaiye. Makkedai tau panrita napasengi pakipale. Iya ko pura ko tassala makkoro iya murewa, aja mo tinro ko de mbaca Suratul Mulk. Tabaraka. Nasaba iya ko iya tu wedding sapa macam mangaji. To. Rewa na pole boto itu yang pesanna ulama ero tuli nakkatenni. Nabaca, nabaca, nabaca. Napala. Dalam riwayat, wettunna mate iya tauwe, engkai malaeka'e pole paccalla kuburu'e. Engkani pole melo callai, makkedde iye Suratul Mulk ku ilaleng watakkalena, iya onna tauwe makkeda aja mucallai. Engka ka ilalenna. Makkedai malaeka, "De na cocok, de nicalla, na tau liwa eganna dosana iye." Nasa cocok ni maega, tapi engka ka ilalenna. Iya ko meko callai, passuka. Taroni aja wancaji sura ri lalenna Quran. Alaporo ko Puang Allah Taala. Na iya malaeka e, de na barani pigau ina reko tania passura. Rewa mallaporo ko Puang Allah Taala, nasa engka je Suratul Mulk, de gare na melo ko icallai, makkeda Puang Allah Taala, aja mucallai. Iyanaro nasenni tau panrita makkeda, Nabitta tentu makkeda, Suratul Mulk itu adalah surah Al-Munjiah, perisai dari azab kubur. Iya. Iyanatu nakkeda tau panrita, apa lai? Engka lalo runtu okko kitta e makkeda nigi-nigi baca Suratul Mulk, wenni-wenni gangka napala itu, de naburu, de nanrei tana watakkalena. Barakkana Suratul Mulk. Iya. Tabaraka de to na mabekko ibaca, maponco-ponco mo. Tapi makanja ko yapalai. Iya, tapala iyaro. De istilahnya ka, ya, makie. Ini juga perlu saya luruskan. Iya ko makkeda te syafaat, yasengnge syafaat pattulung. Ko to makkeda syafaat pattulung. Sininna syafaat e, syafaat anak perempuan, syafaat ulama, syafaatna nabitta. Okkopi naraka ni ewai. Okkopi naraka. Jaji tamapi naraka nappa iyewai. Iya tosi syafaatna korangnge najagai tauwe na de natama ranaka. Sisalai. Jadi iya ko syafaat anak perempuan kan makkeda Nabitta. Iya nanigi-nigi tau salai dua atau tellu anak makkunrai ahli ibadah, ibu bapaknya tidak disentuh api neraka. Pakai selamat tu. Itu ampai makanja ko engka wija-wija makkunrai. Iya, akkibuani. Dua atau tiga. Siaga anakna almarhum? Oh, 12. 12. Makkunrai siaga? Alhamdulillah. Masih hidup semua ya? Iya. Saya sebenarnya kemarin, Pak Bu, tak bagi dua pikiranku. Karena pas dapat telepon dari Kakanda Ibrahim Daru, beliau sudah meninggal. Saya ada tugas ceramah di Kera, itu mulai pagi sampai malam. Beliau ini luar biasa. 2 minggu yang lalu saya ketemu dengan beliau. Dan beliau mewakafkan tanahnya untuk pesantren. Baru 2 minggu yang lalu datang di pondok, kemudian mewakafkan tanahnya untuk pondok pesantren Tahfizul Quran. Itu yang membuat saya sebenarnya kemarin agak kaget. Nasaba Mungkin memang sudah ada tanda-tanda dari beliau itu sehingga dia sudah berusaha keras untuk mewakafkan memang. Dan itu amanah untuk pondok kami yang harus kami tunaikan memang. Jadi, amala makkero, Pak Bu, de napettu. Almarhumah ini nalolongeng. Berarti lo sudah mendapatkan. Makanya upasangi, Pak Bu. Iya tu ara'e nakkatenni massa iya tu. De namelo lisu lao ri pammasena Puang Allah Ta'ala ko de gaga wakkafa. Nasaba beliau juga tadi menyampaikan ke saya bahwa beliau berpesan makkeda, iya tu ko yakkatenni mopi de patu niappunnai. Tapi iya tu ko yabberenni yappunnai. Itu kalimat sangat dalam maknanya. Selama idi mopa mappunnai agagae, Pak, de patu niappunnai to. Nasaba iya ko mate, makkedami tu amanah, titipan. Tapi iya ko to mate, napura yabbereng agagae sebelumna, nappa tu yappunnai. Tasakamma iya tu lawangnge pakewe, Pak, tania tu idi punna. Anu natitip ni Puang Allah Ta'ala. Makanya, iwaja tu sekka. Tapi iya ko pura iwakkafaka, pura yassidekkang, de natu diwaja sekka. Nasaba maga yappunnai maneng memettoni. Tasakamma itu pada ko to tuo, Pak, mako cocok. Wija-wija maderri au ko tu makkeda iya tu anakta, idi natuoi makkokoe, aja na tauwe. Idi natuoi makkokoe, manessa mappahangi agama. Akkasiagai tasiareki kuburu'na tomatoatta matewe lalenna sitaung. Akkasiagaki lao masiara kuburu sitaung. Palingan akkadua, iya menagenna akkatellu ko pura mappabotting, mappabotting pura mena bawang. Negara. Makkedaka, idi na mappahangi agama. Idi na maladde mopa mappuji ko tomatoae. Akkaduami, akkatellumi sitaung lao masiara kuburu. Maga pa wija-wijatta matu de na napahang. Iya ko alena melo irennuang maga. Makkedaki napojika, makkeda tomatoatta riolo, iya ko wija-wija murennuang buta ciwaliko, iya ko tau laingnge murennuang buta rapa. Bettuangenna anakmu lagi murennuang, depa na mungkin itu, belum penuh. Nasaba magai, iya ko to mate, seandainya tissengi maga sijakna nalupai kita ko to mate, na degaga tau tajampang. Iya. Makkeda lakkaita upoji, upoji, iya, masa idi nabbaine ko mate. Tuki lagi melo mabbaine pada ko to mate. Nah, begitu. Idi lakkai makoto. Dan itu kunci tu, Pak. Mestinya engka gaga tappunnai. Masa idi tahangi tiga ro engka gaga icinna yanre na de nielli. Demi untuk mappasipulu waramparang. Tapi mateki matu sapuripala cappa'na de gaga yappunnai. Wija-wija rennuang, ikiri lo jupanna masikola, iya mina talipoko cappu idina. Iya ko engka kirimang, ikiringang, ma-SMS mani kada lettu ni kirimatta. De nengka nakkutana-tana tu makkeda sehat-sehat muki ga. Purani ga tu manre, maga-maga tu de nengka. Manessa tuki apalagi ko to mate. Tena tennia idi makkibuarangi wakka pa aleta manrasaki. Manrasaki. Nasaba kamma ko amalae de nanulle. Iya makanja ko engka aga-aga tennia idi jamin engka pole. Iyanatu ampai maka Nabitta, "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala banallahu lahu baitan fil jannah." Nigi-nigi tau bangun masigi ko lino karena Puang Allah Ta'ala, bangungang istana ko lalenna suruga. Kamakkiro. Bettuanna ko meko mappunnai bola ko suruga, bangun masigi ko na de to nakkeda Nabitta nigi-nigi makkibua ciddi masigi, de. Makkedami nigi-nigi bangun masigi, namo sisa bisa meta sumbangan. Iya nonroi muita massempajang itu, manessa engka palatta. Makanya ko to massumbang ko masigi aja na ciddi masigi. Sininna masigi ko rappa sumbang manengi. Iya ko sira 10 sa meta sumbangan ti ciddi lokoro, ciddi lokoro, ciddi lokoro. Talai. Apa iya ko ciddi mi masigi, naruttungi tu masigi sabarani. Kan de na jalan. Iyo, buko 10 masigi to mabbaranna mo, iya ko de nonroi te mabbere jamang kamu, ko harap ka pole koro. Makkuani tu naisuroki tala ipasidekka. Itu kuncinya, Pak. Masa gitu, Bapak? Ada masanya kita dipanggil. Na bertahap, iya nakabur, napakkita mammula, na mangilu tu. Tanra maneng itu. Iya. Dan pasti. Jadi usahakan inang ko wakaf. Tengke hadir ko imru bapu dami, Pak. Nasaba iyami riharapkan, iya ko mate kita tuli jala pahalana. Iyanatu nakkeda Nabitta, seandainya yalengi kesempatan tau matewe untuk rewe cinampa ko lino, melomi massidekkangi waramparana. De nakkeda melo lao umrah, de nakkeda melo lao Makkah, pa iya umrah iya ku ijamai, to malolongeng appala selesai mentok, tidak mungkin bertambah. Tapi narekko wakkafa, iya napura ijama cicang, lettu kama lino tu de napaja lolongeng. Selama na manfaat ka tau, jala makkeda iya ko umrah, iya tajokka cicang. Ko sisebbu appalanna, rewaki, de naga tambahanna. Na masalah to tu, ko meki jokka lao umrah nengka tau tewa sisala, sabaraki. Pak makkeda Nabitta, "La yahillu lil muslimin an yahjura akhahu fawqa salasa layalin." Uwassakkareng ko engka tau de nasewa ada padanna selleng naliwengi tellung esso. Masa meki lao siruntu Nabitta na yassakkareng. Makanya itu pangumrah loki jolo, poda maneng iyaro tau tewa sisala makkeda to siaddampa-dampengeng meka kasi lao siarai Nabitta he. Siaddampa-dampengeng de kamma. Lettuni Makkah, "Labbaik Allahumma labbaik." Makkeda Puang Allah Taala, "La labbaik la, degaga muli ko lokko." Magani. Menjadi masalah. Makkeda tau panrita, "Namo cica mo jokka, nak, narekko mupassukku-sukkumui alemu sebelum jokka." Iyana ti ampai poda pangumrah 40 essona sebelum jokka ko jagai memang ni, mappamula pakeangnge, mappamula timummu, mappamula anrewe. Nasaba engka hadis Nabitta, "Man akalal haram lam tuqbalu salatu wa du'a arba'ina yauman mania." Nigi-nigi manre anre haram, 40 essona 40 wenninna tattola ibadana. Mannennung magani ko to manre anre haram nappa to jokka Muhammad Rasulullah. 12 essona koro nappa 40 essona anre haram, lettu rewaki pole umrah de mopa diterima. Iya. Ini penting saya sampaikan. Pada miro to manggala malao lisu lao umrah, tapi katellu sitaung aja napa cicani jokka. Iya rokka dua ro bangungan ni masigi. Iya, tabantu ni silessuretta ko engka de na mampu. Pak maka toti to malao lisu lao umrah nappa kasi silessurenna kasi de gaga modalana de gaga duina. Iya, malao lisu lao umrah mega, tapi de to gak kurappa de gaga. Iya. Nah, iya tu umrah ibadah pribadi. De na mannennung pahalana. Iya. Tenang namai gare. Dan itu ibadah sunnah. Iyana namanya tau makkokko apa? Mendaftar haji, lai pittauni nasawai, 35 taung, 40 tu taung, 32 taung tu, de mujokka. Ay, alabanni di mendaftar umrah, mujokka jolo, umrah bawana jolo. Purani mendaftar haji, napassu idina, nappa mendaftar umrah. Iya tau make itu, Pak, tau sigilingang otakna. Magi wakala sigilingang otakna. Masa iya ro sunnah mupatuju nappa wajib de mujama? Iyaro dimu ko nadapa nomor porsi, addaftarko, aja na plus umum e. Iya ko de tajokka, bukan karena kita tidak mampu, tapi karena aturan negara, maka kita sudah dapat pahala hajinya. Ataupun nanti ko mateki, nangka anatta menre haji, maka dia bisa haji, bisa hajikan kita karena kita sudah berniat dan sudah mendaftar. Makiro, mega apa tu patterapel, patterapel kabi-kabi rasa, ai umrah bawang ni jolo, haji biccu mo senero. Iya, nyo. Iya. Makkeda maga kalebarakenna, iya ko engka tau passu iya tu dina pura mendaftarkan haji, napassu nappa mendaftar umrah, pada lebba iya tu teko nabalui motoro'na nalliangi helleng. Makko lebba tu. Atau nabalui bolana nalliangi addeng, iya tu. Nabalui HP-na nalliangi pulsa, pada-pada iya tu. Iya, kenapa makkeda tau sigilingang otakna iya tu. Iya, tadaftar iya leta, iya ko dapat nomor kursi amakkoni. Illau donni, iya ko sujud paccappureng ki lalenna sempajangnge tillaui. Sujud paccappureng, "Allahumma rzuqni ziyaratal haramain." Baca kapitu, insya Allah napasiruntuki Puang Allah Ta'ala. Iya ko dena ko lino, ko pesu ri monri. Dan ada orang diumrahkan itu dalam mimpi. Haji dalam mimpi itu. Ena tu nakkeda to panrita, "Mutarimani hajimu, Nak." Iya. Itu penting, Pak. Apalagi makkokko apa travel maka gala mapperganda, tapi dia tu kagak kurang dia tu. Iya. Iya. Saya tidak larang, silakan berangkat. Kak donna je Nabi Ibrahim tu. Ya wettunna nataro anakna okko Mekah, kak dia gak tahu-tahu. Padang pasir yang tandus. Tau dangkami kongkang lalo, tau polemi. De je gaga-gaga metu. Nasalai bawa baine lolong anak mabiccu mopi he. Depa gaga sakara kenre, de gaga anre nasalaiang he. Iyanatu naillau doang Nabi Ibrahim, nataroi anakna. Naillau doang supaya macenning atinna tau tama. Iya macenning atinna tau tama, ko tamani tauwe, napaccio toni agaganna. Iyanatu ampe ko Makkah, kamana rupana anrewe. Kaju sala, kaju panasa, kamaneng. Makko mani batena patugase lawai na laba manemmui. Ye, donna Nabi Ibrahim. Namo pekko batena tellawai, na donna Nabi Ibrahim. Engka ko bandara na, nalawani te paressa maneng anrewe, ina laba mui, engka mui bajabu, laba, engka mui, laba maneng mui bacce lau. Ega, magi na koro, na purani paressa maga tapi lolos. Itu doanya Nabi Ibrahim. Onro tona te de nulle tembus e malalo ke, lalo Vietnam, lalo Afrika Selatan, lalo Amerika Latin, pokokna pikku carana natama, itu doanna Nabi Ibrahim. Iyanatu nakkeda to panrita, iya ko to mabbalu-balu, baca iya tu doanna Ibrahim. Iya, iya ko engka masigi, cia maso maroa pabbere jama, nasuro imanna baca doanna Nabi Ibrahim, na malomo tai massumbang, na mega tollo mabbere jama. Tapi tasappai aja nupodang. Iya. Jadi, itu kuncinya, Bapak. Jadi sebenarnya dalam agama ini tasappai. Engka tu agaga, Pak, malomo gampang jama, tapi mega pelan. Iya, itu. Iya, jadi sappai iyaro makkeda engka tu agaga, dena to siladde, dena to siladde. Cicemmi makkasiwiang makoro. Tapi biasa urampe tu, marepa urampe. Makkeda meloki ga de naitimbang amala'ta. Apa engka tau nasa Nabitta de naitimbang amala'ta. De to dipalete. Gitu. Iyanatu nakkeda pattareka, iya tomi atu ko meko lete ko siratal mustaqim lete ko cia ko lete engka lalenna. Memang ada hadisnya. Gurutta kemarin itu berapa bulan yang lalu ketika bawakan pengajian di Masjid Nurul Salam Manrali, Gurutta Rois Sure, Kiai Haji Asri Kasman LC sempat membahas itu hadis. Tapi di waktu itu saya belum pahami betul hadisnya. Nanti dapat, oh, ternyata iyana hadis. Makkedai Nabitta, engka tau matu ko suri monri, nappai mallalang lao padang mahsyar naijempu. Jaji depa nalettu ko padang mahsyar, nappai laigiri te lao padang mahsyar, ijempu memang ni alena, kemudian dibawa ke ila rafiqil a'la. Makkedai Puang Allah Ta'ala, napodangi malaika, engka ro iyanu, lao mualangnga, bawangnga lao koro yase. Taroangnga koro onrong kaminang matanre, supaya tetap dia aman terjaga. Jaji de nalao anteri. Maga tasedding ko to malala melo konroang tappa engka tau makkeda nolli ko bapak e ko long tama gare ko. Weh, nyameng pa nyawana. De nattajeng timbang, de nattajeng ngantri, de nareto ko siratal mustaqim, aja makkeda timbang amala de. Lai jempu memang tu langsung. Makkeda sahabat e, niga iyaro ya Rasulullah? Makkeda Nabitta, nigi-nigi tau massidekka, de nissengi makkeda niga nasidekkai, tau isidekkai de to nissengi makkeda niga sidekkai. Iya. Magampang, Pak. Maega pesantren okko Rappeng. Kabente pesantrenna gurutta. Talipongi pabbinana makkeda siaga pakkamajana, anak ko kagana, ko sia siku tu massikola. Atau kagana yatim ko. Tabe ustaz siaga pakkamajana siuleng. Iya ko wajarangi pakkamajana tapi millau tulunga, aja tapi tangnga iya tu nana, aja to tapodang asanna. Aja na tapasiruntuk ka. Tapoda tu millau tulung tokka, aja tapodang iya tu nana makkeda iya bantu. Iya ko salasai matu massikola ero nanae namassu, siruntuki saliweng de nengka nirissa makkeda dibantu wettunna massikola. Iyanaro naseng Nabitta tau massidekkai, de nissengi makkeda niga nasidekkai, tau isidekkai, de to nissengi makkeda niga sidekkai. Iyatu tau, Pak, depa nalettu pada massar dijempu. Iya ko iyatu anak yatim pasipuru nappa iya ngampallo nappa mappoto le balender mopa iyatu. De na langsung iyatu, le ganrusu mopa. Iya. Itu kuncinya, Pak. De to na mega, Pak. Idi polewe Papua, idi pole Kalimantan, idi pole kega, banyak pesantren di situ. Amanah dan tanggung jawab. Kasih tahu saja, tapoda mani pimpinanna, tasapparang anak yatim, tasapparang atau kasiasi. Ke kasi de na mampu, maka pola Quran. Itu aja kuncinya. De nissengi makkeda dibantu, de to tissengi makkeda niga tau tabantu, Pak, de nengka tite fotona, namo tau na de to nengka tite. Itulah amal rahasia. Iyanatu nakkeda Nabitta, iyanatu tau matu ijempu, laibawa lokko ila rafiqil a'la. Sehingga makkeda sibawanna, kegi laianu nasibamuki ona malala na tadde, makkeda malaika aja musappai. Puang Allah Ta'ala mala. Itu orang yang diistimewakan. Iya. Jadi, de tu namagampang, Pak Bu. Jadi, ada beberapa, Pak, ya, ko passidekka tu, kaminang matanrewe, makkuamiro. Yawa-yawana iya tu, ko engka tau millau sumbangi, yalengi goncing onro adita, de apa nulle parang ini. Ko engka tau millau sumbangi, yalengi pat goncing onro adia, kadang ka goncing nalono muala koro, de nulle parang, Pak, makaraki ko nalamaneng, napanrasai. Pak, mega tu metto to, ko millau de namainga. Iya, kiro. Iya. Banyak hal yang bisa kita lakukan. Termasuk sikiri, sikiri yang dua tuh, Pak, istighfar dengan sholawat. Apalagi ke bulan Rajab. Makkeda itu Nabitta, "Syahrul Rajab syahrullah." Iyatu uleng Rajab, ulenna Puang Allah Ta'ala. "Syahru Sya'ban syahri," iyatu uleng Sa'ban, ulekku naseng Nabitta. "Syahru Ramadan syahru ummati," iyatu uleng Ramalang, ulenna ummakku. Magi nakkeda ulenna Puang Allah Ta'ala? Iya ulengnge uleng istighfar. Tapi gaini istighfar ta? Istighfar tabaca iya ulengnge, khusus bulan Rajab, perbanyak istighfar. Iya matu ko uleng Sa'bangi, pegaiwi salawat, apa ulenna Nabitta. Iya ko uleng Ramalangi, pegaini mangaji sibawa mappuasa. Uletta iya tu. Jadi iya ko Lailatul Qadar melo talellung, mappamula ko Rajab. Tasappa memenni. Iyanatu gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, tellumpuleng iktikaf, mulai dari Rajab, Sya'ban sampai Ramadan. Iya. Iyo pui di iktikaf, paccappureng pi malam ganjil topi. Lao lette tinro tomi, lao mi masigi mangaji silampa, matinro ni. De na lao iktikaf, lette tinro mi. Mepi manre subuh tai noto. Iya ko iktikaf, ite de na wedding mallo lisu. De to na wedding sideppe bainena. Iya. De na wedding sideppe baine, rewa wedding rewa, lao rewa mi matteddu. Teddui kade oto no manre subuh, oto no massempajang, nappa ki rewa idi pe malam masigi. Iya biasa iktikaf, tu pui di iktikaf, tengah bani pitelo malam ganjil topi. Lettu mangasigi maccurita cinampa, nappa ma-HP, nappa mangaji silampa, na timlo subuh pina pesedding. Nappa makkeda iktikaf, aga la iktikaf. Lao mi lette tinro. Itu. Jadi itu kuncinya. Jadi, tapi dia salahkan nih, yang penting orang sudah berniat untuk melakukan kebaikan. Kadang-kadang atau kemudian, upasangi okko bija-bijanna, apa aga-aga takkatani massa. Khususna alena almarhumah. Nomor siddi, aja lalo na de tillau doangengngi setiap puraki massempajang. Paling tidak kiringengngi Fatihah sibawa Qul Huwallah dan dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah. Amanah Rasul. Tungka-tungka purata massempajang. Yang kedua, iya ko massumbangi, tapatama lalo alena. Artinya, pekkia sipatama, iya ko 5000 dita tania kabani, 2000 rupiah untuk almarhum, almarhumah, 3000 rupiah untuk iya. Setiap sedekah ikutkan dia. Walaupun sebenarnya dia dipaccio tetap dilolongeng, cuma dia dapatkan syafaat pahala. Bonusna mi nalolongeng. Tapi iya ko alena takhususkan, makanya ko engka dita 10000 tania kabani, 5000 rupiah untuk almarhumah, 5000 rupiah untuk iya. Itu sudah sampai. Aja na niteppu, panitia masigi itu tanggung jawab, apa nateppu, Pak, mega tau maraja bata-bata. Iya. Udah niteppu nasakki kasi na bawa panitia. Masandala baru panitia nasai iya nakapa nalia sandala. Apa alena nalo kurang. Gitu. Makkiro. Jadi niatkan, usahakan itu. Kemudian yang ketiga, narekko takko tingerangi alena almarhumah, tudang-tudangi ga atau manrenreki natakko ingerang, tapappisaui cinampa, assalawaki lao ri Nabitta nappa takiringeng Fatihah. Tembus iya. Iya. Yang keempat, tasiareki guru. Iya tu makanja ladde to lo massiara ko Jumat. Kalau ndak bisa malam Jumat, Jumat pagi. Padai akkalebarakenna, narekko engka tau matoa tuli lagi SMS, tuli italipongi narekko ikiringangi paddoang. Tapi iya ko tollo siarai kiburu'na, padai tu narekko tollo siruntu siba tomatoa. Makanya nikmat yang didapatkan orang yang diziarahi itu sama dengan ketika dia hidup, kita berada di sisinya. Makkeda masa tau mate, Ustaz? Nabatu maniki isiarai? Makkedai Nabitta, alam kubur itu adalah alam barzah. Barzah itu adalah tirai yang penglihatannya tembus ke dunia dan juga tembus ke alam akhirat. Makkedai Nabitta lebbi matarengngi parengkalinganna tau matewe na tau tuwe. Makanya makkeda Nabitta 40 jongkana aje mutu musalainna onrong pallamungengnge, nangkalinga mopa itu tau matewe. Na iya ko tau tuo na 40 na jongkana aje de na nangkalingai. Iyanatu ampai ko to tama kiburu to mabbere selleng. Assalamu alaika ya ahlal kubur. Nangkalinga maneng itu penghuni kubur. Nasaba magai lebbi matarengngi parengkalinganna naidi. Kemudian yang kedua, lebbi matarengngi pakkitanna naidi. Makanya makkedai Nabitta, "Annaumu ahul maut," iya tu matinroe massilessureng siba mateangeng. Makanya ko matinroi te nakatulu-tulu kan makkita. Naita alena lo Jakarta, naita alena lo Juppandang, padahal tattutu matanna. Mata aga napake makkita to katulu-tulu ko mau katulu-tulu. Itu adalah ruh idafi yang bisa tembus ke mana saja. 5 mi menne matinro, nakatulu-tulu pole Jakarta mallau lisu, padahal ko mappasawa i 4 jam. Tapi matinro 5 mi menne. Apa artinya? Orang meninggal itu bisa berada di suatu tempat ketika Allah mengizinkan. Nasaba iya tu tau matewe, ruhnya yang mengatur jasadnya. Iya ko tau tuo, jasad yang mengatur ruhnya. Itu sih salahnya. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله. الحمد لله الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تبلغنا بها كل المقصود. يا جواد يا معبود يا رحيم يا ودود برحمتك يا أرحم الراحمين. Jamaah takziah yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, uwellauwi lokko ridi sininna yang engkae hadir, keluarga besar almarhumah Hajah Umma Pawakka. Mari kita sejenak bersama-sama mengirimkan pahala suratul Fatihah kepada almarhumah, mammagi-magi pahala suratul Fatihah mancaji barakka lao ri alena almarhumah, immagi na engka mancaji atajangeng asagenangeng ri laleng kuburu'na, makkotoparo paimeng engkai mancaji syafaat di yaumil akhir kelak, insyaallah. إلى هذه النية كل نية صالح إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد، وخصوصا إلى روح المرحومة حجة أمة وتوكل. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين، آمين يا رب العالمين. Terima kasih Bapak Ibu sekalian. Pertama, usampaikangngi makkeda, iyatu yasengnge ketentuan pole ri lalenna agamata, lao ri tassiddie ata, depa nassu mita taja tassiddie tau, najjanciangeng memengngi amateangenna ri olona Puang Allah Ta'ala. Pura ririsseng makkeda ajjalengnge, jodoe, dalle'e, baik buruk, itu napattentu Puang Allah Ta'ala riolo de'napa namassu mita tajang atanna. Narampe toi Puang Allah Ta'ala ri lalenna siddi hadis qudsi, kedai Puang Allah Ta'ala, "من لم يشكر على نعمائي ولم يصبر على بلائي ولم يرض على قضائي فليخرج من الأرض فليطلب ربا سواي." Makkedai Puang Allah Ta'ala ri lalenna hadis qudsinna, "من لم يشكر على نعمائي," nigi-nigi tau de nasukkuruki pappedalle engkae waleng, "ولم يصبر على بلائي," de nasabbara tarimai bala musibah yang menimpanya, "ولم يرض على قضائي," de naridho, yarega de na ikhlas tarimai takdirna Puang Allah Ta'ala. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "فليخرج من الأرض فليطلب ربا سواي." Suro iyatu tauwe massu okkoi saliwenna linoku. Falyatlub rabban siwai, suroi sappa puang nasompai, aja nanaiya nasompa. Jadi tellu aga-aga narekko meloki mancaji ata yang berserah diri. Sukkuruki pappedalle'na, sabbaraki abalae, tarimai ketentuanna. Alena almarhumah, riolo de'na pa namassu mita tajang, sebelum dia mengatakan, "Alastu bi rabbikum?" Qalu, "Bala syahidna." Pura najjancengengngi riolona Puang Allah Ta'ala ajjalenna. Maka setiap iyatu tauwe jajie, sitongenna tuli takkurammi tu umuru'na, de' natattamba. Jadi, iyako napato'i Puang Allah Ta'ala makkeda 60 taung umuru'na iye, setiap tahun itu berkurang. Jadi, sitongenna tu pede' mabelai, pede' malampe umuru'e, pede' macawe'i yang ujuie. Na alena almarhumah, tanniapa tu alam akhirat nonroi. Sisapi upakoli, alena almarhumah, tanniapa alam akhirat nonroi. Nappai okko alam barzah, ya, atau disebut juga dengan alam kubur. Iyako alam akhirat, al yauma la yanfa'u malu wal banun. Iyako esso okkoni alam akhirat, de'na gaga gunana wija-wijae sibawa waramparang. Tidak mungkin bisa memberi manfaat. Tapi narekko okkui alam kubur, iyanatu ampai tauwe ko matei makkadami tutup usia. Jadi umuru'na mi tattutup. Tapi pahala yang mengalir untuk almarhumah itu masih bisa. Iyanatu ampai iya mina de'na cocok ikiringeng pahala tauwe ko okkoni esso kiama. Na iya panaubba yasengnge alam akhirat narekko kama i lino. Iyanatu nakkeda Nabitta, maupa i tauwe narekko masijai mate. Nasaba engka dua tellu paddimonrinna millau doangengngi. Macilakai tauwe naseng Nabitta ko akamareng lino pampunui. Nasaba makkasama-samangngi tauwe mate na degaga millau doangengngi. Bahkan dalam riwayat yang lain, narampe Nabitta makkeda, "Innajai tau matewe bikene degaga tau tuo." Nasaba iyatu teko matei, leppangngi dosana. Berhenti dosanya. Tapi pahalanya bisa bertambah. Makanya itu teko matei, aga tuli tattambah. Nomor sidi yang jelasnya itu amal jariah. Iya ko makkadete amal jariah, makkadaki di amal-amal lari. Iya ko aturan ukuran agama, iya ko pi haddesae, ko haddesae buka, amal jariah yang paling besar kata Nabi pahalanya adalah mengalirkan air. Itu yang paling besar. Jadi, mengalirkan air, iya ko idi makkokkoe kan sumur bor. Apa iyaro wae, iya ko napake te majjenne, lolongengngi appalang. Sesa jenne'na tauwe nano okko tanae ninungi bere-bere, make appalang, pa maci passidekkai. No yo ko ure'na serrie, make appalangi. No yo ko ure'na taneng-tanengnge, kemudian tanaman itu tumbuh, kemudian berbuah, nanre olokolo atau hawanya, semua berpahala. Nainungi tauwe 40 essona, 40 wenninna nappa cappu ko wettanna. Jadi sebenarnya mengalirkan air itu adalah pahala yang tiada henti. Nasaba cicemmi akkuragai, na iyaro wae tuli massolo matteru. Nah, itulah sehingga sumur masjid, sumur di pesantren, sumur di panti asuhan, di mana pun, yang penting napake guna tu wae, iyanatu tau maladde matanre appalanna. Jadi itu pahala yang paling besar, itu kata Nabi. Kemudian, iyaro ko agamata, memang kuncinya begini. Ka aturanna agamae nigi-nigi matana i decenna naiya jana, salama'i. Na nigi-nigi tau matana i jana naiya decenna, macilakai. Artinya aga? Iya ko mate tauwe, dosanya berhenti. Leppangi dosana. Tapi pahalanya bisa jalan. Ukuro kelebihanna. Jadi, iya ko leppangi dosae, iya poko to tuo, pada-padai. Tama dosae, tamati pahalae. Nasaba tidak ada orang terlepas dari dosa dalam sehari. Degaga. Iyanatu nakkeda Nabitta, namelo lao massempajang ummakku, nalai Puang Allah Ta'ala ero dosae, napatadangi ko salengkana sibawa kulunna. Iya ko rokoi sibawa ko sujui, taddenna dosana pada taddenna dodongnge pole ri takkena ajue. Tapi engka dosa naseng Nabitta de naleggai sempajang parellue. Napasipulungi Puang Allah Ta'ala, laopi majjuma iyatu tauwe nappa nalegga Puang Allah Ta'ala. Jadi sitongenna iyatu sempajang parellue, lako sempajang parellue, pallegga dosa. Kemudian yang kedua, dari Jumat ke Jumat juga adalah penghapus dosa. Bahkan dari wudu ke wudu kata Nabi, dari umrah ke umrah, dan dari haji ke haji. Iya. Jadi sitongenna iyaro pallegga dosa mega. Makanya sitongenna iya ko to tuo, ka de napaja tama. Tapi iya ko to mate, kecuali iyaro tauwe wettunna tuo engka onroang akkibua dosa nakkibua, oh, itu jadi masalah. Termasuk iya sitongenna, Pak, kalau ukaji wi haddesa. Jadi degaga haddesa'na, tapi iya ko ikaji haddesa, nala garis, polisi tidur. Nala garis. Nasaba iya ko laloi tauwe namarasa terhalangi atau masussa pappeneddinna, Siaga lurenna otoe masussa, seko to tu tau yonroi madosa. Iya. Jadi, iya tu ko parenta agama, iya ko engka batu okko lalengnge atau engka roppo okko lalengnge, nasuroki Nabitta lagaiwi, nappa makkeda Nabitta itu adalah sedekah. Laleng maggoro itutu, passidekka itu. Tapi mega to tau ko mabbaja benrangi, nappiangi serrina lako bata. Iya. Iya nonna wasengnge makkeda polisi tidur. Nakennaki. Ini bisa menjadi dosa jariah. Nasaba iyana de naleggai tauwe, natuli masussa tekko tu ko laloi. Siaga eganna tau yonroi madosa. Naciddi bawang tau isussai ri wettutta tu okko lino, wedding maddatu taung tertunda tau wettama suruga. Marepa urampe iyaro, umacaramaka, karena memang ada di dalam kitab risalah. Makkeda engka tau paddidi palapa karoma minassillikeng isi, tertundai tau tama suruga 500 taung ettana. Pole manre daging unta ko bale bolana sahaba'na, narewa pole koro bolae, dare'na tauwe nola mappasilasu, mappasiterru lao bolana. Tapi engka daging maddekki okko isinna, naleppa seppi wi didi palapa karomana tauwe nassillikeng isi. Gara-gara iyaro didi palapa karomana nassillikeng isi, 500 i tau tertunda tama suruga, nasaba okki padang mahsyar maccenne, sappai iyaro punnana dare untuk meminta kehalalannya. Iyana alasang nassabari ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nappaseng-pasengeng, aja lalo mulemme'i tassiddie tau narekko matei, narekko engka inrenna na degaga tau tanggung. Iya. Jadi sisapi pakkoli. Aja jolo murusu iyatu tau matewe, narekko iyatu tau matewe engka inrenna, na tidak ada yang bisa menanggungnya. Magai ada dua. Orang yang punya utang itu ruhnya muallakun bainas samai wal ard, taggattungi. Yang kedua, iya ko okko pi esso ri monri na to melo makkamaja, maka tau ciddi isappa, na sininna isa'na lino engka maneng koro. Mappammulai tau mate pammulangnge lettu tau mate paccappurengnge, sisebbu tau lino. Nasi mappammulai ana'na Nabi Adam, Kabil siba Habil. Nasaba iyatu Kabil iyanaro mpunoi Habil. Iya, jadi iyanaro tau mate pammularo di masanya keturunannya Nabi Adam. Jadi tau mappammula koro layawa, lettu matu kama lino, engka maneng ko padang mahsyar ripasipulung. Nako tau ciddimi isappa, aja nana tau makkeda isa'na lino. Tau rappangnge bawang ipasipulung okko lapangangnge, nappa isappa ko tau ciddimi, mapeddi ulu isappa, idalle ko iruntu'i. Iya, manessa tau rappangnge mi he. Apalagi to makkeda tau Sidrap, ipasipulung manengngi nappa isappa, mallalengngi matteru. Kira-kira iyana passabareng nakkeda alena pangulutta Khalifah Abu Bakar As-Siddiq. E Puang, aja taloi taro-tarota, bettuanganna aja umate Puang, narekko engka mopa sangkutakku lokko tauwe, sibawa engka mopa sangkutanna tauwe lokko ria. Coba. Iyana parellu palempurengngi. Pa mega tu tau, kongka gaganna ninra tauwe makkeda de, okko pi esso ri monri lo singa ko. Ka biasa ka makkoro? Gitu. Iya, biasa kongka gagatta yappinrengeng kan? Misalnya dita ninra tauwe, nakkeda de, okko pi esso ri monri lo singa ko. Sitongenna iyatu tauwe, itu tau rogi iyatu. Tau rogi. Jadi, iyako ninrangi tauwe agagatta, attoka memang yati. Attoka memang yati. Makkedae Puang, iyako nawaja iyaro diku ninrangi bara'na, lau tarimai. Tapi iyako de nulle mpajai Puang, uhallalakeng. Tullega kira-kira? Iya, kecuali. Makie. Inreng nahalangiki tama suruga. Pappinreng nahalangi toki tama suruga. Nasaba iyako inreng itajengngi untuk iwaja. Iyako pappinreng itajengngi tauwe wajaki nappaki wedding tama. Nasaba de namungkin tama suruga tasidde tau narekko de namapaccing maneng iyaro urusanna. Iyanatu nakkeda alena Pangulutta Khalifah Abu Bakar, inreng pappinreng pada-pada ko natolak tama suruga. Makanya di dalam Al-Quran disebutkan, "Wa antasaddaqu khairul lakum." Iyako engkau putihkan, narekko muaddampengiwi, narekko mubettuanganna musarahkanni, maka pakkubaliro, maka "Wa antasaddaqu khairul lakum," kata Allah. Itu yang lebih baik bagimu. Nasaba nasessa ko mati. Iya. Makanya onna makkedaka lao pagguruki, makkeda iyako engka gagatta ninrette tapakkiro, makkeda, "Eh, Puang, iyako nawajai utarimai, tapi iyako de nawajai uhallalakeng." Iya. Magai iyako mateki matu, de naga urusatta. Iya, de' melo diparengkalingai. Apa de' tongan tu nawajai. Iya. Aja taparengkalingai. Anakta naga tapodang, makkedana, engka tu di kuninra yanu 10 juta. Jancinna makkeda siulemmi. Tapi pole kammai mate-mate ku baja sangadiena, na de' nulle waja iyaro inrenna, uhalalakan itu. Tapi iyape ko nawajai, tarimai. Nah. Makkedaki marejjing. Makkokkoe makkedaki marejjing. Tapi iya matu ko sori monri, maga ta ko Padang Mahsyar. Engka tau sijakka polokko ulunna matanna essoe. Tania wae puse, nala puse, tapi darah yang terkucur dari ujung-ujung rambutnya. Tetto tauwe de' gaga accinongeng. Iya ko barisa pammulangnge naseng Nabitta 3000 tau mattaja nappa wedding tama suruga. Iya ko tau ciddi isappa na melo ni tama suruga na gara-gara di 10 mi juta, na ganna mo pahalata ipake tama suruga. Apalagi ko namaseki Puang Allah Ta'ala, tapi makkeda Puang Allah Ta'ala tajengi, selesaikan ijo urusanmu. Iya. Tasakamai makkeda iya mi pinrangi tauwe salama, na de' tasalama, nasaba mesti laiadili jolo, nappa ki wedding salama. Coba kare. Iyanatu nakkeda tomatoatta riolo, iyatu pappinrengnge, na iyami napappinreng ko nawajai tauwe. Iya ko pa nalai tauwe tu tania pappinreng, papparimeng biasanna. Nah. Itu kanja'na pahanna tomatoa riolo. Anak monri to manatu. Maka rajin. Kira-kira. Jadi, itu ko bicara agama ki. Kemudian, iye, makkedaka onna ko mabbicara urusan ya, oke rolo. Tapi engka dua kalimat napake tau panrita itu malempu. Makkeda iya ko pammasena Puang Allah Ta'ala napakennai ako, mulolongengi pammasena Puang Allah Ta'ala. Namo maga dosamu eganna, namo maga rajanna kesalahanmu, tetap ko salama. Ko pammasena Puang Allah Ta'ala. Nasaba makkedai Puang Allah Ta'ala, "Inna rahmati taghlibu ghadabi." Iya pammaseku yase inanya caiku. Tapi iya ko keadilanna Puang Allah Ta'ala napake mukkuruki, namo maga biccu'na dosae, tette'ki adili. Itu kuncinya. Iya manaro takkatenni. Makanya iya ko makkeda namo maga rajanna dosae, pokokna namo idi sininna dosae engka maneng tajama, tapi iya ko pammasena Puang Allah Ta'ala napake mukkuruki, tette'ki salama. Tapi namo maga biccu'na kesalahatta, narekko keadilanna Puang Allah Ta'ala napake mukkuruki, maka pasti laiadiliki. Iyanatu ampai to panrita riolo nappagurungeng, setiap ibadah yang kau mau lakukan, bacai, "Ilahi anta maksudi wa ridhaka anta matlubi." Iyana mega napasala tau. Saya itu kalau mau sholat, mau membaca Al-Quran, meloka massikkiri, semua saya baca itu. Nasaba tania sempajang bawang. Apa iya ko maddeke pahalami, manessa de nagenna. Masa makkeda pahala melo pagenna, de memang nagenna. Na makkeda Nabitta pura napau, de gaga tau tama suruga nasaba amala'na. Pammasenami Puang Allah Ta'ala saba syafaat. Iya ko amala bicara na de baja genna, na lima mi manne massempajang na sitengah jangi maggosip, na bangkerroki itu. Nama-nama ini gare. Siladdaki. Namu iyaro 5 menne, Pak, de tona makanja paringerrang. Iya, maderri 2 mi menne maringerrang iyaro sesai kalesse-lesse. Iyanaro melo ipake mangolo, depi gaga dosana mate, depi gaga dosana docili, depi gaga maraja bata-bata, depi gaga kamanani rupanna. Na iyanaro naro massempajangi 3 menne melo ipake, pajai. De gaga. Iyanatu nakkeda tau panrita, iyana tania pammase, tania syafaat manrasa. Makanya iya manaro tabaca, maki massempajang, "Ilahi anta maksudi." Idi Puang wakkattai he. "Wa ridhaka anta matlubi," pammasetami Puang maladde uharapkan. Iya ko meki tambai, "Wa atini mahabbataka wa ma'rifataka." Gitu. Jadi bisa minta itu. Iya ko depe tu lihat, iya manaro, "Ilahi anta maksudi wa ridhaka anta matlubi." Idi mi Puang wakkattai he. Aja takkeda, pahala mi ulellung. Degaga. Iya. Iyanatu nakkeda, tapi pattareka iya. Aja tasalah pahami, harus saya jelaskan. Makkeda iya nengka tau massempajang na suruga mi nacinnai kapere. Iya nengka tau massempajang nasaba mitau mi tama ranaka kapere. Itu kalau pattareka. De nasala iyaro, Pak. Yang penting ipahami. Makkeda iyaro suruga, tania Puang, makhluk mi. Nasaba Puang Allah Ta'ala makkibbuai suruga. Puang Allah Ta'ala tau makkibbuai neraka. Jadi iya ko anu yakkibbua makhluk. Na iya sempajangnge Puang Allah Ta'ala yakkattai, tania makhluk e. Makanya makkeda ko massempajang ko na suruga mi mucinnai, berarti salatmu itu adalah untuk makhluk, bukan untuk Allah. Makanya itu adalah musyrik. Tapahami? Iya, tasalah paham, kan? Makkeda, wah, napala memang uleng dua sempajang, cocok ni. Cocok ni, de nasala. Tapi aja na to massempajang gara-gara suruga. Usahakan ibadah karena dapat rahmat Allah. Makanya makkadaki itu, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Jadi tujuatta tu hadere liya'budun, untuk menyembah. Iya, massompa mitu. Iya, aja na mega cincolanna, aja na mega makkodo-makkodo. De na marigaga untuk motivasi. Pada miko engka anak-anak to, ko ringki sidi ko liako sepeda. Na tennia aja iyaro ringki sidi ne lalu melo mi ko maccai. Makkiro. Iya ko loko masigi mappappalanna. Tennia iyaro pahalai maladde nabutuhkan Nabitta, tennia iyaro aga pale. Melo i Puang Nabitta narekko namaseiki Puang Allah Ta'ala. Itu kuncinya. Jadi, iyanatu ampai engka wanita WTS, asu maddekkami napinu naijami tama suruga, nasaba pammase, napakeangngi Puang Allah Ta'ala mukkur. Ya, makkiro, iyati ampai de tu gaga Pak Wadi te capa, makkada ustaz, iya, belum tentu salama. Belum tentu. Iya mi mannessa salama tu tau panrita matewe lettu madeceng cappa namateangenna. Bangsana gurutta Kiai Mui manessa, lettu cappa'na tutungenna makanja ibadahnya. Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle makkoto. Iya idi ede panirisseng, de to katello gimpe cappa'na. Kan makkiro. Kan tidak ada yang tahu. Makanya yang paling ditakuti ulama itu adalah su'ul khatimah. Yang paling ditakuti. Nasaba iya ko cappa'na masalah masolang. Kan makkiro, iya ko makkeda te pareman, de na marigaga, yang penting de na pareman na mate. Iya ko makkeda paboto, iya tu paboto makkeda to panrita, yang penting de manci paboto gangka mate. Iya ko nadapi wettunna nalekko hidayah Puang Allah Ta'ala mutobakang, na iya tu tau tobae nasa Nabitta pada narekko de nengka napigau dosa. Kan makkiro. Tapi de tosi nawedding alo kurang iyaro nakkeda taro di pale melo pak mate utoba. De nakko tu lakala mau. Kan makkiro. Makanya berbaik sangka terhadap Allah itu penting. Iyanatu makkeda la taqnatu min rahmatillah, aja mupetturennu pole pammasena Puang Allah Ta'ala. Pokoknya setiap patah salam, saya dapat itu di salah satu kitab, engka tau Pak, jama-jamanna Islam fasik, tania musyrik ya, Islam fasik. Yasengnge selleng to pase, passempajang tapi tuli makkibua mati dosa. Sempajang. Jadi iyaro ko pole boto, de natinro ko de nabaca Suratul Mulk. Iya na pole boto, rewe jo majjenne. De natinro, tappa mala Quran, nabaca tabaraka, napala. Asso wenni-wenni nabaca, tapi paboto mato. Gitu. Paboto, iya na riaseng selleng tapi pase. Tapi iya na rewe, nasaba pole makkutana-tana ko tau panrita, makkeda iya matu naraka nomoro siaga naro kira-kira wonroi. De nakkeda suruga siaga wonroi, napodani makkeda de sakkeda naraka siaga na iya wonroi, makkeda manengka nasa. Na sininna dosae mappammulai nenena lettu appona kamanani ujama. Makkedai ero tau panritae, "De, tobakeng." Nasai natuli toba mokka maje natuli marejji toji usalaiye. Makkedai tau panritae napasengngi pakipale. Iya ko pura ko tassala makkoro iya murewa, aja mutinro ko de mbaca Suratul Mulk. Tabaraka. Nasawa iya ko iya tu wedding sapa macam mangaji. To. Rewa na pole boto itu liar pesanna ulama ero tuli nakatenni. Nabaca, nabaca, nabaca. Napala. Dalam riwayat, wettunna mate iya tauwe, engkai malaeka'e pole paccalla kuburu'e. Engkani pole melo callai, makkedde iya Suratul Mulk, ku ilaleng watakkalena iya onna tauwe makkeda aja mucallai. Engka ka ilalenna. Makkedai malaeka, "De na cocok, de nicalla na tau liwa ega na dosana iye." Nasa cocok ni maega tapi engka ka ilalenna. Iya ko meko callai, passuka. Taroni aja wancaji sura ri lalenna Quran. Alaporo ko Puang Allah Ta'ala. Na iya malaeka e de na barani pigau ina rekko tania passura, rewa mallaporo ko Puang Allah Ta'ala nasa engka je Suratul Mulk, de gare na melo ko icallai, makkeda Puang Allah Ta'ala aja mucallai. Iyanaro nasengngi tau panrita makkeda, Nabitta tentu makkeda Suratul Mulk itu adalah surah Al-Munjiah, perisai dari azab kubur. Iya. Iyanatu nakkeda tau panrita apa lai? Engka lalo runtu okko kitta e makkeda nigi-nigi baca Suratul Mulk, wenni-wenni gangka napala itu, de naburu, de nanrei tana watakkalena. Barakka'na Suratul Mulk. Iya. Tabaraka de tona mabekko ibaca, maponco-ponco mo. Tapi makanja ku iya apalai. Iya, apalai iyaro. De istilahnya ka, ya, makie. Ini juga perlu saya luruskan. Iya ko makkeda te syafaat, yasengnge syafaat pattulung. Ko to makkeda syafaat pattulung. Sininna syafaat e, syafaat anak perempuan, syafaat ulama, syafaatna nabitta. Okkopi naraka ni ewai. Okkopi naraka. Jaji tamapi naraka nappa iyewai. Iya tosi syafaatna korangnge najagai tauwe na de natama ranaka. Sisalai. Jadi iya ko syafaat anak perempuan kan makkeda nabitta. Iya nanigi-nigi tau salai dua atau tellu anak makkunrai ahli ibadah, ibu bapaknya tidak disentuh api neraka. Pakai selamat tu. Itu ampai makanja ko engka wija-wija makkunrai. Iya, akkibuani. Dua atau tiga. Siaga anakna almarhum? Oh, 12. 12. Makkunrai siaga? Alhamdulillah. Masih hidup semua ya? Iya. Saya sebenarnya kemarin, Pak Bu, tabbagi dua pikiranku. Karena pas dapat telepon dari Kakanda Ibrahim Daru, Pak, beliau sudah meninggal, saya ada tugas ceramah di Kera, itu mulai pagi sampai malam. Beliau ini luar biasa. 2 minggu yang lalu saya ketemu dengan beliau. Dan beliau mewakafkan tanahnya untuk pesantren. Baru 2 minggu yang lalu, datang di pondok, kemudian mewakafkan tanahnya untuk pondok pesantren Tahfizul Quran. Itu yang membuat saya sebenarnya kemarin agak kaget. Nasaba mungkin memang sudah ada tanda-tanda dari beliau itu sehingga dia sudah berusaha keras untuk mewakafkan memang. Dan itu amanah untuk pondok kami yang harus kami tunaikan memang. Jadi, amala makkero, Pak Bu, de napettu. Almarhumah ini nalolongeng. Berarti lo sudah mendapatkan. Makanya upasangi, Pak Bu. Iya tu ara'e nakkatenni massa iya tu. De namelo lisu lao ri pammasena Puang Allah Ta'ala ko de gaga wakkafa. Nasaba beliau juga tadi menyampaikan ke saya bahwa beliau berpesan makkeda, iya tu ko yakkatenni mopi depa tu niappunnai. Tapi iya tu ko yabberenni yappunnai. Itu kalimat sangat dalam maknanya. Selama idi mopa mappunnai agagae, Pak, depa tu niappunnai to. Nasaba iya ko mate, makkedami tu amanah, titipan. Tapi iya ko to mate, napura yabbereng agagae sebelumna, nappa tu yappunnai. Tasakama iya tu lawangnge pakewe, Pak, ternyata idi punna. Anu natitip ni Puang Allah Ta'ala. Makanya, iwaja tu sekka. Tapi iya ko pura iwakkapua, pura yassidekkang, dena tu niwaja sekka. Nasaba magai yappunnai maneng memettoni. Tasakama itu pada ko to tuo, Pak, mako cocok. Wija-wija maderri au ko tu, makkeda iya tu anakta, idi na tuo makkokoe, aja na tauwe. Idi na tuo makkokoe, manessa mappahangi agama. Akkasiaga tasiareki burukna tomatoatta matewe lalenna sitaung. Akkasiaga ki lo masiara kuburu sitaung. Palingan akkadua, iya mena akkatellu ko pura mappabbotting, pabbotting pura mena bawa. Negara. Makkedaka, idi na mappahangi agama. Idi na maladde mo mappuji ko tomatoae. Akkaduami, akkatellumi sitaung lo masiara kuburu. Maga pa wija-wijatta matu de na napahang. Iya ko alena melo irennuang maga. Makkedaki napojika, makkeda tomatoatta riolo, iya ko wija-wija murennuang buta ciwaliko, iya ko tau laingnge murennuang buta rapa. Bettuangenna anakmu lagi murennuang, depa na mungkin itu, belum penuh. Nasaba magai, iya ko to mate, seandainya tissengi maga sijakna nalupai kita ko to mate, na degaga to tajampang. Iya. Makkeda lakkaita upoji, upoji, iya, masa idi nabbaine ko mate. Tuki lagi melo mabbaine pada ko to mate. Nah, begitu. Idi lakkai makoto. Dan itu kunci tu, Pak. Mestinya engka gaga tappunnai. Masa idi tahangi tiga ro engka gaga icinnai yanre na de nielli. Demi untuk mappasipulung waramparang. Tapi mateki matu sapuripala cappa'na dega yappunnai. Wija-wija rennuang, ikiri lo jupanna massikola, iya mi natalipong ko cappu idina. Iya ko engka kirimang, ikiringang, ma-SMS mani kada lettu ni kirimatta. De nengka nakkutana-tana tu makkeda sehat-sehat muki ga. Purani ga tu manre, maga-maga tu, de nengka. Manessa tuki apalagi ko to mate. Tena tennia idi makkibbuarengngi wakka pa aleta manrasaki. Manrasaki. Nasaba ka makko amalae de nanulle. Iya makanja ko engka aga-aga tennia idi jamin engka pole. Iyanatu ampai makkeda Nabitta, "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala banallahu lahu baitan fil jannah." Nigi-nigi tau bangun masigi ko lino karena Puang Allah Ta'ala, bangungang istana ko lalenna suruga. Ka makkiro. Bettuanna ko meko mappunnai bola ko suruga, bangun masigi ko na de to nakkeda Nabitta nigi-nigi makkibua ciddi masigi, de. Makkedami nigi-nigi bangun masigi, namo sisa bisa meta sumbangan. Iya nonroi muita massempajang itu, manessa engka palatta. Makanya ko to massumbang ko masigi aja na ciddi masigi. Sininna masigi ko rappa sumbang manengi. Iya ko sira 10 sasa memeta sumbangan ti ciddi lokoro, ciddi lokoro, ciddi lokoro. Talai. Apa iya ko ciddi mi masigi, naruttungi tu masigi sabarani. Kan de na jalan. Iyo, buko 10 masigi to mabbaranna mo, iya ko de nonroi te mabbere jamang, kamu ko harap ka pole koro. Makkuani tu naisuroki tala ipassidekka. Itu kuncinya, Pak. Masa gitu bawa, Pak. Ada masanya kita dipanggil. Na bertahap, iya na kabur na pakkita mammula na mangilu tu. Tanra maneng itu. Iya. Dan pasti. Jadi usahakan inang ko wakka. Patengka hadir ko imru bapu dami, Pak. Nasaba iyami riharapkan, iya ko mate kita tuli jala pahalana. Iyanatu nakkeda Nabitta, seandainya yalengi kesempatan tau matewe untuk rewe cinampa ko lino, melomi massidekkangi waramparanna. De nakkeda melo le umrah, Nakkeda melo lao Makkah, Pak, iya umrah iya ku ijamai, to malolongeng appala selesai mentok, tidak mungkin bertambah. Tapi narekko wakkafa, iya napura ijama ciceng, lettu kama lino tu de napaja lolongeng. Selama namanfaatkan tau, jala makkanu iya ko umrah, iya tajokka ciceng. Ko sisebbu appalanna, rewaki, de naga tambahanna. Na masalah to tu, ko meki jokka lao umrah, nengka tau tewa sisala, sabaraki. Pak, makkeda Nabitta, "La yahillu lil muslimin an yahjura akhahu fauqa salasa layalin." Wassakkareng ko engka tau de nasewa ada padanna selleng naliwengi tellung esso. Masa meki lao siruntu Nabitta na yassakkareng. Makanya itu pangumrah loki jolo, ko maneng iyaro tau tewa sisala, makkeda to siaddampeng-dampengeng meka kasi lao siarai Nabitta he. Siaddampeng-dampengeng de kamma. Lettuni Makkah, "Labbaik Allahumma labbaik." Makkeda Puang Allah Taala, "La labbaik lak, de gaga mulli ko lokko." Magani. Menjadi masalah. Makkeda tau panrita, namo ciceng mo jokka, nak, narekko mupassukku-sukkumui alemu sebelum jokka. Iya nanti ampai poda pangumrah 40 essona sebelum jokka ko jagai memang ni, mappammula pakeangnge, mappammula timummu, mappammula anrewe. Nasaba engka hadis Nabi, "Man akalal haram lam tuqbalu salatu wa du'a arba'ina yauman maniya." Nigi-nigi manre anre haram, 40 essona 40 wenninna tattola ibadana. Mannennung magani ko to manre anre haram nappa to jokka, Muhammad Rasulullah. 12 essona koro nappa 40 essona anre haram, lettu rewaki pole umrah de mopa diterima. Iya. Ini penting saya sampaikan. Pada miro to manggala malao lisu lao umrah, tapi katellu sitaung aja napa cicani jokka. Iya rokka dua ro bangungan ni masigi. Iya, tabantu ni silessuretta ko engka de namampu. Pak, maka totti to malao lisu lao umrah nappa kasi silessurenna kasi de gaga modalana de gaga duina. Iya, malao lisu lao umrah mega, tapi de toga kurappa de gaga. Iya. Nah, iya tu umrah ibadah pribadi. De namannennung pahalana. Iya. Tenang namai gare. Dan itu ibadah sunnah. Iya na mega tau makkokko apa? Mendaftar haji, lai pittauni nasawai 35 taung, 40 tu taung, 32 taung tu de mujokka. Ay alabanni di mudaftar umrah mujokka jolo, umrah bawana jolo. Purani mendaftar haji, napassu idina, nappa mendaftar umrah. Iya tau make itu, Pak, tau sigilingang otakna. Magi wakkeda sigilingang otakna. Masa iya ro sunnah mupatuju nappa wajib de mujama? Iyaro dimu ko nadapa nomor polisi, addaftarko, aja na plus umum e. Iya ko de tajokka, bukan karena kita tidak mampu, tapi karena aturan negara, maka kita sudah dapat pahala hajinya. Ataupun nanti ko mateki, nengka anatta menre haji, maka dia bisa haji, bisa hajikan kita karena kita sudah berniat dan sudah mendaftar. Makkiro, mega apa tu patterapel, patterapel kabi-kabi rasa, ai umrah bawang ni jolo, haji biccu mo senero. Iya, nyo. Iya. Makkeda maga kale barakanna, iya ko engka tau passu iya tu dina pura mendaftarkan haji, napassu nappa mendaftar umrah, pada lebba iya tu teko nabalui motoro'na nalliangi helleng. Makko lebba tu. Atau nabalui bolana nalliangi addeng, iya tu. Nabalui HP-na nalliangi pulsa, pada-pada iya tu. Iya, nampai makkeda tau sigilingang otakna iya tu. Iya, tadaftar iya leta, iya ko dapat nomor kursi, ammakkoni. Illau donni, iya ko sujud paccappureng ki lalenna sempajangnge tillaui. Sujud paccappureng, "Allahumma rzuqni ziyaratal haramain." Baca kapitu, insya Allah napasiruntuki Puang Allah Ta'ala. Iya ko dena ko lino, ko pesu ri monri. Dan ada orang diumrahkan itu dalam mimpi. Haji dalam mimpi itu. Ina tu nakkeda to panrita, mutarimani hajimu, nak. Iya. Itu penting, Pak. Apalagi makkokko apa travel maka gala mapperganda, tapi dia tu kagak kurang dia tu. Iya. Iya. Saya tidak larang, silakan berangkat. Kak donna je Nabi Ibrahim tu. Ya wettunna nataro anakna okko Mekah, kak dia gak tahu-tahu. Padang pasir yang tandus. Tau dangkami kongkang lalo, tau polemi. Deje gaga-gaga metua. Nasalai bawa baine lolong anak mabiccu mopi he. Depa gaga sakara kenre, de gaga anre nasalaiang he. Iyanatu naillau doang Nabi Ibrahim, nataroi anakna. Naillau doang supaya macenning atinna tau tama. Yang macenning atinna tau tama, ko tamani tauwe, napaccotoni agaganna. Iyanatu ampe ko Makkah, kamana rupana anrewe. Kaju sala, kaju panasa, kamaneng. Makko mani batena patugase lawai na laba manemmui. Ye, donna Nabi Ibrahim. Namo apekko batena tellawai, na donna Nabi Ibrahim. Engka ko bandara nallawani te paressa maneng anrewe, ina laba moi, engka moi bajabu, laba, engka moi, laba maneng moi bacce laung. Ega, ega, magi nakoro, napurani paressa maga tapi lolos. Itu doanya Nabi Ibrahim. Onro tona te de nulle tembus e malalo ke, lalo Vietnam, lalo Afrika Selatan, lalo Amerika Latin, pokokna pikku carana natama, itu doanna Nabi Ibrahim. Iyanatu nakkeda to panrita, iya ko to mabbalu-balu, baca iya tu doanna Ibrahim. Iya, iya ko engka masigi, cia maso maroa pabbere jama, nasuro imanna baca doanna Nabi Ibrahim, na malomo tai massumbang, na mega tollo mabbere jama. Tapi tasappai aja no pedang. Iya. Jadi, itu kuncinya, Bapak. Jadi sebenarnya dalam agama ini tasappai. Engka tu agaga, Pak, malomo gampang jama, tapi mega pahalana. Iya, itu. Iya, jadi sappai iyaro makkeda engka tu agaga, dena to siladde, dena to siladde. Cicemmi makkasiwiang makoro. Tapi biasa urampe tu, marepa urampe. Makkeda meloki ga dena itimbang amala'ta. Apa engka tau nasa Nabitta dena itimbang amala'na. De to dipalete. Gitu. Iyanatu nakkeda pattareka, iya tomi tu ko meko lete ko siratal mustaqim, lete ko cia ko lete engka lalenna. Memang ada hadisnya. Gurutta kemarin itu berapa bulan yang lalu ketika bawakan pengajian di Masjid Nurussalam Anrali, Gurutta Rois Sure, Kiai Haji Asri Kasman LC sempat membahas itu hadis. Tapi di waktu itu saya belum pahami betul hadisnya. Nanti dapat, oh, ternyata iyana hadis. Makkedai Nabitta, engka tau matu ko suri monri, nappai mallaleng lao padang mahsyar nijempu. Jaji depa nalettu ko padang mahsyar, nappai laigiri te lao padang mahsyar, ijempu memang ni alena, kemudian dibawa ke ila rafiqil a'la. Makkedai Puang Allah Ta'ala, napodangi malaika, engka ro iyanu, lao mualangnga, bawangnga lao koro yase. Taroangnga koro onrong kaminang matanre, supaya tetap dia aman, terjaga. Jaji de nalao anteri. Maga taseddi ko to malala melo konroangnge natappa engka tau makkeda, "Nolli ko bapak e, ko rong tama gare ko." Weh, nyameng pa nyawana. Dega, de nattajeng timbang, de nattajeng antri, de nareto ko siratal mustaqim, aja makkeda timbang amala de. Lai jempu memang tu langsung. Makkeda sahabat e, "Niga iyaro ya Rasulullah?" Makkeda Nabitta, "Nigi-nigi tau massidekka, de nissengngi makkeda niga nasidekkai, tau isidekkai de to nissengngi makkeda niga sidekkai." Iya. Magampang, Pak. Maega pesantren okko Rappeng. Kabente pesantrenna gurutta. Talipongi pabbinana makkeda siaga pakkamajana, anak ko kegana toko sia syukur tu massikola. Atau kegana yatim ko. Tabe ustaz siaga pakkamajana siuleng. Iya pawajarangi pakkamajana tapi millau tulunga aja tapi tangnga iya tu nana aja to tapodang asanna. Aja na tapasiruntuk ka. Tapodatte millau tulung tokka aja tapodang iya tu nana makkeda iya bantui. Iya ko salasai matu massikola ero nanae namassu, siruntuki saliweng, de nengka nirissa makkeda dibantui wettunna massikola. Iyanaro naseng Nabitta tau massidekkai, de nissengngi makkeda niga nasidekkai, tau isidekkai, de to nissengngi makkeda niga sidekkai. Iyatu tau, Pak, depa nalettu padang mahsyar dijempu. Iya ko iyatu anak yatim pasipuru nappa iya ngampallo nappa mappoto le balender mopa iyatu. De na langsung iyatu, le ganrusu mopa. Iya. Itu kuncinya, Pak. De to na mega, Pak. Idi pole we Papua, idi pole Kalimantan, idi pole kega, banyak pesantren di situ. Amanah dan tanggung jawab. Kasih tahu saja, apa nak bani pimpinan, tasapparang anak yatim, apa tasapparang atau kasiasi. Ke kasi de na mampu, maka pola Quran. Itu aja kuncinya. De nissengngi makkeda dibantu, de to tissengngi makkeda niga tau tabantu, Pak, de nengka tite fotona, namo tau na de to nengka tite. Itulah amal rahasia. Iyanatu nakkeda Nabitta, iyanatu tau matu ijempu, laibawa lokko ila rafiqil a'la. Sehingga makkeda sibawanna, kegi laianu nasibamuki ona malala na tadde, makkeda malaika aja musappai. Puang Allah Ta'ala mala. Itu orang yang diistimewakan. Iya. Jadi, de tu namagampang, Pak, Bu. Jadi, ada beberapa, Pak, iya ko passidekka tu, kaminang matanrewe, makkuamiro. Yawa-yawana iya tu, ko engka tau millau sumbangi, yalengi goncing onro adita, de apa nulle perang ini. Ko engka tau millau sumbangi, yalengi goncing onro adita, kadang ka goncing nalono muala koro, de nulle perang, Pak, makaraki ko nalamaneng, napanrasai. Pak, mega tu metto to, ko millau de namaiga. Iya, kiro. Iya. Banyak hal yang bisa kita lakukan. Termasuk sikiri, sikiri yang dua tuh, Pak, istighfar dengan sholawat. Apalagi ke bulan Rajab. Makkeda itu Nabitta, "Syahru Rajab syahrullah." Iyatu uleng Rajab, ulenna Puang Allah Ta'ala. "Syahru Sya'ban syahri." Iyatu uleng Sya'ban, ulekku naseng Nabitta. "Syahru Ramadan syahru ummati." Iyatu uleng Ramalang, ulenna ummakku. Magi nakkeda ulenna Puang Allah Ta'ala? Iya ulengnge uleng istighfar. Tapi gaini istighfar ta? Istighfar tabaca iya ulengnge, khusus bulan Rajab, perbanyak istighfar. Iya matu ko uleng Sa'bangi, pegai salawa, apa ulenna Nabitta. Iya ko uleng Ramalangi, pegaini mangaji sibawa mappuasa. Uletta iya tu. Jadi iya ko Lailatul Qadar melo talellung, mappamula ko Rajab. Tasappa memang ni. Iyanatu gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, tellumpulengngi iktikaf, mulai dari Rajab, Sya'ban sampai Ramadan. Iya. Iyo pui di iktikaf, paccappureppi malam ganjil topi. Lao lette tinro tomi, lao mi masigi mangaji silampa, matinro ni. De na lao iktikaf, lette tinro mi. Mepi manre subuh tai noto. Iya ko iktikaf, ite de na wedding mallo lisu. De to na wedding sideppe bainena. Iya. De na wedding sideppe baine, rewa wedding rewa, lao boleh rewa mi matteddu. Teddui kade oto no manre subuh, oto no massempajang, nappa ki rewa idi pe malam masigi. Iya biasa iktikaf, tu pui di iktikaf, tengah bani pitelo malam ganjil topi. Lettu mangasigi maccurita cinampa, nappa ma-HP, nappa mangaji silampa, na tinro subuh pina pesedding. Nappa makkeda iktikaf, aga la iktikaf. Lao mi lette tinro. Itu, jadi itu kuncinya. Jadi, tapi dia salahkan nih, yang penting orang sudah berniat untuk melakukan kebaikan. Kadang-kadang atau kemudian, upasangi ko bija-bijan, apa aga-aga takkatenni masuk. Khususna alena almarhumah. Nomor sidi, aja lalo na de tillau doangengngi setiap puraki massempajang. Paling tidak kiringengngi Fatihah sibawa Qul Huwallah dan dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah. Amanah Rasul. Tungke-tungke purata massempajang. Yang kedua, iyako massumbangi, tapatama lalo alena. Artinya, pekkia sipatama, iyako 5000 dita tania kabani, 2000 rupiah untuk almarhum, almarhumah, 3000 rupiah untuk iya. Setiap sedekah ikutkan dia. Walaupun sebenarnya de nipaccio, tetap ilolongeng, cuma dia dapatkan syafaat pahala. Bonusna mi nalolongeng. Tapi iyako alena takhususkan, makanya ko engka dita 10.000 tania kabani, 5000 rupiah untuk almarhumah, 5000 rupiah untuk iya. Itu sudah sampai. Aja na niteppu, panitia masigi itu tanggung jawab, apa nateppu, Pak, mega tau maraja bata-bata. Iya. Ko de niteppu nasakki kasi na bawa panitia. Massandala baru panitia nasai iya nakapang nalia sandala. Apa alena nala ukuran. Gitu. Makkiro. Jadi niatkan, usahakan itu. Kemudian yang ketiga, narekko takko tingerrangi alena almarhumah, tudang-tudangi ga atau manrenreki na takko ingerrang, tapappesaui cinampa, assalawaki lao ri Nabitta nappa takiring Fatihah. Tembus iya. Iya. Yang keempat, tasiareki guru. Iya tu makanja ladde tolo massiara ko Jumat. Kalau ndak bisa malam Jumat, Jumat pagi. Padai akkalebarakenna, narekko engka tau matoa tuli lagi SMS, tuli italipongi narekko ikiringangi paddoangeng. Tapi iya ko tollo siarai kiburu'na, padai tu narekko tollo siruntu siba tau matoa. Makanya nikmat yang didapatkan orang yang diziarahi itu sama dengan ketika dia hidup, kita berada di sisinya. Makkeda masa tau mate, Ustaz, nabatu maniki isiarai? Makkedai Nabitta, alam kubur itu adalah alam barzah. Barzah itu adalah tirai yang penglihatannya tembus ke dunia dan juga tembus ke alam akhirat. Makkedai Nabitta, lebih matarengi parengkalinganna tau matewe na tau tuwe. Makanya makkeda Nabitta, 40 jongkana ajemu tu musalainna onrong pallamungengnge, nangkalinga mopa itu tau matewe. Na iya ko tau tuo na 40 na jongkana aje de na nangkalingai, iyanatu ampai ko to tama kiburu to mabbere selleng. Assalamu alaika ya ahlal kubur. Nangkalinga maneng itu penghuni kubur. Nasaba mage lebbi matarengi parengkalinganna naidi. Kemudian yang kedua, lebbi matarengi pakkitanna naidi. Makanya makkedai Nabitta, "Annaumu ahul maut," iya tu matinroe massilessureng siba mateangeng. Makanya ko matinroi te nakatulu-tulu kan makkita. Naita alena lao Jakarta, naita alena lao Juppandang, padahal tattutu matanna. Mata aga napake makkita to katulu-tulu ko mau katulu-tulu. Itu adalah ruh idafi yang bisa tembus ke mana saja. 5 mi menne matinro, nakatulu-tulu pole Jakarta mallau lisu, padahal ko mappasawa i 4 jam. Tapi matinro 5 mi menne. Apa artinya? Orang meninggal itu bisa berada di suatu tempat ketika Allah mengizinkan. Nasaba iya tu tau matewe, ruhnya yang mengatur jasadnya. Iya ko tau tuo, jasad yang mengatur ruhnya. Itu si salahna. Akhirul kalam, wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله. الحمد لله الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تبلغنا بها كل المقصود. يا جواد يا معبود يا رحيم يا ودود برحمتك يا أرحم الراحمين. Jamaah takziah yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, uwellauwi lokko ridi sininna yang engkae hadir, keluarga besar almarhumah Hajjah Umma Pawekka. Mari kita sejenak bersama-sama mengirimkan pahala suratul Fatihah kepada almarhumah, mammagi-magi pahala suratul Fatihah mancaji barakka lao ri alena almarhumah, immagi na engka mancaji atajangeng asagenangeng ri laleng kuburu'na, makkotoparo paimeng engkai mancaji syafaat di yaumil akhir kelak, insyaallah. إلى هذه النية كل نية صالح إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد، وخصوصا إلى روح المرحومة حاجة أمة وقوة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين، آمين، يا رب العالمين. Terima kasih, Bapak Ibu sekalian. Pertama, usampaikangngi makkeda, iyatu yasengnge ketentuan pole ri lalenna agamata, lao ri tassiddie ata, depa nassu mita taja tassiddie tau, najjanciangeng memengngi amateangenna ri olona Puang Allah Ta'ala. Pura ririsseng makkeda ajjalengnge, jodoe, dalle'e, baik buruk, Itu napattentu Puang Allah Ta'ala riolo de'na pa namassu mita tajang atanna. Narampe toi Puang Allah Ta'ala ri lalenna siddi hadis qudsi, kedai Puang Allah Ta'ala, "Man lam yashkur ala na'mai, wa lam yasbir ala balai, wa lam yarda ala qadai, falyakhruj minal ardi falyatlub rabban siwai." Makkedai Puang Allah Ta'ala ri lalenna hadis qudsinna, "Man lam yashkur ala na'mai," nigi-nigi tau de nasukkuruki pappedalle engkae waleng, "wa lam yasbir ala balai," de nasabbara tarimai bala musibah yang menimpanya, "wa lam yarda ala qadai," de naridho, yarega de na ikhlas tarimai takdirna Puang Allah Ta'ala. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Falyakhruj minal ardi falyatlub rabban siwai." Suro iyatu tauwe massu okkoi saliwenna linoku. "Falyatlub rabban siwai," suroi sappa puang nasompai, aja nanaiya nasompa. Jadi tellu aga-aga narekko meloki mancaji ata yang berserah diri. Sukkuruki pappedalle'na, sabbaraki abalae, tarimai ketentuanna. Alena almarhumah, riolo de'na pa namassu mita tajang, sebelum dia mengatakan, "Khalastu bi rabbikum," qalu, "Bala syahidna." Pura najjancengengngi riolona Puang Allah Ta'ala ajjalenna. Maka setiap iyatu tauwe jajie, sitongenna tuli takkurammi tu umuru'na, de natattamba. Jadi, iyako napato'i Puang Allah Ta'ala makkeda 60 taung umuru'na iye, setiap tahun itu berkurang. Jadi, sitongenna tu pede mabelai, pede malampe umuru'e, pede macawe'i yang ujuie. Na alena almarhumah, tanniapa tu alam akhirat nonroi. Sisapi upakoli, alena almarhumah, tanniapa alam akhirat nonroi. Nappai okko alam barzah, ya, atau disebut juga dengan alam kubur. Iyako alam akhirat, al yauma la yanfa'u malu wal banun. Iyako esso okkoni alam akhirat, de nagaga gunana wija-wijae sibawa waramparang. Tidak mungkin bisa memberi manfaat. Tapi narekko okkoi alam kubur, iyanatu ampai tauwe ko matei makkadami tutup usia. Jadi umuru'na mi tattutup. Tapi pahala yang mengalir untuk almarhum itu masih bisa. Iyanatu ampai iya mina dena cocok ikiringeng pahala tauwe ko okkoni esso kiama. Na iya panaubba yasengnge alam akhirat narekko kama i lino. Iyanatu nakkeda Nabitta, maupa i tauwe narekko masijai mate. Nasaba engka dua tellu paddimunrinna millau doangengngi. Macilakai tauwe naseng Nabitta ko akamareng lino pampunui. Nasaba makkasama-samangngi tauwe mate na degaga millau doangengngi. Bahkan dalam riwayat yang lain, narampe Nabitta makkeda, "Innajai tau matewe bikene degaga tau tuo." Nasaba iyatu teko matei, leppangngi dosana. Berhenti dosanya. Tapi pahalanya bisa bertambah. Makanya itu teko matei, aga tuli tattambah. Nomor sidi yang jelasnya itu amal jariah. Iya ko makkadete amal jariah, makkadaki di amal lari. Iya ko aturan ukuran agama, iya ko pi haddesae, ko haddesae buka, amal jariah yang paling besar kata Nabi pahalanya adalah mengalirkan air. Itu yang paling besar. Jadi mengalirkan air, iya ko idi makkokkoe sumur bor. Apa iyaro wae, iya ko napake te majjenne, lolongengngi appalang. Sessa jenne'na tauwe nano okko tanae ninungi bere-bere, make appalang, pa manci passidekkai. No yo ko ure'na serrie, make appalangi. No yo ko ure'na taneng-tanengnge, kemudian tanaman itu tumbuh, kemudian berbuah, nanre olokolo atau hawanya, semua berpahala. Nainungi tauwe 40 essona, 40 wenninna, nappa cappu ko wettanna. Jadi sebenarnya mengalirkan air itu adalah pahala yang tiada henti. Nasaba ciceng yakkuragai, na iyaro wae tuli massolo matteru. Nah, itulah sehingga sumur masjid, sumur di pesantren, sumur di panti asuhan, di mana pun, yang penting napake guna itu wae, iyanatu tau maladde matanre appalanna. Jadi itu pahala yang paling besar, itu kata Nabi. Kemudian, iyaro ko agamata, memang kuncinya begini. Ka aturanna agamae nigi-nigi matana i decenna naiya jana, salama'i. Na nigi-nigi tau matana i jana naiya decenna, macilakai. Artinya aga? Iya ko mate tauwe, dosanya berhenti. Leppangi dosana. Tapi pahalanya bisa jalan. Ukuro kelebihanna. Jadi iya ko leppangi dosae, iyo poko to tuo, pada-padai. Tama dosae, tamati pahalae. Nasaba tidak ada orang terlepas dari dosa dalam sehari. Degaga. Iyanatu nakkeda Nabitta, namelo lao massempajang ummakku, nalai Puang Allah Ta'ala ero dosae napatadangi ko salingkana sibawa kulunna. Iya ko roko sibawa ko sujud, taddenna dosana pada taddenna na dodongnge pole ri takkena ajue. Tapi engka dosa naseng Nabitta de naleggai sempajang parellue. Napasipulungi Puang Allah Ta'ala, laopi majjuma iya tu tauwe nappa nalegga Puang Allah Ta'ala. Jadi sitongenna iya tu sempajang parellue, loko sempajang parellue, pallegga dosa. Kemudian yang kedua, dari Jumat ke Jumat juga adalah penghapus dosa. Bahkan dari wudu ke wudu kata Nabi, dari umrah ke umrah dan dari haji ke haji. Iya. Jadi sitongenna iyaro pallegga dosa mega. Makanya sitongenna iya ko to tuo, ka de napaja tama. Tapi iya ko to mate, kecuali iyaro tauwe wettunna tuo engka onroang akkibua dosa nakkibua, oh, itu jadi masalah. Termasuk iya sitongenna, Pak, kalau ukaji wi haddesa e. Jadi degaga haddesa'na, tapi iya ko ikaji haddesa e, nala garis, polisi tidur e. Nala garis. Nasaba iya ko laloi tauwe namarasa terhalangi atau masussa pappeneddinna, siaga lurenna otoe masussa, seko to tu tau yonroi madosa. Iya. Jadi iya tu ko parenta agama, iya ko engka batu okko lalengnge atau engka roppo okko lalengnge, nasuroki Nabitta lagaiwi, nappa makkeda Nabitta itu adalah sedekah. Laleng maggoro itu tu, passidekka itu. Tapi mega to tau ko mabbaja benrangi, nappiangngi serrina lako bata. Iya. Iya nonna wasengnge makkeda polisi tidur e. Nakennaki. Ini bisa menjadi dosa jariah. Nasaba iyana de naleggai tauwe, natuli masussa tekko tu ko laloi. Siaga eganna tau yonroi madosa. Naciddi bawang tau isussai ri wettutta tu okko lino, wedding maddatu taung tertunda tau wettama suruga. Marepa urampe iyaro, umacarama ka, karena memang ada di dalam kitab risalah. Makkeda engka tau paddidi palapa karoma minassillikeng isi, tertundai tau tama suruga 500 taung ettana. Pole manre daging unta ko bale bolana sahaba'na, narewa pole koro bolae, dare'na tauwe nola mappasilasu, mappasiterru lao bolana. Tapi engka daging maddekki okko isinna, naleppa seppi didi palapa karomana tauwe nassillikeng isi. Gara-gara iyaro didi palapa karomana nassillikeng isi, 500 i taung tertunda tama suruga, nasaba okki padang mahsyar maccenne, sappai iyaro punnana dare untuk meminta kehalalannya. Iyana alasang nassabari ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nappaseng-pasengeng, aja lalo mulemme'i tassiddie tau narekko matei, narekko engka inrenna na degaga tau tanggung. Iya. Jadi sisapi pakkoli. Aja jolo murusu iyatu tau matewe, narekko iyatu tau matewe engka inrenna, na tidak ada yang bisa menanggungnya. Magai ada dua. Orang yang punya utang itu ruhnya mu'allaqun bainas sama'i wal ard, taggattungi. Yang kedua, iya ko okko pesso ri monri na to melo makkamaja, maka tau ciddi isappa, na sininna isa'na lino engka maneng okoro. Mappammulai tau mate pammulangnge lettu tau mate paccappurengnge, sissebbuni tau lino. Nasi mappammulai anakna Nabi Adam, Kabil siba Habil e. Nasaba iyatu Kabil iyanaro mpunoi Habil. Iya, jadi iyanaro tau mate pammularo di masanya keturunannya Nabi Adam. Jadi tau mappammula koro layawa lettu matu kama lino, engka maneng ko padang mahsyar ripasipulung. Nako tau ciddimi isappa, aja nana tau makkeda isa'na lino. Tau rappangnge bawang ipasipulung okko lapangangnge, nappa isappa ko tau ciddimi mapeddi ulu isappa, dalle ko iruntu'i. Iya, manessa tau rappangnge mi he. Apalagi to makkeda tau Sidrap, ipasipulung manengngi nappa isappa, mallalengngi matteru. Kira-kira iyana passabareng nakkeda alena pangulutta Khalifah Abu Bakar As-Siddiq. E Puang, aja taloi taro-tarota, bettuanganna aja umate Puang, narekko engka mopa sangkutakku lokko tauwe, sibawa engka mopa sangkutanna tauwe lokko ria. Coba. Iyana parellu palampurangngi. Pa mega tu tau, kongka gaganna ninra tauwe makkeda de, okko pesso ri monri lo singakko. Ka biasa ka makkoro? Iya. Biasa kongka gagatta yappinrengeng kan? Misalnya dita ninra tauwe, nakkeda de, okko pesso ri monri lo singakko. Sitongenna iyatu tauwe, itu tau rogi iyatu. Tau rogi. Jadi, iyako ninrangi tauwe agagatta, attokang memang yati. Attokang memang yati. Makkedae Puang, iyako nawaja iyaro diku ninrangi bara'na, lau tarimai. Tapi iyako de nulle mpajai Puang, uhallalakeng. Tullega kira-kira? Iya, kecuali. Makie. Inreng nahalangiki tama suruga. Pappinreng nahalangi toki tama suruga. Nasaba iyako inreng itajengngi untuk iwaja. Iya ko pappinreng, itajengi tauwe wajaki, nappaki wedding tama. Nasaba de namungkin tama suruga tassiddi tau, narekko de namapaccing maneng iyaro urusanna. Iyanatu nakkeda alena Pangulutta Khalifah Abu Bakar, inreng pappinreng pada-pada ko natola tama suruga. Makanya di dalam Al-Quran disebutkan, "Wa an tasaddaqu khairul lakum." Iya ko engkau putihkan, narekko muaddampengiwi, narekko mubettonganna musarahkanni, maka pakkubaliro, maka "Wa an tasaddaqu khairul lakum," kata Allah. Itu yang lebih baik bagimu. Nasaba nasessa ko mati. Iya. Makanya onna makkedaka lao pagguruki, makkeda iya ko engka gagatta ninretta tapakkiro, makkeda, "Puang, iya ko nawajai utarimai, tapi iya ko de nawajai uhallalakeng." Iya. Magai iya ko mateki matu, de naga urusatta. Iya, de melo diparengkalingai. Apa de tongeng tu nawajai. Iya. Aja taparengkalingai. Anakta naga tapodang, makkedana, "Engka tu diku ninra yanu 10 juta." Jancinna makkeda siulemmi. Tapi pole kammai mate-mateku baja sangadiena, na de nulle waja iyaro inrenna, uhallalakeng itu. Tapi iya pe ko nawajai, tarimai. Makkedaki marejjing. Makkukkuwae makkedaki marejjing. Tapi iya matu ko sori monri, magata ko pada masyar. Engka tau sijakka polokko ulunna matanna essoe. Tania wae puse, nala puse, tapi darah yang terkucur dari ujung-ujung rambutnya. Tetto tauwe de gaga accinongeng. Iya ko barisa pammulangnge naseng Nabitta 3000 tau mattajeng nappa wedding tama suruga. Iya ko tau ciddi isappa na melo ni tama suruga na gara-gara di 10 mi juta, na genna mo pahalata ipake tama suruga. Apalagi ko namaseki Puang Allah Ta'ala, tapi makkeda Puang Allah Ta'ala tajengi, selesaikan ijo urusanmu. Iya. Tasakamai makkeda iya mi pinrangi tauwe salama, na de tasalama, nasaba mesti laiadili jolo, nappaki wedding salama. Coba kali. Iyanatu nakkeda tomatoatta riolo, iya tu pappinrengnge, na iya mi napappinreng ko nawajai tauwe. Iya ko pa nalai tauwe tu tania pappinreng, papparimeng biasanna. Nah. Itu kanja'na pahanna tomatoa riolo. Anak monri to manatu. Maka rajin. Kira-kira. Jadi, itu ko bicara agama ki. Kemudian, iye, makkedaka onna ko mabbicara urusan ya, oke rolo. Tapi engka dua kalimat napake tau panrita itu malempu. Makkeda iya ko pammasena Puang Allah Ta'ala napakennaiakko, mulolongengi pammasena Puang Allah Ta'ala. Namo maga dosamu eganna, namo maga rajanna kesalahanmu, tetap ko salama. Ko pammasena Puang Allah Ta'ala. Nasaba makkedai Puang Allah Ta'ala, "Inna rahmati taghlibu ghadabi." Iya pammaseku yase inaiya caiku. Tapi iya ko keadilanna Puang Allah Ta'ala napake mukkuruki, namo maga biccu'na dosae, tette'ki adili. Itu kuncinya. Iya manaro takkatenni. Makanya iya ko makkeda namo maga rajanna dosae, pokokna namo idi sininna dosae engka maneng tajama, tapi iya ko pammasena Puang Allah Ta'ala napake mukkuruki, tette'ki salama. Tapi namo maga biccu'na kesalahatta, narekko keadilanna Puang Allah Ta'ala napake mukkuruki, maka pasti laiadiliki. Iyanatu ampai to panrita riolo nappagurungeng, setiap ibadah yang kau mau lakukan, bacai, "Ilahi anta maksudi wa ridhaka anta matlubi." Iyana mega napasala tau. Saya itu kalau mau sholat, mau membaca Al-Quran, meloka massikkiri, semua saya baca itu. Nasaba tania sempajang bawang. Apa iya ko maddeke pahala mi, manessa de nagenna. Masa makkeda pahala melo pagenna, de memang nagenna. Na makkeda Nabitta pura napau, de gaga tau tama suruga nasaba amala'na. Pammasena mi Puang Allah Ta'ala saba syafaat. Iya ko amala bicara na de baja genna, na lima mi manne massempajang na sitengah jangi maggosip, na bangkerroki. Nama-nama ini gare. Siladdaki. Namu iyaro lima menne, Pak, de tona makanja paringerrang. Iya, maderri 2 mi menne maringerrang iyaro sesai kalesse-lesseni. Iyanaro melo ipake mangolo, depi gaga dosana mate, depi gaga dosana docili, depi gaga maraja bata-batae, depi gaga kamanani rupanna. Na iyanaro naro massempajangnge 3 menne melo ipake, ipajaiwi. De gaga. Iyanatu nakkeda tau panrita, iyana tania pammase, tania syafaat manrasa. Makanya iya manaro tabaca, maki massempajang, "Ilahi anta maksudi." Idi Puang wakkattai he. "Wa ridhaka anta matlubi," pammaseta mi Puang maladde uharapkan. Iya ko meki tambai, "Wa atini mahabbataka wa ma'rifataka." Gitu. Jadi bisa minta itu. Iya ko de'pa tulle, iya banaro, "Ilahi anta maksudi wa ridhaka anta matlubi." Idi mi po wakkattai. Aja takkeda, pahala mi lellung. Degaga. Iya. Iyanatu nakkeda, tapi pattareka iya. Aja tasalah pahami, harus saya jelaskan. Makkeda iya nengka tau massempajang na suruga mi nacinnai, kapere. Iya nengka tau massempajang nasaba mitau mi tama ranaka, kapere. Itu kalau pattareka. De nasala iyaro, Pak. Yang penting ipahami. Makkeda iyaro suruga, tania Puang, makhluk mi. Nasaba Puang Allah Ta'ala makkibbuai suruga. Puang Allah Ta'ala to makkibbuai neraka. Jadi iya ko anu yakkibbua makhluk. Na iya sempajangnge Puang Allah Ta'ala yakkattai, tania makhluk e. Makanya makkeda ko massempajang ko na suruga mi mucinnai, berarti salatmu itu adalah untuk makhluk, bukan untuk Allah. Makanya itu adalah musyrik. Tapahami? Iya, tasalah paham, ya? Makkeda, wah, napala memang ulang dua sempajang, cocok ni. Cocok ni, de nasala. Tapi aja nato massempajang gara-gara suruga. Usahakan ibadah karena dapat rahmat Allah. Makanya makkedaki itu, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Jadi tujuatta tu hadere liya'budun, untuk menyembah. Iya, massompa itu. Iya, aja na mega cincolanna, aja na mega makkodo-makkodo. De na marigaga untuk motivasi. Pada mi ko engka anak-anak to, ko ringki sidi ko lia ko sepeda. Na tania aja iyaro ringki sidi ne lalu melo mi ko maccai. Makkiro. Iya, ko loko masigi makko palanna. Tania iyaro pahalai maladde nabutuhkan Nabitta, tania iyaro aga pale. Melo i Puang Nabitta narekko namaseiki Puang Allah Ta'ala. Itu kuncinya. Jadi, iyanatu ampai engka wanita WTS, asu mandakka mi napinu najami tama suruga, nasaba pammase, napakeangngi Puang Allah Ta'ala mukkuru. Ya, makkiro, iti ampai detu gaga Pak Wadi te capa, makkeda ustaz, iya, belum tentu salama. Belum tentu. Iya mi mannessa salama tu tau panrita matewe lettu madeceng cappa namateangenna. Bangsana gurutta Kiai Mui manessa, lettu cappa'na tutungenna makanja ibadahnya. Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle makkoto. Iya idi ede panirisseng, de to katello gimpe cappa'na. Kan makkiro. Kan tidak ada yang tahu. Makanya yang paling ditakuti ulama itu adalah su'ul khatimah. Yang paling ditakuti. Nasaba iya ko cappa'na masalah, masolang. Kan makkiro, iya ko makkeda te pareman, de na marigaga, yang penting de na pareman na mate. Iya ko makkeda paboto, iya tu paboto makkeda to panrita, yang penting de manci paboto gangka mate. Iya ko nadapi wettunna nalekko hidayah Puang Allah Ta'ala mutobakang, na iya tu tau toba e nasa Nabitta pada narekko de nengka napigau dosa. Kan makkiro. Tapi de tosi nawedding ala ukurang iyaro nakkeda taro di pale melo pak mate utoba. De nakko tu lah kalau mau. Kan makkiro. Makanya berbaik sangka terhadap Allah itu penting. Iyanatu makkeda la taqnatu min rahmatillah, aja mupetturennu pole pammasena Puang Allah Ta'ala. Pokoknya setiap atas salam, saya dapat itu di salah satu kitab, engka tau, Pak, jama-jamanna Islam fasik, tania musyrik ya, Islam fasik. Yasengnge selleng to fasik, passempajang tapi tuli makkibua mati dosa. Sempajang. Jadi iyaro ko pole boto, de natinro ko de nabaca Suratul Mulk. Iya na pole boto, rewe jo majjenne. De natinro, tappa mala Quran, nabaca Tabaraka, napala. Asso wenni-wenni nabaca, tapi paboto mato. Gitu. Paboto, iya na biasa selleng tapi fasik. Tapi iya na rewe, nasaba pole makkutana-tana ko tau panrita, makkeda, iya matu neraka nomoro siaga naro kira-kira wonroi. De nakkeda suruga siaga wonroi, napodani makkeda de sakkeda neraka siaga na ya wonroi. Makkeda manengka nasa, na sininna dosa e mappammulai nenena lettu appona, engka manenni ujama. Makkedai ero tau panrita de, tobakeng. Nasai natuli toba mokka maje natuli marejji toje usalaiye. Makkedai tau panrita napasengi paki pale. Iya ko pura ko tassala makkoro iya murewa, aja mutinro ko de mbaca Suratul Mulk. Tabaraka. Nasawa iya ko iya tu wedding sapa macam mangaji. To. Rewa na pole boto itu liar pesanna ulama ero tuli nakatenni. Nabaca, nabaca, nabaca. Napala. Dalam riwayat, wettunna mate iya tauwe, engkai malaika'e pole paccalla kuburu'e. Engkani pole melo callai, makkedde iye Suratul Mulk, ku ilaleng watakkalena, iya onna tauwe makkeda aja mucallai. Engka ka ilalenna. Makkedai malaika, "De na cocok, de nicalla, na tau liwa eganna dosana iye." Nasa cocok ni maega, tapi engka ka ilalenna. Iya ko meko callai, passuka. Taroni aja wancaji sura ri lalenna Korang. Alaporo ko Puang Allah Ta'ala. Na iya malaika e, de na barani pigau ina reko tania passura. Rewa mallaporo ko Puang Allah Ta'ala, nasa engka je Suratul Mulk, de gare na melo ko icallai, makkeda Puang Allah Ta'ala, aja mucallai. Iyanaro nasengngi tau panrita makkeda, Nabitta tentu makkeda, Suratul Mulk itu adalah surah Al-Munjiah, perisai dari azab kubur. Iya. Iyanatu nakkeda tau panrita, apa lai? Engka lalo runtu okko kitta e makkeda nigi-nigi baca Suratul Mulk, wenni-wenni gangka napala itu, de naburu, de nanrei tana watakkalena. Barakkana Suratul Mulk. Iya. Tabaraka de tona mabekko ibaca, maponco-ponco mo. Tapi makanja ku yapalai. Iya, tapalai iyaro. De istilahnya ka, makie. Ini juga perlu saya luruskan. Iya ko makkeda te syafaat, yasengnge syafaat pattulung. Ko to makkeda syafaat pattulung. Sininna syafaat e, syafaat anak perempuan, syafaat ulama, syafaatna nabitta. Okkopi naraka ni yewai. Okkopi naraka. Jaji tamapi naraka nappa yewai. Iya tosi syafaatna korangnge najagai tauwe na de natama ranaka. Sisalai. Jadi iyako syafaat anak perempuan kan makkeda Nabitta, iya nanigi-nigi tau salai dua atau tellu anak makkunrai ahli ibadah, ibu bapaknya tidak disentuh api neraka. Pakai selamat tu. Itu ampai makanja ko engka wija-wija makkunrai. Iya, akkibuani. Dua atau tiga. Siaga anakna almarhum? Oh, 12. 12. Makkunrai siaga? Alhamdulillah. Masih hidup semua ya? Iya. Saya sebenarnya kemarin, Pak Bu, tabbagi dua pikiranku. Karena pas dapat telepon dari Kakanda Ibrahim Daru, Pak, beliau sudah meninggal, saya ada tugas ceramah di Kera, itu mulai pagi sampai malam. Beliau ini luar biasa. 2 minggu yang lalu saya ketemu dengan beliau. Dan beliau mewakafkan tanahnya untuk pesantren. Baru 2 minggu yang lalu datang di pondok, kemudian mewakafkan tanahnya untuk pondok pesantren Tahfizul Quran. Itu yang membuat saya sebenarnya kemarin agak kaget. Nasaba mungkin memang sudah ada tanda-tanda dari beliau itu sehingga dia sudah berusaha keras untuk mewakafkan memang. Dan itu amanah untuk pondok kami yang harus kami tunaikan memang. Jadi, amala makkero, Pak Bu, de napettu. Almarhumah ini nalolongeng. Berarti lo sudah mendapatkan. Makanya upasangi, Pak Bu. Iya tu ara'e nakatenni massa iya tu. De namelo lisu lao ri pammasena Puang Allah Ta'ala ko de gaga wakkafa. Nasaba beliau juga tadi menyampaikan ke saya bahwa beliau berpesan makkeda, iya tu ko yakkatenni mopi depa tu niappunnai. Tapi iya tu ko yabberenni yappunnai. Itu kalimat sangat dalam maknanya. Selama idi mopo mappunnai agagae, Pak, depa tu niappunnai to. Nasaba iya ko mate, makkedami tu amanah, titipan. Tapi iya ko to mate, napura yabbereng agagae sebelumna, nappa tu yappunnai. Tasakama iya tu lawangnge pakewe, Pak, tania tu idi punna. Anu natitip ni Puang Allah Ta'ala. Makanya, iwaja tu sekka. Tapi iya ko pura iwakkafaka, pura yassidekkang, dena tu niwaja sekka. Nasaba maga yappunnai maneng memettoni. Tasakama itu pada ko to tuo, Pak, mako cocok. Wija-wija maderri au ko tu, makkeda iya tu anakta, idi natuoi makkokoe, aja na tauwe. Idi natuoi makkokoe, manessa mappahangi agama. Akkasiaga tasiareki burukna tomatoatta matewe lalenna sitaung. Akkasiagaki lao masiara kuburu sitaung. Palingan akkadua, iya mena genna katellu ko pura mappabbotting, pabbotting pura mena bawa. Negara. Makkedaka, idi na he, mappahangi agama. Idi na maladde mopo mappuji ko tomatoae. Akkaduami, akkatellumi sitaung lao masiara kuburu. Maga pa wija-wijatta matu de na napahang. Iya ko alena melo irennuang maga. Makkedaki napojika, makkeda tomatoatta riolo, iya ko wija-wija murennuang buta ciwaliko, iya ko tauleang murennuang buta rapa. Bettuangenna anakmu lagi murennuang, depa na mungkin itu, belum penuh. Nasaba magai, iya ko to mate, seandainya tissengi maga sijakna nalupai kita ko to mate, na degaga tau tajampang. Iya. Makkeda lakkaita upoji, upoji, iya, masa idi nabbaine ko mate. Tuki lagi melo mabbaine pada ko to mate. Nah, begitu. Idi lakkai makoto. Dan itu kunci tu, Pak. Mestinya engka gaga tappunnai. Masa idi tahangi tiga ro engka gaga icinna yanre na de nielli. Demi untuk mappasipulung waramparang. Tapi mateki matu sapuripala cappa'na dega yappunnai. Wija-wija rennuang, ikiri lo Juppandang massikola, iya mi natalipong ko cappu idina. Iya ko engka kirimang, ikiringang, ma-SMS mani kada lettu ni kirimatta. De nengka nakkutana-tana tu makkeda sehat-sehat muki ga. Purani ga tu manre, maga-maga tu de nengka. Manessa tuki apalagi ko to mate. Tena tennia idi makkibuarangi wakka pa aleta manrasaki. Manrasaki. Nasaba ka makko amala e de nalulle. Iya makanja ko engka agaga tennia idi jamin engka pole. Iyanatu ampai makkeda Nabitta, "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala banallahu lahu baitan fil jannah." Nigi-nigi tau bangun masigi ko lino karena Puang Allah Ta'ala, bangungang istana ko lalenna suruga. Ka makkiro. Bettuanna ko meko mappunnai bola ko suruga, bangun masigi ko na de to nakkeda Nabitta nigi-nigi makkibua ciddi masigi, de. Makkedami nigi-nigi bangun masigi, namo sisa bisa meta sumbangan. Iya nonroi muita massempajang itu, manessa engka appalatta. Makanya ko to massumbang ko masigi aja na cidi masigi. Sininna masigi ko rappa sumbang manengi. Iya ko sira 10 sasa memeta sumbang ti cidi lokoro, cidi lokoro, cidi lokoro. Talai. Apa iya ko cidi mi masigi, naruttung itu masigi sabarani. Kan de' najalang. Iyo, buko 10 masigi to mabbaranna mo, iya ko de' nonroi te mabbere jama, kamu mau harap ka pole koro. Makkuani tu naisuroki talai passidekka. Itu kuncinya, Pak. Masa gitu, Bapak? Ada masanya kita dipanggil. Na bertahap. Iya, na kabur, na pakkita mammula, na mangilu tu. Tanra maneng itu. Iya. Dan pasti. Jadi usahakan ini ko wakaf. Yang kayak hadir aku yang merubah podangi, Pak. Nasaba iyami riharapkan, iya ko mateki ka tuli jala pahalana. Iyanatu nakkeda Nabitta, seandainya yalengi kesempatan tau matewe untuk rewe cinampa ko lino, melomi massidekkangi warang paranna. De' nakkeda melo lao umrah, de' nakkeda melo lao Makkah, pa iya umrah iya ku ijamai, to malolongeng appala selesai mentok, tidak mungkin bertambah. Tapi narekko wakkapa, iya napura ijama cicang, lettu kama lino tu de' napaja lolongeng. Selama namanfaatka tauwe, jala makkanu iya ko umrah, iya tajokka cicang. Ko sisebbu appalanna, rewaki, de' naga tambahanna. Na masalah to tu, ko meki jokka lao umrah nengka tau tewa sisala, sabaraki. Pak makkeda Nabitta, "La yahillu lil muslimin an yahjura akhahu fauqa salasa layalin." Wassakkareng ko engka tau de' nasewa ada padanna sala naliwengi tellung esso. Masa meki lao siruntu Nabitta na yassakkareng. Makanya itu pangumrah loki jolo, ko damaneng iyaro tau tewa sisala makkeda to siaddampeng-dampengeng meka kasi lo siarai Nabitta he. Siaddampeng-dampengeng de' kamma. Lettuni makka labbaik Allahumma labbaik. Makkeda Puang Allah Taala, "La labbaik lak, de' gaga mulli ko lokko." Magani. Kan jadi masalah. Makkeda tau panrita, "Namo cica mo jokka, Nak, narekko mupassukku-sukkumui alemu sebelum jokka." Iya nanti ampai poda pangumrah 40 essona sebelum jokka ko jagai memang ni, mappammula pakeangnge, mappammula timummu, mappammula anrewe. Nasaba engka hadisna Nabi, "Man akalal haram lan tuqbalu salatu wa du'a arba'ina yauman maniya." Nigi-nigi manre anre haram, 40 essona 40 wenninna tattola ibadana. Mannennung magani ko to manre anre haram nappa to jokka, Muhammadar Rasulullah. 10 mi dua essona koro nappa 40 essona anre haram, lettu rewaki pole umrah de' mopa diterima. Iya. Ini penting saya sampaikan. Pada miro to manggala maloli sula umrah, tapi katellu sitaung aja napa cicani jokka. Iya rokka dua ro bangungan di masigi. Iya, tabantu di sila surat takong kadena mampu. Pak makatotti ke to maloli sula umrah nappa kasi sila surat nakasi de' gaga modalana de' gaga duina. Iya, maloli sula umrah mega, tapi de' to gak kurang de' gaga. Iya. Nah, iya tu umrah ibadah pribadi. De' namannennung pahalana. Iya. Tenang namai gare. Dan itu ibadah sunnah. Iya na mega tau makkokko apa? Mendaftar haji, lai pittauni nasawe, 35 tau, 40 tu tau, 32 tau tu de' mujokka. Ay alabanni di mendaftar umrah mujokka jolo, umrah bawana jolo. Purani mendaftar haji, napassu idina, nappa mendaftar umrah. Iya tau make itu, Pak, tau sigilingang otakna. Magi wakkeda sigilingang otakna. Masa iya ro sunnah mupatuju nappa wajib de' mujama? Iyaro dimu ko nadapa nomor porsi, addaftarko, aja na plus umum e. Iya ko de' tajokka, bukan karena kita tidak mampu, tapi karena aturan negara, maka kita sudah dapat pahala hajinya. Ataupun nanti ko mateki, nengka anakta menre haji, maka dia bisa haji, bisa hajikan kita karena kita sudah berniat dan sudah mendaftar. Makkiro, mega apa tu patterapel, patterapel kabi-kabi rasa, ai umrah bawang ni jolo, haji biccu mo senero. Iya, nyo. Iya. Makkeda maga kale barakanna, iya ko engka tau passu iya tu dina pura mendaftarkan haji, napassu nappa mendaftar umrah, pada lebba iya tu teko nabalui motoro'na nalliangi helleng. Makko lebba tu. Atau nabalui bolana nalliangi addeng, iya tu. Nabalui HP-na nalliangi pulsa, pada-pada iya tu. Iya, kenapa makkeda tau sigilingang otakna iya tu. Iya, tadaftar ya leta. Iya ko dapat nomor kursi, ammakkoni. Illau donni, iya ko sujud paccappureng ki lalenna sempajangnge tillaui. Sujud paccappureng. Allahumma rzuqni ziyaratal haramain. Baca kepitu, insya Allah. Napasiruntuki Puang Allah Ta'ala. Iya ko dena ko lino, ko pesuru monri. Dan ada orang diumrahkan itu dalam mimpi. Haji dalam mimpi itu. Iyana tu nakkeda to panrita, mutarimani hajimu, Nak. Iya. Itu penting, Pak. Apalagi makkokko apa travel maka gala mapperganda. Tapi de' to gaga kokko, de' to gaga. Iya. Iya. Saya tidak larang, silakan berangkat. Ka donna je Nabi Ibrahim tu. Ya wettunna nataro anakna okko Mekah, ka de' gaga tau-tau. Padang pasir yang tandus. Tau dangkami kongka lalo, tau polemi. De' je gaga-gaga metu. Nasalai bawa baine lolong anak mabiccu mopi he. De'pa gaga sakara kenre, de' gaga anre nasalaiang he. Iyana tu naillau doang Nabi Ibrahim, nataroi anakna. Naillau doang supaya macenning atinna tettama. Iya macenning atinna tettama, ko tamani tauwe, napaccotoni agaganna. Iyana tu ampe ko makkang kamana rupana anrewe. Kaju sala, kaju panasa, kamaneng. Makko mani batena patugase lawai na laba manemmui. Ye, donna Nabi Ibrahim. Namo apekko batena tellawai, na donna Nabi Ibrahim. Engka ko bandara na nallawani te paressa maneng anrewe, ina laba mui, engka mui bajabu e laba, engka mui laba maneng mui bacce laung. Niga, magi nakoro, napurani paressa maga tapi lolos. Itu doanya Nabi Ibrahim. Onro tona te de nulle tembus e malalo ke, lalo Vietnam, lalo Afrika Selatan, lalo Amerika Latin, pokokna pikku carana natama, itu doanya Nabi Ibrahim. Iyanatu nakkeda to panrita, iya ko to mabbalu-balu, baca iyatu doanna Ibrahim. Iya, iya ko engka masigi, cia maso maroa pabbere jama, nasuro imanna baca doanna Nabi Ibrahim. Na malomo tai massumbang, na mega tollo mabbere jama. Tapi tasappai aja nupedami. Iya. Jadi, itu kuncinya, Bapak. Jadi sebenarnya dalam agama ini tasappai. Engka tu agaga, Pak, malomo gampang jama, tapi mega pelan. Iya, itu. Iya, jadi sappai iyaro makkeda engka tu agaga, de na to siladde, de to siladde. Cicemmi makkasiwiang makoro. Tapi biasa urampe tu, marepa urampe. Makkeda meloki ga de naitimbang amalatta. Apa engka tau nasa Nabitta de nitimbang amalatta. De toni palete. Gitu. Iyanatu nakkeda pattareka, iya toni atu ko meko lete ko siratal mustaqim lete ko cia ko lete engka lalenna. Memang ada hadisnya. Gurutta kemarin itu berapa bulan yang lalu ketika bawakan pengajian di Masjid Nurussalam Manrali, Gurutta Rois Sure, Kiai Haji Asri Kasman LC sempat membahas itu hadis. Tapi di waktu itu saya belum pahami betul hadisnya. Nanti dapat, oh, ternyata iyana hadis. Makkedai Nabitta, engka tau matu ko suri monri, nappai mallaleng lao padang mahsyar nijempu. Jaji depa nalettu ko padang mahsyar, nappai laigiri te lao padang mahsyar, ijempu memang ni alena, kemudian dibawa ke ila rafiqil a'la. Makkedai Puang Allah Ta'ala, napodangi malaika, engka ro iyanu, lao mualangnga, bawangnga lao koro yase. Taroangnga koro onrong kaminang matanre, supaya tetap dia aman, terjaga. Jaji de nalao anteri. Maga tasaddi ko to malala melo konroangnge natappa engka tau makkeda, "Nolli ko bapak e ko rong tama gare ko." Weh, nyameng pa nyawana. Dega, de nattajeng timbang, de nattajeng antri, de nareto ko siratal mustaqim, aja makkeda timbang amala de. Lai jempu memang ti langsung. Makkeda sahabat e, "Niga iyaro ya Rasulullah?" Makkeda Nabitta, "Nigi-nigi tau massidekka, de nissengngi makkeda niga nasidekkai, tau isidekkai de to nissengngi makkeda niga sidekkai." Iya. Magampang, Pak. Maega pesantren okko Rappeng. Kabente pesantrenna gurutta. Talipongi pabbinana makkeda siaga pakkamajana, anak ko siaga siku tu massikola. Atau kagana yatim ko. Tabe ustaz siaga pakkamajana siuleng. Iya pawajarangi pakkamajana tapi millau tulunga, aja tapi tangnga iya tu nana, aja to tapodang asang. Aja na tapasiruntuk ka. Tapodattui millau tulung tokka, aja tapodang iya tu nana makkeda iya bantui. Iya ko selesai matu massikola ro nanae namassu siruntuki saliweng de nengka nirissa makkeda dibantui wettunna massikola. Iyanaro naseng Nabitta tau massidekkai, de nissengngi makkeda niga nasidekkai, tau isidekkai, de to nissengngi makkeda niga sidekkai. Iyatu tau, Pak, depa nalettu padang mahsyar dijempu. Iya ko iyatu anak yatim pasipuru nappa iya ngampallo nappa mappoto le balender mopa iyatu. De na langsung iyatu, le ganrusu mopa. Iya. Itu kuncinya, Pak. De to na mega, Pak. Idi polewe Papua, idi pole Kalimantan, idi pole kega, banyak pesantren di situ. Amanah dan tanggung jawab. Kasih tahu saja, apa nak bani pimpinan, tasapparang anak yatim, apa tasapparang atau kasiasi. Ke kasi de na mampu, maka pola Quran. Itu aja kuncinya. De nissengngi makkeda dibantu, de to tissengngi makkeda niga tau tabantu, Pak, de nengka tite fotona, namo tau na de to nengka tite. Itulah amal rahasia. Iyanatu nakkeda Nabitta, iyanatu tau matu ijempu. Laibawa lokko ila rafiqil a'la. Sehingga makkeda sibawanna, kegi laianu nasibamuki ona malala natadde, makkeda malaika aja musappai. Puang Allah Ta'ala mala. Itu orang yang diistimewakan. Iya. Jadi, de tu namagampang, Pak Bu. Jadi, ada beberapa, Pak, iya ko passidekka tu, kaminang matanrewe, makkuamiro. Yawa-yawana iya tu, ko engka tau millau sumbangi, yalengi goncing onro adita, de apa nulle parang ini. Ko engka tau millau sumbangi, yalengi goncing onro adia, kadang ka goncing nalono muala koro, de nulle parang, Pak, makaraki ko nalamaneng, napanrasai. Iya kan? Pak, mega tu metto tau ko millau, de namaiga. Iya, kiro. Iya. Banyak hal yang bisa kita lakukan. Termasuk sikiri, sikiri yang dua tuh, Pak, istighfar dengan sholawat. Apalagi ke bulan Rajab. Maka itu Nabitta, "Syahru Rajab syahrullah." Iyatu uleng Rajab, ulenna Puang Allah Ta'ala. "Syahru Sya'ban syahri." Iyatu uleng Sya'ban, ulekku naseng Nabitta. "Syahru Ramadan syahru ummati." Iyatu uleng Ramalang, ulenna ummakku. Magi nakkeda ulenna Puang Allah Ta'ala? Iya ulengnge uleng istighfar. Tapi gaini istighfar ta? Istighfar tabaca iya ulengnge, khusus bulan Rajab, perbanyak istighfar. Iya matu ko uleng Sa'bangi, pegaiwi salawa, apa ulenna Nabitta. Iya ko uleng Ramalangi, pegaini mangaji sibawa mappuasa. Uletta iya tu. Jadi iya ko Lailatul Qadar melo talellung, mappamula ko Rajab. Tasappa memenni. Iyanatu gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, tellumpuleng iktikaf, mulai dari Rajab, Sya'ban sampai Ramadan. Iya, iyo pui di iktikaf, paccappureng pi malam ganjil topi. Lao lette tinro tomi, lao ni masigi mangaji silampa, matinro ni. De na lao itikaf, lette tinro mi. Nepi manre subuh tai noto. Iya ko itikaf, ite de na wedding malao lisu. De to na wedding sideppe bainena. Iya. De na wedding sideppe baine, rewa wedding rewa, lao boleh rewa mi mattedu. Teddui kade oto no manre subuh, oto no massempajang, nappa ki rewa idi pe malao masigi. Iya biasa itikaf, tu pi di itikaf tengnga benni pi tello malam ganjil topi. Lettu mangasigi maccurita cinampa, nappa ma-HP, nappa mangaji silampa na tinro subuh pi napesedding. Nappa makkeda itikaf, aga la itikaf. Lao mi lette tinro. Itu. Jadi itu kuncinya. Jadi, tapi de salahkangi, yang penting orang sudah berniat untuk melakukan kebaikan. Kadang-kadang atau kemudian upasangi ko bija-bijanna, apa aga-aga takkatenni masse. Khususna alena almarhumah. Nomor siddi, aja lalo na de tillau doangengngi setiap puraki massempajang. Paling tidak kiringangi Fatihah sibawa Qul Huwallah dan dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah. Amanah Rasul. Tungka-tungka purata massempajang. Yang kedua, iya ko massumbangi tapatama lalo alena. Artinya pekkia sipatama, iya ko 5000 dita tania kabani, 2000 rupiah untuk almarhum, almarhumah, 3000 rupiah untuk iya. Setiap sedekah ikutkan dia. Walaupun sebenarnya dia dipaccio tetap ilolongeng, cuma dia dapatkan syafaat pahala. Bonusna mi nalolongeng. Tapi iya ko alena takhususkan, makanya ko engka dita 10000 tania kabani, 5000 rupiah untuk almarhumah, 5000 rupiah untuk iya. Itu sudah sampai. Aja na niteppu, panitia masigi itu tanggung jawab, apa nateppu, Pak, mega tau maraja bata-bata. Iya. Udah niteppu nasakki kasi na bawa panitia. Masandala baru panitia nasai iya nakapang nalia sandala. Apa alena nalo kurang. Makkiro. Jadi niatkan, usahakan itu. Kemudian yang ketiga, narekko takko tingerangi alena almarhumah, tudang-tudangi ga atau manrenreki na takko ingerang, tapappesaui cinampa, assalawaki lao ri Nabitta nappa takiringeng Fatihah. Tembus iya. Iya. Yang keempat, tasiareki guru. Iya tu makanja ladde tolo massiara ko Jumat. Kalau ndak bisa malam Jumat, Jumat pagi. Padai akkalebarakenna, narekko engka tau matoa tuli lai SMS, tuli italipongi narekko ikiringangi paddoangeng. Tapi iya ko tollo siarai kiburu'na, padai tu narekko tollo siruntu sibawa tau matoa. Makanya nikmat yang didapatkan orang yang diziarahi itu sama dengan ketika dia hidup, kita berada di sisinya. Makkeda masa tau mate, Ustaz, nabatu maniki isiarai? Makkedai Nabitta, alam kubur itu adalah alam barzah. Barzah itu adalah tirai yang penglihatannya tembus ke dunia dan juga tembus ke alam akhirat. Makkedai Nabitta, lebih matarengi parengkalinganna tau matewe na tau tuwe. Makanya makkeda Nabitta, 40 jongkana aje mutu musalainna onrong pallamungengnge, nangkalinga mopa itu tau matewe. Na iya ko tau tuo na 40 na jongkana aje dena nangkalingai. Iyanatu ampai ko to tama kiburu to mabbere selleng. Assalamu alaika ya ahlal kubur. Nangkalinga maneng itu penghuni kubur. Nasaba magai lebbi matarengi parengkalinganna naidi. Kemudian yang kedua, lebbi matarengi pakkitanna naidi. Makanya makkedai Nabitta, "Annaumu ahul maut," iyatu matinroe massilessureng sibawa mateangengnge. Makanya ko matinroi te nakatulu-tulu kan makkita. Naita alena lao Jakarta, naita alena lao Juppandang, padahal tattutu matanna. Mata aga napake makkita to katulu-tulu ko mau katulu-tulu. Itu adalah ruh idafi yang bisa tembus ke mana saja. 5 mi menne matinro, nakatulu-tulu pole Jakarta mallau lisu, padahal ko mappasawa i 4 jam. Tapi matinro 5 mi menne. Apa artinya? Orang meninggal itu bisa berada di suatu tempat ketika Allah mengizinkan. Nasaba iya tu tau matewe, ruhnya yang mengatur jasadnya. Iya ko tau tuo, jasad yang mengatur ruhnya. Itu si salahna. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله. الحمد لله الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تبلغنا بها كل المقصود. يا جواد يا معبود يا رحيم يا ودود برحمتك يا أرحم الراحمين. Jamaah takziah yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Uwellauwi lokko ridi sininna yang ke hadir, keluarga besar almarhumah Hajjah Umma Pawaka. Mari kita sejenak bersama-sama mengirimkan pahala suratul Fatihah kepada almarhumah, mammagi-magi pahala suratul Fatihah mancaji barakka lao ri alena almarhumah, immagi na engka mancaji atajangeng asagenangeng ri laleng kuburu'na, makkotoparo paimeng engkai mancaji syafaat di yaumil akhir kala, insyaallah. إلى هذه النية كل نية صالح إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد wa khususan ila ruhi almarhumah Hajjah Umar Pawakka. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin, amin, ya rabbal alamin. Terima kasih, Bapak Ibu sekalian. Pertama, usampaikangngi makkeda, iyatu yasengnge ketentuan pole ri lalenna agamata, lao ri tassiddie ata, depa nassu mita taja tassiddie tau, najjanciangeng memengngi amateangenna ri olona Puang Allah Ta'ala. Pura ririsseng makkeda ajjalengnge, jodoe, dalle'e, baik buruk, itu napattentu Puang Allah Ta'ala riolo de'na pa namassu mita tajang atanna. Narampe toi Puang Allah Ta'ala ri lalenna siddi hadis qudsi, kedai Puang Allah Ta'ala, "Man lam yashkur ala na'mai, wa lam yasbir ala balai, wa lam yarda ala qadai, falyakhruj minal ardi falyatlub rabban siwai." Makkedai Puang Allah Ta'ala ri lalenna hadis qudsinna, "Man lam yashkur ala na'mai," nigi-nigi tau de nasukkuruki pappedalle engkae waleng, "wa lam yasbir ala balai," de nasabbara tarimai bala musibah yang menimpanya, "wa lam yarda ala qadai," de naridho, yarega de naikhlas tarimai takdirna Puang Allah Ta'ala. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Falyakhruj minal ardi falyatlub rabban siwai." Suro iyatu tauwe massu okkoi saliwenna linoku. "Falyatlub rabban siwai," suroi sappa puang nasompai, aja nanaiya nasompa. Jadi tellu aga-aga narekko meloki mancaji ata yang berserah diri. Sukkuruki pappedalle'na, sabbaraki abalae, tarimai ketentuanna. Alena almarhumah, riolo de'na pa namassu mita tajang, sebelum dia mengatakan, "Khalastu bi rabbikum," qalu, "Bala syahidna." Pura najjancengengngi riolona Puang Allah Ta'ala ajjalenna. Maka setiap iyatu tauwe jajie, sitongenna tuli takkurammi tu umuru'na, de natattamba. Jadi, iyako napato'i Puang Allah Ta'ala makkeda 60 taung umuru'na iye, setiap tahun itu berkurang. Jadi, sitongenna tu pede mabelai, pede malampe umuru'e, pede macawe'i yang ujuie. Na alena almarhumah, tanniapa tu alam akhirat nonroi. Sisapi upakkoling, alena almarhumah, tanniapa alam akhirat nonroi. Nappai okko alam barzah, ya, atau disebut juga dengan alam kubur. Iyako alam akhirat, al yauma la yanfa'u malu wal banun. Iyako esso okkoni alam akhirat, dena gaga gunana wija-wijae sibawa waramparang. Tidak mungkin bisa memberi manfaat. Tapi narekko okkoi alam kubur, iyanatu ampai tauwe ko matei, makkadami tutup usia. Jadi umuru'na mi tattutup. Tapi pahala yang mengalir untuk almarhum itu masih bisa. Iyanatu ampai iyami na dena cocok ikiringeng pahala tauwe ko okkoni esso kiama. Naiya panaubba yasengnge alam akhirat narekko kama i lino. Iyanatu nakkeda Nabitta, maupai tauwe narekko masijai mate. Nasaba engka dua tellu paddimunrinna millau doangengngi. Macilakai tauwe naseng Nabitta ko akamareng lino pampunui. Nasaba makkasama-samangngi tauwe mate na degaga millau doangengngi. Bahkan dalam riwayat yang lain, narampe Nabitta makkeda, "Innajai tau matewe bikene degaga tau tuo." Nasaba iyatu tae ko matei, leppangngi dosana. Berhenti dosanya. Tapi pahalanya bisa bertambah. Makanya itu tae ko matei, aga tuli tattamba. Nomor sidi yang jelasnya itu amal jariah. Iya ko makkeda te amal jariah, makkedaki di amal lari. Iya ko aturan ukuran agama, iya ko pi haddesae, ko haddesae buka, amal jariah yang paling besar kata Nabi pahalanya adalah mengalirkan air. Itu yang paling besar. Jadi, mengalirkan air, iya ko idi makkokkoe kan sumur bor. Apa iyaro wae, iya ko napake tae majjenne, lolongengngi appalang. Sesa jenne'na tauwe nano okko tanae ninungi bere-bere, make appalang, pa maci passidekkai. No yo ko ure'na serrie, make appalangi. No yo ko ure'na taneng-tanengnge, kemudian tanaman itu tumbuh, kemudian berbuah, nanre olokolo atau hawanya, semua berpahala. Nainungi tauwe 40 essona, 40 wenninna, nappa cappu ko wettanna. Jadi sebenarnya mengalirkan air itu adalah pahala yang tiada henti. Nasaba ciceng mi akkuragai, na iyaro wae tuli massolo matteru. Nah, itulah sehingga sumur masjid, sumur di pesantren, sumur di panti asuhan, di mana pun, yang penting napakkeguna tu wae, iyanatu tau maladde matanre appalanna. Jadi itu pahala yang paling besar, itu kata Nabi. Kemudian, iyaro ko agamata, memang kuncinya begini. Ka aturanna agamae nigi-nigi matana i decenna naiya jana, salama'i. Na nigi-nigi tau matana i jana naiya decenna, macilakai. Artinya aga? Iya ko mate tauwe, dosanya berhenti. Leppangi dosana. Tapi pahalanya bisa jalan. Ukuro kelebihanna. Jadi iya ko leppangi dosae, iya ko to tuo, pada-padai. Tama dosae, tamati pahalae. Nasaba tidak ada orang terlepas dari dosa dalam sehari. Degaga. Iyanatu nakkeda Nabitta, namelo lao massempajang ummakku, nalai Puang Allah Ta'ala ero dosae napatadangi ko salengkana sibawa kulunna. Iya ko rokoi sibawa ko sujui, taddennai dosana pada taddennana dodongnge pole ri takkena ajue. Tapi engka dosa naseng Nabitta de naleggai sempajang parellue. Napasipulungi Puang Allah Ta'ala, laopi majjuma iyatu tauwe nappa nalegga Puang Allah Ta'ala. Jadi sitongenna iyatu sempajang parellue, lao ko sempajang parellue, pallegga dosa. Kemudian yang kedua, dari Jumat ke Jumat juga adalah penghapus dosa. Bahkan dari wudu ke wudu kata Nabi, dari umrah ke umrah, dan dari haji ke haji. Iya. Jadi sitongenna iyaro pallegga dosa mega. Makanya sitongenna iya ko to tuo, ka de napaja tama. Tapi iya ko to mate, kecuali iyaro tauwe wettunna tuo engka onrong akkibua dosa nakkibua, oh, itu jadi masalah. Termasuk iya sitongenna, Pak, kalau ukajiwi haddesa, jadi degaga haddesana, tapi iya ko ikaji haddesa, nala garis, polisi tidur. Nala garis. Nasaba iya ko laloi tauwe namarasa terhalangi atau masussa pappeneddinna, siaga lurenna otoe masussa, seko to tu tau yonroi madosa. Iya. Jadi iya tu ko parenta agama, iya ko engka batu okko lalengnge atau engka roppo okko lalengnge, nasuroki Nabitta lagaiwi, nappa makkeda Nabitta itu adalah sedekah. Laleng maggoro itu tu, passidekka itu. Tapi mega to tau ko mabbaja benrangi, nappeangi serrina lako bata. Iya. Iya nonna wasengnge makkeda polisi tidur. Nakennaki. Ini bisa menjadi dosa jariah. Nasaba iyana de naleggai tauwe, natuli masussa tekko tu ko laloi. Siaga eganna tau yonroi madosa. Naciddi bawang tau isussai ri wettutta tu okko lino, wedding maddatu taung tertunda tau wettama suruga. Marepa urampe iyaro, umacaramaka, karena memang ada di dalam kitab risalah. Makkeda engka tau, Pak, di pala pakaroma minassillikeng isi, tertundai tau tama suruga 500 taung ettana. Pole manre daging unta ko bale bolana sahaba'na, narewa pole koro bolae, dare'na tauwe nola mappasilasu, mappasiterru lao bolana. Tapi engka daging maddekki okko isinna, naleppa seppi di pala pakaromana tauwe nasillikeng isi. Gara-gara iyaro di pala pakaromana nasillikeng isi 500 i tau tertunda tama suruga, nasaba okki padang mahsyar maccenne, sappai iyaro punnana dare untuk meminta kehalalannya. Iyana alasang nassabari ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nappaseng-pasengeng, aja lalo mulemme'i tassiddie tau narekko matei, narekko engka inrenna na degaga tau tanggung. Iya. Jadi sisapi pakkoli. Aja jolo murusu iyatu tau matewe, narekko iyatu tau matewe engka inrenna, na tidak ada yang bisa menanggungnya. Magai ada dua. Orang yang punya utang itu ruhnya mu'allaqun bainas sama'i wal ard, taggattungi. Yang kedua, iya ko okko pi esso ri monri na to melo makkamaja, maka tau ciddi isappa, na sininna isa'na lino engka maneng okoro. Mappammulai tau mate pammulangnge lettu tau mate paccappurengnge, sissebbuni tau lino. Nasi mappammulai ana'na Nabi Adam, Kabil siba Habil. Nasaba iyatu Kabil iyanaro mpunoi Habil. Iya, jadi iyanaro tau mate pammularo di masanya keturunannya Nabi Adam. Jadi tau mappammula koro layawa, lettu matu kama lino, engka manengngi ko padang mahsyar ripasipulung. Nako tau ciddimi isappa, aja nana tau makkeda isa'na lino. Tau rappangnge bawang ipasipulung okko lapangangnge, nappa isappa ko tau ciddimi, mapeddi ulu isappa, idalle ko iruntu. Iya, manessa tau rappangnge mi he. Apalagi to makkeda tau Sidrap, ipasipulung manengngi nappa isappa, mallalengngi matteru. Kira-kira iyana passabareng nakkeda alena pangulutta Khalifah Abu Bakar As-Siddiq. E Puang, aja taloi taro-tarota, bettuanganna aja umate Puang, narekko engka mopa sangkutakku lokko tauwe, sibawa engka mopa sangkutanna tauwe lokko ria. Coba. Iyana parellu palempurengngi. Pa mega tu tau, kongka gaganna ninreng tauwe makkeda de, okko pesso ri monri lo singa ko. Kan biasa kan makkoro? Gitu. Iya. Biasa kongka gagatta yappinrengeng kan? Misalnya dita ninreng tauwe, nakkeda de, okko pesso ri monri lo singa ko. Sitongenna iya tu tauwe, itu tau rogi iya tu. Tau rogi. Jadi iya ko ninrengi tauwe agagatta, attokang memang yati. Makkedae Puang, iya ko nawaja iyaro diku ninrengnge bara'na, lau tarimai. Tapi iya ko de nulle mpajai Puang, uhallalakeng. Tullega kira-kira? Iya, kecuali, makie. Inreng nahalangi kita masuruga. Pappinreng nahalangi to kita masuruga. Nasaba iyako inreng itajengngi untuk iwaja. Iyako pappinreng itajengngi tauwe wajaki nappaki wedding tama. Nasaba de namungkin tama suruga tasidde tau narekko de namapaccing maneng iyaro urusanna. Iyanatu nakkeda alena Pangulutta Khalifah Abu Bakar, inreng pappinreng pada-pada ko natolak tama suruga. Makanya di dalam Al-Quran disebutkan, "Wa antasaddaqu khairul lakum." Iyako engkau putihkan, narekko muaddampengiwi, narekko mubettonganna musarahkanni, maka pakkubaliro, maka "Wa antasaddaqu khairul lakum," kata Allah. Itu yang lebih baik bagimu. Nasaba nasessa ko mati. Iya. Makanya onna makkedaka lau pagguruki, makkeda iyako engka gagatta ninrette tapakkiro, makkeda, "Puang, iyako nawajai utarimai, tapi iyako de nawajai uhallalakeng." Iya. Magai iyako mateki matu, de naga urusatta. Iya, de melo diparengkalingai. Apa de tongeng tu nawajai. Iya. Aja taparengkalingai. Anakta naga tapodang, makkedana, engka tu diku ninra yanu 10 juta. Jancinna makkeda siulemmi. Tapi pole kammai mate-mateku baja sangadiyena, na de nulle waja iyaro inrenna, uhalalaken itu. Tapi iyape ko nawajai, tarimai. Nah. Makkedaki marejjing. Makkukkuwae makkedaki marejjing. Tapi iya matu ko sori monri, maga teko pada masyar. Engka tau sijakka polokko ulunna matanna essoe. Tania wae puse, nala puse, tapi darah yang terkucur dari ujung-ujung rambutnya. Tetto tauwe degaga accinongeng. Iya ko barisa pammulangnge naseng Nabitta 3000 tau mattaja nappa wedding tama suruga. Iya ko tau ciddi isappa na melo ni tama suruga na gara-gara di 10 mi juta, na ganna mo pahalata ipake tama suruga. Apalagi ko namaseki Puang Allah Ta'ala, tapi makkeda Puang Allah Ta'ala tajengi, selesaikan ijo urusanmu. Iya. Tasakamai makkeda iya mipinrangi tauwe salama, na de tasalama, nasaba mesti laiadili jolo, nappa ki wedding salama. Coba kare. Iyanatu nakkeda tomatoatta riolo, iyatu pappinrengnge, na iyami napappinreng ko nawajai tauwe. Iya ko pa nalai tauwe tu tania pappinreng, papparimeng biasanna. Nah. Itu kanja'na pahanna tomatoa riolo. Anak monri to manatu. Maka rajin. Kira-kira. Jadi, itu ko bicara agama ki. Kemudian, iye, makkedaka onna ko mabbicara urusan ya, oke rola. Tapi engka dua kalimat napake tau panrita itu malempu. Makkeda iya ko pammasena Puang Allah Ta'ala napakennaiakko, mulolongengi pammasena Puang Allah Ta'ala. Namo maga dosamu eganna, namo maga rajanna kesalahanmu, tetap ko salama. Ko pammasena Puang Allah Ta'ala. Nasaba makkedai Puang Allah Ta'ala, "Inna rahmati taghlibu ghadabi." Iya pammaseku yase inanya caiku. Tapi iyako keadilanna Puang Allah Ta'ala napake mukkuruki, namo maga biccu'na dosae, tettakki adili. Itu kuncinya. Iya manaro takkatenni. Makanya iyako makkeda namo maga rajanna dosae, pokokna namo idi sininna dosae engka maneng tajama, tapi iyako pammasena Puang Allah Ta'ala napake mukkuruki, tettakki salama. Tapi namo maga biccu'na kesalahatta, narekko keadilanna Puang Allah Ta'ala napake mukkuruki, maka pasti laiadiliki. Iyanatu ampai to panritae riolo nappagurungeng, setiap ibadah yang kau mau lakukan, bacai, "Ilahi anta maksudi wa ridhaka anta matlubi." Iyana mega napasala tau. Saya itu kalau mau sholat, mau membaca Al-Quran, meloka massikkiri, semua saya baca itu. Nasaba tania sempajang bawang. Apa iya ko maddeke pahala mi, manessa de nagenna. Masa makkeda pahala melo pagenna, de memang nagenna. Na makkeda Nabitta pura napau, de gaga tau tama suruga nasaba amala'na. Pammasena mi Puang Allah Taala siba syafaat. Iya ko amala bicara na de baja genna, na lima mi manne massempajang na sitengah jangi maggosip, na bangkerro ki. Nama-nama ini gare. Siladdaki. Namu iyaro limae menne, Pak, de tona makanja paringerrang. Iya, maderri 2 mi menne maringerrang iyaro sesai kalesse-lesse. Iyanaro melo ipake mangolo, depi gaga dosana mate, depi gaga dosana docili, depi gaga maraja bata-batae, depi gaga kamanani rupanna. Na iyanaro naro massempajangnge 3 menne melo ipake, ipajai. De gaga. Iyanatu nakkeda tau panrita, iyana tania pammase, tania syafaat manrasa. Makanya, iya manna ro tabai, maki massempajang, "Ilahi anta maksudi." Idi Puang wakkattai he. "Wa ridhaka anta matlubi," pammaseta mi Puang malada uharapkan. Ya ko meki tambai, "Wa atini mahabbataka wa ma'rifataka." Jadi, bisa minta itu. Iya ko depe tu lihat, iya manna ro, "Ilahi anta maksudi wa ridhaka anta matlubi." Idi mi Puang wakkattai he. Aja takkeda, pahala mi ulellung. Degaga. Iya. Iyanatu nakkeda, tapi pattareka iya. Aja tasalah pahami, harus saya jelaskan. Makkeda iya nengka tau massempajang na suruga mi nacinnai kapere. Iya nengka tau massempajang nasaba mitau mitta maranaka kapere. Itu kalau pattareka. De nasala iyaro, Pak. Yang penting ipahami. Makkeda iyaro suruga, tania Puang, makhluk mi. Nasaba Puang Allah Ta'ala makkibbuai suruga. Puang Allah Ta'ala tau makkibbuai neraka. Jadi iya ko anu yakkibbua makhluk. Na iya sempajangnge Puang Allah Ta'ala yakkattai, tania makhluk e. Ah, makanya makkeda ko massempajang ko na suruga mi mucinnai, berarti salatmu itu adalah untuk makhluk, bukan untuk Allah. Makanya itu adalah musyrik. Tapahami? Iya, tasalah paham, kan? Makkeda, wah, napala memang uleng dua sempajang, cocok ni. Cocok ni, de nasalah. Tapi aja na to massempajang gara-gara suruga. Usahakan ibadah karena dapat rahmat Allah. Makanya makkedaki itu, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Jadi tujuatta tu hadere liya'budun, untuk menyembah. Iya, massompa mitu. Iya, aja na mega cincolanna, aja na mega makko-makko. De na marigaga untuk motivasi. Pada miko engka anak-anak to, ko ringki sidi ko liako sepeda. Na tania aja iyaro ringki sidi ne lalu melo mi ko maccai. Makkiro. Iya ko loko masigi makko palanna. Tania iyaro pahala maladda nabutuhkan Nabitta, tania iyaro aga pale. Melo i Puang Nabitta narekko namaseiki Puang Allah Ta'ala. Itu kuncinya. Jadi, iyanatu ampai engka wanita WTS, asu maddekkami napinu, naijami tama suruga, nasaba pammase, napakeangngi Puang Allah Ta'ala mukkur. Ya, makkiro, iya ti ampai de tu gaga Pak Wadi te capa, makkeda ustaz, iya, belum tentu salama. Belum tentu. Iya mi mannessa salama tu tau panrita matewe, lettu madeceng cappa na mateangenna. Bangsana gurutta Kiai Mui manessa, lettu cappa'na tutungenna makanja ibadahnya. Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle makkoto. Iya idi ede panirisseng, de to katello gimpe cappa'na. Kan makkiro. Kan tidak ada yang tahu. Makanya yang paling ditakuti ulama itu adalah su'ul khatimah. Yang paling ditakuti. Nasaba iya ko cappa'na masalah, masolang. Kan makkiro, iya ko makkeda te paremang, de na marigaga, yang penting de na paremang na mate. Iya ko makkeda paboto, iya tu paboto makkeda to panrita, yang penting de manci paboto gangka mate. Iya ko nadapi wettunna nalekko hidayah Puang Allah Ta'ala mutobakang, na iya tu tau tobae nasa Nabitta pada narekko de na kena pigau dosa. Kan makkiro. Tapi de to sina wedding ala ukurang iyaro nakkeda taro di pale melo pak mate utoba. De nakko tu lakala mau. Kan makkiro. Makanya berbaik sangka terhadap Allah itu penting. Iyanatu makkeda la taqnatu min rahmatillah, aja mupetturennu pole pammasena Puang Allah Ta'ala. Pokoknya setiap atassalam, saya dapat itu di salah satu kitab, engka tau, Pak, jama-jamanna Islam fasik, tania musyrik ya, Islam fasik. Yasengnge selleng to fasik, passempajang tapi tuli makkibua mati dosa. Sempajang. Jadi iyaro ko polei boto, de natinro ko de nabaca Suratul Mulk. Iya pole boto, rewe jo majjenne. De natinro, tappa mala Quran, nabaca tabaraka, napala. Asal wenni-wenni nabaca, tapi paboto mato. Gitu. Paboto, iya biasa selleng tapi fasik. Tapi iya narewa, nasaba pole makkutana-tana ko tau panrita, makkeda, "Iya matu neraka nomoro siaga naro kira-kira wonroi." De nakkeda suruga siaga wonroi, napodani makkeda de sakkeda neraka siaga na ya wonroi, makkeda manengka nasa. Na sininna dosae mappammulai nenena lettu appona kamanani ujama. Makkedai ero tau panrita de, tobakeng. Nasai natuli toba mokka maje natuli marejji toji usalaiye. Makkedai tau panrita napasengi paki pale. Iya ko pura ko tassala makkoro iya murewa, aja mo tinro ko de mbaca Suratul Mulk. Tabaraka. Nasaba iya ko iya tu wedding sapa macam mangaji. To. Rewa na pole boto itu lihat pesanna ulama ero tuli nakkatenni. Nabaca, nabaca, nabaca. Napala. Dalam riwayat, Wettunna mate iya tauwe, engkai malaeka'e pole paccalla kuburu'e. Engkani pole melo callai, makkedde iye Suratul Mulk, ku ilaleng watakkalena iya onna tauwe makkeda aja mucallai. Engka ka ilalenna. Makkedai malaeka, "De na cocok, de nicalla na tau liwa eganna dosana iye." Nasa cocok ni maega tapi engka ka ilalenna. Iya ko meko callai, passuka. Taroni aja wancaji sura ri lalenna Korang. Alaporo ko Puang Allah Taala. Na iya malaeka e de na barani pigau ina reko tania passura. Rewa mallaporo ko Puang Allah Taala nasa engka je Suratul Mulk de gare na melo ko icallai, makkeda Puang Allah Taala aja mucallai. Iyanaro nasengngi tau panrita makkeda, Nabitta tentu makkeda, Suratul Mulk itu adalah surah Al-Munjiah, perisai dari azab kubur. Iya. Iyanatu nakkeda tau panrita, apa lai? Engka lalo runtu okko kitta e makkeda nigi-nigi baca Suratul Mulk, wenni-wenni gangka napala itu, de naburu, de nanrei tana watakkalena. Barakkana Suratul Mulk. Iya. Tabaraka de tona mabekko ibaca, maponco-ponco mo. Tapi makanja ku yapalai. Iya, tapala iyaro. De istilahnya ka, ya, makie. Ini juga perlu saya luruskan. Iya ko makkeda te syafaat, ya sengnge syafaat pattulung. Ko to makkeda syafaat pattulung. Sininna syafaat e, syafaat anak perempuan, syafaat ulama, syafaatna nabitta. Okko pi naraka ni ewai. Okko pi naraka. Jaji tama pi naraka nappa ewai. Iya tosi syafaatna korangnge najagai tauwe na de natama ranaka. Sisalai. Jadi iya ko syafaat anak perempuan kan makkeda nabitta. Iya nanigi-nigi tau salai dua atau tellu anak makkunrai ahli ibadah, ibu bapaknya tidak disentuh api neraka. Pakai selamat tu. Itu ampai makanja ko engka wija-wija makkunrai. Iya, akkibuani. Dua atau tiga. Siaga anakna almarhum? Oh, 12. 12. Makkunrai siaga? Alhamdulillah. Masih hidup semua ya? Iya. Saya sebenarnya kemarin, Pak Bu, tak bagi dua pikiranku. Karena pas dapat telepon dari Kakanda Ibrahim Daru, Pak, beliau sudah meninggal. Saya ada tugas ceramah di Kera, itu mulai pagi sampai malam. Beliau ini luar biasa. 2 minggu yang lalu saya ketemu dengan beliau. Dan beliau mewakafkan tanahnya untuk pesantren. Baru 2 minggu yang lalu datang di pondok, kemudian mewakafkan tanahnya untuk pondok pesantren Tahfizul Quran. Itu yang membuat saya sebenarnya kemarin agak kaget. Nasaba mungkin memang sudah ada tanda-tanda dari beliau itu sehingga dia sudah berusaha keras untuk mewakafkan memang. Dan itu amanah untuk pondok kami yang harus kami tunaikan memang. Jadi, amala makkero, Pak Bu, de napettu. Almarhumah ini nalolongeng. Berarti lo sudah mendapatkan. Makanya upasangi, Pak Bu. Iya tu ara'e nakkatenni massa iya tu. De namelo lisu lao ri pammasena Puang Allah Ta'ala ko de gaga wakkapa. Nasaba beliau juga tadi menyampaikan ke saya bahwa beliau berpesan makkeda, iya tu ko yakkatenni mopi de patu niappunnai. Tapi iya tu ko yabberenni yappunnai. Itu kalimat sangat dalam maknanya. Selama idi mopo mappunnai agagae, Pak, de patu niappunnai to. Nasaba iya ko mate, makkedami tu amanah, titipan. Tapi iya ko to mate, napura yabbereng agagae sebelumna, nappa tu yappunnai. Tasakama iya tu lawangnge pakewe, Pak, tania tu idi punna. Anu natitip ni Puang Allah Ta'ala. Makanya, iwaja tu sekka. Tapi iya ko pura iwakkapaka pura yassidekkang, de natu niwaja sekka. Nasaba magai yappunnai maneng memettoni. Tasakama itu pada ko to tuo, Pak, mako cocok. Wija-wija maderri au ko tu makkeda iya tu anakta, idi natuoi makkokoe, aja nana tauwe. Idi natuoi makkokoe, manessa mappahangi agama. Akkasiagai tasiareki burukna tomatoatta matewe lalenna sitaung. Akkasiagaki lao masiara kuburu sitaung. Palingan akkadua, iya mena genna katellu ko pura mappabbotting, pabbotting pura mena bawa. Negara. Makkedaka, idi na he, mappahangi agama. Idi na maladde mopo mappuji ko tomatoae. Akkaduami, akkatellumi sitaung lao masiara kuburu. Maga pa wija-wijatta matu de na napahang. Iya ko alena melo irennuang maga. Makkedaki napojika, makkeda tomatoatta riolo, iya ko wija-wija murennuang buta ciwaliko, iya ko tau laingnge murennuang buta rapa. Bettuangenna anakmu lagi murennuang, depa na mungkin itu, belum penuh. Nasaba magai, iya ko to mate, seandainya tissengi maga sijakna nalupai kita ko to mate, na degaga tau tajampang. Iya. Makkeda lakkaita upoji, upoji, iya, masa idi nabbaine ko mate. Tuki lagi melo mabbaine pada ko to mate. Nah, begitu. Idi lakkai makoto. Dan itu kunci tu, Pak. Mestinya engka gaga tapunnai. Masa idi tahangi tigaro engka gaga icinna yanre na de nielli. Demi untuk mappasipulung waramparang. Tapi mateki matu sapuripala cappa'na de gaga yapunnai. Wija-wija rennuang, ikiri lo Juppandang massikola, iyami natalipong ko cappu idina. Iya ko engka kirimang, ikiringang, ma-SMS mani kada lettu ni kirimatta. De nengka nakkutana-tana tu makkeda sehat-sehat muki ga. Purani ga tu manre, maga-maga tu de nengka. Manessa tuki apalagi ko to mate. Tena tennia idi makkibuarangi wakka pa'leta manrasaki. Manrasaki. Nasaba ka makko amalae de nanulle. Iya makanja ko engka aga-aga tennia idi jamin engka pole. Iyanatu ampai makkeda Nabitta, "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala banallahu lahu baitan fil jannah." Nigi-nigi tau bangun masigi ko lino karena Puang Allah Ta'ala, ibangungang istana ko lalenna suruga. Ka makkiro. Bettuanna ko meko mappunnai bola ko suruga, bangun masigi ko na de to nakkeda Nabitta nigi-nigi makkibua ciddi masigi, de. Makkedami nigi-nigi bangun masigi, namo sisa bisa meta sumbangan. Iya nonroi muita massempajang itu, manessa engka palatta. Makanya ko to massumbang ko masigi aja na ciddi masigi. Sininna masigi ko rappa sumbang manengi. Iya ko sira 10 sasa meta sumbangan ti ciddi lokoro, ciddi lokoro, ciddi lokoro. Talai. Apa iya ko ciddi mi masigi, naruttungi itu masigi sabarani. Kan de na jalan. Iyo, buko 10 masigi to mabbaranna mo, iya ko de nonroi te mabbere jamang, kamu ko harap ka pole koro. Makkuani tu naisuroki talai passidekka. Itu kuncinya, Pak. Masa gitu, Bapak? Ada masanya kita dipanggil. Na bertahap. Iya, nakabur, napakkita, mammula, na mangilu tu. Tanra maneng itu. Iya. Dan pasti. Jadi usahakan inang ko wakka. Patengka hadir aku yang merubah podangi, Pak. Nasaba iyami ro diharapkan, iya ko mate kita tuli jala pahalana. Iyanatu nakkeda Nabitta, seandainya yalengi kesempatan tau matewe untuk rewe cinampa ko lino, melomi massidekkangi waramparana. De nakkeda melo lao umrah, de nakkeda melo lao Makkah, pa iya umrah iya ku ijamai, to malolongeng appala selesai mentok, tidak mungkin bertambah. Tapi narekko wakka, Pak, iya napura ijama cicang, lettu kama lino tu de napaja lolongeng. Selama namanfaatka tau, jala makkeda iya ko umrah, iya tajokka cicang. Ko sisebbu appalanna, rewaki, de naga tambahanna. Na masalah to tu, ko meki jokka lao umrah nengka tau tewa sisala, sabaraki. Pak makkeda Nabitta, "La yahillu lil muslimin an yahjura akhahu fawqa salasa layalin." Uwassakkareng ko engka tau de nasewa ada padanna selleng naliwengi tellung esso. Masa meki lao siruntu Nabitta na yassakkareng. Makanya itu pangumrah loki jolo, ko maneng iyaro tau tewa sisala makkeda to siaddampa-dampengeng meka kasi lao siarai Nabitta he. Siaddampa-dampengeng de kamma. Lettuni makka labbaik Allahumma labbaik. Makkeda Puang Allah Taala, "La labbaik la, de gaga mulli ko lokko." Magani. Menjadi masalah. Makkeda tau panrita, "Namo cica mo jokka, nak, narekko mupassukku-sukkumui alemu sebelum jokka." Iya nanti ampai poda pangumrah 40 essona sebelum jokka ko jagai memang ni, mappammula pakeangnge, mappammula timummu, mappammula anrewe. Nasaba engka hadis Nabitta, "Man akalal haram lam tuqbalu salatu wa du'a arba'ina yauman mania." Nigi-nigi manre anre haram, 40 essona 40 wenninna tattola ibadana. Mannennung magani ko to manre anre haram nappa to jokka, Muhammad Rasulullah. 12 essona koro nappa 40 essona anre haram, lettu rewaki pole umrah de mopa diterima. Iya. Ini penting saya sampaikan. Pada miro to manggala malao lisu lao umrah, tapi katellu sitaung aja napa cicani jokka. Iya rokka dua ro bangunganni masigi. Iya, tabantu di silessuretta ko engka de namampu. Pak makatutu to malao lisu lao umrah nappa kasi silessurenna kasi de gaga modalana de gaga duina. Iya, malao lisu lao umrah mega, tapi de to gak kurappa de gaga. Iya. Na iya tu umrah ibadah pribadi. De namannennung pahalana. Iya. Tenang namai gare. Dan itu ibadah sunnah. Iyana namanya tau makkokko apa? Mendaftar haji, laipittauni nasawai 35 taung, 40 tu taung, 32 taung tu de mujokka. Ay alabanni di mudaftari umrah mujokka jolo, umrah bawana jolo. Purani mendaftar haji, napassu idina, nappa mendaftar umrah. Iya tau make itu, Pak, tau sigilingang otakna. Magi wakkeda sigilingang otakna. Masa iyaro sunnah mupatuju nappa wajib de mujama? Iyaro dimu ko nadapa nomor kursi, addaftarko, aja na plus umum e. Iya ko de tajokka, bukan karena kita tidak mampu, tapi karena aturan negara, maka kita sudah dapat pahala hajinya. Ataupun nanti ko mateki, nengka anatta menre haji, maka dia bisa haji, bisa hajikan kita karena kita sudah berniat dan sudah mendaftar. Makkiro, mega apa tu patterapel, patterapel kabi-kabi rasa, ai umrah bawang ni jolo, haji biccu mo senero. Iya, nyo. Iya. Makkeda maga kalebarakenna, iya ko engka tau passu iya tu dina pura mendaftarkan haji, napassu nappa mendaftar umrah, pada lebba iya tu teko nabalui motoro'na nalliangi helleng. Makko lebba tu. Atau nabalui bolana nalliangi addeng, iya tu. Nabalui HP-na nalliangi pulsa, pada-pada iya tu. Iya, kenapa makkeda tau sigilingang otakna iya tu. Iya, tadaftar iya leta, iya ko dapat nomor kursi ammakkoni. Illau donni, iya ko sujud paccappureng ki lalenna sempajangnge tillaui. Sujud paccappureng, Allahumma rzuqni ziyaratal haramain. Baca kapitu, insya Allah napasiruntuki Puang Allah Ta'ala. Iya ko dena ko lino, ko pesuri monri. Dan ada orang diumrahkan itu dalam mimpi. Haji dalam mimpi itu. Iyana tu nakkeda to panrita, mutarimani hajimu, Nak. Iya. Itu penting, Pak. Apalagi makkokkoe pattravel makkagala mappropaganda, tapi de to gaga kora de to. Iya. Iya. Saya tidak larang, silakan berangkat. Kan doanna je Nabi Ibrahim tu. Ya, wettunna nataro anakna okko Mekah, kan de gaga tau-tau. Padang pasir yang tandus. Tau dangkami kongkang lalo, tau polemi. De je gaga-gaga metu. Nasalai bawang baine lolong anak mabiccu mopi he. Depa gaga sakarakenre, de gaga anre nasalaiang he. Iyana tu naillau doang Nabi Ibrahim, nataroi anakna. Naillau doang supaya macenning atinna tau tama. Iya macenning atinna tau tama, ko tamani tauwe, napaccio toni agaganna. Iyana tu ampe ko Makkah, engka maneng rupanna anrewe. Kaju sala, kaju panasa, engka maneng. Makko mani batena petugas e lawai na laba manemmui. Ye, doanna Nabi Ibrahim. Namo pekko batena tellawai, na doanna Nabi Ibrahim. Engka ko bandara nallawani te paressa maneng anrewe, ina laba mui, engka mui bajabu e laba, engka mui laba maneng mui bacce lau. Niga, magi nakkuaro, napurani paressa maga tapi lolos. Itu doanya Nabi Ibrahim. Onro tona te de nulle tembus e malalo ke, lalo Vietnam, lalo Afrika Selatan, lalo Amerika Latin, pokokna pekkui carana natama, itu doanna Nabi Ibrahim. Iyana tu nakkeda to panrita, iya ko to mabbalu-balu, baca iya tu doanna Ibrahim. Iya, iya ko engka masigi, cia maso maroa pabbere jama, nasuro imanna baca doanna Nabi Ibrahim. Na malomo tai massumbang, na mega tollo mabbere jama. Tapi tasappai aja nupedangi. Iya. Jadi, itu kuncinya, Bapak. Jadi sebenarnya dalam agama ini tasappai. Engka tu agaga, Pak, malomo gampang jama, tapi mega pelan. Iya, itu. Iya, jadi sappai iyaro makkeda engka tu agaga, de na to siladde, de to siladde. Cicemmi makkasiwiang makoro. Tapi biasa urampe tu, marepa urampe. Makkeda meloki ga de naitimbang amala'ta. Apa engka tau nasa Nabitta de naitimbang amala'na. De toni palete. Gitu. Iyana tu nakkeda pattareka, iya tomi tu ko meko lete ko siratal mustaqim lete ko cia ko lete engka lalenna. Memang ada hadisnya. Gurutta kemarin itu berapa bulan yang lalu ketika bawakan pengajian di Masjid Nurussalam Anrali, Gurutta Rois Sure, Kiai Haji Asri Kasman LC sempat membahas itu hadis. Tapi di waktu itu saya belum pahami betul hadisnya. Nanti dapat, oh, ternyata iyana hadis. Makkedai Nabitta, engka tau matu ko suri monri, nappai mallaleng lao padang mahsyar nijempu. Jaji depa nalettu ko padang mahsyar, nappai lai giri te lao padang mahsyar, ijempu memang ni alena, kemudian dibawa ke ila rafiqil a'la. Makkedai Puang Allah Ta'ala, napodangi malaika, engka ro iyanu, lao mualangnga, bawangnga lao koro yase. Taroangnga koro onrong kaminang matanre, supaya tetap dia aman, terjaga. Jaji de nalao anteri. Maga tasaddi ko to malala melo konroangnge natappa engka tau makkeda, "Nolli ko bapak e, ko rong tama gare ko." Weh, nyameng pa nyawana. Dega, de nattajeng timbang, de nattajeng antri, de nareto ko siratal mustaqim, aja makkeda timbang amala de. Lai jempu memang tu langsung. Makkeda sahabat e, "Niga iyaro ya Rasulullah?" Makkeda Nabitta, "Nigi-nigi tau massidekka, de nissengngi makkeda niga nasidekkai, tau isidekkai de to nissengngi makkeda niga sidekkai." Iya. Magampang, Pak. Maega pesantren okko Rappeng. Kabente pesantrenna gurutta. Talipongi pabbinana makkeda siaga pakkamajana, anak ko kagana, ko sia syukur tu massikola. Atau kagana ayati moko. Tabe ustaz siaga pakkamajana siuleng. Iya pa wajarangi pakkamajana tapi millau tulunga, aja tapi tangnga iya tu nana, aja to tapodangnga asanna. Aja na tapasiruntuk ka. Tapodatte millau tulung tokka, aja tapodangngi tu nana makkeda iya bantui. Iya ko salasai matu massikola ero nanae namassu, siruntuki saliweng de nengka nirissa makkeda dibantui wettunna massikola. Iyanaro naseng Nabitta tau massidekkai, de nissengngi makkeda niga nasidekkai, tau isidekkai, de to nissengngi makkeda niga sidekkai. Iya tu tau, Pak, depa nalettu padang mahsyar dijempu. Iya ko iya tu anak yatim pasipuru nappa iya ngampallo nappa mappoto le balender mopa iya tu. De na langsung iya tu, le ganrusu mopa. Iya. Itu kuncinya, Pak. De to na mega, Pak. Idi polewe Papua, idi pole Kalimantan, idi pole kega, banyak pesantren di situ. Amanah dan tanggung jawab. Kasih tahu saja, apa nak bani pimpinan, tasapparang anak yatim, apa tu tasapparang atau kasiasi. Ke kasi de na mampu, maka pola Quran. Itu aja kuncinya. De nissengngi makkeda dibantu, de to tissengngi makkeda niga tau tabantu, Pak, de nengka tite fotona, namo tau na de to nengka tite. Itulah amal rahasia. Iyanatu nakkeda Nabitta, iyanatu tau matu ijempu, laibawa lokko ila rafiqil a'la. Sehingga makkeda sibawanna, kegi laianu nasibamuki ona malala natadde, makkeda malaika aja musappai. Puang Allah Ta'ala mala. Itu orang yang diistimewakan. Iya. Jadi, de tu namagampang, Pak Bu. Jadi, ada beberapa, Pak, iya ko passidekka tu, kaminang matanrewe, makkuamiro. Yawa-yawana iya tu, ko engka tau millau sumbangi, yalengi goncing onro adita, de apa nulle parang ini. Ko engka tau millau sumbangi, yalengi goncing onro adia, kadang ka goncing nalono muala koro, de nulle parang, Pak, makaraki ko nalamanang, napanrasai. Iya kan? Pak, mega tu metto tau ko millau, de namainga. Iya, kiro. Iya. Banyak hal yang bisa kita lakukan. Termasuk sikiri, sikiri yang dua tuh, Pak, istighfar dengan sholawat. Apalagi ke bulan Rajab. Makkeda itu Nabitta, "Syahru Rajab syahrullah." Iyatu uleng Rajab ulenna Puang Allah Ta'ala. "Syahru Sya'ban syahri," iyatu uleng Sa'ban ulekku naseng Nabitta. "Syahru Ramadan syahru ummati," iyatu uleng Ramalang ulenna ummakku. Magi nakkeda ulenna Puang Allah Ta'ala? Iya ulengnge uleng istighfar. Tapi gaini istighfar ta? Istighfar tabaca iya ulengnge, khusus bulan Rajab perbanyak istighfar. Iya matu ko uleng Sa'bangi pegai salawa, apa ulenna Nabitta. Iya ko uleng Ramalangi pegaini mangaji sibawa mappuasa. Uletta iya tu. Jadi iya ko Lailatul Qadar melo talellung mappamula ko Rajab. Tasappa memenni. Iyanatu gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, tellumpuleng iktikaf mulai dari Rajab, Sya'ban sampai Ramadan. Iyo pui di iktikaf paccappureng pi malam ganjil topi. Lao lette tinro tomi, lao mi masigi mangaji silampa, matinro ni. De na lao iktikaf lette tinro mi. Mepi manre subuh tai noto. Iya ko iktikaf ite de na wedding malao lisu. De to na wedding sideppe bainena. Iya. De na wedding sideppe baine, rewa wedding rewa, lao boleh rewa mi matteddu. Teddui kade oto no manre subuh, oto no massempajang, nappa ki rewa idi pe malam masigi. Iya biasa iktikaf, tu pui di iktikaf tengnga benni pi tello malam ganjil topi. Lettu mangasigi maccurita cinampa nappa ma-HP, nappa mangaji silampa na tinro subuh pi napesedding. Nappa makkeda iktikaf, aga la iktikaf. Lao mi lette tinro. Itu. Jadi itu kuncinya. Jadi tapi dia salahkan nih, yang penting orang sudah berniat untuk melakukan kebaikan. Kadang-kadang atau kemudian upasangi okko bija-bijanna, apa aga-aga takkatenni masse. Khususna alena almarhumah. Nomoro siddi, aja lalo na de tillau doangengngi setiap puraki massempajang. Paling tidak kiringengngi Fatihah sibawa Qul Huwallah dan dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah. Amanah Rasul. Tungke-tungke purata massempajang. Yang kedua, iya ko massumbangi tapatama lalo alena. Artinya pekkia si pertama, iya ko 5.000 dita tania kabani, 2.000 rupiah untuk almarhum, almarhumah, 3.000 rupiah untuk iya. Setiap sedekah ikutkan dia. Walaupun sebenarnya de nipaccio tetap ilolongeng, cuma dia dapatkan syafaat pahala. Bonusna mi nalolongeng. Tapi iya ko alena takhususkan, makanya ko engka dita 10.000 tania kabani, 5.000 rupiah untuk almarhumah, 5.000 rupiah untuk iya. Itu sudah sampai. Aja na niteppu, panitia masigi itu tanggung jawab, apa nateppu, Pak, mega tau maraja bata-bata. Iya. Udah niteppu nasakki kasi na bawa panitia. Masandala baru panitia nasai iya nakapa nalia sandala. Apa alena nalo kurang. Gitu. Makkiro. Jadi niatkan, usahakan itu. Kemudian yang ketiga, narekko takko tingerangi alena almarhumah, tudang-tudangi ga atau manrenreki na takko ingerang, tapappisaui cinampa, assalawaki lao ri Nabitta nappa takiringeng Fatihah. Tembus iya. Iya. Yang keempat tasiareki guru. Iya tu makanja ladde to lao massiara ko Jumat. Kalau ndak bisa malam Jumat, Jumat pagi. Padai akkalebarakenna, narekko engka tau matoa tuli lai SMS, tuli italipongi narekko ikiringengngi paddoangeng. Tapi iya ko tollo siarai kiburu'na, padai tu narekko tollo siruntu sibawa tomatoa. Makanya nikmat yang didapatkan orang yang diziarahi itu sama dengan ketika dia hidup, kita berada di sisinya. Makkeda masa tau mate, Ustaz, nabatu maniki isiarai? Makkedai Nabitta, alam kubur itu adalah alam barzah. Barzah itu adalah tirai yang penglihatannya tembus ke dunia dan juga tembus ke alam akhirat. Makkedai Nabitta, lebbi matarengngi parengkalinganna tau matewe na tau tuwe. Makanya makkeda Nabitta, 40 jongkana aje mutu musalainna onrong pallamungengnge, nangkalinga mopa itu tau matewe. Na iya ko tau tuwe na 40 na jongkana aje de na nangkalingai. Iyanatu ampai ko to tama kiburu to mabbere selleng, "Assalamu alaika ya ahlal kubur." Nangkalinga maneng iyatu penghuni kubur. Nasaba magai lebbi matarengngi parengkalinganna naidi. Kemudian yang kedua, lebbi matarengngi pakkitanna naidi. Makanya makkedai Nabitta, "Annaumu ahul maut," iyatu matinroe massilessureng sibawa mateangengnge. Makanya ko matinroi te nakatulu-tulu kan makkita. Naita alena lao Jakarta, naita alena lao Juppandang, padahal tattutu matanna. Mata aga napake makkita to katulu-tulu ko mau katulu-tulu. Itu adalah ruh idafi yang bisa tembus ke mana saja. 5 mi menne matinro, nakatulu-tulu pole Jakarta mallau lisu, padahal ko mappasawa i 4 jam. Tapi matinro 5 mi menne. Apa artinya? Orang meninggal itu bisa berada di suatu tempat ketika Allah mengizinkan. Nasaba iyatu tau matewe, ruhnya yang mengatur jasadnya. Iya ko tau tuo, jasad yang mengatur ruhnya. Itu si salahna. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله. الحمد لله الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تبلغنا بها كل المقصود. يا جواد يا معبود يا رحيم يا ودود برحمتك يا أرحم الراحمين. Jamaah takziah yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Uwellauwi lokko ridi sininna iya engkae hadir, keluarga besar almarhumah Hajjah Umma Pawekka. Mari kita sejenak bersama-sama mengirimkan pahala suratul Fatihah kepada almarhumah, mammagi-magi pahala suratul Fatihah mancaji barakka lao ri alena almarhumah, immagi na engka mancaji atajangeng asagenangeng ri laleng kuburu'na, makkotoparo paimeng engkai mancaji syafaat di yaumil akhir kelak, insyaallah. Ila hadhihi niyah, kulli niyatin shalih, ila hadratin Nabiyil Mustafa sallallahu ala sayyidina Muhammadin, wa khususan ila ruhi almarhumah Hajjah Umma Pawekka. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin, amin, ya rabbal alamin. Terima kasih Bapak Ibu sekalian. Pertama, usampaikangngi makkeda, iyatu yasengnge ketentuan pole ri lalenna agamata, lao ri tassiddie ata, depa nassu mita taja tassiddie tau, najjanciangeng memengngi amateangenna ri olona Puang Allah Ta'ala. Pura ririsseng makkeda ajjalengnge, jodoe, dalle'e, baik buruk, itu napattentu Puang Allah Ta'ala riolo de'napa namassu mita tajang atanna. Narampe toi Puang Allah Ta'ala ri lalenna siddi hadis qudsi, kedai Puang Allah Ta'ala, "Man lam yashkur ala na'mai, wa lam yasbir ala balai, wa lam yarda ala qadai, falyakhruj minal ardi falyatlub rabban siwai." Makkedai Puang Allah Ta'ala ri lalenna hadis qudsinna, "Man lam yashkur ala na'mai," nigi-nigi tau de nasukkuruki pappedalle engkae waleng, "wa lam yasbir ala balai," de nasabbara tarimai bala musibah yang menimpanya, "wa lam yarda ala qadai," de naridho, yarega de na ikhlas tarimai takdirna Puang Allah Ta'ala. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Falyakhruj minal ardi falyatlub rabban siwai." Suro iyatu tauwe massu okkoi saliwenna linoku. "Falyatlub rabban siwai," suroi sappa puang nasompai, aja nanaiya nasompa. Jadi tellu aga-aga narekko meloki mancaji ata yang berserah diri. Sukkuruki pappedalle'na, sabbaraki abalae, tarimai ketentuanna. Alena almarhumah, riolo de'napa namassu mita tajang, sebelum dia mengatakan, "Khalastu bi rabbikum," qalu, "Bala syahidna." Pura najjancengengngi riolona Puang Allah Ta'ala ajjalenna. Maka setiap iyatu tauwe jajie, sitongenna tuli takkurammi tu umuru'na, de natattamba. Jadi, iyako napato'i Puang Allah Ta'ala makkeda 60-na taung umuru'na iye, setiap tahun itu berkurang. Jadi, sitongenna tu pede mabelai, pede malampe umuru'e, pede macawe'i yang ujuie. Na alena almarhumah, tanniapa tu alam akhirat nonroi. Sisapi upakoli, alena almarhumah, tanniapa alam akhirat nonroi. Nappai okko alam barzah, ya, atau disebut juga dengan alam kubur. Iyako alam akhirat, al yauma la yanfa'u malu wal banun. Iyako esso okkoni alam akhirat, dena gaga gunana wija-wijae sibawa waramparang. Tidak mungkin bisa memberi manfaat. Tapi narekko okkui alam kubur, iyanatu ampai tauwe ko matei, makkadami tutup usia. Jadi umuru'na mi tattutup. Tapi pahala yang mengalir untuk almarhum itu masih bisa. Iyanatu ampai iya mina dena cocok ikiringeng pahala tauwe ko okkoni esso kiama. Na iya panaubba yasengnge alam akhirat narekko kama i lino. Iyanatu nakkeda Nabitta, maupa i tauwe narekko masijai mate. Nasaba engka dua tellu paddimunrinna millau doangengngi. Macilakai tauwe naseng Nabitta ko akamareng lino pampunui. Nasaba makkasama-samangngi tauwe mate na degaga millau doangengngi. Bahkan dalam riwayat yang lain, narampe Nabitta makkeda, "Innajai tau matewe bikene degaga tau tuo." Nasaba iyatu teko matei, leppangngi dosana. Berhenti dosanya. Tapi pahalanya bisa bertambah. Makanya itu teko matei, aga tuli tattambah. Nomor sidi yang jelasnya itu amal jariah. Iya ko makkeda te amal jariah, makkedaki di amal-amal lari. Iyako aturan ukuran agama, iyako pi haddesa e, ko haddesa ibuka, amal jariah yang paling besar kata Nabi pahalanya adalah mengalirkan air. Itu yang paling besar. Jadi mengalirkan air, iyako idi makkokkoe kan sumur bor. Apa iyaro wae, iyako napake te majjenne, lolongengngi appalang. Sesa jenne'na tauwe nano okko tanae ninungi bere-bere, make appalang, pa manci passidekkai. No yo ko ure'na serri'e, make appalangi. No yo ko ure'na taneng-tanengnge, kemudian tanaman itu tumbuh, kemudian berbuah, nanre olokolo atau hawanya, semua berpahala. Nainungi tauwe 40 essona, 40 wenninna, nappa cappu ko wettanna. Jadi sebenarnya mengalirkan air itu adalah pahala yang tiada henti. Nasaba cicemmi akkuragai, na iyaro wae tuli massolo matteru. Nah, itulah sehingga sumur masjid, sumur di pesantren, sumur di panti asuhan, di mana pun, yang penting napake guna tu wae, iyanatu tau maladde matanre appalanna. Jadi itu pahala yang paling besar, itu kata Nabi. Kemudian, iyaro ko agamata, memang kuncinya begini. Ka aturanna agamae nigi-nigi matana i decenna naiya jana, salama'i. Na nigi-nigi tau matana i jana naiya decenna, macilakai. Artinya aga? Iyako mate tauwe, dosanya berhenti. Leppangi dosana. Tapi pahalanya bisa jalan. Ukuro kelebihanna. Jadi iyako leppangi dosae, iyo poko to tuo, pada-padai. Tama dosae, tamati pahalae. Nasaba tidak ada orang terlepas dari dosa dalam sehari. Degaga. Iyanatu nakkeda Nabitta, namelo lao massempajang ummakku, nalai Puang Allah Ta'ala ero dosae napatadangi ko salengkana sibawa kulunna. Iyako rokoi sibawa ko sujui, taddenna dosana pada taddenna dodongnge pole ri takkena ajue. Tapi engka dosa naseng Nabitta de naleggai sempajang parellue. Napasipulungi Puang Allah Ta'ala, laopi majjuma iyatu tauwe nappa nalegga Puang Allah Ta'ala. Jadi sitongenna iyatu sempajang parellue, lako sempajang parellue pallegga dosa. Kemudian yang kedua, dari Jumat ke Jumat juga adalah penghapus dosa. Bahkan dari wudu ke wudu kata Nabi, dari umrah ke umrah dan dari haji ke haji. Iya. Jadi sitongenna iyaro pallegga dosa mega. Makanya sitongenna iyako to tuo, ka de napaja tama. Tapi iyako to mate, kecuali iyaro tauwe wettunna tuo engka onroang akkibua dosa nakkibua, oh, itu jadi masalah. Termasuk iya sitongenna, Pak, kalau ukaji wi haddesa, jadi degaga haddesa'na, tapi iyako ikaji haddesa, nala garis, polisi tidur. Nala garis. Nasaba iyako laloi tauwe namarasa terhalangi atau masussa pappeneddinna, siaga lurenna otoe masussa, seko to tu tau yonroi madosa. Iya. Jadi, iyatu ko parenta agama, iyako engka batu okko lalengnge atau engka roppo okko lalengnge, nasuroki Nabitta lagaiwi, nappa makkeda Nabitta, itu adalah sedekah. Laleng maggoro itu tu, passidekka itu. Tapi mega to tau ko mabbaja benrangi, nappeangi serrina lako bata. Iya. Iya nonna wasengnge makkeda polisi tidur. Nakennaki. Ini bisa menjadi dosa jariah. Nasaba iyana de naleggai tauwe, natuli masussa tekko tu ko laloi. Siaga eganna tau yonroi madosa. Naciddi bawang tau isussai ri wettutta tu okko lino, wedding maddatu taung tertunda tau wettama suruga. Marepa urampe iyaro, umaccaramaka, karena memang ada di dalam kitab risalah. Makkeda engka tau, Pak, di dipala pakaroma minassillikeng isi, tertundai tau tama suruga 500 taung ettana. Pole manre daging unta ko bale bolana sahaba'na, narewa pole koro bolae, dare'na tauwe nolo mappasilasu, mappasiterru lao bolana. Tapi engka daging maddekki okko isinna, naleppa seppi di dipala pakaromana tauwe nasillikeng isi. Gara-gara iyaro di dipala pakaroma nasillikeng isi 500 i tau tertunda tama suruga, nasaba okki padang mahsyar maccenne, sappai iyaro punnana dare untuk meminta kehalalannya. Iyana alasang nassabari ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nappaseng-pasengeng, aja lalo mulemme'i tassiddie tau narekko matei, narekko engka inrenna na degaga tau tanggung. Iya. Jadi sisapi pakkoli. Aja jolo murusu iyatu tau matewe, narekko iyatu tau matewe engka inrenna, na tidak ada yang bisa menanggungnya. Magai ada dua. Orang yang punya utang itu ruhnya mu'allaqun bainas sama'i wal ard, taggattungi. Yang kedua, iyako okko pi esso ri monri na to melo makkamaja, maka tau ciddi isappa, na sininna ise'na lino engka maneng okoro. Mappammulai tau mate pammulangnge lettu tau mate paccappurengnge, sissebbuni tau lino. Nasi mappammulai ana'na Nabi Adam, Kabil siba Habil. Nasaba iyatu Kabil iyanaro mpunoi Habil. Iya, jadi iyanaro tau mate pammularo di masanya keturunannya Nabi Adam. Jadi tau mappammula koro layawa, lettu matu kama lino, engka maneng iko padang mahsyar ripasipulung. Nako tau ciddimi isappa, aja nana tau makkeda isa'na lino. Tau rappangnge bawang ipasipulung okko lapangangnge, nappa isappa ko tau ciddimi, mapeddi ulu isappa, idalle ko iruntu. Iya, manessa tau rappangnge mi he. Apalagi to makkeda tau Sidrap, ipasipulung manengngi nappa isappa, mallalengngi matteru. Kira-kira iyana passabareng nakkeda alena pangulutta Khalifah Abu Bakar As-Siddiq, "E Puang, aja taloi taro-tarota, bettuanganna aja umate Puang, narekko engka mopa sangkutakku lokko tauwe, sibawa engka mopa sangkutanna tauwe lokko ria." Coba. Iyana parellu palempurengngi. Pa mega tu tau, ko engka gaganna ninreng tauwe makkeda de, okko pessori monri lao singakko. Kan biasa kan makkoro? Gitu. Iya. Biasa ko engka gagatta yappinrengeng kan? Misalnya dita ninreng tauwe, nakkeda de, okko pessori monri lao singakko. Sitongenna iyatu tauwe, itu tau rogi iyatu. Tau rogi. Jadi, iyako ninrengi tauwe agagatta, attokang memang yati. Attokang memang yati. Makkedae Puang, iyako nawaja iyaro diku ninrengi bara'na, lau tarimai. Tapi iyako de nulle mpajai Puang, uhallalakeng. Tullega kira-kira? Iya, kecuali. Makie. Inreng nahalangiki tama suruga. Pappinreng nahalangi toki tama suruga. Nasaba iyako inreng itajengngi untuk iwaja. Iyako pappinreng itajengngi tauwe wajaki nappaki wedding tama. Nasaba de namungkin tama suruga tasiddi tau narekko de namapaccing maneng iyaro urusanna. Iyanatu nakkeda alena Pangulutta Khalifah Abu Bakar, inreng pappinreng pada-pada ko natolak tama suruga. Makanya di dalam Al-Quran disebutkan, "Wa an tasaddaqu khairul lakum." Iyako engkau putihkan, narekko muaddampengiwi, narekko mubettuanganna musarahkanni, makkeda pakkumaniro, maka "Wa an tasaddaqu khairul lakum," kata Allah. Itu yang lebih baik bagimu. Nasaba nasessa ko mati. Iya. Makanya onna makkedaka lau pagguruki, makkeda iyako engka gagatta ninretta tapakkiro, makkeda, "Eh, Puang, iyako nawajai utarimai, tapi iyako de nawajai uhallalakeng." Iya. Magai iyako mateki matu, de naga urusatta. Iya, de melo diparengkalingai. Apa de tongeng tu nawajai. Iya. Aja taparengkalingai. Anakta naga tapodang, makkedai nak, engka tu diku ninra yanu 10 juta. Jancinna makkeda siulemmi. Tapi pole kammai mate-mateku baja sangadena, na de nulle waja iyaro inrenna, uhallalakeng itu. Tapi iyape ko nawajai, tarimai. Makkedaki marejjing. Makkukkuwae makkedaki marejjing. Tapi iya matu ko sori monri, magata ko padang mahsyar. Engka tau sijakka polokko ulunna matanna essoe. Tania wae puse, nala puse, tapi darah yang terkucur dari ujung-ujung rambutnya. Tetto tauwe de gaga accinongeng. Iya ko barisa pammulangnge naseng Nabitta 3000 tau mattajeng nappa wedding tama suruga. Iya ko tau ciddi isappa na melo ni tama suruga na gara-gara di 10 mi juta, na ganna mo pahalata ipake tama suruga. Apalagi ko namaseki Puang Allah Ta'ala, tapi makkeda Puang Allah Ta'ala tajengi, selesaikan ijo urusanmu. Iya. Tasakamai makkeda iya mipinrengi tauwe salama, na de tasalama, nasaba mesti laiadili jolo, nappaki wedding salama. Coba kale. Iyanatu nakkeda tomatoatta riolo, iyatu pappinrengnge, na iyami napappinreng ko nawajai tauwe. Iya ko pa nalai tauwe tu tania pappinreng, papparimeng biasanna. Nah. Itu kanja'na pahanna tomatoa riolo. Anak monri to manatu. Maka rajin. Kira-kira. Jadi, itu ko bicara agama ki. Kemudian, iye, makkedaka onna ko mabbicara urusan ya, oke rola. Tapi engka dua kalimat napake tau panrita itu malempu. Makkeda iya ko pammasena Puang Allah Ta'ala napakennaiakko, mulolongengi pammasena Puang Allah Ta'ala. Namo maga dosamu eganna, namo maga rajanna kesalahanmu, tetap ko salama. Ko pammasena Puang Allah Ta'ala. Nasaba makkedai Puang Allah Ta'ala, "Inna rahmati taghlibu ghadabi." Iya pammaseku yase inaiya caiku. Tapi iyako keadilanna Puang Allah Ta'ala napake mukkuruki, namo maga biccu'na dosae, tettaki adili. Itu kuncinya. Iya manaro takkatenni. Makanya iyako makkeda namo maga rajanna dosae, pokokna namo idi sininna dosae engka maneng tajama, tapi iyako pammasena Puang Allah Ta'ala napake mukkuruki, tettaki salama. Tapi namo maga biccu'na kesalahatta, narekko keadilanna Puang Allah Ta'ala napake mukkuruki, maka pasti laiadiliki. Iyanatu ampai to panrita riolo nappagurungeng, setiap ibadah yang kau mau lakukan, bacai, "Ilahi anta maksudi wa ridhaka anta matlubi." Iyana mega napasala tau. Saya itu kalau mau sholat, mau membaca Al-Quran, meloka massikkiri, semua saya baca itu. Nasaba tania sempajang bawang. Apa iyako maddeke pahalami, manessa de nagenna. Masa makkeda pahala melo pagenna, de memang nagenna. Na makkeda Nabitta pura napau, de gaga tau tama suruga nasaba amalana. Pammasenami Puang Allah Ta'ala saba syafaat. Iyako amala bicara na de baja genna, na lima mi manne massempajang na sitengnga jangi maggosip, na bangkerro ki. Nama-nama ini gare. Siladdaki. Namu iyaro lima menne, Pak, de tona makanja paringerang. Iya, maderri 2 mi menne maringerang iyaro sesai kalesse-lesse. Iyanaro melo ipake mangolo, depi gaga dosana mate, depi gaga dosana docili, depi gaga maraja bata-bata, depi gaga kamanani rupanna. Na iyanaro naro massempajangi 3 menne melo ipake, ih, pajai. De gaga. Iyanatu nakkeda tau panrita, iyana tania pammase, tania syafaat manrasa. Makanya, iya manaro tabai, maki massempajang, "Ilahi anta maksudi." Idi Puang wakkattai he. "Wa ridhaka anta matlubi," pammasetami Puang malada uharapkan. Yako meki tambai, "Wa atini mahabbataka wa ma'rifataka." Gitu. Jadi, bisa minta itu. Iya ko depe tu lihat, iya manaro, "Ilahi anta maksudi wa ridhaka anta matlubi." Idi mi Puang wakkattai he. Aja takkeda, pahala mi ulellungi. Degaga. Iya. Iyanatu nakkeda, tapi pattareka iya. Aja tasalah pahami, harus saya jelaskan. Makkeda iya nengka tau massempajang na suruga mi nacinnai kapere. Iya nengka tau massempajang nasaba mitau mittama ranaka kapere. Itu kalau pattareka. De nasala iyaro, Pak. Yang penting ipahami. Makkeda iyaro suruga, tania Puang, makhluk mi. Nasaba Puang Allah Ta'ala makkibbuai suruga. Puang Allah Ta'ala tau makkibbuai neraka. Jadi iya ko anu yakkibbua makhluk. Na iya sempajangnge Puang Allah Ta'ala yakkattai, tania makhluk e. Makanya makkeda ko massempajang ko na suruga mi mucinnai, berarti salatmu itu adalah untuk makhluk, bukan untuk Allah. Makanya itu adalah musyrik. Tapahami? Iya, tasalah paham, ya? Makkeda, wah, napala memang uleng dua sempajang, cocok ni. Cocok ni, de nasalah. Tapi aja na to massempajang gara-gara suruga. Usahakan ibadah karena dapat rahmat Allah. Makanya makkedaki itu, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Jadi tujuatta tu hadere liya'budun, untuk menyembah. Iya, massompa itu. Iya, aja na mega cincolanna, aja na mega makkoro-makkoro. De na marigaga untuk motivasi. Pada mi ko engka anak-anak to, ko ringki siddi ko liako sepeda. Na tennia aja iyaro ringki siddi ni lalu melo mi ko maccai. Makkiro. Iya, ko loko masigi makko palanna. Tennia iyaro pahala maladde nabutuhkan Nabitta, tennia iyaro aga pale. Melo i Puang Nabitta narekko namaseiki Puang Allah Ta'ala. Itu kuncinya. Jadi, natu ampai engka wanita WTS, asu mandakka mi napinu najami tama suruga, nasaba pammase, napakeangngi Puang Allah Ta'ala mukkur. Ya, makkiro, iti ampai detu gaga Pak Wadi te capa, makkeda ustaz iya, belum tentu salama. Belum tentu. Iya mi mannessa salama tu tau panrita matewe lettu madeceng cappa na mateangenna. Bangsana gurutta Kiai Mui manessa, lettu cappa'na tutungenna makanja ibadahnya. Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle makkoto. Iya idi ede panirisseng, de to katello gimpe cappa'na. Kan makkiro. Kan tidak ada yang tahu. Makanya yang paling ditakuti ulama itu adalah su'ul khatimah. Yang paling ditakuti. Nasaba iya ko cappa'na masalah masolang. Kan makkiro, iya ko makkeda te paremang, de na marigaga, yang penting de na paremang na mate. Iya ko makkeda paboto, iya tu paboto makkeda to panrita, yang penting de manci paboto gangka mate. Iya ko nadapi wettunna nalekko hidayah Puang Allah Ta'ala mutobakang, na iya tu tau tobae nasa Nabitta pada narekko de nengka napigau dosa. Kan makkiro. Tapi de tosi nawedding ala ukurang iyaro nakkeda taro di pale melo pak mate utoba. De nakko tu nakala mau. Kan makkiro. Makanya berbaik sangka terhadap Allah itu penting. Iyanatu makkeda la taqnatu min rahmatillah, aja mupetturennu pole pammasena Puang Allah Ta'ala. Pokoknya setiap patah salam, saya dapat itu di salah satu kitab, engka tau, Pak, jama-jamanna Islam fasik, tania musyrik ya, Islam fasik. Yasengnge selleng to pase, passempajang tapi tuli makkibua mati dosa. Sempajang. Jadi iyaro ko polei boto, de natinro ko de nabaca suratul Mulk. Iya na pole boto, rewe jo majjenne. De natinro, tappa mala Korang, nabaca Tabaraka, napala. Asal wenni-wenni nabaca, tapi paboto mato. Paboto, iyana riaseng selleng tapi pase. Tapi iya narewa, nasaba pole makkutana-tana ko tau panrita, makkada, "Iya matu naraka nomoro siaga naro kira-kira wonroi." De nakkada suruga siaga wonroi, napodani makkada de sakkada naraka siaga na ya wonroi, makkada manengka nasa. Na sininna dosae mappammulai nenena lettu appona engka manenni ujama. Makkedai ero tau panrita de, tobakeng. Nasai natuli toba mokka maje natuli marejji toje usalaiye. Makkedai tau panrita napasengi paki pale. Iya ko pura ko tassala makkoro iya murewa, aja mo tinro ko de mbaca suratul Mulk. Tabaraka. Nasaba iya ko iya tu wedding sapa macca mo mangaji. To. Rewa na pole boto itu liar pesanna ulama ero tuli nakkatenni. Nabaca, nabaca, nabaca. Napala. Dalam riwayat, wettunna mate iya tauwe, engkai malaeka'e pole paccalla kuburu'e. Engkani pole melo callai, makkedde iya suratul Mulk, ku ilaleng watakkalena, iya onna tauwe makkeda aja mucallai. Engka ka ilalenna. Makkedai malaika, "De na cocok, de nicalla, na tau liwa eganna dosana iye." Nasa, "Cocok ni maega, tapi engka ka ilalenna. Iya ko meko callai, passuka. Taroni aja wancaji sura ri lalenna Korang. Alaporo ko Puang Allah Taala." Na iya malaika, de na barani pigau ina reko tania passura, rewai mallaporo ko Puang Allah Taala. Nasa, engka je suratul Mulk, de gare na melo ko icallai, makkeda Puang Allah Taala, aja mucallai. Iyanaro nasengngi tau panrita makkeda, Nabitta tentu makkeda, suratul Mulk itu adalah surah Al-Munjiah, perisai dari azab kubur. Iya. Iyanatu nakkeda tau panrita, apalagi, engka lalo runtu okko kitta'e makkeda nigi-nigi baca suratul Mulk, wenni-wenni gangka napala itu, de naburu, de nanrei tana watakkalena. Barakka'na suratul Mulk. Iya. Tabaraka de tona mabekko ibaca, maponco-ponco mo. Tapi, makanja ku yapalai. Iya, tapala iyaro. De istilahnya ka, makie. Ini juga perlu saya luruskan. Iya ko makkeda te syafaat, yasengnge syafaat pattulung. Ko to makkeda syafaat pattulung. Sininna syafaat, syafaat anak perempuan, syafaat ulama, syafaatna nabitta. Okkopi naraka ni yewai. Okkopi naraka. Jaji tamapi naraka nappa yewai. Iya tosi syafaatna korangnge najagai tauwe na de natama ranaka. Sisalai. Jadi, iya ko syafaat anak perempuan kan makkeda Nabitta, iya nanigi-nigi tau salai dua atau tellu anak makkunrai ahli ibadah, ibu bapaknya tidak disentuh api neraka. Pakai selamat tu. Itu ampai makanja ko engka wija-wija makkunrai. Iya, akkibuani. Dua atau tiga. Siaga anakna almarhum? Oh, 12. 12. Makkunrai siaga? Alhamdulillah. Masih hidup semua ya? Iya. Saya sebenarnya kemarin, Pak Bu, tak bagi dua pikiranku. Karena pas dapat telepon dari Kakanda Ibrahim Daru, beliau sudah meninggal, saya ada tugas ceramah di Kera, itu mulai pagi sampai malam. Beliau ini luar biasa. 2 minggu yang lalu saya ketemu dengan beliau. Dan beliau mewakafkan tanahnya untuk pesantren. Baru 2 minggu yang lalu datang di pondok, kemudian mewakafkan tanahnya untuk pondok pesantren Tahfizul Quran. Itu yang membuat saya sebenarnya kemarin agak kaget. Nasaba mungkin memang sudah ada tanda-tanda dari beliau itu sehingga dia sudah berusaha keras untuk mewakafkan memang. Dan itu amanah untuk pondok kami yang harus kami tunaikan memang. Jadi, amala makkero, Pak Bu, de napettu. Almarhumah ini nalolongeng. Berarti lo sudah mendapatkan. Makanya upasangi, Pak Bu. Iya tu ara'e nakkatenni massa iya tu. De namelo lisu lao ri pammasena Puang Allah Ta'ala ko de gaga wakkapa. Nasaba beliau juga tadi menyampaikan ke saya bahwa beliau berpesan makkeda, iya tu ko yakkatenni mopi de patu niappunnai. Tapi iya tu ko yabberenni yappunnai. Itu kalimat sangat dalam maknanya. Selama idi mopa mappunnai agagae, Pak, de patu niappunnai to. Nasaba iya ko mate, makkedami tu amanah, titipan. Tapi iya ko to mate, napura yabbereng agagae sebelumna, nappa tu yappunnai. Tasakamma iya tu lawangnge pakewe, Pak, ternyata idi punna. Anu natitip ni Puang Allah Ta'ala. Makanya, iwaja tu sekka. Tapi iya ko pura iwakkapuaka pura yassidekkang, de natu niwaja sekka. Nasaba maga yappunnai maneng memettoni. Tasakamma itu pada ko to tuo, Pak, mako cocok. Wija-wija maderri au kau tu makkeda iya tu anakta, idi natuoi makkokoe, aja nana tauwe. Idi na tuwe makkokkoe manessa mappahangi agama. Akkasiagai tasiareki kuburu'na tomatoatta matewe lalenna sitaung. Akkasiagaki lao massiara kuburu sitaung. Palingan akkadua, iya mena genna katellu ko pura mappabbotting, pabbotting pura mena bawang. Makkedaka, idi na mappahangi agama. Idi na maladde mopa mappuji ko tomatoae. Akkaduami, akkatellumi sitaung lao massiara kuburu. Maga pa wija-wijatta matu de na napahang. Iya ko alena melo irennuang maga. Makkedaki napojika, makkeda tomatoatta riolo, iya ko wija-wija murennuang buta ciwaliko, iya ko tau laingnge murennuang buta rapa. Bettuangenna anakmu lagi murennuang, depa na mungkin itu, belum penuh. Nasaba magai, iya ko to mate, seandainya tissengi maga sijakna nalupai kita ko to mate, na degaga tau tajampang. Iya. Makkeda lakkaita upoji, upoji, iya, masa gede nabbaine ko mate. Tuki lagi melo mabbaine pada ko to mate. Nah, begitu. Idi lakkai makoto. Dan itu kunci itu, Pak. Mestinya engka gaga tappunnai. Masa idi tahangi tigaro engka gaga icinnai yanre na de nielli. Demi untuk mappasipulung waramparang. Tapi mateki matu sapu ripala cappa'na dega yappunnai. Wija-wija rennuang, ikiri lo jupanna massikola, iya mi natalipong ko cappu idina. Iya ko engka kirimang, ikiringang, ma-SMS mani kada lettu ni kirimatta. De nengka nakkutana-tana tu makkeda sehat-sehat muki ga. Purani ga tu manre, maga-maga tu de nengka. Manessa tuki apalagi ko to mate. Ina tennia idi makkibuarangi wakka pa aleta manrasaki. Manrasaki. Nasaba kan ko amala e de nanulle. Iya makanja ko engka aga-aga tennia idi jamin engka pole. Iyanatu ampai makkeda Nabitta, "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala banallahu lahu baitan fil jannah." Nigi-nigi tau bangun masigi ko lino karena Puang Allah Ta'ala, bangungang istana ko lalenna suruga. Kan makkiro. Bettuanna ko meko mappunnai bola ko suruga, bangun masigi ko na de to nakkeda Nabitta nigi-nigi makkibua ciddi masigi, de. Makkedami nigi-nigi bangun masigi, namo sisa bisa meta sumbangan. Iya nonroi muita massempajang iya tu manessa engka palatta. Makanya ko to massumbang ko masigi aja na ciddi masigi. Sininna masigi ko rappa sumbang manengi. Iya ko sira 10 sa samme meta sumbangan ti ciddi lokoro, ciddi lokoro, ciddi lokoro. Talai. Apa iya ko ciddi mi masigi, naruttungi te tu masigi sabarani. Kan de na jalan. Iyo, buko 10 masigi to mabbaranna mo, iya ko de nonroi te mabbere jamang, kamu ko harap ka pole koro. Makkuani tu naisuroki talai passidekka. Itu kuncinya, Pak. Masa gitu bawa, Pak. Ada masanya kita dipanggil. Na bertahap, iya nakabur, napakkita mammula, na mangilu tu. Tanra maneng itu. Iya. Dan pasti. Jadi usahakan ini ko wakaf. Tengka hadir ko imru bapu dami, Pak. Nasaba iyami riharapkan, iya ko mateki ka tuli jala pahalana. Iyanatu nakkeda Nabitta, seandainya yalengi kesempatan tau matewe untuk rewe cinampa ko lino, melomi massidekkangi waramparana. De nakkeda melo lao umrah, de nakkeda melo lao Makkah, pa iya umrah iya ku ijamai, to malolongeng appala selesai mentok, tidak mungkin bertambah. Tapi narekko wakkapa, iya napura ijama ciceng, lettu kama lino tu de napaja lolongeng. Selama namanfaatka tauwe, jala makkeda iya ko umrah, iya tajokka ciceng. Ko 1000 appalanna rewaki, de naga tambahanna. Na masalah to tu, ko meki jokka lao umrah nangka tau tewa sisala, sabaraki. Pa makkeda Nabitta, "La yahillu lil muslimin an yahjura akhahu fawqa salasa layalin." Wassakkareng ko engka tau de nasewa ada padanna selleng naliwengi tellung esso. Masa meki lao siruntu Nabitta na yassakkareng. Makanya itu pangumrah loki jolo, poda maneng iyaro tau tewa sisala makkeda to siaddampa-dampengeng meka kasi lao siarai Nabitta. Siaddampa-dampengeng de kamma. Lettuni makka labbaik Allahumma labbaik. Makkeda Puang Allah Taala, "La labbaik lak, de gaga muli ko lokko." Magani. Menjadi masalah. Makkeda tau panrita, "Namo cica mo jokka, nak, narekko mupassukku-sukkumui alemu sebelum jokka." Iya nanti ampai poda pangumrah 40 essona sebelum jokka ko jagai memang ni, mappamula pakeangnge, mappamula timummu, mappamula anrewe. Nasaba engka hadisna Nabitta, "Man akalal haram lam tuqbalu salatu wa du'a arba'ina yauman mania." Nigi-nigi manre anre haram, 40 essona 40 wenninna tattola ibadana. Mannennung magani ko to manre anre haram nappa to jokka, Muhammad Rasulullah. 12 essona koro nappa 40 essona anre haram, lettu rewaki pole umrah de mopa diterima. Iya. Ini penting saya sampaikan. Pada miro to manggala malao lisu lao umrah, tapi katellu sitaung aja napa cicani jokka. Iyaro kedua ro bangunganni masigi. Iya, tabantu di silessuretta ko engka de namampu. Pa maka totti to malao lisu lao umrah nappa ka silessurenna kasi de gaga modalana de gaga duina. Iya, malao lisu lao umrah mega, tapi de to gakko nappa de gaga. Iya. Na iya tu umrah ibadah pribadi. De namannennung pahalana. Iya. Tenang namai gare. Dan itu ibadah sunnah. Iya namanya tau makkokko apa? Mendaftar haji. Lai pittau ni nasawe, 35 tau, 40 tu tau, 32 tau tu, de mujokka. Ay, alamanni di mudaftar umrah mujokka jolo, umrah bawana jolo. Purani mendaftar haji, napassu idina, nappa mendaftar umrah. Iya tau make itu, Pak, tau sigilingang otakna. Magi wakkeda sigilingang otakna. Masa iya lo sunnah mupatuju nappa wajib de mujama? Iyaro dimu ko nadapa nomor polisi, addaftarko, aja na plus umum e. Iya ko de tajokka, bukan karena kita tidak mampu, tapi karena aturan negara, maka kita sudah dapat pahala hajinya. Ataupun nanti ko mateki, nengka anatta menre haji, maka dia bisa hajikan kita karena kita sudah berniat dan sudah mendaftar. Makkiro, mega apa tu patterapel, patterapel kabi-kabi rasa, ai umrah bawang ni jolo, haji biccu mo senero. Iya, nyo. Makkeda maga kale barakanna, iya ko engka tau passu iya tu dina pura mendaftarkan haji, napassu nappa mendaftar umrah, pada lebba iya tu teko nabalui motoro'na nalliangi helleng. Makko lebba tu. Atau nabalui bolana nalliangi addeng, iya tu. Nabalui HP na nalliangi pulsa, pada-pada iya tu. Iya, kenapa makkeda tau sigilingang otakna iya tu. Iya, tadaftar ya leta, iya ko dapat nomor kursi, ammakkoni. Illau donni, iya ko sujud paccappureng ki lalenna sempajangnge tillaui. Sujud paccappureng, "Allahummarzuqni ziyaratal haramain." Baca kapitu, insya Allah napasiruntuki Puang Allah Ta'ala. Iya ko dena ko lino, ko peso ri monri. Dan ada orang diumrahkan itu dalam mimpi. Haji dalam mimpi itu. Ena tu nakkeda to panrita, mutarimani hajimu, Nak. Iya. Itu penting, Pak. Apalagi makkokkoe patterapel maka gala mapperganda. Tapi de to gaga kora, de to gaga. Iya. Iya. Saya tidak larang, silakan berangkat. Ka donna je Nabi Ibrahim tu. Ya wettunna nataro anakna okko Mekah, ka de gaga tau-tau. Padang pasir yang tandus. Tau dangkami kongkang lalo, tau polemi. De je gaga-gaga metu. Nasalai bawa baine lolong anak mabiccu mopi he. Depa gaga sakara kenre, de gaga anre nasalaiang he. Iyanatu naillau doang Nabi Ibrahim, nataroi anakna. Naillau doang supaya macenning atinna tau tama. Iya macenning atinna tau tama, ko tamani tauwe, napaccio toni agaganna. Iyanatu ampe ko Makkah, engka maneng rupana anrewe. Kaju sala, kaju panasa, engka maneng. Makko mani batena petugas e lawai na laba manemmui. Ye, donna Nabi Ibrahim. Namo pekko batena tellawai, na donna Nabi Ibrahim. Engka ko bandara na nallawani te paressa maneng anrewe, ina laba mui, engka mui bajabu e laba, engka mui laba maneng mui bacce laung. Niga, magi nakoro, napurani paressa maga tapi lolos. Itu doanya Nabi Ibrahim. Onro tona te de nulle tembus e malolo ke, lalo Vietnam, lalo Afrika Selatan, lalo Amerika Latin, pokokna pikku carana natama, itu doanna Nabi Ibrahim. Iyanatu nakkeda to panrita, iya ko to mabbalu-balu, baca iya tu doanna Ibrahim. Iya, iya ko engka masigi, cia maso maroa pabbere jama, nasuro imanna baca doanna Nabi Ibrahim, na malomo tai massumbang, na mega tollo mabbere jama. Tapi tasappai aja nupedangi. Iya. Jadi, itu kuncinya, Bapak. Jadi sebenarnya dalam agama ini tasappai. Engka tu gaga, Pak, malomo gampai jama, tapi mega pelan. Iya, itu. Iya, jadi sappai iyaro makkeda engka tu gaga, dena to siladde, dena to siladde. Cicemmi makkasiwiang makoro. Tapi biasa urampe tu. Marepa urampe. Makkeda meloki ga dena itimbang amalata. Apa engka tau nasa Nabitta dena itimbang amalata. De toni palete. Gitu. Iyanatu nakkeda pattareka, iya tomi atu ko meko lete ko siratal mustaqim lete ko cia ko lete engka lalenna. Memang ada hadisnya. Gurutta kemarin itu berapa bulan yang lalu ketika bawakan pengajian di Masjid Nurussalam Manrali, Gurutta Rois Sure, Kiai Haji Asri Kasman LC sempat membahas itu hadis. Tapi di waktu itu saya belum pahami betul hadisnya. Nanti dapat, oh, ternyata iya na hadis. Makkedai Nabitta, engka tau matu ko suri monri, nappai mallaleng lao padang mahsyar naijempu. Jaji depa nalettu ko padang mahsyar, nappai laigiri te lao padang mahsyar, ijempu memang ni alena, kemudian dibawa ke ila rafiqil a'la. Makkedai Puang Allah Ta'ala, napodangi malaika, engka ro iyanu lao mualangnga, bawangnga lao koro yase. Taroangnga koro onrong kaminang matanre supaya tetap dia aman terjaga. Jaji de nalao anteri. Maga tasaddi ko to malala melo konroangnge, tappa engka tau makkeda, "Nolli ko bapak e, ko rong tama gare ko." Weh, nyameng pa nyawana. Dega, de nattajeng timbang, de nattajeng antri, de nareto ko siratal mustaqim, aja makkeda timbang amala de. Lai jempu memang ti langsung. Makkeda sahabat e, "Niga iyaro ya Rasulullah?" Makkeda Nabitta, "Nigi-nigi tau massidekka, de nissengngi makkeda niga nasidekkai, tau isidekkai de to nissengngi makkeda niga sidekkai." Iya. Magampang, Pak. Maega pesantren okko Rappeng. Kabente pesantren na gurutta. Talipongi pabbinana makkeda siaga pakkamajana, anak ko sia siku tu massikola. Atau kagana ayati moko. Tabe ustaz siaga pakkamajana siuleng. Iya pawajarangi pakkamajana tapi millau tulunga, aja tapitangnga iya tu nana, aja to tapodang asanna. Aja na tapasiruntukka. Tapodattei millau tulung tokka, aja tapodang iya tu nana makkeda iya bantui. Iya ko selesai matu massikola ro nanae namassu, siruntuki saliweng de nengka nirissa makkeda dibantu wettunna massikola. Iyanaro naseng Nabitta tau massidekkai de nissengngi makkeda niga nasidekkai, tau isidekkai de to nissengngi makkeda niga sidekkai. Iyatu tau, Pak, depa nalettu padang mahsyar dijempu. Iya ko iyatu anak yatim ipasipulu nappa iya ngampallo nappa mappoto le balender mopa iyatu. De na langsung iyatu, le ganrusu mopa. Iya. Itu kuncinya, Pak. De to na mega, Pak. Idi polewe Papua, idi pole Kalimantan, idi pole kega, banyak pesantren di situ. Amanah dan tanggung jawab. Kasih tahu saja, apa bani pimpinan, tasapparang anak yatim, tasapparang atau kasiasi. Kasi de namampu, maka pola Quran. Itu aja kuncinya. De nissengi makkeda dibantu, de to tissengi makkeda niga tau tabantu, pak de nengka tite fotona, namo tau na de to nengka tite. Itulah amal rahasia. Iyanatu nakkeda Nabitta, iyanatu tau matu ijempu. Laibawa lokko ila rafiqil a'la. Sehingga makkeda sibawanna, kegi laiyanu nasibamuki ona malala na tadde, makkeda malaika aja musappai. Puang Allah Ta'ala mala. Itu orang yang diistimewakan. Iya. Jadi, de tu namagampang, Pak Bu. Jadi, ada beberapa, Pak, iya ko passidekka tu, kaminang matanrewe, makkuamiro. Yawa-yawana iya tu, ko engka tau millau sumbangan, yalengi goncing onro adita, de apa nulle parang ini. Ko engka tau millau sumbangan, yalengi goncing onro adia, kadang ka goncing nalono muala koro, de nulle parang, Pak, makaraki ko nalamanang, napanrasai. Pak, mega tu metto to, ko millau de namainga. Iya, kiro. Iya. Banyak hal yang bisa kita lakukan. Termasuk sikiri, sikiri yang dua tuh, Pak, istighfar dengan sholawat. Apalagi ke bulan Rajab. Makkeda itu Nabitta, "Syahrul Rajab syahrullah." Iyatu uleng Rajab, ulenna Puang Allah Ta'ala. "Syahru Sya'ban syahri." Iyatu uleng Sa'ban, ulekku naseng Nabitta. "Syahru Ramadan syahru ummati." Iyatu uleng Ramalang, ulenna ummakku. Magi nakkeda ulenna Puang Allah Ta'ala? Iya ulengnge uleng istighfar. Tapi gaini istighfar ta? Istighfar tabaca iya ulengnge, khusus bulan Rajab, perbanyak istighfar. Iya matu ko uleng Sa'bangi, pegaini salawat, apa ulenna Nabitta. Iya ko uleng Ramalangi, pegaini mangaji sibawa mappuasa. Uletta iya tu. Jadi iya ko Lailatul Qadar melo talellung, mappamula ko Rajab. Tasappa memenni. Iyanatu gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, tellumpuleng iktikaf, mulai dari Rajab, Sya'ban sampai Ramadan. Iya. Iyopi di iktikaf, paccappurengpi malam ganjil topi. Lao lette tinro tomi, laomi masigi mangaji silampa, matinro ni. De nalao iktikaf, lette tinro mi. Mepi manre subuh tai noto. Iya ko iktikaf, ite de nawedding malao lisu. De to nawedding sideppe bainena. Iya. De nawedding sideppe baine, rewa, weddingngi rewa, lao rewa mi matteddu. Teddui kade oto no manre subuh, oto no massempajang, nappa ki rewa idi pe malam masigi. Iya biasa iktikaf, tupi di iktikaf tengah bani pitelo malam ganjil topi. Lettu mangasigi maccurita cinampa, nappa ma-HP, nappa mangaji silampa na tinro subuh pi napesedding. Nappa makkeda iktikaf, aga la iktikaf. Lao mi lette tinro. Itu jadi itu kuncinya. Jadi tapi de salahkan, yang penting orang sudah berniat untuk melakukan kebaikan. Kan engka na to. Kemudian, upasengi okko bija-bijanna, eppa aga-aga takkatenni masse. Khususna alena almarhumah. Nomoro siddi, aja lalo na de tillau doangengngi setiap puraki massempajang. Paling tidak kiringengngi Fatihah sibawa Qul Huwallah dan dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah. Amanar Rasul. Tungka-tungka purata massempajang. Yang kedua, iya ko massumbangi, tapatama lalo alena. Artinya, pekkia sipatama, iya ko 5.000 dita tania kabani, 2.000 rupiah untuk almarhum, almarhumah, 3.000 rupiah untuk iya. Setiap sedekah ikutkan dia. Walaupun sebenarnya de nipaccio, tetap ilolongeng, cuma dia dapatkan syafaat pahala. Bonusna mi nalolongeng. Tapi iya ko alena takhususkan, makanya ko engka dita 10.000 tania kabani, 5.000 rupiah untuk almarhumah, 5.000 rupiah untuk iya. Itu sudah sampai. Aja na niteppu, panitia masigi mi tu tanggung jawab, apa nateppu, Pak, mega tau maraja bata-bata. Iya. Udah niteppu nasakki kasi na bawa panitia. Masandala baru panitia nasai iya nakapang nalia sandala. Apa alena nala ukuran. Gitu. Makkiro. Jadi niatkan, usahakan itu. Kemudian yang ketiga, narekko takko tingerangi alena almarhumah, tudang-tudangi ga atau manrenreki na takko ingerang, tapappisaui cinampa, assalawaki lao ri Nabitta nappa takiringeng Fatihah. Tembus iya. Iya. Yang keempat, tasiareki guru. Iya tu makanja ladde tolo massiara ko Jumat. Kalau ndak bisa malam Jumat, Jumat pagi. Padai akkalebarakenna, narekko engka tau matoa tuli lai SMS, tuli italipongi, narekko ikiringengngi paddoangeng. Tapi iya ko tollo siarai kiburu'na, padai tu narekko tollo siruntu sibawa tomatoa. Makanya nikmat yang didapatkan orang yang diziarahi itu sama dengan ketika dia hidup, kita berada di sisinya. Makkeda masa tau mate, Ustaz, nabatu maniki isiarai? Makkedai Nabitta, alam kubur itu adalah alam barzah. Barzah itu adalah tirai yang penglihatannya tembus ke dunia dan juga tembus ke alam akhirat. Makkedai Nabitta, lebbi matarengngi parengkalinganna tau matewe na tau tuwe. Makanya makkeda Nabitta, 40 jongkana aje mutu musalainna onro pallamungengnge, nangkalinga mopa itu tau matewe. Na iya ko tau tuwe na 40 na jongkana aje de na nangkalingai. Iyanatu ampai ko to tama kiburu to mabbere selleng. Assalamu alaika ya ahlal kubur. Nangkalinga maneng iyatu penghuni kubur. Nasaba mage lebbi matarengngi parengkalinganna naidi. Kemudian yang kedua, lebbi matarengngi pakkitanna naidi. Makanya makkedai Nabitta, "Annaumu ahul maut," iyatu matinroe massilessureng sibawa mateangengnge. Makanya ko matinroi te nakatulu-tulu kan makkita. Naita alena lao Jakarta, naita alena lao Juppandang, padahal tattutu matanna. Mata aga napake makkita to katulu-tulu ko mau katulu-tulu. Itu adalah ruh idafi yang bisa tembus ke mana saja. 5 mi menne matinro, nakatulu-tulu pole Jakarta mallau lisu, padahal ko mappasawa i 4 jam. Tapi matinro 5 mi menne. Apa artinya? Orang meninggal itu bisa berada di suatu tempat ketika Allah mengizinkan. Nasaba iya tu tau matewe, ruhnya yang mengatur jasadnya. Iya ko tau tuo, jasad yang mengatur ruhnya. Itu si salahna. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha kullal maqsud. Ya Jawwadu ya Ma'bud, ya Rahimu ya Wadud, birahmatika ya arhamar rahimin. Jamaah takziah yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Uillaui lokko ridi sininna yang ke hadir, keluarga besar almarhumah Hajah Umma Pawaka. Mari kita sejenak bersama-sama mengirimkan pahala suratul Fatihah kepada almarhumah, mammagi-magi pahala suratul Fatihah mancaji barakka lao ri alena almarhumah, immagi na engka mancaji atajangeng asagenangeng ri laleng kuburu'na, makkotoparo paimeng engkai mancaji syafaat di yaumil akhir kala, insyaallah. Ila hadhihi niyah, kulli niyatin shalih, ila hadratin Nabiyil Mustafa sallallahu ala sayyidina Muhammadin, wa khususan ila ruhi almarhumah Hajjah Umma Pawaka. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin, amin, ya rabbal alamin. Terima kasih, Bapak Ibu sekalian. Pertama, usampaikangngi makkeda, iyatu yasengnge ketentuan pole ri lalenna agamata, lao ri tassiddie ata, depa nassu mita taja tassiddie tau, najjanciangeng memengngi amateangenna ri olona Puang Allah Ta'ala. Pura ririsseng makkeda ajjalengnge, jodoe, dalle'e, baik buruk, itu napattentu Puang Allah Ta'ala riolo de'na pa namassu mita tajang atanna. Narampe toi Puang Allah Ta'ala ri lalenna siddi hadis qudsi, kedai Puang Allah Ta'ala, "Man lam yashkur ala na'mai, wa lam yasbir ala balai, wa lam yarda ala qadai, falyakhruj minal ardi falyatlub rabban siwai." Makkedai Puang Allah Ta'ala ri lalenna hadis qudsinna, "Man lam yashkur ala na'mai," nigi-nigi tau de nasukkuruki pappedalle engkae waleng, "wa lam yasbir ala balai," de nasabbara tarimai bala musibah yang menimpanya, "wa lam yarda ala qadai," de naridho, yarega de naikhlas tarimai takdirna Puang Allah Ta'ala. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Falyakhruj minal ardi falyatlub rabban siwai." Suro iyatu tauwe massu okkoi saliwenna linoku. "Falyatlub rabban siwai," suroi sappa puang nasompai, aja nanaiya nasompa. Jadi tellu aga-aga narekko meloki mancaji ata yang berserah diri. Sukkuruki pappedalle'na, sabbaraki abalae, tarimai ketentuanna. Alena almarhumah, riolo de'na pa namassu mita tajang, sebelum dia mengatakan, "Khalastu bi rabbikum," qalu, "Bala syahidna." Pura najjancengengngi riolona Puang Allah Ta'ala ajjalenna. Maka setiap iyatu tauwe jajie, sitongenna tuli takkurammi tu umuru'na, de natattamba. Jadi, iyako napato'i Puang Allah Ta'ala makkeda 60 taung umuru'na iye, setiap tahun itu berkurang. Jadi, sitongenna tu pede mabelai, pede malampe umuru'e, pede macawe'i yang ujuie. Na alena almarhumah, tanniapa tu alam akhirat nonroi. Sisapi upakkoling, alena almarhumah, tanniapa alam akhirat nonroi. Nappai okko alam barzah, ya, atau disebut juga dengan alam kubur. Iyako alam akhirat, al yauma la yanfa'u malu wal banun. Iyako esso okkoni alam akhirat, dena gaga gunana wija-wijae sibawa waramparang. Tidak mungkin bisa memberi manfaat. Tapi narekko okkui alam kubur, iyanatu ampai tauwe ko matei makkadami tutup usia. Jadi umuru'na mi tattutup. Tapi pahala yang mengalir untuk almarhum itu masih bisa. Iyanatu ampai iyami na dena cocok ikiringeng pahala tauwe ko okkoni esso kiama. Naiya panaubba yasengnge alam akhirat narekko kama i lino. Iyanatu nakkeda Nabitta, maupai tauwe narekko masijai mate. Nasaba engka dua tellu paddimonrinna millau doangengngi. Macilakai tauwe naseng Nabitta ko akamareng lino pampunui. Nasaba makkasama-samangngi tauwe mate na degaga millau doangengngi. Bahkan dalam riwayat yang lain, narampe Nabitta makkeda, "Innajai tau matewe bikene degaga tau tuo." Nasaba iyatu tae ko matei, leppangngi dosana. Berhenti dosanya. Tapi pahalanya bisa bertambah. Makanya itu tae ko matei, aga tuli tattamba. Nomor sidi yang jelasnya itu amal jariah. Iya ko makkeda te amal jariah, makkedaki de amala mallari. Iya ko aturan ukuran agama, iya ko pi haddesa e, ko haddesa e buka, amal jariah yang paling besar kata Nabi pahalanya adalah mengalirkan air. Itu yang paling besar. Jadi mengalirkan air, iya ko idi makkokkoe kan sumur bor. Apa iyaro wae, iya ko napake te majjenne, lolongengngi appalang. Sesa jenne'na tauwe nano okko tanae ninungi bere-bere, make appalang, pa maci passidekkai. No yo ko ure'na serrie, make appalangi. No yo ko ure'na taneng-tanengnge, kemudian tanaman itu tumbuh, kemudian berbuah, nanre olokolo atau hawanya, semua berpahala. Nainungi tauwe 40 essona, 40 wenninna nappa cappu ko wettanna. Jadi sebenarnya mengalirkan air itu adalah pahala yang tiada henti. Nasaba cicemmi akkuragai, na iyaro wae tuli massolo matteru. Nah, itulah sehingga sumur masjid, sumur di pesantren, sumur di panti asuhan, di mana pun, yang penting napakkeguna tu wae, iyanatu tau maladde matanre appalanna. Jadi itu pahala yang paling besar, itu kata Nabi. Kemudian, iyaro ko agamata, memang kuncinya begini. Ka aturanna agamae nigi-nigi matana i decenna naiya jana, salama'i. Na nigi-nigi tau matana i jana naiya decenna, macilakai. Artinya aga? Iya ko mate tauwe, dosanya berhenti. Leppangi dosana. Tapi pahalanya bisa jalan. Ukuro kelebihanna. Jadi iya ko leppangi dosae, iyo poko to tuo, pada-padai. Tama dosae, tamati pahalae. Nasaba tidak ada orang terlepas dari dosa dalam sehari. Degaga. Iyanatu nakkeda Nabitta, namelo lao massempajang ummakku, nalai Puang Allah Ta'ala ero dosae, napatadangi ko salengkana sibawa kulunna. Iya ko rokoi sibawa ko sujui, taddennai dosana pada taddennana dodongnge pole ri takkena ajue. Tapi engka dosa naseng Nabitta de naleggai sempajang parellue. Napasipulungi Puang Allah Ta'ala, laopi majjuma iyatu tauwe nappa nalegga Puang Allah Ta'ala. Jadi sitongenna iyatu sempajang parellue, loko sempajang parellue, pallegga dosa. Kemudian yang kedua, dari Jumat ke Jumat juga adalah penghapus dosa. Bahkan dari wudu ke wudu kata Nabi, dari umrah ke umrah, dan dari haji ke haji. Iya. Jadi sitongenna iyaro pallegga dosa mega. Makanya sitongenna iya ko to tuo, ka de napaja tama. Tapi iya ko to mate, kecuali iyaro tauwe wettunna tuo engka onroang akkibua dosa nakkibua, oh, itu jadi masalah. Termasuk iya sitongenna, Pak, kalau ukajiwi haddesa, jadi degaga haddesana, tapi iya ko ikaji haddesa, nala garis, polisi tidur. Nala garis. Nasaba iya ko laloi tauwe namarasa terhalangi atau masussa pappeneddinna, siaga lurenna otoe masussa, seko to tu tau yonroi madosa. Iya. Jadi iya tu ko parenta agama, iya ko engka batu okko lalengnge atau engka roppo okko lalengnge, nasuroki Nabitta lagaiwi, nappa makkeda Nabitta itu adalah sedekah. Laleng maggoro itu tu, passidekka itu. Tapi mega to tau ko mabbaja benrangi, nappengi serrina lako bata. Iya. Iya nonna wasengnge makkeda polisi tidur. Nakennaki. Ini bisa menjadi dosa jariah. Nasaba iyana de naleggai tauwe, natuli masussa tekko tu ko laloi. Siaga eganna tau yonroi madosa. Naciddi bawang tau isussai ri wettutta tu okko lino, wedding maddatu taung tertunda tau wettama suruga. Marepa urampe iyaro, umaccaramaka, karena memang ada di dalam kitab risalah. Makkeda engka tau, Pak, di pala pakaroma minassillikeng isi, tertundai tau tama suruga 500 taung mettana. Pole manre daging unta ko bale bolana sahaba'na, narewa pole koro bolae, dare'na tauwe nola mappasilasu, mappasiterru lao bolana. Tapi engka daging maddekki okko isinna, naleppa seppi di pala pakaromana tauwe nasillikeng isi. Gara-gara iyaro di pala pakaromana nasillikeng isi, 500 i tau tertunda tama suruga, nasaba okki padang mahsyar maccenne, sappai iyaro punnana dare. ada untuk meminta kehalalannya. Iyana alasang nassabari ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nappaseng-pasengeng, aja lalo mulemme'i tassiddie tau narekko matei, narekko engka inrenna na degaga tau tanggung. Iya. Jadi sisapi pakkoli. Aja jolo murusu iyatu tau matewe, narekko iyatu tau matewe engka inrenna, na tidak ada yang bisa menanggungnya. Magai ada dua. Orang yang punya utang itu ruhnya mu'allaqun bainas sama'i wal ard, taggattungi. Yang kedua, iya ko okko pi esso ri monri na to melo makkamaja, maka tau ciddi isappa, na sininna ise'na lino engka maneng koro. Mappammulai tau mate pammulangnge lettu tau mate paccappurengnge, sissebbuni tau lino. Nasi mappammulai anakna Nabi Adam, Kabil siba Habil. Nasaba iyatu Kabil iyanaro mpunoi Habil. Iya, jadi iyanaro tau mate pammularo di masanya keturunannya Nabi Adam. Jadi tau mappammula koro layawa, lettu matu kama lino, engka manengngi ko padang mahsyar ripasipulung. Nako tau ciddimi isappa, aja nana tau makkeda ise'na lino. Tau rappangnge bawang ipasipulung okko lapangangnge, nappa isappa ko tau ciddimi, mapeddi ulu isappa, idalle ko iruntu. Iya, manessa tau rappangnge mi he. Apalagi to makkeda tau Sidrap, ipasipulung manengngi nappa isappa, mallalengngi matteru. Kira-kira iyana passabareng nakkeda alena pangulutta Khalifah Abu Bakar As-Siddiq, "E Puang, aja taloi taro-tarota, bettuanganna aja umate Puang, narekko engka mopa sangkutakku lokko tauwe, sibawa engka mopa sangkutanna tauwe lokko ria." Coba. Iyana parellu palempurengngi. Pa mega tu tau, ko engka gaganna ninreng tauwe makkeda de, okko pi esso ri monri lo singakko. Kan biasa kan makkoro? Gitu. Iya. Biasa ko engka gagatta yapinrengeng kan? Misalnya dita ninreng tauwe, nakkeda de, okko pi esso ri monri lo singakko. Sitongenna iyatu tauwe, itu tau rogi iyatu. Tau rogi. Jadi, iyako ninrengi tauwe agagatta, attokang memang yati. Attokang memang yati. Makkedae Puang, iyako nawaja iyaro diku ninrengnge bara'na, lau tarimai. Tapi iyako de nulle mpajai Puang, uhallalakeng. Tullega kira-kira? Iya, kecuali. Makie. Inreng nahalangiki tama suruga. Pappinreng nahalangi toki tama suruga. Nasaba iyako inreng itajengngi untuk iwaja. Iyako pappinreng itajengngi tauwe wajaki nappaki wedding tama. Nasaba de namungkin tama suruga tassiddi tau narekko de namapaccing maneng iyaro urusanna. Iyanatu nakkeda alena Pangulutta Khalifah Abu Bakar, inreng pappinreng pada-pada ko natolak tama suruga. Makanya di dalam Al-Quran disebutkan, "Wa an tasaddaqu khairul lakum." Iyako engkau putihkan, narekko muaddampengiwi, narekko mubettuanganna musarahkanni, makkeda pakkubaliro, maka "Wa an tasaddaqu khairul lakum," kata Allah. Itu yang lebih baik bagimu. Nasaba nasessako matu. Iya. Makanya onna makkedaka, lau pagguruki, makkeda iyako engka gagatta ninretta, tapakkiro, makkeda, "Eh, Puang, iyako nawajai utarimai, tapi iyako de nawajai uhallalakeng." Iya. Magai iyako mateki matu, de naga urusatta. Iya, de melo diparengkalingai. Apa de tongeng tu nawajai. Iya. Aja taparengkalingai. Anakta naga tapodang, makkedai, "Nak, engka tu diku ninreng yanu 10 juta." Jancinna makkeda siulemmi. Tapi pole kammai mate-mateku baja sangadina, na de nulle waja iyaro inrenna, uhallalakeng itu. Tapi iyape ko nawajai, tarimai. Nah. Makkedaki marejjing. Makkukkuwae makkedaki marejjing. Tapi iya matu ko esso ri monri, maga takko padang mahsyar. Engka tau sijakka polokko ulunna matanna essoe. Tania wae puse, nala puse, tapi darah yang terkucur dari ujung-ujung rambutnya. Tetto tauwe degaga accinongeng. Iya ko barisa pammulangnge naseng Nabitta, 3000 tau mattajeng nappa wedding tama suruga. Iya ko tau ciddi isappa na melo ni tama suruga na gara-gara di 10 mi juta, na ganna mo pahalata ipake tama suruga. Apalagi ko namaseki Puang Allah Ta'ala, tapi makkeda Puang Allah Ta'ala tajengi, selesaikan ijo urusanmu. Iya. Tasakamai makkeda iya mi pinrangi tauwe salama, na de tasalama, nasaba mesti laiadili jolo, nappa ki wedding salama. Coba kale. Iyanatu nakkeda tomatoatta riolo, iyatu pappinrengnge, na iyami napappinreng ko nawajai tauwe. Iya ko pa nalai tauwe tu tania pappinreng, papparimeng mi asenna. Nah. Itu kanja'na pahanna tomatoa riolo. Anak monri to manatu. Maka rajin. Kira-kira. Jadi, itu ko bicara agama ki. Kemudian, iye, makkedaka onna ko mabbicara urusan ya, oke ro lao. Tapi engka dua kalimat napake tau panrita itu malempu. Makkeda iya ko pammasena Puang Allah Ta'ala napakennaiakko, mulolongengi pammasena Puang Allah Ta'ala. Namo maga dosamu eganna, namo maga rajanna kesalahanmu, tetap ko salama. Ko pammasena Puang Allah Ta'ala. Nasaba makkedai Puang Allah Ta'ala, "Inna rahmati taghlibu ghadabi." Iya pammaseku yase inaiya caiku. Tapi iyako keadilanna Puang Allah Ta'ala napake mukkuruki, namo maga biccu'na dosae, tette'ki adili. Itu kuncinya. Iya manaro takkatenni. Makanya iyako makkeda namo maga rajanna dosae, pokokna namo idi sininna dosae engka maneng tajama, tapi iyako pammasena Puang Allah Ta'ala napake mukkuruki, tette'ki salama. Tapi namo maga biccu'na kesalahatta, narekko keadilanna Puang Allah Ta'ala napake mukkuruki, maka pasti laiadiliki. Iyanatu ampai to panrita riolo nappagurungeng, setiap ibadah yang kau mau lakukan, bacai, "Ilahi anta maksudi wa ridhaka anta matlubi." Iyana mega napasala tau. Saya itu kalau mau sholat, mau membaca Al-Quran, meloka massikkiri, semua saya baca itu. Nasaba tania sempajang bawang. Apa iya ko maddeke pahalami, manessa de nagenna. Masa makkeda pahala melo pagenna, de memang nagenna. Na makkeda Nabitta pura napau. De gaga tau tama suruga nasaba amala'na. Pammasenami Puang Allah Ta'ala siba syafaat. Iya ko amala bicara na de baja genna, na lima mi manne massempajang na sitengnga jangi maggosip, na bangkerro kite. Nama-nama ini gare. Siladdaki. Namu iyaro lima menne, Pak, de tona makanja paringerang. Iya, maderri 2 mi menne maringerang iyaro sesai kalesse-lesse. Iyanaro melo ipake mangolo, depi gaga dosana mate, depi gaga dosana docili, depi gaga maraja bata-bata, depi gaga kamanani rupanna. Na iyanaro naro massempajangi 3 menne melo ipake, ih, pajai. De gaga. Iyanatu nakkeda tau panrita, iyana tania pammase, tania syafaat manrasa. Makanya iya manaro tabaca maki massempajang, "Ilahi anta maksudi." Idi Puang wakkattai he. "Wa ridhaka anta matlubi," pammasetami Puang maladde uharapkan. Iya ko meki tambai, "Wa atini mahabbataka wa ma'rifataka." Gitu. Jadi bisa minta itu. Iya ko depe tulle, iya manaro, "Ilahi anta maksudi wa ridhaka anta matlubi." Idi mi Puang wakkattai he. Aja takkeda pahalami ulellungi. Degaga. Iya. Iyanatu nakkeda, tapi pattareka iya. Aja tasalah pahami, harus saya jelaskan. Makkeda iya nengka tau massempajang na suruga mi nacinnai kapere. Iya nengka tau massempajang nasaba mitau mitta maranaka kapere. Itu kalau pattareka. De nasala iyaro, Pak. Yang penting ipahami. Makkeda iyaro suruga, tania Puang, makhluk mi. Nasaba Puang Allah Ta'ala makkibbuai suruga. Puang Allah Ta'ala tau makkibbuai neraka. Jadi iya ko anu yakkibbua makhluk. Na iya sempajangnge Puang Allah Ta'ala yakkattai, tania makhluk e. Ah, makanya makkeda ko massempajang ko na suruga mi mucinnai, berarti salatmu itu adalah untuk makhluk, bukan untuk Allah. Makanya itu adalah musyrik. Tapahami? Iya, tasalah paham, ya? Makkeda, wah, napala memang uleng dua sempajang, cocok ni. Cocok ni, de nasalah. Tapi aja na to massempajang gara-gara suruga. Usahakan ibadah karena dapat rahmat Allah. Makanya makkedaki itu, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Jadi tujuatta tu hadere liya'budun, untuk menyembah. Iya, massompa itu. Iya, aja na mega cincolanna, aja na mega makko-makko. De na marigaga untuk motivasi. Pada mi ko engka anak to, ko ringki sidi ko lia ko sepeda. Na tennia aja iyaro ringki sidi ne lalu melo mi ko maccai. Makkiro. Iya, ko loko masigi makko palanna. Tennia iyaro pahala maladde nabutuhkan Nabitta, tennia iyaro aga pale. Melo i Puang Nabitta narekko namaseiki Puang Allah Ta'ala. Itu kuncinya. Jadi, iyanatu ampai engka wanita WTS, asu mandakkami napinu naijami tama suruga, nasaba pammase, napakeangngi Puang Allah Ta'ala mukkuru. Ya, makkiro, iya ti ampai de tu gaga Pak Wadi te capa, makkeda ustaz iya, belum tentu salama. Belum tentu. Iya mi mannessa salama tu tau panrita matewe lettu madeceng cappa na mateangenna. Bangsana gurutta Kiai Mui manessa, lettu cappa'na tutungenna makanja ibadahnya. Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle makkoto. Iya idi ede panirisseng, de to kata logi mpe cappa'na. Kan makkiro. Kan tidak ada yang tahu. Makanya yang paling ditakuti ulama itu adalah su'ul khatimah. Yang paling ditakuti. Nasaba iya ko cappa'na masalah masolang. Kan makkiro, iya ko makkeda te pareman, de namarigaga, yang penting de napareman namate. Iya ko makkeda paboto, iya tu paboto makkeda to panrita, yang penting de manci paboto gangka mate. Iya ko nadapi wettunna nalekko hidayah Puang Allah Taala mutobakang, na iya tu tau tobae nasa Nabitta pada narekko de nengka napigau dosa. Kan makkiro. Tapi de tosi nawedding yala ukurang iyaro nakkeda taro di balik melo pak mate utoba. De nakko tu nakala mau. Kan makkiro. Makanya berbaik sangka terhadap Allah itu penting. Iyanatu makkeda la taqnatu min rahmatillah, aja mupetturennu pole pammasena Puang Allah Taala. Pokoknya setiap patah salam, saya dapat itu di salah satu kitab, engka tau, Pak, jama-jamanna Islam fasik, tania musyrik ya, Islam fasik. Yasengnge selleng to fasik, passempajang tapi tuli makkibua mati dosa. Sempajang. Jadi iyaro ko polei boto, de natinro ko de nabaca Suratul Mulk. Iya pole boto, rewe jo majjenne. De natinro, tappa mala Quran, nabaca Tabaraka, napala. Asso wenni-wenni nabaca, tapi paboto mato. Paboto, iyana riaseng selleng tapi fasik. Tapi iya narewe, nasaba pole makkutana-tana ko tau panrita, makkeda, "Iya matu naraka nomoro siaga naro kira-kira wonroi." De nakkeda suruga siaga wonroi, napodani makkeda de sakkeda naraka siaga na ya wonroi. Makkeda manengka nasa, na sininna dosae mappammulai nenena lettu appona kamanani ujama. Makkedai ero tau panrita de, tobakeng. Nasai natuli toba mokka maje natuli marejji toji usalaiye. Makkedai tau panrita napasengi paki pale. Iya ko pura ko tassala makkoro iya murewa, aja mo tinro ko de mbaca Suratul Mulk. Tabaraka. Nasaba iya ko iya tu wedding sapa macam mangaji. To. Rewe na pole boto itu lihat pesanna ulama ero tuli nakkatenni. Nabaca, nabaca, nabaca. Napala. Dalam riwayat, wettunna mate iya tauwe, engkai malaeka'e pole paccalla kuburu'e. Engkani pole melo callai, makkedde iya Suratul Mulk, ku ilaleng watakkalena iya onna tauwe makkeda aja mucallai. Engka ka ilalenna. Makkedai malaeka de na cocok de nicalla na tau liwa eganna dosana iye. Nasa cocok ni maega tapi engka ka ilalenna. Iya ko meko callai, passuka. Taroni aja wancaji sura ri lalenna Korang. Alaporo ko Puang Allah Taala. Na iya malaeka de na barani pigau ina reko tania passura, rewai mallaporo ko Puang Allah Taala nasa engka je Suratul Mulk de gare na melo ko icallai makkeda Puang Allah Taala aja mucallai. Iyanaro nasengngi tau panrita makkeda, Nabitta tentu makkeda Suratul Mulk itu adalah surah Al-Munjiah, perisai dari azab kubur. Iya. Iyanatu nakkeda tau panrita, apalagi, engka lalo runtu okko kitta'e makkeda nigi-nigi baca Suratul Mulk, wenni-wenni gangka napala iyatu, de naburu, de nanrei tana watakkalena. Barakka'na Suratul Mulk. Iya. Tabaraka de tona mabekko ibaca, maponco-ponco mo. Tapi makanja ku yapalai. Iya, tapala iyaro. De istilahnya ka, ya, makie. Ini juga perlu saya luruskan. Iya ko makkeda te syafaat, yasengnge syafaat pattulung. Ko to makkeda syafaat pattulung. Sininna syafaat, syafaat anak perempuan, syafaat ulama, syafaatna nabitta. Okkopi naraka ni yewai. Okkopi naraka. Jaji tamapi naraka nappa yewai. Iya tosi syafaatna korangnge najagai tauwe na de natama ranaka. Sisalai. Jadi iya ko syafaat anak perempuan kan makkeda nabitta. Iya nanigi-nigi tau salai dua atau tellu anak makkunrai ahli ibadah, ibu bapaknya tidak disentuh api neraka. Pakai selamat tu. Itu ampai makanja ko engka wija-wija makkunrai. Iya, akkibuani. Dua atau tiga. Siaga anakna almarhum? Oh, 12. 12. Makkunrai siaga? Alhamdulillah. Masih hidup semua ya? Iya. Saya sebenarnya kemarin, Pak Bu, tak bagi dua pikiranku. Karena pas dapat telepon dari Kakanda Ibrahim Daru, Pak, beliau sudah meninggal. Saya ada tugas ceramah di Kera, itu mulai pagi sampai malam. Beliau ini luar biasa. 2 minggu yang lalu saya ketemu dengan beliau. Dan beliau mewakafkan tanahnya untuk pesantren. Baru 2 minggu yang lalu datang di pondok, kemudian mewakafkan tanahnya untuk pondok pesantren Tahfizul Quran. Itu yang membuat saya sebenarnya kemarin agak kaget. Nasaba mungkin memang sudah ada tanda-tanda dari beliau itu sehingga dia sudah berusaha keras untuk mewakafkan memang. Dan itu amanah untuk pondok kami yang harus kami tunaikan memang. Jadi, amala makkero, Pak Bu, de napettu. Almarhumah ini nalolongeng. Berarti lo sudah mendapatkan. Makanya upasangi, Pak Bu. Iya tu ara'e nakatenni massa iya tu. De namelo lisu lao ri pammasena Puang Allah Ta'ala ko de gaga wakkafa. Nasaba beliau juga tadi menyampaikan ke saya bahwa beliau berpesan makkeda, iya tu ko yakkatenni mopi de patu niappunnai. Tapi iya tu ko yabberenni yappunnai. Itu kalimat sangat dalam maknanya. Selama idi mopa mappunnai agagae, Pak, de patu niappunnai to. Nasaba iya ko mate, makkedami tu amanah, titipan. Tapi iya ko to mate, napura yabbereng agagae sebelumna, nappa tu yappunnai. Tasakamma iya tu lawangnge pakewe, Pak, tania tu idi punna. Anu natitip ni Puang Allah Ta'ala. Makanya, iwaja tu sekka. Tapi iya ko pura iwakkapaka, pura yassidekkang, dena tu diwaja sekka. Nasaba maga yappunnai maneng memettoni. Tasakamma itu pada ko to tuo, Pak, mako cocok. Wija-wija maderri au ko tu makkeda iya tu anakta, idi na tuo makkokoe, aja na tauwe. Idi na tuo makkokoe, manessa mappahangi agama. Akkasiaga tasiareki burukna tomatoatta matewe lalenna sitaung. Akkasiaga ki lo masiara kuburu sitaung. Palingan akkadua, iya mena genna katellu ko pura mappabotting, mappabotting pura mena bawa. Negara. Makkedaka, idi na he, mappahangi agama. Idi na maladde mo mappuji ko tomatoae. Akkaduami, akkatellumi sitaung lo masiara kuburu. Maga pa wija-wijatta matu de na napahang. Iya ko alena melo irennuang maga. Makkedaki napojika, makkeda tomatoatta riolo, iya ko wija-wija murennuang buta ciwaliko, iya ko tau laingnge murennuang buta rapa. Bettuangenna anakmu lagi murennuang, depa na mungkin itu, belum penuh. Nasaba magai, iya ko to mate, seandainya tissangi maga sijakna nalupai kita ko to mate, na degaga to tajampang. Iya. Makkeda lakkaita upoji, upoji, iya, masa idi nabbaine ko mate. Tuki lagi melo mabbaine pada ko to mate. Nah, begitu. Idi lakkai makoto. Dan itu kunci tu, Pak. Mestinya engka gaga tappunnai. Masa idi tahangi tiga ro engka gaga icinna yanre na de nielli. Demi untuk mappasipulu waramparang. Tapi mateki matu sapuripala cappa'na de gaga yappunnai. Wija-wija rennuang, ikiri lo jupanna massikola, iya mina talipoko cappu idina. Iya ko engka kirimang, ikiringang, ma-SMS mani kada lettu ni kirimatta. De nengka nakkutana-tana tu makkeda sehat-sehat muki ga. Purani ga tu manre, maga-maga tu de nengka. Manessa tuki apalagi ko to mate. Tena tennia idi makkibuarangi wakka pa'leta manrasaki. Manrasaki. Nasaba kamma ko amalae de nalulle. Iya makanja ko engka aga-aga tennia idi jamin engka pole. Iyanatu ampai makkeda Nabitta, "Man bana masjidan fi ta'ala banallahu lahu baitan fil jannah." Nigi-nigi tau bangun masigi ko lino karena Puang Allah Ta'ala, ibangungang istana ko lalenna suruga. Kamakkiro. Bettuanna ko meko mappunnai bola ko suruga, bangun masigi ko na de to nakkeda Nabitta nigi-nigi makkibua ciddi masigi, de. Makkedami nigi-nigi bangun masigi, namo sisa misalnya tassumbang. Iya nonroi mui te massempajang iya tu manessa engka palatta. Makanya ko to massumbang ko masigi aja na ciddi masigi. Sininna masigi ko rappa sumbang manengi. Iya ko sira 10 sa memme tassumbang ti ciddi lokoro, ciddi lokoro, ciddi lokoro. Talai. Apa iya ko ciddi mi masigi, naruttungi te tu masigi sabarani. Kan de na jalan. Iyo buko 10 masigi to mabbaranna mo, iya ko de nonroi te mabbere jamang kamu, oh harap ka pole kore. Makkuani tu naisuroki talai passidekka. Itu kuncinya, Pak. Masa gitu bawa, Pak. Ada masanya kita dipanggil. Na bertahap. Iya, nakabur, napakkita, mammula, na mangilu tu. Tanra maneng itu. Iya. Dan pasti. Jadi usahakan ini kau wakaf. Tengkai hadir aku yang merubah podangi, Pak. Nasaba iyami riharapkan, iya ko mate kita tuli jala pahalana. Iyanatu nakkeda Nabitta, seandainya yalengi kesempatan tau matewe untuk rewe cinampa ko lino, melomi massidekkangi warang parana. De nakkeda melo lao umrah, de nakkeda melo lao Makkah, pa iya umrah iya ku ijamai, to malolongeng appala selesai mentok, tidak mungkin bertambah. Tapi narekko wakkapa, iya napura ijama cicang, lettu kama lino tu de napaja lolongeng. Selama namanfaatkan tau, jala makkeda iya ko umrah, iya tajokka cicang. Ko sisebbu appalanna rewaki, de naga tambahanna. Na masalah to tu, ko meki jokka lao umrah nangka tau tewa sisala, sabaraki. Pak makkeda Nabitta, "La yahillu lil muslimin an yahjura akhahu fawqa salasa layalin." Wassakkareng ko engka tau de nasewa ada padanna selleng naliwengi tellung esso. Masa meki lao siruntu Nabitta na yassakkareng. Makanya itu pangumrah loki jolo, poda maneng iyaro tau tewa sisala makkeda to siaddampa-dampengeng meka kasi lao siarai Nabitta he. Siaddampa-dampengeng de kamma. Lettuni makka labbaik Allahumma labbaik, makkeda Puang Allah Taala, "La labbaik lak, de gaga mulli ko lokko." Magani. Menjadi masalah. Makkeda tau panrita, "Namo cica mo jokka, nak, narekko mupassukku-sukkumui alemu sebelum jokka." Iya nanti ampai poda pangumrah 40 essona sebelum jokka ko jagai memang ni, mappammula pakeangnge, mappammula timummu, mappammula anrewe. Nasaba engka hadisna Nabitta, "Man akalal haram lam tuqbalu salatu wa du'a arba'ina yauman maniya." Nigi-nigi manre anre haram, 40 essona 40 wenninna tattola ibadana. Mannennung magani ko to manre anre haram nappa to jokka, Muhammadar Rasulullah. 12 essona koro nappa 40 essona anre haram, lettu rewaki pole umrah de mopa diterima. Iya. Ini penting saya sampaikan. Pada miro to Manggala e malao lisu lao umrah, tapi katellu sitaung aja napa cicani jokka. Iyaro kedua ero bangunganni masigi. Iya, tabantu ni silessuretta ko engka de namampu. Pak makatutu to malao lisu lao umrah nappa ka silessurenna kasi degaga modalana degaga duina. Iya, malao lisu lao umrah mega, tapi de to gakurappa degaga. Iya. Nah, iya tu umrah ibadah pribadi. De namannennung pahalana. Iya. Tenang namai gare. Dan itu ibadah sunnah. Iya namanya tau makkokko apa? Mendaftar haji, lai pittau ni nasawe, 35 tau, 40 tu tau, 32 tau tu, de mujokka. Ay, alabanni di mudaftar umrah mujokka jolo, umrah bawana jolo. Purani mendaftar haji, napassu idina, nappa mendaftar umrah. Iya tau make itu, Pak, tau sigilingang otakna. Magi makkeda sigilingang otakna. Masa iya ro sunnah mupatuju nappa wajib de mujama? Iyaro dimu ko nadapa nomor polisi, addaftarko, aja na plus umum e. Iya ko de tajokka, bukan karena kita tidak mampu, tapi karena aturan negara, maka kita sudah dapat pahala hajinya. Ataupun nanti ko mateki, nengka anatta menre haji, maka dia bisa haji, bisa hajikan kita karena kita sudah berniat dan sudah mendaftar. Makkiro, mega apa tu patterapel, patterapel kabi-kabi rasa, ai umrah bawang ni jolo, haji biccu mo senero. Iya, nyo. Iya. Makkeda maga kale barakanna, iya ko engka tau passu iya tu dina pura mendaftarkan haji, napassu nappa mendaftar umrah, pada lebba iya tu teko nabalui motoro'na nalliangi helleng. Makko lebba tu. Atau nabalui bolana nalliangi addeng, iya tu. Nabalui HP na nalliangi pulsa, pada-pada iya tu. Iya, kenapa makkeda tau sigilingang otakna iya tu. Iya, tadaftar ya leta. Iya ko dapat nomor kursi, ammakkoni. Illau donni, iya ko sujud paccappureng ki lalenna sempajangnge tillaui. Sujud paccappureng. Allahumma rzuqni ziyaratal haramain. Baca kapitu, insya Allah. Napasiruntuki Puang Allah Ta'ala. Iya ko dena ko lino, ko pesuri monri. Dan ada orang diumrahkan itu dalam mimpi. Haji dalam mimpi itu. Ina tu nakkeda to panrita mutarimani hajimu nak. Iya. Itu penting, Pak. Apalagi makkokko apa travel maka gala mapperganda. Tapi dia tu kagak kurang dia tu. Iya. Iya. Saya tidak larang, silakan berangkat. Kak donna je Nabi Ibrahim tu. Ya wettunna nataro anakna okko Mekah, kak dia tahu-tahu. Padang pasir yang tandus. Tau dangkami kongkang lalo, tau polemi. De je gaga-gaga metu. Nasalai bawa baine lolong anak mabiccu mopi he. Depa gaga sakarakenre, de gaga anre nasalaiang he. Iyanatu naillau doang Nabi Ibrahim, nataroi anakna. Naillau doang supaya macenning yatinna tettama. Iya macenning yatinna tettama, ko tamani tauwe, napaccio toni gaganna. Iyanatu ampe ko makkang kamana rupana anrewe. Kaju sala, kaju panasa, kamaneng. Makko mani batena petugas e lawai na laba manemmui. Ye, donna Nabi Ibrahim. Namo apekko batena tellawai, na donna Nabi Ibrahim. Engka ko bandara na nallawani te paressa maneng anrewe, ina laba moi, engka moi bajabu e laba, engka moi laba maneng moi bacce laung. Niga, magi nakko napurani paressa maga tapi lolos. Itu doanya Nabi Ibrahim. Onro tona te de nulle tembus e malalo ke, lalo Vietnam, lalo Afrika Selatan, lalo Amerika Latin, pokokna pikku carana natama, itu doanna Nabi Ibrahim. Iyanatu nakkeda to panrita, iya ko to mabbalu-balu, baca iya tu doanna Ibrahim. Iya, iya ko engka masigi, cia maso maroa pabbere jama, nasuro imanna baca doanna Nabi Ibrahim. Na malomo tai massumbang, na mega tollo mabbere jama. Tapi tasappai aja nupedangi. Iya. Jadi, itu kuncinya, Bapak. Jadi sebenarnya dalam agama ini tasappai. Engka tu gaga, Pak, malomo gampai jama, tapi mega palang. Iya, itu. Iya, jadi sappa iyaro makkeda engka tu gaga, dena to siladde, dena to siladde. Cicemmi makkasiwiang makoro. Tapi biasa urampe tu, marepa urampe. Makkeda meloki ga dena itimbang amalatta. Apa engka tau nasa Nabitta dena itimbang amalatta. De toni palete. Gitu. Iyanatu nakkeda pattareka, iya tomi atu ko meko lete ko siratal mustaqim lete, ko cia ko lete engka lalenna. Memang ada hadisnya. Gurutta kemarin itu berapa bulan yang lalu ketika bawakan pengajian di Masjid Nurussalam Manrali, Gurutta Rois Sure, Kiai Haji Asri Kasman LC sempat membahas itu hadis. Tapi di waktu itu saya belum pahami betul hadisnya. Nanti dapat, oh, ternyata iya na hadis. Makkedai Nabitta, engka tau matu ko suri monri, nappai mallala lao padang mahsyar nijempu. Jaji depa nalettu ko padang mahsyar, nappai lai giri te lao padang mahsyar, ijempu memang ni alena, kemudian dibawa ke ila rafiqil a'la. Makkedai Puang Allah Ta'ala, napodangi malaika, engka ro yanu, lao mualangnga, bawangnga lao koro yase. Taroangnga koro onrong kaminang matanre, supaya tetap dia aman, terjaga. Jaji de nalao anteri. Maga tasaddi ko to mallala melo konroangnge, natappa engka tau makkeda, "Nolli ko bapak e, ko rong tama gare ko." Weh, nyameng pa nyawana. Dega, de nattajeng timbang, de nattajeng antri, de nareto ko siratal mustaqim, aja makkeda timbang amala de. Lai jempu memang ti langsung. Makkeda sahabat e, "Niga iyaro ya Rasulullah?" Makkeda Nabitta, "Nigi-nigi tau massidekka, de nissengngi makkeda niga nasidekkai, tau isidekkai de to nissengngi makkeda niga sidekkai." Iya. Magampang, Pak. Maega pesantren okko Rappeng. Kabente pesantrenna gurutta. Talipongi pabbinana makkeda siaga pakkamajana, anak ko kegana toko sia syukur tu massikola. Atau kegana yatim ko. Tabe ustaz siaga pakkamajana siuleng. Iya pa wajarangi pakkamajana tapi millau tulunga. Aja tapitangnga iya tu nana, aja to tapodangnga asenna. Aja na tapasiruntukka. Tapodattoi millau tulung tokka. Aja tapodangngi iya tu nana makkeda iya bantui. Iya ko salasai matu massikola ero nanae namassu, siruntuki saliweng, de nengka nirissa makkeda dibantui wettunna massikola. Iyanaro naseng Nabitta tau massidekkai, de nissengi makkeda niga nasidekkai, tau isidekkai, de to nissengi makkeda niga sidekkai. Iyatu tau, Pak, depa nalettu padang mahsyar dijempu. Iya ko iyatu anak yatim ipasipuru nappa iya ngampallo nappa mappoto le balender mopa iyatu. De na langsung iyatu, le ganrusu mopa. Iya. Itu kuncinya, Pak. De to na mega, Pak. Idi polewe Papua, idi pole Kalimantan, idi pole kega, banyak pesantren di situ. Amanah dan tanggung jawab. Kasih tahu saja, apa nak bani pimpinan, tasapparang anak yatim, apa tasapparang atau kasiasi. Ke kasi de na mampu, maka pola Quran. Itu aja kuncinya. De nissengi makkeda dibantu, de to tissengi makkeda niga tau tabantu, Pak, de nengka tite fotona, namo tau na de to nengka tite. Itulah amal rahasia. Iyanatu nakkeda Nabitta, iyanatu tau matu ijempu. Laibawa lokko ila rafiqil a'la. Sehingga makkeda sibawanna, kegi laianu nasibamuki ona malala na tadde, makkeda malaika aja musappai. Puang Allah Ta'ala mala. Itu orang yang diistimewakan. Iya. Jadi, de tu namagampang, Pak, Bu. Jadi, ada beberapa, Pak, iya ko passidekka tu, kaminang matanrewe, makkuamiro. Yawa-yawana iya tu, ko engka tau millau sumbangan, yalengi goncing onro adita, de apa nulle parang ini. Ko engka tau millau sumbangan, yalengi goncing onro adia, kadang ka goncing nalono muala koro, de nulle parang, Pak, makaraki ko nalamaneng, napanrasai. Pak, mega tu metto tau ko millau, de namainga. Iya, kiro. Iya. Banyak hal yang bisa kita lakukan. Termasuk sikiri, sikiri yang dua tuh, Pak, istighfar dengan sholawat. Apalagi ke bulan Rajab. Maka itu Nabitta, "Syahrul Rajab syahrullah." Iyatu uleng Rajab, ulenna Puang Allah Ta'ala. "Syahru Sya'ban syahri." Iyatu uleng Sya'ban, ulekku naseng Nabitta. "Syahru Ramadan syahru ummati." Iyatu uleng Ramalang, ulenna ummakku. Magi nakkeda ulenna Puang Allah Ta'ala? Iya ulengnge uleng istighfar. Tapi gaini istighfar ta? Istighfar tabaca iya ulengnge, khusus bulan Rajab, perbanyak istighfar. Iya matu ko uleng Sa'bangi, pegaiwi salawat, apa ulenna Nabitta. Iya ko uleng Ramalangi, pegaini mangaji sibawa mappuasa. Uletta iya tu. Jadi iya ko Lailatul Qadar melo talellung, mappamula ko Rajab. Tasappa memenni. Iyanatu gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, tellumpuleng iktikaf, mulai dari Rajab, Sya'ban sampai Ramadan. Iya. Iyopi di iktikaf, paccappurengpi malam ganjil topi. Lao lette tinro tomi, laomi masigi mangaji silampa, matinro ni. De na lao iktikaf, lette tinro mi. Mepi manre subuh tai noto. Iya ko iktikaf, ite de na wedding mallau lisu. De to na wedding sideppe bainena. Iya. De na wedding sideppe baine, rewa, wedding rewa, lao rewa mi matteddu. Teddui kade oto no manre subuh, oto no massempajang, nappa ki rewa idi pe malam masigi. Iya biasa iktikaf, tupi di iktikaf, tengah bani pitelo malam ganjil topi. Lettu mangasigi maccurita cinampa, nappa ma-HP, nappa mangaji silampa, na tinro subuh pina pesedding. Nappa makkeda iktikaf, aga la iktikaf. Lao mi lette tinro. Itu. Jadi itu kuncinya. Jadi, tapi de salahkan, yang penting orang sudah berniat untuk melakukan kebaikan. Kan engka na to. Kemudian, upasengi okko bija-bijanna, eppa aga-aga takkatani masse. Khususna alena almarhumah. Nomor siddi, aja lalo na de tillau doangengngi setiap puraki massempajang. Paling tidak kiringangngi Fatihah sibawa Qul Huwallah dan dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah. Amanah Rasul. Tungka-tungka purata massempajang. Yang kedua, iya ko massumbangi, tapatama lalo alena. Artinya, pekkiasi pertama, iya ko 5.000 dita tania kabani, 2.000 rupiah untuk almarhum, almarhumah, 3.000 rupiah untuk iya. Setiap sedekah ikutkan dia. Walaupun sebenarnya de nipaccio, tetap ilolongeng, cuma dia dapatkan syafaat pahala. Bonusna mi nalolongeng. Tapi iya ko alena takhususkan, makanya ko engka dita 10.000 tania kabani, 5.000 rupiah untuk almarhumah, 5.000 rupiah untuk iya. Itu sudah sampai. Aja na niteppu, panitia masigi mi tu tanggung jawab, apa nateppu, Pak, mega tau maraja bata-bata. Iya. Ko de niteppu nasakki kasi na bawa panitia. Masandala baru panitia nasai iya nakapang nalia sandala. Apa alena nalo kurang. Gitu. Makkiro. Jadi niatkan, usahakan itu. Kemudian yang ketiga, narekko takko tingerangi alena almarhumah, tudang-tudangi ga atau manrenreki na takko ingerang, tapappesaui cinampa, assalawaki lao ri Nabitta nappa takiringeng Fatihah. Tembus iya. Iya. Yang keempat, tasiareki guru. Iya tu makanja ladde tolo massiara ko Jumat. Kalau ndak bisa malam Jumat, Jumat pagi. Padai akkalebarakenna, narekko engka tau matoa tuli lai SMS, tuli italipongi, narekko ikiringangi paddoangeng. Tapi iya ko tollo siarai kiburu'na, padai tu narekko tollo siruntu sibawa tau matoa. Makanya nikmat yang didapatkan orang yang diziarahi itu sama dengan ketika dia hidup, kita berada di sisinya. Makkeda masa tau mate, Ustaz, na batu meniki isiarai? Makkedai Nabitta, alam kubur itu adalah alam barzah. Barzah itu adalah tirai yang penglihatannya tembus ke dunia dan juga tembus ke alam akhirat. Makkedai Nabitta, lebbi matarengngi parengkalinganna tau matewe na tau tuwe. Makanya makkeda Nabitta, 40 jongkana aje mutu musalainna onrong pallamungengnge, nangkalinga mopa itu tau matewe. Na iya ko tau tuo na 40 na jongkana aje dena nangkalingai. Iyanatu ampai ko to tama kiburu to mabbere selleng. Assalamu alaika ya ahlal kubur. Nangkalinga maneng itu penghuni kubur. Nasaba mage lebbi matarengngi parengkalinganna naidi. Kemudian yang kedua, lebbi matarengngi pakkitanna naidi. Makanya makkedai Nabitta, "Annaumu ahul maut," iyatu matinroe massilessureng siba mateangengnge. Makanya ko matinroi te nakatulu-tulu kan makkita. Naita alena lao Jakarta, naita alena lao Juppandang, padahal tattutu matanna. Mata aga napake makkita atau katulu-tulu ko mau katulu-tulu. Itu adalah ruh idafi yang bisa tembus ke mana saja. 5 mi menne matinro, nakatulu-tulu pole Jakarta mallau lisu, padahal ko mappasawa i 4 jam. Tapi matinro 5 mi menne. Apa artinya? Orang meninggal itu bisa berada di suatu tempat ketika Allah mengizinkan. Nasaba iya tu tau matewe, ruhnya yang mengatur jasadnya. Iya ko tau tuo, jasad yang mengatur ruhnya. Itu sih salahnya. Akhirul kalam, wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله. الحمد لله الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تبلغنا بها كل المقصود. يا جواد يا معبود يا رحيم يا ودود برحمتك يا أرحم الراحمين. Jamaah takziah yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Uillaui lokko ridi sininna yang ke hadir, keluarga besar almarhumah Hajah Umma Pawaka. Mari kita sejenak bersama-sama mengirimkan pahala suratul Fatihah kepada almarhumah, mammagi-magi pahala suratul Fatihah mancaji barakka lao ri alena almarhumah, immagina engka mancaji atajangeng asagenangeng ri laleng kuburu'na, makkotoparo paimeng engkai mancaji syafaat di yaumil akhir kelak, insyaallah. إلى هذه النية كل نية صالح إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد، وخصوصا إلى روح المرحومة حاجة أمة وفوق. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين، آمين يا رب العالمين. Terima kasih Bapak Ibu sekalian. Pertama, usampaikangngi makkeda, iyatu yasengnge ketentuan pole ri lalenna agamata, lao ri tassiddie ata, depa nassu mita taja tassiddie tau, najjanciangeng memengngi amateangenna ri olona Puang Allah Ta'ala. Pura ririsseng makkeda ajjalengnge, jodoe, dalle'e, baik buruk, itu napattentu Puang Allah Ta'ala riolo de'napa namassu mita tajang atanna. Narampe toi Puang Allah Ta'ala ri lalenna siddi hadis qudsi, kedai Puang Allah Ta'ala, "من لم يشكر على نعمائي ولم يصبر على بلائي ولم يرض على قضائي فليخرج من الأرض فليطلب ربا سواي." Makkedai Puang Allah Ta'ala ri lalenna hadis qudsinna, "من لم يشكر على نعمائي," nigi-nigi tau de nasukkuruki pappedalle engkae waleng, "ولم يصبر على بلائي," de nasabbara tarimai bala musibah yang menimpanya, "ولم يرض على قضائي," de naridho, yarega de naikhlas tarimai takdirna Puang Allah Ta'ala. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "فليخرج من الأرض فليطلب ربا سواي." Suro iyatu tauwe massu okkoi saliwenna linoku. "فليطلب ربا سواي," suroi sappa puang nasompai, aja nanaiya nasompa. Jadi tellu aga-aga narekko meloki mancaji ata yang berserah diri. Sukkuruki pappedalle'na, sabbaraki abalae, tarimai ketentuanna. Alena almarhumah, riolo de'napa namassu mita tajang, sebelum dia mengatakan, "ألست بربكم؟ قالوا بلى شهدنا." Pura najjancengengngi ri olona Puang Allah Ta'ala ajjalenna. Maka setiap iyatu tauwe jajie, sitongenna tuli takkurammi tu umuru'na, de' natattamba. Jadi, iyako napato'i Puang Allah Ta'ala makkeda 60na taung umuru'na iye, setiap tahun itu berkurang. Jadi, sitongenna tu pede' mabelai, pede' malampe umuru'e, pede' macawe'i yang ujuie. Na alena almarhumah, tanniapa tu alam akhirat nonroi. Sisapi upakkoling, alena almarhumah, tanniapa alam akhirat nonroi. Nappai okko alam barzah, ya, atau disebut juga dengan alam kubur. Iyako alam akhirat, al yauma la yanfa'u malu wal banun. Iyako esso okkoni alam akhirat, de'na gaga gunana wija-wijae sibawa waramparang. Tidak mungkin bisa memberi manfaat. Tapi narekko okkui alam kubur, iyanatu ampai tauwe ko matei, makkadami tutup usia. Jadi umuru'na mi tattutup. Tapi pahala yang mengalir untuk almarhum itu masih bisa. Iyanatu ampai iyami na de'na cocok ikiringeng pahala tauwe ko okkoni esso kiamat. Na iyapa naubba yasengnge alam akhirat narekko kama i lino. Iyanatu nakkeda Nabitta, maupai tauwe narekko masijai mate. Nasaba engka dua tellu paddimonrinna millau doangengngi. Macilakai tauwe naseng Nabitta ko akamareng lino pampunui. Nasaba makkasama-samangngi tauwe mate na degaga millau doangengngi. Bahkan dalam riwayat yang lain, narampe Nabitta makkeda, "Innajai tau matewe bikene degaga tau tuo." Nasaba iyatu tae ko matei, leppangngi dosana. Berhenti dosanya. Tapi pahalanya bisa bertambah. Makanya itu tae ko matei, aga tuli tattamba. Nomor sidi yang jelasnya itu amal jariah. Iya ko makkeda te amal jariah, makkedaki di amal mallari. Iya ko aturan ukuran agama, iya ko pi haddesa e, ko haddesa e buka, amal jariah yang paling besar kata Nabi pahalanya adalah mengalirkan air. Itu yang paling besar. Jadi, mengalirkan air, iya ko idi makkokkoe kan sumur bor. Apa iyaro wae, iya ko napake tae majjenne, lolongengngi appalang. Sesa jenne'na tauwe nano okko tanae ninungi bere-bere, make appalang, pa maci passidekkai. No iyo ko ure'na serrie, make appalangi. No iyo ko ure'na taneng-tanengnge, kemudian tanaman itu tumbuh, kemudian berbuah, nanre olokolo atau hawanya, semua berpahala. Nainungi tauwe 40 essona, 40 wenninna, nappa cappu ko wettanna. Jadi sebenarnya mengalirkan air itu adalah pahala yang tiada henti. Nasaba cicengni akkuragai, na iyaro wae tuli massolo matteru. Nah, itulah sehingga sumur masjid, sumur di pesantren, sumur di panti asuhan, di mana pun, yang penting napakkeguna tu wae, iyanatu tau maladde matanre appalanna. Jadi itu pahala yang paling besar, itu kata Nabi. Kemudian, iyaro ko agamata, memang kuncinya begini. Ka aturanna agamae nigi-nigi matana i decenna naiya jana, salama'i. Na nigi-nigi tau matana i jana naiya decenna, macilakai. Artinya aga? Iya ko mate tauwe, dosanya berhenti. Leppangi dosana. Tapi pahalanya bisa jalan. Ukuro kelebihanna. Jadi, iya ko leppangi dosae, iya poko to tuo, pada-padai. Tama dosae, tamati pahalae. Nasaba tidak ada orang terlepas dari dosa dalam sehari. Degaga. Iyanatu nakkeda Nabitta, namelo lao massempajang ummakku, nalai Puang Allah Ta'ala ero dosae, napatadangi ko salengkana sibawa kulunna. Iya ko rokoi sibawa ko sujui, taddennai dosana pada taddennana dodongnge pole ri takkena ajue. Tapi engka dosa naseng Nabitta de naleggai sempajang parellue. Napasipulungi Puang Allah Ta'ala, laopi majjuma iyatu tauwe nappa nalegga Puang Allah Ta'ala. Jadi sitongenna iyatu sempajang parellue, loko sempajang parellue, pallegga dosa. Kemudian yang kedua, dari Jumat ke Jumat juga adalah penghapus dosa. Bahkan dari wudu ke wudu kata Nabi, dari umrah ke umrah, dan dari haji ke haji. Iya. Jadi sitongenna iyaro pallegga dosa mega. Makanya sitongenna iya ko to tuo, ka de napaja tama. Tapi iya ko to mate, kecuali iyaro tauwe wettunna tuo engka onroang akkibua dosa nakkibua, oh, itu jadi masalah. Termasuk iya sitongenna, Pak, kalau ukajiwi haddesa, jadi degaga haddesana, tapi iya ko ikaji haddesa, nala garis, polisi tidur. Nala garis. Nasaba iya ko laloi tauwe namarasa terhalangi atau masussa pappeneddinna, siaga lurenna otoe masussa, seko to tu tau yonroi madosa. Iya. Jadi, iya tu ko parenta agama, iya ko engka batu okko lalengnge atau engka roppo okko lalengnge, nasuroki Nabitta lagaiwi, nappa makkeda Nabitta itu adalah sedekah. Laleng maggoro itu tu, passidekka itu. Tapi mega to tau ko mabbaja benrangi, nappiangi serrina lako bata. Iya. Iya nonna wasannya makkeda polisi tidur. Nakennaki. Ini bisa menjadi dosa jariah. Nasaba iyana de naleggai tauwe, natuli masussa tekko tu ko laloi. Siaga eganna tau yonroi madosa. Naciddi bawang tau isussai ri wettutta tu okko lino, wedding maddatu taung tertunda tau wettama suruga. Marepa urampe iyaro, umaccaramaka, karena memang ada di dalam kitab risalah. Makkeda engka tau, Pak, di pala pakaroma minassilikeng isi, tertundai tau tama suruga 500 taung ettana. Pole manre daging unta ko bale bolana sahaba'na, narewa pole koro bolae, dare'na tauwe nola mappasilasu, mappasiterru lao bolana. Tapi engka daging maddekki okko isinna, naleppa seppi di pala pakaromana tauwe nassilikeng isi. Gara-gara iyaro di pala pakaroma nassilikeng isi, 500 i tau tertunda tama suruga, nasaba okki padang mahsyar maccenne, sappai iyaro punnana dare untuk meminta kehalalannya. Iyana alasang nassabari ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nappaseng-pasengeng, aja lalo mulemme'i tassiddie tau narekko matei, narekko engka inrenna na degaga tau tanggung. Iya. Jadi sisapi pakkoli. Aja jolo murusu iyatu tau matewe, narekko iyatu tau matewe engka inrenna, na tidak ada yang bisa menanggungnya. Magai ada dua. Orang yang punya utang itu ruhnya mu'allaqun bainas sama'i wal ard, taggattungi. Yang kedua, iya ko okko pi esso ri monri na to melo makkamaja, maka tau ciddi isappa, na sininna isa'na lino engka maneng okoro. Mappammulai tau mate pammulangnge lettu tau mate paccappurengnge, sissebbuni tau lino. Nasi mappammulai ana'na Nabi Adam, Kabil siba Habil. Nasaba iyatu Kabil iyanaro mpunui Habil. Iya, jadi iyanaro tau mate pammularo di masanya keturunannya Nabi Adam. Jadi tau mappammula koro layawa, lettu matu kama lino, engka manengngi ko padang mahsyar ripasipulung. Nako tau ciddimi isappa, aja nana tau makkeda isa'na lino. Tau rappangnge bawang ipasipulung okko lapangangnge, nappa isappa ko tau ciddimi, mapeddi ulu isappa, idalle ko iruntu. Iya, manessa tau rappangnge mi he. Apalagi to makkeda tau Sidrap, tau ipasipulung manengngi nappa isappa, mallalengngi matteru. Kira-kira iyana passabareng nakkeda alena pangulutta Khalifah Abu Bakar As-Siddiq. E Puang, aja taloi taro-tarota, bettuanganna aja umate Puang, narekko engka mopa sangkutakku lokko tauwe, sibawa engka mopa sangkutanna tauwe lokko ria. Coba. Iyana parellu palampurangngi. Pa mega tu tau, kongka gaganna ninra tauwe makkeda de, okko pesso ri monri lo singakko. Kan biasa kan makkoro? Gitu. Iya. Biasa kongka gagatta yappinrengeng kan? Misalnya dita ninra tauwe, nakkeda de, okko pesso ri monri lo singakko. Sitongenna iyatu tauwe, itu tau rogi iyatu. Tau rogi. Jadi, iyako ninrangi tauwe agagatta, attokang memang yati. Attokang memang yati. Makkedae Puang, iyako nawaja iyaro diku ninrangi bara'na, lau tarimai. Tapi iyako de nulle mpajai Puang, uhallalakeng. Tullega kira-kira? Iya, kecuali. Makie. Inreng nahalangiki tama suruga. Pappinreng nahalangi toki tama suruga. Nasaba iyako inreng itajengngi untuk iwaja. Iyako pappinreng itajengngi tauwe wajaki nappaki wedding tama. Nasaba de namungkin tama suruga tasidde tau narekko de namapaccing maneng iyaro urusanna. Iyanatu nakkeda alena Pangulutta Khalifah Abu Bakar, inreng pappinreng pada-pada ko natolak tama suruga. Makanya di dalam Al-Quran disebutkan, "Wa antasaddaqu khairul lakum." Iyako engkau putihkan, narekko muaddampengiwi, narekko mubettuanganna musarahkanni, makkeda pakkubaliro, maka "Wa antasaddaqu khairul lakum," kata Allah. Itu yang lebih baik bagimu. Nasaba nasessa ko mati. Iya. Makanya onna makkedaka, lau pagguruki, makkeda iyako engka gagatta ninretta tapakkiro, makkeda, "Eh, Puang, iyako nawajai utarimai, tapi iyako de nawajai uhallalakeng." Iya. Magai iyako mateki matu, de naga urusatta. Iya, de melo diparengkalingai. Apa de tongeng tu nawajai. Iya. Aja taparengkalingai. Anakta naga tapodang, makkedai, "Nak, engka tu diku ninra yanu 10 juta." Jancinna makkeda siulemmi. Tapi pole kammai mate-mateku baja sangadina, na de nulle waja iyaro inrenna, uhallalakeng itu. Tapi iya pe ko nawajai, tarimai. Makkedaki marejjing. Makkokkoe makkedaki marejjing. Tapi iya matu ko sori monri, magata ko Padang Mahsyar. Engka tau sijakka polokko ulunna matanna esso. Tania wae puse, nala puse, tapi darah yang terkucur dari ujung-ujung rambutnya. Tetto tauwe degaga accinongeng. Iya ko barisa pammulangnge nasa Nabitta 3000 tau mattaja nappa wedding tama suruga. Iya ko tau ciddi isappa na melo ni tama suruga na gara-gara di 10 mi juta, na ganna mo pahalata ipake tama suruga. Apalagi ko namaseki Puang Allah Ta'ala, tapi makkeda Puang Allah Ta'ala tajengi, selesaikan ijo urusanmu. Iya. Tasakamai makkeda iya mipinrangi tauwe salama, na de tasalama, nasaba mesti laiadili jolo, nappa ki wedding salama. Coba kale. Iyanatu nakkeda tomatoatta riolo, iyatu pappinrengnge, na iyami napappinreng ko nawajai tauwe. Iya ko pa nalai tauwe tu tania pappinreng, papparimeng biasanna. Nah. Itu kanja'na pahanna tomatoa riolo. Anak monri to manatu. Maka rajin. Kira-kira. Jadi, itu ko bicara agama ki. Kemudian, iye, makkedaka onna ko mabbicara urusan ya, oke rola. Tapi engka dua kalimat napake tau panrita itu malempu. Makkeda iya ko pammasena Puang Allah Ta'ala napakennaiakko, mulolongengi pammasena Puang Allah Ta'ala. Namo maga dosamu eganna, namo maga rajanna kesalahanmu, tetap ko salama. Ko pammasena Puang Allah Ta'ala. Nasaba makkedai Puang Allah Ta'ala, "Inna rahmati taghlibu ghadabi." Iya pammaseku yase inaiya caiku. Tapi iya ko keadilanna Puang Allah Ta'ala napake mukkuruki, namo maga biccu'na dosae, tettaki adili. Itu kuncinya. Iya manaro takkatenni. Makanya iya ko makkeda namo maga rajanna dosae, pokokna namo idi sininna dosae engka maneng tajama, tapi iya ko pammasena Puang Allah Ta'ala napake mukkuruki, tettaki salama. Tapi namo maga biccu'na kesalahatta, narekko keadilanna Puang Allah Ta'ala napake mukkuruki, maka pasti laiadiliki. Iyanatu ampai to panrita riolo nappagurungeng, setiap ibadah yang kau mau lakukan, bacai, "Ilahi anta maksudi wa ridhaka anta matlubi." Iyana mega napasala tau. Saya itu kalau mau sholat, mau membaca Al-Quran, meloka massikkiri, semua saya baca itu. Nasaba tania sempajang bawang. Apa iya ko maddeke pahalami, manessa de nagenna. Masa makkeda pahala melo pagenna, de memang nagenna. Na makkeda Nabitta pura napau, de gaga tau tama suruga nasaba amala'na. Pammasenami Puang Allah Ta'ala siba syafaat. Iya ko amala bicara na de baja genna, na lima mi manne massempajang na sitengah jangi maggosip, na bangkerro ki. Nama-nama ini gare. Siladdaki. Namu iyaro lima menne, Pak, de tona makanja paringerang. Iya, maderri 2 mi menne maringerang iyaro sesai kalesse-lesse. Iyanaro melo ipake mangolo, depi gaga dosana mate, depi gaga dosana docili, depi gaga maraja bata-bata, depi gaga kamanani rupanna. Na iyanaro naro massempajangi 3 menne melo ipake, ih, pajai. De gaga. Iyanatu nakkeda tau panrita, iyana tania pammase, tania syafaat manrasa. Makanya iya manaro tabaca maki massempajang, "Ilahi anta maksudi." Idi Puang wakkattai he. "Wa ridhaka anta matlubi," pammasetami Puang maladde uharapkan. Iya ko meki tambai, "Wa atini mahabbataka wa ma'rifataka." Gitu. Jadi bisa minta itu. Iya ko depe tulle, iya manaro, "Ilahi anta maksudi wa ridhaka anta matlubi." Idi mi Puang wakkattai he. Aja takkeda, pahala mi lellung. Degaga. Iya. Iyanatu nakkeda, tapi pattareka iya. Aja tasalah pahami, harus saya jelaskan. Makkeda iya nengka tau massempajang na suruga mi nacinnai kapere. Iya nengka tau massempajang nasaba mitau mi tama ranaka kapere. Itu kalau pattareka. De nasala iyaro, Pak. Yang penting ipahami. Makkeda iyaro suruga, tania Puang, makhluk mi. Nasaba Puang Allah Ta'ala makkibbuai suruga. Puang Allah Ta'ala tau makkibbuai neraka. Jadi iya ko anu yakkibbua makhluk. Na iya sempajangnge Puang Allah Ta'ala yakkattai, tania makhluk e. Ah, makanya makkeda ko massempajang ko na suruga mi mucinnai, berarti salatmu itu adalah untuk makhluk, bukan untuk Allah. Makanya itu adalah musyrik. Tapahami? Iya, tasalah paham, ya? Makkeda, wah, napala memang ulang dua sempajang, cocok ni. Cocok ni, de nasalah. Tapi aja na to massempajang gara-gara suruga. Usahakan ibadah karena dapat rahmat Allah. Makanya makkedaki itu, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Jadi tujuatta tu hadere liya'budu, untuk menyembah. Iya, massompa itu. Iya, aja na mega cincolanna, aja na mega makko-makko. De na marigaga untuk motivasi. Pada miko engka anak to, ko ringki sidi ko lia ko sepeda. Na tennia aja iyaro ringki sidi ne lalu melo mi ko maccai. Makkiro. Iya ko loko masigi makko palanna. Tennia iyaro pahala maladde nabutuhkan Nabitta, tennia iyaro aga pale. Melo i Puang Nabitta narekko namaseiki Puang Allah Ta'ala. Itu kuncinya. Jadi natu ampai engka wanita WTS asu maddekkami napinu najami tama surga nasaba pammase napakeangngi Puang Allah Ta'ala mukkur. Ya makkiro, iya ti ampai detu gaga Pak Wadi te capa makkada ustaz iya belum tentu salama. Belum tentu. Iya mi mannessa salama tu tau panrita matewe lettu madeceng cappa namateangenna. Bangsana gurutta Kiai Mui manessa. Lettu cappa natutungenna makanja ibadahnya. Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle makkoto. Iya idi ede panirisseng, de to kata logi mpe cappana. Kan makkiro. Kan tidak ada yang tahu. Makanya yang paling ditakuti ulama itu adalah su'ul khatimah. Yang paling ditakuti. Nasaba iya ko cappana masalah. Iya ko makkeda te paremang, de namarigaga, yang penting de naparemang namate. Iya ko makkeda paboto, iya tu paboto makkeda to panrita, yang penting de manci paboto gangka mate. Iya ko nadapi wettunna nalekko hidayah Puang Allah Ta'ala mutobakang, na iya tu tau tobae nasa Nabitta pada narekko de nengka napigau dosa. Kan makkiro. Tapi de tosi nawedding ala ukurang iyaro nakkeda taro di pale melo pak mate utoba. De nakko tu nakala mau. Kan makkiro. Makanya berbaik sangka terhadap Allah itu penting. Iyanatu makkeda la taqnatu min rahmatillah, aja mupetturennu pole pammasena Puang Allah Ta'ala. Pokoknya setiap atassalang, saya dapat itu di salah satu kitab, engka tau Pak, jama-jamanna Islam fasik, tania musyrik ya, Islam fasik. Yasengnge selleng to fasik, passempajang tapi tuli makkibua mati dosa. Sempajang. Jadi iyaro ko pole boto, de natinro ko de nabaca Suratul Mulk. Iya na pole boto, rewe jo majjenne. De natinro, tappa mala Quran, nabaca tabaraka, napala. Aso wenni-wenni nabaca, tapi paboto mato. Gitu. Paboto, iya na riaseng selleng tapi fasik. Tapi iya na rewe, nasaba pole makkutana-tana ko tau panrita, makkeda iya matu neraka nomoro siaga naro kira-kira wonroi. De nakkeda suruga siaga wonroi, napodani makkeda de sakkeda neraka siaga na ya wonroi, makkeda manengka nasa. Na sininna dosae mappammulai nenena lettu appona kamanani ujama. Makkedai ero tau panrita de, tobakeng. Nasai natuli toba mokka maje natuli marejji toji usalaiye. Makkedai tau panrita napasengi pakipale. Iya ko pura ko tassala makkoro iya murewa, aja mo tinro ko de mbaca Suratul Mulk. Tabaraka. Nasaba iya ko iya tu wedding sapa macam mangaji. To. Rewa na pole boto itu liar pesanna ulama ero tuli nakkatenni. Nabaca, nabaca, nabaca. Napala. Dalam riwayat, wettu mate iya tauwe engka e pole paccalla kuburu'e. Engkani pole melo callai, makkedde iye Suratul Mulk e, ku ilaleng watakkalena iya onna tauwe makkeda aja mucallai. Engka ka ilalenna. Makkedai malaika de na cocok de dicalla na tau liwa eganna dosana iye. Nasa cocok ni maega tapi engka ka ilalenna. Iya ko meko callai, passuka. Taroni aja wancaji sura ri lalenna Korang. Alaporo ko Puang Allah Ta'ala. Na iya malaika e de na barani pigau narekko tania passura, rewai mallaporo ko Puang Allah Ta'ala nasa engka je Suratul Mulk, de gare na melo ko icallai makkeda Puang Allah Ta'ala aja mucallai. Iyanaro nasengngi tau panrita makkeda, Nabitta tentu makkeda Suratul Mulk itu adalah surah Al-Munjiah, perisai dari azab kubur. Iya. Iyanatu nakkeda tau panrita, apa lai? Engka lalo runtu okko kitta e makkeda nigi-nigi baca Suratul Mulk, wenni-wenni gangka napala itu, de naburu, de nanrei tana watakkalena. Barakkana Suratul Mulk. Iya. Tabaraka de tona mabekko ibaca, maponco-ponco mo. Tapi makanja ku yapala i. Iya, tapala iyaro. De istilahnya ka, ya, maki ya. Ini juga perlu saya luruskan. Iya ko makkeda te syafaat, yasengnge syafaat pattulung. Ko to makkeda syafaat pattulung. Sininna syafaat e, syafaat anak perempuan, syafaat ulama, syafaatna nabitta. Okko pi naraka ni ewai. Okko pi naraka. Jaji tama pi naraka nappa iyewai. Iya tosi syafaatna korangnge najagai tauwe na de natama ranaka. Sisalai. Jadi iya ko syafaat anak perempuan kan makkeda nabitta. Iya nanigi-nigi tau salai dua atau tellu anak makkunrai ahli ibadah, ibu bapaknya tidak disentuh api neraka. Pakai selamat tu. Itu ampai makanja ko engka wija-wija makkunrai. Iya, akkibuani. Dua atau tiga. Siaga anakna almarhum? Oh, 12. 12. Makkunrai siaga? Alhamdulillah. Masih hidup semua ya? Iya. Saya sebenarnya kemarin, Pak Bu, tak bagi dua pikiranku. Karena pas dapat telepon dari Kakanda Ibrahim Daru, beliau sudah meninggal. Saya ada tugas ceramah di Kera, itu mulai pagi sampai malam. Beliau ini luar biasa. 2 minggu yang lalu saya ketemu dengan beliau. Dan beliau mewakafkan tanahnya untuk pesantren. Baru 2 minggu yang lalu datang di pondok, kemudian mewakafkan tanahnya untuk pondok pesantren tahfizul Quran. Itu yang membuat saya sebenarnya kemarin agak kaget. Nasaba mungkin memang sudah ada tanda-tanda dari beliau itu sehingga dia sudah berusaha keras untuk mewakafkan memang. Dan itu amanah untuk pondok kami yang harus kami tunaikan memang. Jadi, amala makkero, Pak, Bu, de napettu. Almarhumah ini nalolongeng. Berarti lo sudah mendapatkan. Makanya upasangi, Pak, Bu. Iya tu ara'e nakkatenni massa iya tu. De namelo lisu lao ri pammasena Puang Allah Ta'ala ko de gaga wakkafa. Nasaba beliau juga tadi menyampaikan ke saya bahwa beliau berpesan makkeda, iya tu ko yakkatenni mopi de patu niappunnai. Tapi iya tu ko yabberenni yappunnai. Itu kalimat sangat dalam maknanya. Selama idi mopa mappunnai agagae, Pak, de patu niappunnai to. Nasaba iya ko mate, makkedami tu amanah, titipan. Tapi iya ko to mate, napura yabbereng agagae sebelumna, nappa tu yappunnai. Tasakamma iya tu lawangnge pakewe, Pak, tania tu idi punna. Anu natitip ni Puang Allah Ta'ala. Makanya, iwaja tu sekka. Tapi iya ko pura iwakkafa, ko pura yassidekkang, de na tu diwaja sekka. Nasaba maga yappunnai maneng mettoni. Tasakamma itu pada ko to tuo, Pak, mako cocok. Wija-wija maderri au ko tu, makkeda iya tu anakta, idi na tuo makkokoe, aja na tauwe. Idi na tuo makkokoe, manessa mappahangi agama. Akkasiaga tasiarai kiburu'na tomatoatta matewe lalenna sitaung. Akkasiaga ki lao masiara kuburu sitaung. Palingan akkadua, iya mena genna katellu ko pura mappabbotting, pabbotting pura mena bawa. Negara. Makkedaka, idi na he, mappahangi agama. Idi na maladde mo mappuji ko tomatoae. Akkaduami, akkatellumi sitaung lao masiara kuburu. Maga pa wija-wijatta matu de na napahang. Iya ko alena melo irennuang maga. Makkedaki napojika, makkeda tomatoatta riolo, iya ko wija-wija murennuang buta ciwaliko, iya ko tau laingnge murennuang buta rapa. Bettuangenna anakmu lagi murennuang, depa na mungkin itu, belum penuh. Nasaba magai, iya ko to mate, seandainya tissengi maga sijakna nalupai kita ko to mate, na degaga to tajampang. Iya. Makkeda lakkaita upoji, upoji, iya, masa idi nabbaine ko mate. Tuki lagi melo mabbaine pada ko to mate. Nah, begitu. Idi lakkai makoto. Dan itu kunci tu, Pak. Mestinya engka gaga tappunnai. Masa idi tahangi tigaro engka gaga icinnai yanre na de nielli. Demi untuk mappasipulung waramparang. Tapi mateki matu sapuripala cappa'na de gaga yappunnai. Wija-wija rennuang, ikiri lo jupanna massikola, iya mi natalipong ko cappu idina. Iya ko engka kirimang, kiringang, ma-SMS mani kada lettu ni kirimatta. De nengka nakkutana-tana tu makkeda sehat-sehat moki ga. Purani ga tu manre, maga-maga tu de nengka. Manessa tuki apalagi ko to mate. Ina tennia idi makkibuarangi wakka pa aleta manrasaki. Manrasaki. Nasaba kamma ko amalae de nanulle. Iya makanja ko engka aga-aga tennia idi jamin engka pole. Iyanatu ampai makkeda Nabitta, "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala banallahu lahu baitan fil jannah." Nigi-nigi tau bangun masigi ko lino karena Puang Allah Ta'ala, bangungang istana ko lalenna suruga. Kan makkiro. Bettuanna ko meko mappunnai bola ko suruga, bangun masigi ko na de to nakkeda Nabitta nigi-nigi makkibua ciddi masigi, de. Makkedami nigi-nigi bangun masigi, namo sisa bisa meta sumbangan. Iya nonroi muita massempajang iya tu manessa engka palatta. Makanya ko to massumbang ko masigi aja na ciddi masigi. Sininna masigi ko rappa sumbang manengi. Iya ko sira 10 sa meta sumbangan ti ciddi lokoro, ciddi lokoro, ciddi lokoro. Talai. Apa iya ko ciddi mi masigi, naruttungi te tu masigi sabarani. Kan de na jalan. Iyo, buko 10 masigi to mabbaranna mo, iya ko de nonroi te mabbere jamang kamu, oh, harap ka pole koro. Makkuani tu naisuroki talai passidekka. Itu kuncinya, Pak. Masa gitu bawa, Pak. Ada masanya kita dipanggil. Na bertahap. Iya, na kabur, na pakkita mammula, na mangilu tu. Tanra maneng itu. Iya. Dan pasti. Jadi usahakan inang ko wakka. Patengka hadir aku yang merubah podangi, Pak. Nasaba iyami riharapkan, iya ko mate kita tuli jala pahalana. Iyanatu nakkeda Nabitta, seandainya yalengi kesempatan tau matewe untuk rewe cinampa ko lino, melomi massidekkangi waramparana. De nakkeda melo lao umrah, de nakkeda melo lao Makkah, pa iya umrah iya ku ijamai, to malolongeng appala selesai mentok, tidak mungkin bertambah. Tapi narekko wakkapa, iya napura ijama cicang, lettu kama lino tu de napaja lolongeng. Selama namanfaatka tauwe, jala makkanu iya ko umrah, iya tajokka cicang. Ko sisebbu appalanna, rewaki, de naga tambahanna. Na masalah to tu, ko meki jokka lao umrah nangka tau tewa sisala, sabaraki. Pa makkeda Nabitta, "La yahillu lil muslimin an yahjura akhahu fawqa salasa layalin." Wassakkareng ko engka tau de nasewa ada padanna selleng naliwengi tellung esso. Masa meki lo siruntu Nabitta na yassakkareng. Makanya itu pangumre loki jolo. Poda maneng iyaro tau tewa sisala makkada to siaddampa-dampengeng meka kasi lo siarai Nabitta he. Siaddampa-dampengeng de kamma. Lettuni Makka labbaik Allahumma labbaik. Makkada Puang Allah Taala, la labbaik la, degaga muli ko lokko. Magani. Menjadi masalah. Makkada tau panrita namo cica mo jokka na, narekko mupassukku-sukkumui alemu sebelum jokka. Iya nanti ampai poda pangumre 40 essona sebelum jokka ko jagai memang ni, mappamula pakeangnge, mappamula timummu, mappamula anrewe. Nasaba engka hadisna Nabitta, "Man akalal haram lan tuqbalu salatu wa du'a arba'ina yauman mania." Nigi-nigi manre anre haram, 40 essona 40 wenninna tattola ibadana. Mannennung magani ko to manre anre haram nappa to jokka, Muhammad Rasulullah. 12 essona koro nappa 40 essona anre haram, lettu rewaki pole umrah de mopa diterima. Iya. Ini penting saya sampaikan. Pada miro to manggala malao lisu lao umrah, tapi katellu sitaung aja napa cicani jokka. Iyaro kedua ero bangunganni masigi. Iya, tabantu di silessuretta ko engka de namampu. Pak maka tutu to malao lisu lao umrah nappa kasi silessurenna kasi degaga modalana degaga duina. Iya, malao lisu lao umrah mega, tapi de toga kurappa degaga. Iya. Nah, iya tu umrah ibadah pribadi. De namannennung pahalana. Iya. Tenang namai gare. Dan itu ibadah sunnah. Iyana namanya tau makkokko apa? Mendaftar haji, laipittauni nasawai 35 taung, 40 tu taung, 32 taung tu de mujokka. Ay alabanni di mudaftar umrah mujokka jolo, umrah bawana jolo. Purani mendaftar haji, napassu idina, nappa mendaftar umrah. Iya tau make itu Pak, tau sigilingang otakna. Magi wakana sigilingang otakna. Masa iya ro sunnah mupatuju nappa wajib de mujama. Iyaro dimu ko nadapa nomor polisi, addaftarko, aja na plus umum e. Iya ko de tajokka, bukan karena kita tidak mampu, tapi karena aturan negara, maka kita sudah dapat pahala hajinya. Ataupun nanti ko mateki, nengka anatta menre haji, maka dia bisa haji, bisa hajikan kita karena kita sudah berniat dan sudah mendaftar. Makiro, mega apa tu patterapel, patterapel kabi-kabi rasa, ai umrah bawang ni jolo, haji biccu mo senero. Iya, nyo. Iya. Makkeda maga kalebarakenna, iya ko engka tau passu iya tu dina pura mendaftarkan haji, napassu nappa mendaftar umrah, pada lebba iya tu teko nabalui motoro'na nalliangi helleng. Makko lebba tu. Atau nabalui bolana nalliangi addeng, iya tu. Nabalui HP-na nalliangi pulsa, pada-pada iya tu. Iya, kenapa makkeda tau sigilingang otakna iya tu. Iya, tadaftar iya leta, iya ko dapat nomor kursi amakkoni. Illau donni, iya ko sujud paccappureng ki lalenna sempajangnge tillaui. Sujud paccappureng, Allahumma rzuqni ziyaratal haramain. Baca kapitu, insyaallah napasiruntu pitu. Ena tu nakkeda to panrita mutarimani hajimu nak. Iya. Itu penting, Pak. Apalagi makkokko apa travel maka gala mapperganda, tapi dia tu kagak kurang dia tu. Iya. Iya. Saya tidak larang, silakan berangkat. Kak donna je Nabi Ibrahim tu. Ya wettunna nataro anakna okko Mekah, kak dia tau-tau. Padang pasir yang tandus. Tau dangkami kongkang lalo, tau polemi. De je gaga-gaga metu. Nasalai bawa baine lolong anak mabiccu mopi he. Depa gaga sakarakenre, de gaga anre nasalaiang he. Iyanatu naillau doang Nabi Ibrahim, nataroi anakna. Naillau doang supaya macenning yatinna tettama. Iya macenning yatinna tettama, ko tamani tauwe, napaccio toni agaganna. Iyanatu ampe ko makkang kamana rupana anrewe. Kaju sala, kaju panasa, kamaneng. Makko mani batena petugas e lawai na laba manemmui. Ye, donna Nabi Ibrahim. Namo apekko batena tellawai, na donna Nabi Ibrahim. Engka ko bandara na nallawani te paressa maneng anrewe ina laba mui, engka mui bajabu e laba, engka mui laba maneng mui bacce laung. Ega, ega, magi nakoro, napurani paressa maga tapi lolos. Itu doanya Nabi Ibrahim. Onro tona te de nulle tembus e malalo ke, lalo Vietnam, lalo Afrika Selatan, lalo Amerika Latin, pokokna pikku carana natama, itu doanna Nabi Ibrahim. Iyanatu nakkeda to panrita, iya ko to mabbalu-balu, baca iya tu doanna Ibrahim. Iya, iya kongka masigi, cia maso maroa pabbere jama, nasuro imanna baca doanna Nabi Ibrahim, na malomo tai massumbang, na mega tollo mabbere jama. Tapi tasappai aja nupedang. Iya. Jadi, itu kuncinya, Bapak. Jadi sebenarnya dalam agama ini tasappai, engka tu gaga, Pak, malomo gampa jama, tapi mega palanna. Iya, itu. Iya, jadi sappa iyaro makkeda engka tu gaga, dena to siladde, dena to siladde. Cicemmi makkasiwiang makoro. Tapi biasa urampe tu, marepa urampe. Makkeda meloki ga dena itimbang amalata. Apa engka tau nasa Nabitta dena itimbang amalata. De toni palete. Gitu. Iyanatu nakkeda pattareka, iya tomi atu ko meko lete ko siratal mustaqim lete ko cia ko lete engka lalenna. Memang ada hadisnya. Gurutta kemarin itu berapa bulan yang lalu ketika bawakan pengajian di Masjid Nurussalam Manrali, Gurutta Rois Syure, Kiai Haji Asri Kasman LC sempat membahas itu hadis. Tapi di waktu itu saya belum pahami betul hadisnya. Nanti dapat, oh, ternyata iyana hadis. Makkedai Nabitta, engka tau matu ko suri monri, nappai mallala lao padang mahsyar najempu. Jaji depa nalettu ko padang mahsyar, nappai laigiri telo padang mahsyar, ijempu memang ni alena, kemudian dibawa ke ila rafiqil a'la. Makkeda Puang Allah Ta'ala napodangi malaika, engka ro yanu lo mualangnga, bawangnga lo koro yase. Taroangnga koro onrong kaminang matanre supaya tetap dia aman terjaga. Jaji de nalo anteri. Maga tasaddi ko to malala melo konroangnge natappa engka tau makkeda nolli ko bapak e ko rong tama gare ko. Weh, nyameng pa nyawana. Dega, de nattajeng timbang, de nattajeng antri, de nareto ko siratal mustaqim, aja makkeda timbang amala de. Lai jempu memang ti langsung. Makkeda sahabat e, niga iyaro ya Rasulullah? Makkeda Nabitta, nigi-nigi tau massidekka, de nissengngi makkeda niga nasidekkai, tau isidekkai de to nissengngi makkeda niga sidekkai. Iya. Magampang, Pak. Maega pesantren okko Rappeng. Kabente pesantrenna gurutta. Talipongi pabbinana makkeda siaga pakkamajana, anak ko toko sia syukur tu massikola. Atau kagana ayati moko. Tabe ustaz siaga pakkamajana siuleng. Iya pa wajarangi pakkamajana tapi millau tulunga. Aja tapi tangnga iya tu nana, aja to tapodang asanna. Aja na tapasiruntuk ka. Tapoda tu millau tulung tokka. Aja tapodang iya tu nana makkeda iya bantui. Iya ko salasai matu massikola ro nanae namassu siruntuki saliweng de nengka nirissa makkeda dibantui wettunna massikola. Iyanaro naseng Nabitta tau massidekkai de nissengngi makkeda niga nasidekkai, tau isidekkai de to nissengngi makkeda niga sidekkai. Iyatu tau, Pak, depa nalettu padang mahsyar dijempu. Iya ko iyatu anak yatim pasipulu nappa iya ngampallo nappa mappoto le balember mopa iyatu. De na langsung iyatu le ganrusu mopa. Iya. Itu kuncinya, Pak. De to na mega, Pak. Idi polewe Papua, idi pole Kalimantan, idi pole kega, banyak pesantren di situ. Amanah dan tanggung jawab. Kasih tahu saja, apa bani pimpinan, tasapparang anak yatim, tasapparang atau kasiasi. Ke kasi de na mampu, maka pola Quran. Itu aja kuncinya. De nissengngi makkeda dibantu, de to tissengngi makkeda niga tau tabantu, Pak, de nengka tite fotona, namo tau na de to nengka tite. Itulah amal rahasia. Iyanatu nakkeda Nabitta, iyanatu tau matu ijempu. Laibawa lokko ila rafiqil a'la. Sehingga makkeda sibawanna, kegi laiyanu nasibamuki ona malala natadde, makkeda malaika aja musappai. Puang Allah Ta'ala mala. Itu orang yang diistimewakan. Iya. Jadi, de tu namagampang, Pak, Bu. Jadi, ada beberapa, Pak, iya ko passidekka tu, kaminang matanrewe, makkuamiro. Yawa-yawana iya tu, ko engka tau millau sumbangi, yalengi goncing onro adita, de apa nulle parang ini. Ko engka tau millau sumbangi, yalengi goncing onro adia, kadang ka goncing nalono muala koro, de nulle parang, Pak, makaraki ko nalamaneng, napanrasai. Pak, mega tu metto tau ko millau, de namainga. Iya, kiro. Iya. Banyak hal yang bisa kita lakukan. Termasuk sikiri, sikiri yang dua tuh, Pak, istighfar dengan sholawat. Apalagi ke bulan Rajab. Makkeda itu Nabitta, "Syahrul Rajab syahrullah." Iyatu uleng Rajab, ulenna Puang Allah Ta'ala. "Syahru Sya'ban syahri." Iyatu uleng Sa'ban, ulekku naseng Nabitta. "Syahru Ramadan syahru ummati." Iyatu uleng Ramalang, ulenna ummakku. Magi nakkeda ulenna Puang Allah Ta'ala? Iya ulengnge uleng istighfar. Tapi gaini istighfar ta? Istighfar tabaca iya ulengnge, khusus bulan Rajab, perbanyak istighfar. Iya matu ko uleng Sa'bangi, pegaiwi salawat, apa ulenna Nabitta. Iya ko uleng Ramalangi, pegaini mangaji sibawa mappuasa. Uletta iya tu. Jadi iya ko Lailatul Qadar melo talellung, mappamula ko Rajab. Tasappa memang ni. Iyanatu gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, tellumpuleng iktikaf, mulai dari Rajab, Sya'ban sampai Ramadan. Iya. Iyopi di iktikaf, paccappurengpi malam ganjil topi. Lao lette tinro tomi, laomi masigi mangaji silampa, matinro ni. De nalao iktikaf, lette tinro mi. Mepi manre subuh tai noto. Iya ko iktikaf, ite de nawedding mallao lisu. De to nawedding sideppe bainena. Iya. De nawedding sideppe baine, rewa, weddingngi rewa, lao rewa mi matteddu. Teddui kade oto no manre subuh, oto no massempajang, nappa ki rewa idi pe malam masigi. Iya biasa iktikaf, tu pui di iktikaf tengah bani pitelo malam ganjil topi. Lettu mangasigi maccurita cinampa, nappa ma-HP, nappa mangaji silampa na tinro subuh pina pesedding. Nappa makkeda iktikaf, aga la iktikaf. Lao mi lette tinro. Itu jadi itu kuncinya. Jadi tapi dia salahkan nih, yang penting orang sudah berniat untuk melakukan kebaikan. Kan angkana to. Kemudian upasangi okko bija-bijanna, eppa aga-aga takkatenni masse. Khususna alena almarhumah. Nomoro siddi, aja lalo na de tillau doangengngi setiap puraki massempajang. Paling tidak kiringangngi Fatihah sibawa Qul Huwallah dan dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah. Amanah Rasul. Tungka-tungka purata massempajang. Yang kedua, iya ko massumbangi, tapatama lalo alena. Artinya, pekkiasi pertama, iya ko 5000 dita tania kabani, 2000 rupiah untuk almarhum, almarhumah, 3000 rupiah untuk iya. Setiap sedekah ikutkan dia. Walaupun sebenarnya de nipaccio tetap ilolongeng, cuma dia dapatkan syafaat pahala. Bonusna mi nalolongeng. Tapi iya ko alena takhususkan, makanya ko engka dita 10.000 tania kabani, 5.000 rupiah untuk almarhumah, 5.000 rupiah untuk iya. Itu sudah sampai. Aja na niteppu, panitia masigi itu tanggung jawab, apa nateppu, Pak, mega tau maraja bata-bata. Iya. Udah niteppu nasakki kasi na bawa panitia. Masandala baru panitia nasai iya nakapa na dia sandala. Apa alena nalo kurang. Gitu. Makkiro. Jadi niatkan, usahakan itu. Kemudian yang ketiga, Narekko takko tingerrangi alena almarhumah, tudang-tudangi ga atau manrenreki na takko ingerrang, tapappesaui cinampa, assalawaki lao ri Nabitta nappa takiringeng Fatihah. Tembus iya. Iya. Yang keempat, tasiareki guru. Iya tu makanja ladde tolo massiara ko Jumat. Kalau ndak bisa malam Jumat, Jumat pagi. Padai akkalebarakenna, narekko engka tau matoa tuli lai SMS, tuli italipongi narekko ikiringengi paddoangeng. Tapi iya ko tollo siarai kiburu'na, padai tu narekko tollo siruntu sibawa tomatoa. Makanya nikmat yang didapatkan orang yang diziarahi itu sama dengan ketika dia hidup, kita berada di sisinya. Makkeda masa tau mate, Ustaz, nabatu maniki isiarai? Makkedai Nabitta, alam kubur itu adalah alam barzah. Barzah itu adalah tirai yang penglihatannya tembus ke dunia dan juga tembus ke alam akhirat. Makkedai Nabitta, lebbi matarengi parengkalinganna tau matewe na tau tuwe. Makanya makkedai Nabitta, 40 jongkana ajemu tu musalainna onrong pallamungengnge, nangkalinga mopa itu tau matewe. Na iya ko tau tuwe na 40 na jongkana aje de na nangkalingai, iyanatu ampai ko tottama kiburu to mabbere selleng. Assalamu alaika ya ahlal kubur. Nangkalinga maneng iyatu penghuni kubur. Nasaba mage lebbi matarengi parengkalinganna naidi. Kemudian yang kedua, lebbi matarengi pakkitanna naidi. Makanya makkedai Nabitta, "Annaumu ahul maut," iyatu matinroe massilessureng sibawa mateangengnge. Makanya ko matinroi te nakatulu-tulu kan makkita. Naita alena lao Jakarta, naita alena lao Juppandang, padahal tattutu matanna. Mata aga napake makkita atau katulu-tulu ko mau katulu-tulu. Itu adalah ruh idafi yang bisa tembus ke mana saja. 5 mi menne matinro, nakatulu-tulu pole Jakarta mallau lisu, padahal ko mappasawa i 4 jam. Tapi matinro 5 mi menne. Apa artinya? Orang meninggal itu bisa berada di suatu tempat ketika Allah mengizinkan. Nasaba iyatu tau matewe, ruhnya yang mengatur jasadnya. Iya ko tau tuo, jasad yang mengatur ruhnya. Itu sih salahnya. Akhirul kalam, wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha kullal maqsud. Ya Jawwadu ya Ma'bud, ya Rahimu ya Wadud, birahmatika ya arhamar rahimin. Jamaah takziah yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, uwellauwi lokko ridi sininna yang engkae hadir, keluarga besar almarhumah Hajjah Umma Pawekka. Mari kita sejenak bersama-sama mengirimkan pahala suratul Fatihah kepada almarhumah, mammagi-magi pahala suratul Fatihah mancaji barakka lao ri alena almarhumah, immagi na engka mancaji atajangeng asagenangeng ri laleng kuburu'na, makkotoparo paimeng engkai mancaji syafaat di yaumil akhir kala, insyaallah. Ila hadhihi niyah, kulli niyatin salih, ila hadratin Nabiyil Mustafa sallallahu ala sayyidina Muhammadin, wa khususan ila ruhi almarhumah Hajjah Umma Pawekka. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin, amin, ya rabbal alamin. Terima kasih Bapak Ibu sekalian. Pertama, usampaikangngi makkeda, iyatu yasengnge ketentuan pole ri lalenna agamata, lao ri tassiddie ata, depa nassu mita taja tassiddie tau, najjanciangeng memengngi amateangenna ri olona Puang Allah Ta'ala. Pura ririsseng makkeda ajjalengnge, jodoe, dalle'e, baik buruk, itu napattentu Puang Allah Ta'ala riolo de'napa namassu mita tajang atanna. Narampe toi Puang Allah Ta'ala ri lalenna siddi hadis qudsi, kedai Puang Allah Ta'ala, "Man lam yashkur ala na'mai, wa lam yasbir ala balai, wa lam yarda ala qadai, falyakhruj minal ardi falyatlub rabban siwai." Makkedai Puang Allah Ta'ala ri lalenna hadis qudsinna, "Man lam yashkur ala na'mai," nigi-nigi tau de nasukkuruki pappedalle engkae waleng, "wa lam yasbir ala balai," de nasabbara tarimai bala musibah, yang menimpanya. Walam yarda ala qada'i. Dena ridha, yarega dena ikhlas tarimai takdirna Puang Allah Ta'ala. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Falyakhruj minal ardi falyatlub rabban siwai." Suro iyatu tauwe massu okkoi saliwenna linoku. "Falyatlub rabban siwai," suroi sappa puang nasompai aja nanaiya nasompa. Jadi tellu aga-aga narekko meloki mancaji ata yang berserah diri. Sukkuruki pappedalle'na, sabbaraki abalae, tarimai ketentuanna. Alena almarhumah, riolo de'na pa namassu mita tajang, sebelum dia mengatakan, "Khalastu bi rabbikum," qalu, "Bala syahidna." Pura najjancengengngi riolona Puang Allah Ta'ala ajjalenna. Maka setiap iyatu tauwe jajie, sitongenna tuli takkurammi tu umuru'na, de'na tattamba. Jadi, iyako napato'i Puang Allah Ta'ala makkeda 60 taung umuru'na iye, setiap tahun itu berkurang. Jadi, sitongenna tu pede mabelai, pede malampe umuru'e, pede macawe'i yang ujuie. Na alena almarhumah, tanniapa tu alam akhirat nonroi. Sisapi upakoli, alena almarhumah, tanniapa alam akhirat nonroi. Nappai okko alam barzah, ya, atau disebut juga dengan alam kubur. Iyako alam akhirat, al yauma la yanfa'u malu wal banun. Iyako esso okkoni alam akhirat, dena gaga gunana wija-wijae sibawa waramparang. Tidak mungkin bisa memberi manfaat. Tapi narekko okkoi alam kubur, iyanatu ampai tauwe ko matei, makkadami tutup usia. Jadi umuru'na mi tattutup. Tapi pahala yang mengalir untuk almarhum itu masih bisa. Iyanatu ampai iya mina dena cocok ikiringeng pahala tauwe ko okkoni esso kiama. Na iya panaubba yasengnge alam akhirat narekko kama i lino. Iyanatu nakkeda Nabitta, maupa i tauwe narekko masijai mate. Nasaba engka dua tellu paddimunrinna millau doangengngi. Macilakai tauwe naseng Nabitta ko akamareng lino pampunui. Nasaba makkasama-samangngi tauwe mate na degaga millau doangengngi. Bahkan dalam riwayat yang lain, narampe Nabitta makkeda, "Innajai tau matewe bikene degaga tau tuo." Nasaba iyatu teko matei, leppangngi dosana. Berhenti dosanya. Tapi pahalanya bisa bertambah. Makanya itu teko matei, aga tuli tattambah. Nomor sidi yang jelasnya itu amal jariah. Iya ko makkadete amal jariah, makkadaki di amal-amal lari. Iya ko aturan ukuran agama, iya ko pi haddesae, ko haddesae buka, amal jariah yang paling besar kata Nabi pahalanya adalah mengalirkan air. Itu yang paling besar. Jadi, mengalirkan air, iya ko idi makkokkoe sumur bor. Apa iyaro wae, iya ko napake te majjenne, lolongengngi appalang. Sesa jenne'na tauwe nano okko tanae ninungi bere-bere, make appalang, pa manci passidekkai. No yo ko ure'na serrie, make appalangi. No yo ko ure'na taneng-tanengnge, kemudian tanaman itu tumbuh, kemudian berbuah, nanre olokolo atau hawanya, semua berpahala. Nainungi tauwe 40 essona, 40 wenninna, nappa cappu ko wettanna. Jadi sebenarnya mengalirkan air itu adalah pahala yang tiada henti. Nasaba cicemmi akkuragai, na iyaro wae tuli massolo matteru. Nah, itulah sehingga sumur masjid, sumur di pesantren, sumur di panti asuhan, di mana pun, yang penting napake guna itu wae, iyanatu tau maladde matanre appalanna. Jadi itu pahala yang paling besar, itu kata Nabi. Kemudian, iyaro ko agamata, memang kuncinya begini. Ka aturanna agamae nigi-nigi matana i decenna naiya jana, salama'i. Na nigi-nigi tau matana i jana naiya decenna, macilakai. Artinya aga? Iya ko mate tauwe, dosanya berhenti. Leppangi dosana. Tapi pahalanya bisa jalan. Ukuro kelebihanna. Jadi iya ko leppangi dosae, iyo poko to tuo, pada-padai. Tama dosae, tamati pahalae. Nasaba tidak ada orang terlepas dari dosa dalam sehari. Degaga. Iyanatu nakkeda Nabitta, namelo lao massempajang ummakku, nalai Puang Allah Ta'ala ero dosae napatadangi ko salengkana sibawa kulunna. Iya ko rokoi sibawa ko sujui, taddenna dosana pada taddenna dodonge pole ri takkena ajue. Tapi engka dosa naseng Nabitta de naleggai sempajang parellue. Napasipulungi Puang Allah Ta'ala, laopi majjuma iyatu tauwe nappa nalegga Puang Allah Ta'ala. Jadi sitongenna iyatu sempajang parellue, lako sempajang parellue pallegga dosa. Kemudian yang kedua, dari Jumat ke Jumat juga adalah penghapus dosa. Bahkan dari wudu ke wudu kata Nabi, dari umrah ke umrah dan dari haji ke haji. Iya. Jadi sitongenna iyaro pallegga dosa mega. Makanya sitongenna iya ko to tuo, ka de napaja tama. Tapi iya ko to mate, kecuali iyaro tauwe wettunna tuo engka onroang akkibua dosa nakkibua, oh, itu jadi masalah. Termasuk iya sitongenna, Pak, kalau ukaji wi haddesa, Jadi, degaga haddesa'na, tapi yako ikaji haddesa'e, nala garis polisi tidur e. Nala garis. Nasaba iyako laloi tauwe namarasa terhalangi atau masussa pappeneddinna, siaga lurenna otoe masussa, seko to tu tau yonroi madosa. Iya. Jadi, iya tu ko parenta agama, iya ko engka batu okko lalengnge atau engka roppo okko lalengnge, nasuroki Nabitta lagaiwi, nappa makkeda Nabitta itu adalah sedekah. Laleng maggoro itutu, passidekka itu. Tapi mega to tau ko mabbaja benrangi, nappiangi serrina lako bata. Iya. Iya nonna wasangnge makkeda polisi tidur e. Nakennaki. Ini bisa menjadi dosa jariah. Nasaba iyana de naleggai tauwe, natuli masussa tekko tu ko laloi. Siaga eganna tau yonroi madosa. Naciddi bawang tau isussai ri wettutta tu okko lino, wedding maddatu taung tertunda tau wettama suruga. Marepa urampe iyaro, umacaramaka, karena memang ada di dalam kitab risalah. Makkeda engka tau paddidi palapa karoma minassillikeng isi, tertundai tau tama suruga 500 taung ettana. Pole manre daging unta ko bale bolana sahaba'na, narewa pole koro bolae, dare'na tauwe nola mappasilasu, mappasiterru lao bolana. Tapi engka daging maddekki okko isinna, naleppa seppi didi palapa karomana tauwe nassillikeng isi. Gara-gara iyaro didi palapa karomana nassillikeng isi, 500 i taung tertunda tama suruga, nasaba okki padang mahsyar maccenne, sappai iyaro punnana dare untuk meminta kehalalannya. Iyana alasang nassabari ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nappaseng-pasengeng, aja lalo mulemme'i tassiddie tau narekko matei, narekko engka inrenna na degaga tau tanggung. Iya. Jadi sisapi pakkoli. Aja jolo murusu iyatu tau matewe, narekko iyatu tau matewe engka inrenna, na tidak ada yang bisa menanggungnya. Magai ada dua. Orang yang punya utang itu ruhnya muallakun bainas sama'i wal ard, taggattungi. Yang kedua, iya ko okko piesso ri monri na to melo makkamaja, maka tau ciddi isappa, na sininna ise'na lino engka maneng okoro. Mappammulai tau mate pammulangnge lettu tau mate paccappurengnge, sissebbuni tau lino. Nasi mappammulai ana'na Nabi Adam, Kabil siba Habil e. Nasaba iyatu Kabil iyanaro mpunoi Habil. Iya, jadi iyanaro tau mate pammularo di masanya keturunannya Nabi Adam. Jadi tau mappammula koro layawa lettu matu kama lino, engka maneng ko padang mahsyar ripasipulung. Nako tau ciddimi isappa, aja nana tau makkeda ise'na lino. Tau rappangnge bawang ipasipulung okko lapangangnge, nappa isappa ko tau ciddimi mapeddi ulu isappa, idalle ko iruntu'i. Iya, manessa tau rappangnge mi he. Apalagi to makkeda tau Sidrap, ipasipulung manengngi nappa isappa, mallalengngi matteru. Kira-kira iyana passabareng nakkeda alena pangulutta Khalifah Abu Bakar As-Siddiq. E Puang, aja taloi taro-tarota, bettuanganna aja umate Puang, narekko engka mopa sangkutakku lokko tauwe, sibawa engka mopa sangkutanna tauwe lokko ria. Coba. Iyana parellu palempurengngi. Pa mega tu tau, kongka gaganna ninreng tauwe makkeda de, okko pesso ri monri lo singakko. Kan biasa kan makkoro? Gitu. Iya. Biasa kongka gagatta yappinrengeng kan? Misalnya dita ninreng tauwe, nakkeda de, okko pesso ri monri lo singakko. Sitongenna iyatu tauwe, itu tau rogi iyatu. Tau rogi. Jadi, iyako ninrengngi tauwe agagatta, attokang memang yati. Attokang memang yati. Makkedae Puang, iyako nawaja iyaro diku ninrengngi bara'na, lau tarimai. Tapi iyako de nulle mpajai Puang, uhallalakeng. Tullega kira-kira? Iya, kecuali. Makie. Inreng nahalangiki tama suruga. Pappinreng nahalangi toki tama suruga. Nasaba iyako inreng itajengngi untuk iwaja. Iyako pappinreng itajengngi tauwe wajaki nappaki wedding tama. Nasaba de namungkin tama suruga tasidde tau narekko de namapaccing maneng iyaro urusanna. Iyanatu nakkeda alena Pangulutta Khalifah Abu Bakar, inreng pappinreng pada-pada ko natolak tama suruga. Makanya di dalam Al-Quran disebutkan, "Wa antasaddaqu khairul lakum." Iyako engkau putihkan, narekko muaddampengiwi, narekko mubettonganna musarahkanni, maka pakkubaliro, maka "Wa antasaddaqu khairul lakum," kata Allah. Itu yang lebih baik bagimu. Nasaba nasessako matu. Iya. Makanya onna makkedaka lao pagguruki, makkeda iya ko engka gagatta ninretta tapakkiro, makkeda, "Puang, iya ko nawajai utarimai, tapi iya ko de nawajai uhallalakeng." Iya. Magai iya ko mateki matu, de naga urusatta. Iya, de melo diparengkalingai. Apa de tongeng tu nawajai. Iya. Aja taparengkalingai. Anakta naga tapodang, makkedana, "Engka tu diku ninra yanu 10 juta." Jancinna makkeda siulemmi. Tapi pole kammai mate-mateku baja sangadiyena, na de nulle waja iyaro inrenna, uhallalakeng itu. Tapi iyape ko nawajai, tarimai. Makkedaki marejjing. Makkukkuwae makkedaki marejjing. Tapi iya matu ko sori monri, maga teko pada masyar. Engka tau sijakka polokko ulunna matanna essoe. Tania wae puse, nala puse, tapi darah yang terkucur dari ujung-ujung rambutnya. Tetto tauwe degaga accinongeng. Iya ko barisa pammulangnge naseng Nabitta, 3000 tau mattaja nappa wedding tama suruga. Iya ko tau ciddi isappa na melo ni tama suruga na gara-gara di 10 mi juta, na ganna mo pahalata ipake tama suruga. Apalagi ko namaseki Puang Allah Ta'ala, tapi makkeda Puang Allah Ta'ala tajengi, selesaikan ijo urusanmu. Iya. Tasakamai makkeda iya mipinrangi tauwe salama, na de tasalama, nasaba mesti laiadili jolo, nappa ki wedding salama. Coba kali. Iyanatu nakkeda tomatoatta riolo, iyatu pappinrengnge, na iyami napappinreng ko nawajai tauwe. Iya ko pa nalai tauwe tu tania pappinreng, papparimeng biasanna. Nah. Itu kanja'na pahanna tomatoa riolo. Anak monri to manatu. Maka rajin. Itu kira. Jadi, itu ko bicara agama ki. Kemudian, iye, makkedaka onna ko mabbicara urusan ya, oke rolo. Tapi engka dua kalimat napake tau panrita itu malempu. Makkeda iya ko pammasena Puang Allah Ta'ala napakennai ako, mulolongengi pammasena Puang Allah Ta'ala. Namo maga dosamu eganna, namo maga rajanna kesalahanmu, tetap ko salama. Ko pammasena Puang Allah Ta'ala. Nasaba makkedai Puang Allah Ta'ala, "Inna rahmati taghlibu ghadabi." Iya pammaseku yase inaiya caiku. Tapi iya ko keadilanna Puang Allah Ta'ala napake mukkuruki, namo maga biccu'na dosae, tette'ki adili. Itu kuncinya. Iya manaro takkatenni. Makanya iya ko makkeda namo maga rajanna dosae, pokokna namo idi sininna dosae engka maneng tajama, tapi iya ko pammasena Puang Allah Ta'ala napake mukkuruki, tette'ki salama. Tapi namo maga biccu'na kesalahatta, narekko keadilanna Puang Allah Ta'ala napake mukkuruki, maka pasti laiadiliki. Iyanatu ampai to panrita riolo nappagurungeng, setiap ibadah yang kau mau lakukan, bacai, "Ilahi anta maksudi wa ridhaka anta matlubi." Iyana mega napasala tau. Saya itu kalau mau sholat, mau membaca Al-Quran, meloka massikkiri, semua saya baca itu. Nasaba tania sempajang bawang. Apa iya ko maddeke pahalami, manessa de nagenna. Masa makkeda pahala melo pagenna, de memang nagenna. Na makkeda Nabitta pura napau, de gaga tau tama suruga nasaba amala'na. Pammasenami Puang Allah Ta'ala siba syafaat. Iya ko amala bicara na de baja genna, na lima mi manne massempajang na sitengah jangi maggosip, na bangkerroki. Nama-nama ini gare. Siladdaki. Namu iyaro 5 menne, Pak, de tona makanja paringerrang. Iya, maderri 2 mi menne maringerrang iyaro sesai kalesse-lesse. Iyanaro melo ipake mangolo, depi gaga dosana mate, depi gaga dosana docili, depi gaga maraja bata-batae, depi gaga kamanani rupanna. Na iyanaro naro massempajangnge 3 menne melo ipake, ipajaiwi. De gaga. Iyanatu nakkeda tau panrita, iyana tania pammase, tania syafaat manrasa. Makanya iya manaro tabaca, maki massempajang, "Ilahi anta maksudi." Idi Puang wakkattai he. "Wa ridhaka anta matlubi," pammaseta mi Puang malada uharapkan. Iya ko meki tambai, "Wa atini mahabbataka wa ma'rifataka." Gitu. Jadi bisa minta itu. Iya ko depe tu lihat, iya manaro, "Ilahi anta maksudi wa ridhaka anta matlubi." Idi mi Puang wakkattai he. Aja takkeda, pahala mi ulellungi. Degaga. Iya. Iyanatu nakkeda, tapi pattareka iya. Aja tasalah pahami, harus saya jelaskan. Makkeda iya nengka tau massempajang na suruga mi nacinnai kapere. Iya nengka tau massempajang nasaba mitau mi tama ranaka kapere. Itu kalau pattareka. De nasala iyaro, Pak. Yang penting ipahami. Makkeda iyaro suruga, tania Puang, makhluk mi. Nasaba Puang Allah Ta'ala makkibbuai suruga. Puang Allah Ta'ala to makkibbuai neraka. Jadi iya ko anu yakkibua makhluk. Na iya sempajangnge Puang Allah Ta'ala yakkattai, tania makhluk e. Makanya makkeda ko massempajang ko na suruga mi mucinnai, berarti salatmu itu adalah untuk makhluk, bukan untuk Allah. Makanya itu adalah musyrik. Tapahami? Iya, itu salah paham, kan? Makanya, wah, napala memang ulang dua sempajang, cocok ni. Cocok ni, de na salah. Tapi aja na to massempajang gara-gara suruga. Usahakan ibadah karena dapat rahmat Allah. Makanya makkedaki itu, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Jadi tujuatta tu hadere liya'budun, untuk menyembah. Iya, massompa mitu. Iya, aja na mega cincolanna, aja na mega makko-makko. De na marigaga untuk motivasi. Pada miko engka anak-anak to, ko ringki sidi ko lia ko sepeda. Na tennia aja iyaro ringki sidi ne lalu melo mi ko maccai. Makkiro. Iya, ko loko masigi makko palanna. Tennia iyaro pahalai maladde nabutuhkan Nabitta, tennia iyaro aga pale. Melo i Puang Nabitta narekko namaseiki Puang Allah Ta'ala. Itu kuncinya. Jadi, iyanatu ampai engka wanita WTS, asu maddekkami napinu najami tama suruga, nasaba pammase, napakeangngi Puang Allah Ta'ala mukkuru. Ya, makkiro, iyati ampai de tu gaga Pak Wadi te capa, makkeda ustaz, iya, belum tentu salama. Belum tentu. Iya mi mannessa salama tu tau panrita matewe lettu madeceng cappa namateangenna. Bangsana gurutta Kiai Mui manessa, lettu cappa'na tutungenna makanja ibadahnya. Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle makkoto. Iya idi ede panirisseng, de to katello gimpe cappa'na. Kan makkiro. Kan tidak ada yang tahu. Makanya yang paling ditakuti ulama itu adalah su'ul khatimah. Yang paling ditakuti. Nasaba iya ko cappa'na masalah solang. Kan makkiro, iya ko makkeda te pareman, de na marigaga, yang penting de na pareman na mate. Iya ko makkeda paboto, iya tu paboto makkeda to panrita, yang penting de manci paboto gangka mate. Iya ko nadapi wettunna nalekko hidayah Puang Allah Ta'ala mutobakang, na iya tu tau toba e nasa Nabitta pada narekko de nengka napigau dosa. Kan makkiro. Tapi de tosi nawedding ala ukurang iyaro nakkeda taro di pale melo pak mate utoba. De nakko tu lakala mau. Kan makkiro. Makanya berbaik sangka terhadap Allah itu penting. Iyanatu makkeda la taqnatu min rahmatillah, aja mupetturennu pole pammasena Puang Allah Ta'ala. Pokoknya setiap atas salam, saya dapat itu di salah satu kitab, engka tau, Pak, jama-jamanna Islam fasik, tania musyrik ya, Islam fasik. Yasengnge selleng to fasik, passempajang tapi tuli makkibua mati dosa. Sempajang. Jadi iyaro ko pole boto, de natinro ko de nabaca Suratul Mulk. Iya na pole boto, rewe jo majjenne. De natinro, tappa mala Quran, nabaca Tabaraka, napala. Asso wenni-wenni nabaca, tapi paboto mato. Gitu. Paboto, iya na biasa selleng tapi fasik. Tapi iya na rewe, nasaba pole makkutana-tana ko tau panrita, makkeda iya matu naraka nomoro siaga naro kira-kira wonroi. De nakkeda suruga siaga wonroi, napodani makkeda de sakkeda naraka siaga na ya wonroi, makkeda manengka nasa. Na sininna dosa e mappammulai nenena lettu appona kamanani ujama. Makkedai ero tau panrita de, tobakeng. Nasai natuli toba mokka maje natuli marejji toje usalaiye. Makkedai tau panrita napasengi paki pale. Iya ko pura ko tassala makkoro iya murewa, aja mutinro ko de mbaca Suratul Mulk. Tabaraka. Nasawa iya ko iya tu wedding sapa macam mangaji. To. Rewa na pole boto itu liar pesanna ulama ero tuli nakatenni. Nabaca, nabaca, nabaca. Napala. Dalam riwayat, wettunna mate iya tauwe, engkai malaika e pole paccalla kuburu e. Engkani pole melo callai, makkedde i Suratul Mulk ku ilaleng watakkalena, iya onna tauwe makkeda aja mucallai. Engka ka ilalenna. Makkedai malaika, de na cocok de dicalla na tau liwa ega na dosana ye. Nasa cocok ni maega tapi engka ka ilalenna. Iya ko meko callai, passuka. Taroni aja wancaji sura ri lalenna Quran. Alaporo ko Puang Allah Ta'ala. Na iya malaika e de na barani pigau ina reko tania passura. Rewa mallaporo ko Puang Allah Ta'ala nasa engka je Suratul Mulk de gare na melo ko icallai makkeda Puang Allah Ta'ala aja mucallai. Iyanaro nasengngi tau panrita makkeda, Nabitta tentu makkeda, Suratul Mulk itu adalah surah Al-Munjiah, perisai dari azab kubur. Iya. Iyanatu nakkeda tau panrita, apa lai? Engka lalo runtu okko kitta e makkeda nigi-nigi baca Suratul Mulk, wenni-wenni gangka napala itu, de naburu, de nanrei tana watakkalena. Barakkana Suratul Mulk. Iya. Tabaraka de to na mabekko ibaca, maponco-ponco mo. Tapi makanja ku yapalai. Iya, tapala iyaro. De istilahnya ka, makie. Ini juga perlu saya luruskan. Iya ko makkeda te syafaat, yasengnge syafaat pattulung. Ko to makkeda syafaat pattulung. Sininna syafaat e, syafaat anak perempuan, syafaat ulama, syafaatna nabitta. Okkopi naraka ni yewai. Okkopi naraka. Jaji tamapi naraka nappa yewai. Iya tosi syafaatna korangnge najagai tauwe na de natama ranaka. Sisalai. Jadi, iyako syafaat anak perempuan kan makkeda Nabitta, iya nanigi-nigi tau salai dua atau tellu anak makkunrai ahli ibadah, ibu bapaknya tidak disentuh api neraka. Pakai selamat tu. Itu ampai makanja ko engka wija-wija makkunrai. Iya, akkibuani. Dua atau tiga. Siaga anakna almarhum? Oh, 12. 12. Makkunrai siaga? Alhamdulillah. Masih hidup semua ya? Iya. Saya sebenarnya kemarin, Pak Bu, tak bagi dua pikiranku. Karena pas dapat telepon dari Kakanda Ibrahim Daru, beliau sudah meninggal, saya ada tugas ceramah di Kera, itu mulai pagi sampai malam. Beliau ini luar biasa. 2 minggu yang lalu saya ketemu dengan beliau. Dan beliau mewakafkan tanahnya untuk pesantren. Baru 2 minggu yang lalu datang di pondok, kemudian mewakafkan tanahnya untuk pondok pesantren Tahfizul Quran. Itu yang membuat saya sebenarnya kemarin agak kaget. Nasaba mungkin memang sudah ada tanda-tanda dari beliau itu sehingga dia sudah berusaha keras untuk mewakafkan memang. Dan itu amanah untuk pondok kami yang harus kami tunaikan memang. Jadi, amala makkero, Pak Bu, de napettu. Almarhumah ini nalolongeng. Berarti lo sudah mendapatkan. Makanya upasangi, Pak Bu. Iya tu ara'e nakatenni massa iya tu. De namelo lisu lao ri pammasena Puang Allah Ta'ala ko de gaga wakkapa. Nasaba beliau juga tadi menyampaikan ke saya bahwa beliau berpesan makkeda, iya tu ko yakkatenni mopi depa tu niappunnai. Tapi iya tu ko yabberenni yappunnai. Itu kalimat sangat dalam maknanya. Selama idi mopo mappunnai agagae, Pak, depa tu niappunnai to. Nasaba iya ko mate, makkedami tu amanah, titipan. Tapi iya ko to mate, napura yabbereng agagae sebelumna, nappa tu yappunnai. Tasakama iya tu lawangnge pakewe, Pak, tania tu idi punna. Anu natitip ni Puang Allah Ta'ala. Makanya, iwaja tu sekka. Tapi iya ko pura iwakkapuaka, pura yassidekkang, dena tu niwaja sekka. Nasaba maga yappunnai maneng memettoni. Tasakama itu pada ko to tuo, Pak, mako cocok. Wija-wija maderri au ko tu, makkeda iya tu anakta, idi natuoi makkokoe, aja na tauwe. Idi natuoi makkokoe, manessa mappahangi agama. Akkasiaga tasiareki burukna tomatoatta matewe lalenna sitaung. Akkasiaga ki lao masiara kuburu sitaung. Palingan akkadua, iya mena genna katellu ko pura mappabbotting, pabbotting pura mena bawa. Negara. Makkedaka, idi na he, mappahangi agama. Idi na maladde mopo mappuji ko tomatoae. Akkaduami, akkatellumi sitaung lao masiara kuburu. Maga pa wija-wijatta matu de na napahang. Iya ko alena melo irennuang maga. Makkedaki napojika, makkeda tomatoatta riolo, iya ko wija-wija murennuang buta ciwaliko, iya ko tauleang murennuang buta rapa. Bettuangenna anakmu lagi murennuang, depa na mungkin itu, belum penuh. Nasaba magai, iya ko to mate, seandainya tissengi maga sijakna nalupai kita ko to mate, na degaga tau tajampang. Iya. Makkeda lakkaita upoji, upoji, iya, masa idi nabbaine ko mate. Tuki lagi melo mabbaine pada ko to mate. Nah, begitu. Idi lakkai makoto. Dan itu kunci tu, Pak. Mestinya engka gaga tappunnai. Masa idi tahangi tigaro engka gaga icinna yanre na de nielli. Demi untuk mappasipulung waramparang. Tapi mateki matu sapuripala cappa'na dega yappunnai. Wija-wija rennuang, ikiri lo jupanna massikola, iya mi natalipong ko cappu idina. Iya ko engka kirimang, ikiringang, ma-SMS mani kada lettu ni kirimatta. De nengka nakkutana-tana tu makkeda sehat-sehat muki ga. Purani ga tu manre, maga-maga tu de nengka. Manessa tuki apalagi ko to mate. Tena tennia idi makkibbuarengngi wakka pa aleta manrasaki. Manrasaki. Nasaba ka makka malae de nanulle. Iya makanja ko engka aga-aga tennia idi jamin engka pole. Iyanatu ampai makkeda Nabitta, "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala banallahu lahu baitan fil jannah." Nigi-nigi tau bangun masigi ko lino karena Puang Allah Ta'ala, bangungang istana ko lalenna suruga. Ka makkiro. Bettuanna ko meko mappunnai bola ko suruga, bangun masigi ko na de to nakkeda Nabitta nigi-nigi makkibua ciddi masigi, de. Makkedami nigi-nigi bangun masigi, namo sisa bisa meta sumbangan. Iya nonroi muita massempajang itu, manessa engka palatta. Makanya ko to massumbang ko masigi aja na ciddi masigi. Sininna masigi ko rappa sumbang manengi. Iya ko sira 10 sa meta sumbangan ti ciddi lokoro, ciddi lokoro, ciddi lokoro. Talai. Apa iya ko ciddi mi masigi, naruttungi itu masigi sabarani. Kan de na jalan. Iyo, poko 10 masigi to mabbaranna mo, iya ko de nonroi te mabbere jamang, kamu harap ka pole koro. Makkuani tu naisuroki talai passidekka. Itu kuncinya, Pak. Masa gitu bawa, Pak. Ada masanya kita dipanggil. Na bertahap. Iya, na kabur, na pakkita mammula, na mangilu tu. Tanra maneng itu. Iya. Dan pasti. Jadi usahakan ini ko wakka. Pati engka hadir ko imru bapodangi, Pak. Nasaba iyami riharapkan, iya ko mate kita tuli jala pahalana. Iyanatu nakkeda Nabitta, seandainya yalengi kesempatan tau matewe untuk rewe cinampa ko lino, melomi massidekkangi warang parana. De nakkeda melo lao umrah, de nakkeda melo lao Makkah, pa iya umrah iya ku ijamai, to malolongeng appala selesai mentok, tidak mungkin bertambah. Tapi narekko wakka, Pak, iya napura ijama ciceng, lettu kama lino tu de napaja lolongeng. Selama namanfaatka tauwe, jala makkeda iya ko umrah, iya tajokka ciceng. Ko sisebbu appalanna, rewaki, de naga tambahanna. Na masalah to tu, ko meki jokka lao umrah nengka tau tewa sisala, sabaraki. Pak makkeda Nabitta, "La yahillu lil muslimin an yahjura akhahu fauqa salasa layalin." Uwassakkareng ko engka tau de nasewa ada padanna selleng naliwengi tellung esso. Masa meki lao siruntu Nabitta na yassakkareng. Makanya itu pangumrah loki jolo, ko damaneng iyaro tau tewa sisala makkeda to siaddampeng-dampengeng meka kasi lo siarai Nabitta he. Siaddampeng-dampengeng de kamma. Lettu'ni Makkah, "Labbaik Allahumma labbaik." Makkeda Puang Allah Taala, "La labbaik la, de gaga muli ko lokko." Magani. Menjadi masalah. Makkeda tau panrita, "Namo cica mo jokka, Nak, narekko mupassukku-sukkumui alemu sebelum jokka." Iya nanti ampai poda pangumrah 40 essona sebelum jokka ko jagai memang ni, mappammula pakeangnge, mappammula timummu, mappammula anrewe. Nasaba engka hadisna Nabitta, "Man akalal haram lam tuqbalu salatu wa du'a arba'ina yauman maniya." Nigi-nigi manre anre haram, 40 essona 40 wenninna tattola ibadana. Mannennung magani ko to manre anre haram nappa to jokka, Muhammadar Rasulullah. 12 essona koro nappa 40 essona anre haram, lettu rewaki pole umrah de mopa diterima. Iya. Ini penting saya sampaikan. Pada miro to manggala maloli sulo umrah, tapi katellu sitaung aja napa cicani jokka. Iya rokka dua ro bangungan masigi. Iya, tabantu di silessuretta ko engka de namampu. Pak makatotti ke to maloli sulo umrah nappa ka silessuretta kasi de gaga modalana de gaga duina. Iya, maloli sulo umrah mega, tapi de to ga kurappa de gaga. Iya. Nah, iya tu umrah ibadah pribadi. De namannennung pahalana. Iya. Tenang-tenang gare. Dan itu ibadah sunnah. Iyana namega tau makkokko apa? Mendaftar haji, laipittauni nasaba 35 taung, 40 tu taung, 32 taung tu, de mujokka. Ai alabanni di mudaftar umrah, mujokka jolo, umrah bawana jolo. Purani mendaftar haji, napassu idina, nappa mendaftar umrah. Iya tau make itu, Pak, tau sigilingang otakna. Magi wakkeda sigilingang otakna. Masa iyaro sunnah mupatuju nappa wajib de mujama? Iyaro dimu ko nadapa nomor porsi, addaftarko, aja na plus umum e. Iya ko de tajokka, bukan karena kita tidak mampu, tapi karena aturan negara, maka kita sudah dapat pahala hajinya. Ataupun nanti ko mateki, nengka anatta menre haji, maka dia bisa haji, bisa hajikan kita karena kita sudah berniat dan sudah mendaftar. Makkiro, mega apa tu patterapel, patterapel kabi-kabi rasa, ai umrah bawang ni jolo, haji biccu mo senero. Iya, nyo. Iya. Makkeda maga kale barakanna, iya ko engka tau passu iya tu dina pura mendaftarkan haji, napassu nappa mendaftar umrah, pada lebba iya tu teko nabalui motoro'na nalliangi helleng. Makko lebba tu. Atau nabalui bolana nalliangi addeng, iya tu. Nabalui HP-na nalliangi pulsa, pada-pada iya tu. Iya, kenapa makkeda tau sigilingang otakna iya tu. Iya, tadaftar ya leta, iya ko dapat nomor kursi amakkoni. Illau donni, iya ko sujud paccappureng ko ilalenna sempajangnge tillaui. Sujud paccappureng. Allahummarzuqni ziyaratal haramain. Baca kepitu, insya Allah. Napasiruntuki Puang Allah Ta'ala. Iya ko dena ko lino, ko pesu ri monri. Dan ada orang diumrahkan itu dalam mimpi. Haji dalam mimpi itu. Iyana tu nakkeda to panrita, mutarimani hajimu, Nak. Iya. Itu penting, Pak. Apalagi makkokko apa travel maka gala mapperganda. Tapi dia tu kagak kurang dia tu. Iya. Iya. Saya tidak larang, silakan berangkat. Kak donna je Nabi Ibrahim tu. Ya wettunna nataro anakna okko Mekah, kak dia gak tahu-tahu. Padang pasir yang tandus. Tau dangkami kongka lalo, tau polemi. Deje gaga-gaga metua. Nasalai bawa baine lolong anak mabiccu mopi he. Depa gaga sakarakenre, de gaga anre nasalaiang he. Iyana tu naillau doang Nabi Ibrahim, nataroi anakna. Naillau doang supaya macenning atinna tettama. Iya macenning atinna tettama, ko tamani tauwe, napaccotoni agaganna. Iyana tu ampe ko makkang kamana rupana anrewe. Kaju sala, kaju panasa, kamaneng. Makko mani batena patugase lawai na laba manemmui. Ye, donna Nabi Ibrahim. Namo apekko batena tellawai, na donna Nabi Ibrahim. Engka ko bandara na nallawani te paressa maneng anrewe, ina laba moi, engka moi bajabu, laba engka moi, laba maneng moi bacce lau. Niga, magi na koro, napurani paressa maga tapi lolos. Itu doanya Nabi Ibrahim. Onro tona te de nulle tembus e malolo ke, lalo Vietnam, lalo Afrika Selatan, lalo Amerika Latin, pokokna pikku carana natama, itu doanna Nabi Ibrahim. Iyana tu nakkeda to panrita, iya ko to mabbalu-balu, baca iya tu doanna Ibrahim. Iya, iya ko engka masigi, cia maso maroa pabbere jama, nasuro imanna baca doanna Nabi Ibrahim, na malomo tai massumbang, na mega tollo mabbere jama. Tapi tasappai aja nupodami. Iya. Jadi, itu kuncinya, Bapak. Jadi sebenarnya dalam agama ini tasappai. Engka tu aga-aga, Pak, malomo gampang jama, tapi mega appalanna. Itu. Iya, jadi sappai iyaro makkeda engka tu aga-aga. De na to siladde, de to siladde. Cicemmi makkasiwiang makoro. Tapi biasa urampe tu. Marepa urampe. Makkeda meloki ga de naitimbang amalatta. Apa engka tau naseng Nabitta de nitimbang amalatta. De toni palete. Gitu. Iyanatu nakkeda pattareka, iya tomi atu ko meko lete ko siratal mustaqim, lete ko cia ko lete engka lalenna. Memang ada hadisnya. Gurutta kemarin itu berapa bulan yang lalu ketika bawakan pengajian di Masjid Nurul Salam Rali, Gurutta Rois Sure, Kiai Haji Asri Kasman LC sempat membahas itu hadis. Tapi di waktu itu saya belum pahami betul hadisnya. Nanti dapat, oh, ternyata iyana hadis. Makkedai Nabitta, engka tau matu ko suri monri, nappai mallalang lao padang mahsyar nijempu. Jaji depa nalettu ko padang mahsyar, nappai lai giri te lao padang mahsyar, ijempu memang ni alena, kemudian dibawa ke ila rafiqil a'la. Makkedai Puang Allah Ta'ala, napodangi malaika, engka ro iyanu, lao mualangnga, bawangnga lao koro yase. Taroangnga koro onrong kaminang matanre, supaya tetap dia aman, terjaga. Jaji de nalao anteri. Maga tasaddi ko to malala melo konroangnge natappa engka tau makkeda, "Nolli ko bapak e, ko rong tama gare ko e." Weh, nyameng pa nyawana. Dega, de nattajeng timbang, de nattajeng antri, de nareto ko siratal mustaqim, aja makkeda timbang amala de. Lai jempu memang tu langsung. Makkeda sahabat e, "Niga iyaro ya Rasulullah?" Makkeda Nabitta, "Nigi-nigi tau massidekka, de nissengngi makkeda niga nasidekkai, tau isidekkai de to nissengngi makkeda niga sidekkai." Iya. Magampang, Pak. Maega pesantren okko Rappeng. Kabente pesantrenna gurutta. Talipongi pabbinana makkeda siaga pakkamajana, anak ko kegana, toko sia syukur tu massikola. Atau kegana yatim ko. Tabe ustaz siaga pakkamajana siuleng. Iya pawajarangi pakkamajana, tapi millau tulunga, aja tapitangnga iya tu nana, aja to tapodang asanna. Aja na tapasiruntuk ka. Tapodattoi millau tulung tokka, aja tapodang iya tu nana makkeda iya bantui. Iya ko salasai matu massikola ro nana e namassu siruntuki saliweng de nengka nirissa makkeda dibantui wettunna massikola. Iyanaro naseng Nabitta tau massidekkai, de nissengngi makkeda niga nasidekkai, tau isidekkai, de to nissengngi makkeda niga sidekkai. Iyatu tau, Pak, depa nalettu padang mahsyar dijempu. Iya ko iyatu anak yatim pasipuru nappa iya ngampallo nappa mappoto le balender mopa iyatu. De na langsung iyatu, le ganrusu mopa. Iya. Itu kuncinya, Pak. De to na mega, Pak. Idi polewe Papua, idi pole Kalimantan, idi pole kega, banyak pesantren di situ. Amanah dan tanggung jawab. Kasih tahu saja, apa nak bani pimpinan, tasapparang anak yatim, apa tasapparang atau kasiasi. Ke kasi de na mampu, maka pola Quran. Itu aja kuncinya. De nissengngi makkeda dibantu, de to tissengngi makkeda niga tau tabantu, Pak, de nengka tite fotona, namo tau na de to nengka tite. Itulah amal rahasia. Iyanatu nakkeda Nabitta, iyanatu tau matu ijempu. Lai bawa lokko ila rafiqil a'la. Sehingga makkeda sibawanna, kegi lai anu nasibamuki ona malala na tadde, makkeda malaika aja musappai. Puang Allah Ta'ala mala. Itu orang yang diistimewakan. Iya. Jadi, de tu namagampang, Pak Bu. Jadi, ada beberapa, Pak, iya ko passidekka tu, kaminang matanrewe, makkuamiro. Yawa-yawana iya tu, ko engka tau millau sumbangi, yalengi goncing onro adita, de apa nulle perang ini. Ko engka tau millau sumbangi, yalengi goncing onro adia, kadang ka goncing nalono muala koro, de nulle perang, Pak, makaraki ko nalamaneng, napanrasai. Pak, mega tu metto to, ko millau de namainga. Iya, kiro. Iya. Banyak hal yang bisa kita lakukan. Termasuk sikiri, sikiri yang dua tuh, Pak, istighfar dengan sholawat. Apalagi ke bulan Rajab. Makkeda itu Nabitta, "Syahru Rajab syahrullah." Iyatu uleng Rajab, ulenna Puang Allah Ta'ala. "Syahru Sya'ban syahri." Iyatu uleng Sya'ban, ulekku naseng Nabitta. "Syahru Ramadan syahru ummati." Iyatu uleng Ramalang, ulenna ummakku. Magi nakkeda ulenna Puang Allah Ta'ala? Iya ulengnge uleng istighfar. Tapi gaini istighfar ta? Istighfar tabaca iya ulengnge, khusus bulan Rajab, perbanyak istighfar. Iya matu ko uleng Sa'bangi, pegai salawa, apa ulenna Nabitta. Iya ko uleng Ramalangi, pegaini mangaji sibawa mappuasa. Uletta iya tu. Jadi iya ko Lailatul Qadar melo talellung, mappamula ko Rajab. Tasappa memang. Iyanatu gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, tellumpulengngi iktikaf, mulai dari Rajab, Sya'ban sampai Ramadan. Iya. Iyo pui di iktikaf, paccappureppi malam ganjil topi. Lao lette tinro tomi, lao mi masigi mangaji silampa, matinro ni. De na lao iktikaf, lette tinro mi. Mepi manre subuh tai noto. Iya ko iktikaf, ite de na wedding malao lisu. De to na wedding sideppe bainena. Iya. De na wedding sideppe baine, rewa wedding rewa, lao boleh rewa mi mattedu. Teddui kade oto no manre subuh, oto no massempajang, nappa ki rewa idi pe malam masigi. Iya biasa iktikaf, tu pui di iktikaf, tengah bani pitelo malam ganjil topi. Lettu mangasigi maccurita cinampa, nappa ma-HP, nappa mangaji silampa, na tinro subuh pina pesedding. Nappa makkeda iktikaf, aga la iktikaf. Lao mi lette tinro. Itu, jadi itu kuncinya. Jadi, tapi dia salahkan nih, yang penting orang sudah berniat untuk melakukan kebaikan. Kadang-kadang atau kemudian Upasangi okko bija-bijanna, eppa aga-aga takkatani masse. Khususna alena almarhumah. Nomoro siddi, aja lalo na de tillau doangengngi setiap puraki massempajang. Paling tidak kiringangi Fatihah sibawa Qul Huwallah dan dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah. Amanah Rasul. Tungke-tungke purata massempajang. Yang kedua, iyako massumbangi, tapatama lalo alena. Artinya, pekkia sipatama, iyako 5000 dita tania kabani, 2000 rupiah untuk almarhum, almarhumah, 3000 rupiah untuk iya. Setiap sedekah ikutkan dia. Walaupun sebenarnya dia dipaccio tetap ilolongeng, cuma dia dapatkan syafaat pahala. Bonusna mi nalolongeng. Tapi iyako alena takhususkan, makanya ko engka dita 10.000 tania kabani, 5.000 rupiah untuk almarhumah, 5.000 rupiah untuk iya. Itu sudah sampai. Aja na niteppu, panitia masigi itu tanggung jawab, apa nateppu, Pak, mega tau maraja bata-bata. Iya. Udah niteppu nasakki kasi na bawa panitia. Masandala baru panitia nasa iya nakapana lia sandala. Apa alena nala ukuran. Makkiro. Jadi niatkan, usahakan itu. Kemudian yang ketiga, narekko takko tingerangi alena almarhumah, tudang-tudangi ga atau manrenreki na takko ingerang, tapappesaui cinampa, assalawaki lao ri Nabitta nappa takiringeng Fatihah. Tembus iya. Iya. Yang keempat, tasiareki guru. Iya tu makanja ladde tolo massiara ko Jumat. Kalau ndak bisa malam Jumat, Jumat pagi. Padai akkalebarakenna, narekko engka tau matoa tuli lagi SMS, tuli italipongi narekko ikiringangi paddoang. Tapi iya ko tollo siarai kiburu'na, padai tu narekko tollo siruntu sibawa tau matoa. Makanya nikmat yang didapatkan orang yang diziarahi itu sama dengan ketika dia hidup, kita berada di sisinya. Makkeda masa tau mate, Ustaz, nabatu maniki isiarai? Makkedai Nabitta, alam kubur itu adalah alam barzah. Barzah itu adalah tirai yang penglihatannya tembus ke dunia dan juga tembus ke alam akhirat. Makkedai Nabitta, lebbi matarengngi parengkalinganna tau matewe na tau tuwe. Makanya makkeda Nabitta, 40 jongkana ajemu tu musalainna onrong pallamungengnge, nangkalinga mopa itu tau matewe. Na iya ko tau tuo na 40 na jongkana aje de na nangkalingai, iyanatu ampai ko to tama kiburu to mabbere selleng. Assalamu alaika ya ahlal kubur. Nangkalinga maneng itu penghuni kubur. Nasaba magai lebbi matarengngi parengkalinganna naidi. Kemudian yang kedua, lebbi matarengngi pakkitanna naidi. Makanya makkedai Nabitta, "Annaumu ahul maut," iya tu matinroe massilessureng sibawa mateangengnge. Makanya ko matinroi te nakatulu-tulu kan makkita. Naita alena lao Jakarta, naita alena lao Juppandang, padahal tattutu matanna. Mata aga napake makkita to katulu-tulu ko mau katulu-tulu. Itu adalah ruh idafi yang bisa tembus ke mana saja. 5 mi menne matinro, nakatulu-tulu pole Jakarta mallau lisu, padahal ko mappasawa i 4 jam. Tapi matinro 5 mi menne. Apa artinya? Orang meninggal itu bisa berada di suatu tempat ketika Allah mengizinkan. Nasaba iya tu tau matewe, ruhnya yang mengatur jasadnya. Iya ko tau tuo, jasad yang mengatur ruhnya. Itu sih salahnya. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله. الحمد لله الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تبلغنا بها كل المقصود. يا جواد يا معبود، يا رحيم يا ودود، برحمتك يا أرحم الراحمين. Jamaah takziah yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, uwillauwi lokko ridi sininna yang engkae hadir, keluarga besar almarhumah Hajah Umma Pawakka. Mari kita sejenak bersama-sama mengirimkan pahala suratul Fatihah kepada almarhumah, mammagi-magi pahala suratul Fatihah mancaji barakka lao ri alena almarhumah, immagi na engka mancaji atajangeng asagenangeng ri laleng kuburu'na, makkotoparo paimeng engkai mancaji syafaat di yaumil akhir kelak, insyaallah. إلى هذه النية كل نية صالح إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد، وخصوصا إلى روح المرحومة حاجة أمة وفقك. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين، آمين، يا رب العالمين. Terima kasih, Bapak Ibu sekalian. Pertama, usampaikangngi makkeda, iyatu yasengnge ketentuan pole ri lalenna agamata, lao ri tassiddie ata, depa nassu mita taja tassiddie tau, Najjanciang memangngi amateangenna ri olona Puang Allah Ta'ala. Pura ririsseng makkeda ajjalengnge, jodoe, dalle'e, baik buruk, itu napattentu Puang Allah Ta'ala riolo de'napa namassu mita tajang atanna. Narampe toi Puang Allah Ta'ala ri lalenna siddi hadis qudsi, kedai Puang Allah Ta'ala, "Man lam yashkur ala na'mai, wa lam yasbir ala balai, wa lam yarda ala qadai, falyakhruj minal ardi falyatlub rabban siwai." Makkedai Puang Allah Ta'ala ri lalenna hadis qudsinna, "Man lam yashkur ala na'mai," nigi-nigi tau de nasukkuruki pappedalle engkae waleng, "wa lam yasbir ala balai," de nasabbara tarimai bala musibah yang menimpanya, "wa lam yarda ala qadai," de naridho, yarega de na ikhlas tarimai takdirna Puang Allah Ta'ala. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Falyakhruj minal ardi falyatlub rabban siwai." Suro iyatu tauwe massu okkoi saliwenna linoku. "Falyatlub rabban siwai," suroi sappa puang nasompai, aja nanaiya nasompa. Jadi tellu aga-aga narekko meloki mancaji ata yang berserah diri. Sukkuruki pappedalle'na, sabbaraki abalae, tarimai ketentuanna. Alena almarhumah, riolo de'napa namassu mita tajang, sebelum dia mengatakan, "Khalastu bi rabbikum," qalu, "Bala syahidna." Pura najjancengengngi riolona Puang Allah Ta'ala ajjalenna. Maka setiap iyatu tauwe jajie, sitongenna tuli takkurammi tu umuru'na, de natattamba. Jadi, iyako napato'i Puang Allah Ta'ala makkeda 60 taung umuru'na iye, setiap tahun itu berkurang. Jadi, sitongenna tu pede mabelai, pede malampe umuru'e, pede macawe'i yang ujue. Na alena almarhumah, tanniapa tu alam akhirat nonroi. Sisapi upakoli, alena almarhumah, tanniapa alam akhirat nonroi. Nappai okko alam barzah, ya, atau disebut juga dengan alam kubur. Iyako alam akhirat, al yauma la yanfa'u malu wal banun. Iyako esso okkoni alam akhirat, de nagaga gunana wija-wijae sibawa waramparang. Tidak mungkin bisa memberi manfaat. Tapi narekko okkoi alam kubur, iyanatu ampai tauwe ko matei makkadami tutup usia. Jadi umuru'na mi tattutup. Tapi pahala yang mengalir untuk almarhum itu masih bisa. Iyanatu ampai iya mina dena cocok ikiringeng pahala tauwe ko okkoni esso kiamat. Na iya panaubba yasengnge alam akhirat narekko kama i lino. Iyanatu nakkeda Nabitta, maupa i tauwe narekko masijai mate. Nasaba engka dua tellu paddimunrinna millau doangengngi. Macilakai tauwe naseng Nabitta ko akamareng lino pampunui. Nasaba makkasama-samangngi tauwe mate na degaga millau doangengngi. Bahkan dalam riwayat yang lain, narampe Nabitta makkeda, "Innajai tau matewe bikene degaga tau tuo." Nasaba iyatu teko matei, leppangngi dosana. Berhenti dosanya. Tapi pahalanya bisa bertambah. Makanya itu teko matei, aga tuli tattambah. Nomor sidi yang jelasnya itu amal jariah. Iya ko makkadete amal jariah, makkadaki di amal lari. Iya ko aturan ukuran agama, iya ko pi haddesae, ko haddesae buka, amal jariah yang paling besar kata Nabi pahalanya adalah mengalirkan air. Itu yang paling besar. Jadi, mengalirkan air, iya ko idi makkokkoe kan sumur bor. Apa iyaro wae, iya ko napake te majjenne, lolongengngi appalang. Sesa jenne'na tauwe nano okko tanae ninungi bere-bere, make appalang, pa maci passidekkai. No iyo ko ure'na serrie, make appalangi. No iyo ko ure'na taneng-tanengnge, kemudian tanaman itu tumbuh, kemudian berbuah, nanre olokolo atau hawanya, semua berpahala. Nainungi tauwe 40 essona, 40 wenninna, nappa cappu ko wettanna. Jadi sebenarnya mengalirkan air itu adalah pahala yang tiada henti. Nasaba ciceng yakkuragai, na iyaro wae tuli massolo matteru. Nah, itulah sehingga sumur masjid, sumur di pesantren, sumur di panti asuhan, di mana pun, yang penting napakkeguna tu wae, iyanatu tau maladde matanre appalanna. Jadi itu pahala yang paling besar, itu kata Nabi. Kemudian, iyaro ko agamata, memang kuncinya begini. Ka aturanna agamae nigi-nigi matana i decenna naiya jana, salama'i. Na nigi-nigi tau matana i jana naiya decenna, macilakai. Artinya aga? Iya ko mate tauwe, dosanya berhenti. Leppangi dosana. Tapi pahalanya bisa jalan. Ukuro kelebihanna. Jadi, iya ko leppangi dosae, iya ko to tuo, pada-padai. Tama dosa, tama ti pahalae. Nasaba tidak ada orang terlepas dari dosa dalam sehari. Degaga. Iyanatu nakkeda Nabitta, namelo lao massempajang ummakku, nalai Puang Allah Ta'ala ero dosae napatadangi ko salengkana sibawa kulunna. Iya ko rokoi sibawa ko sujui, taddenna dosana pada taddenna dodongnge pole ri takkenna ajue. Tapi engka dosa naseng Nabitta de naleggai sempajang parellue. Napasipulungi Puang Allah Ta'ala, laopi majjuma iyatu tauwe nappa nalegga Puang Allah Ta'ala. Jadi sitongenna iyatu sempajang parellue, lao ko sempajang parellue, pallegga dosa. Kemudian yang kedua, dari Jumat ke Jumat juga adalah penghapus dosa. Bahkan dari wudu ke wudu, kata Nabi, dari umrah ke umrah, dan dari haji ke haji. Iya. Jadi sitongenna iyaro pallegga dosa mega. Makanya sitongenna iya ko to tuo, ka de napaja tama. Tapi iya ko to mate, kecuali iyaro tauwe wettunna tuo engka onroang akkibua dosa nakkibua, oh, itu jadi masalah. Termasuk iya sitongenna, Pak, kalau ukaji wi haddesa, jadi degaga haddesana, tapi iya ko ikaji haddesa, nala garis, polisi tidur. Nala garis. Nasaba iya ko laloi tauwe namarasa terhalangi atau masussa pappeneddinna, siaga lurenna otoe masussa, seko to tu tau yonroi madosa. Iya. Jadi iya tu ko parenta agama, iya ko engka batu okko lalengnge atau engka roppo okko lalengnge, nasuroki Nabitta lagaiwi, nappa makkeda Nabitta itu adalah sedekah. Laleng maggoro itu tu, passidekka itu. Tapi mega to tau ko mabbaja benrangi, nappeangi serrina lako bata. Iya. Iya nonna wasengnge makkeda polisi tidur. Nakennaki. Ini bisa menjadi dosa jariah. Nasaba iyana de naleggai tauwe, natuli masussa tekko tu ko laloi. Siaga eganna tau yonroi madosa. Naciddi bawang tau isussai ri wettutta tu okko lino, wedding maddatu taung tertunda tau wettama suruga. Marepa urampe iyaro, umacarama ka, karena memang ada di dalam kitab risalah. Makkeda engka tau, Pak, di palapa karoma mi nassilikeng isi, tertundai tau tama suruga 500 taung ettana. Pole manre daging unta ko bale bolana sahaba'na, narewa pole koro bolae, dare'na tauwe nola mappasilasu, mappasiterru lao bolana. Tapi engka daging maddekki okko isinna, naleppa seppi wi di palapa karomana tauwe nassilikeng isi. Gara-gara iyaro di palapa karomana nassilikeng isi, 500 i tau tertunda tama suruga, nasaba okki padang mahsyar maccenne, sappai iyaro punnana dare untuk meminta kehalalannya. Iyana alasang nassabari ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nappaseng-pasengeng, aja lalo mulemme'i tassiddie tau narekko matei, narekko engka inrenna na degaga tau tanggung. Iya. Jadi sisapi pakkoli. Aja jolo murusu iyatu tau matewe, narekko iyatu tau matewe engka inrenna, na tidak ada yang bisa menanggungnya. Magai ada dua. Orang yang punya utang itu ruhnya mu'allaqun bainas sama'i wal ard, taggattungi. Yang kedua, iya ko okko pi esso ri monri na to melo makkamaja, maka tau ciddi isappa, na sininna ise'na lino engka maneng okoro. Mappammulai tau mate pammulangnge lettu tau mate paccappurengnge, sissebbuni tau lino. Nasi mappammulai anakna Nabi Adam, Kabil siba Habil. Nasaba iyatu Kabil iyanaro mpunoi Habil. Iya, jadi iyanaro tau mate pammularo di masanya keturunannya Nabi Adam. Jadi tau mappammula koro layawa, lettu matu kama lino, engka maneng ko padang mahsyar ripasipulung. Nako tau ciddimi isappa, aja nana tau makkeda ise'na lino. Tau rappangnge bawang ipasipulung okko lapangangnge, nappa isappa ko tau ciddimi, mapeddi ulu isappa, idalle ko iruntu. Iya, manessa tau rappangnge mi he. Apalagi to makkeda tau Sidrap, ipasipulung manengngi nappa isappa, mallalengngi matteru. Kira-kira iyana passabareng nakkeda alena pangulutta Khalifah Abu Bakar As-Siddiq. E Puang, aja taloi taro-tarota, bettuanganna aja umate Puang, narekko engka mopa sangkutakku lokko tauwe, sibawa engka mopa sangkutanna tauwe lokko ria. Coba. Iyana parellu palempurengngi. Pa mega tu tau, ko engka gaganna ninreng tauwe makkeda de, okko pi esso ri monri lo singakko. Kan biasa kan makkoro? Gitu. Iya. Biasa ko engka gagatta yappinrengeng kan? Misalnya dita ninreng tauwe, nakkeda de, okko pi esso ri monri lo singakko. Sitongenna iyatu tauwe, itu tau rogi iyatu. Tau rogi. Jadi, iyako ninrengi tauwe agagatta, attokang memang yati. Attokang memang yati. Makkedae Puang, iyako nawaja iyaro diku ninrengi bara'na, lau tarimai. Tapi iyako de nulle mpajai Puang, uhallalakeng. Tullega kira-kira? Iya, kecuali. Makie. Inreng nahalangiki tama suruga. Pappinreng nahalangi toki tama suruga. Nasaba iyako inreng itajengngi untuk iwaja. Iyako pappinreng itajengngi tauwe wajaki nappaki wedding tama. Nasaba de namungkin tama suruga tasidde tau narekko de namapaccing maneng iyaro urusanna. Iyanatu nakkeda alena Pangulutta Khalifah Abu Bakar, inreng pappinreng pada-pada ko natolak tama suruga. Makanya di dalam Al-Quran disebutkan, "Wa an tasaddaqu khairul lakum." Iyako engkau putihkan, narekko muaddampengiwi, narekko mubettonganna musarahkanni, maka pakkubaliro, maka "Wa an tasaddaqu khairul lakum," kata Allah. Itu yang lebih baik bagimu. Nasaba nasessa ko mati. Iya. Makanya onna makkedaka lao pagguruki, makkeda iyako engka gagatta ninrette tapakkiro, makkeda, "Puang, iyako nawajai utarimai, tapi iyako de nawajai uhallalakeng." Iya. Magai iyako mateki matu, de naga urusatta. Iya, de melo diparengkalingai. Apa de tongeng tu nawajai. Iya. Aja taparengkalingai. Anakta naga tapodang, makkedana, engka tu diku ninra yanu 10 juta. Jancinna makkeda siulemmi. Tapi pole kammai mate-mate ku baja sangadena, na de nulle waja iyaro inrenna, uhallalakeng itu. Tapi iyape ko nawajai, tarimai. Makkedaki marejjing. Makkukkuwae makkedaki marejjing. Tapi iya matu ko sori monri, magata ko pada masyar. Engka tau sijakka polokko ulunna matanna essoe. Tania wae puse, nala puse, tapi darah yang terkucur dari ujung-ujung rambutnya. Tetto tauwe de gaga accinongeng. Iya ko barisa pammulangnge naseng Nabitta 3000 tau mattajeng nappa wedding tama suruga. Iya ko tau ciddi isappa namelo ni tama suruga na gara-gara di 10 mi juta, nagenna mo pahalata ipake tama suruga. Apalagi ko namaseki Puang Allah Ta'ala, tapi makkeda Puang Allah Ta'ala tajengi, selesaikan ijo urusanmu. Iya. Tasakamai makkeda iya mi pinrangi tauwe salama, na de tasalama, nasaba mesti laiadili jolo, nappaki wedding salama. Coba kare. Iyanatu nakkeda tomatoatta riolo, iyatu pappinrengnge, na iyami napappinreng ko nawajai tauwe. Iya ko pa nalai tauwe tu tania pappinreng, papparimeng biasanna. Nah. Itu kanja'na pahanna tomatoa riolo. Anak monri to manatu. Maka rajin. Kira-kira. Jadi, itu ko bicara agama ki. Kemudian, iye, makkedaka onna ko mabbicara urusan ya, oke rolo. Tapi engka dua kalimat napake tau panrita itu malempu. Makkeda iya ko pammasena Puang Allah Ta'ala napakennai ako, mulolongengi pammasena Puang Allah Ta'ala. Namo maga dosamu eganna, namo maga rajanna kesalahanmu, tetap ko salama. Ko pammasena Puang Allah Ta'ala. Nasaba makkedai Puang Allah Ta'ala, "Inna rahmati taghlibu ghadabi." Iya pammaseku yase inaiya caiku. Tapi iya ko keadilanna Puang Allah Ta'ala napake mukkuruki, namo maga biccu'na dosae, tette'ki adili. Itu kuncinya. Iya manaro takkatenni. Makanya iya ko makkeda namo maga rajanna dosae, pokokna namo idi sininna dosae engka maneng tajama, tapi iya ko pammasena Puang Allah Ta'ala napake mukkuruki, tette'ki salama. Tapi namo maga biccu'na kesalahatta, narekko keadilanna Puang Allah Ta'ala napake mukkuruki, maka pasti laiadiliki. Iyanatu ampai to panrita riolo nappagurungeng, setiap ibadah yang kau mau lakukan, bacai, "Ilahi anta maksudi wa ridhaka anta matlubi." Iyana mega napasala tau. Saya itu kalau mau sholat, mau membaca Al-Quran, meloka massikkiri, semua saya baca itu. Nasaba tania sempajang bawang. Apa iya ko maddeke pahalami, manessa de nagenna. Masa makkeda pahala melo pagenna, de memang nagenna. Na makkeda Nabitta pura napau, de gaga tau tama suruga nasaba amala'na. Pammasenami Puang Allah Ta'ala isba syafaat. Iya ko amala bicara na de baja genna, na lima mi manne massempajang na sitengah jangi maggosip, na bangkerroki. Nama-nama ini gare. Siladdaki. Namu iyaro lima menne, Pak, de tona makanja paringerrang. Iya, maderri 2 mi menne maringerrang iyaro sesai kalesse-lesseni. Iyanaro melo ipake mangolo, depi gaga dosana mate, depi gaga dosana docili, depi gaga maraja bata-batae, depi gaga kamanani rupanna. Na iyanaro naro massempajangnge 3 menne melo ipake, ih, pajaiwi. De gaga. Iyanatu nakkeda tau panrita, iyana tania pammase, tania syafaat manrasa. Makanya, mana ro tabai, maki massempajang, "Ilahi anta maksudi." Idi Puang wakkattai he. "Wa ridhaka anta matlubi," pammaseta mi Puang malada uharapkan. Ya ko meki tambai, "Wa atini mahabbataka wa ma'rifatak." Gitu. Jadi, bisa minta itu. Iya ko depe tu lihat, ya banaro, "Ilahi anta maksudi wa ridhaka anta matlubi." Idi mi Puang wakkattai he. Aja takkada, pahala mi ulellungi. Degaga. Iya. Iyanatu nakkeda, tapi pattareka iya. Aja tasalah pahami, harus saya jelaskan. Makkeda iya nengka tau massempajang na suruga mi nacinnai kapere. Iya nengka tau massempajang nasaba mitau mi tama ranaka kapere. Itu kalau pattareka. De nasala iyaro, Pak. Yang penting ipahami. Makkeda iyaro suruga, tania Puang, makhluk mi. Nasaba Puang Allah Ta'ala makkibbuai suruga. Puang Allah Ta'ala to makkibbuai neraka. Jadi iya ko anu yakkibbua makhluk. Na iya sempajangnge Puang Allah Ta'ala yakkattai, tania makhluk e. Ah, makanya makkeda ko massempajang ko na suruga mi mucinnai, berarti salatmu itu adalah untuk makhluk, bukan untuk Allah. Makanya itu adalah musyrik. Tapahami? Iya, tasalah paham, eh? Makkeda, wah, napala memang uleng dua sempajang, cocok ni. Cocok ni, de nasalah. Tapi aja nato massempajang gara-gara suruga. Usahakan ibadah karena dapat rahmat Allah. Makanya makkedaki itu, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Jadi tujuatta tu hadere liya'budun, untuk menyembah. Iya, massompa itu. Iya, aja na mega cincolanna, aja na mega makkodo-makkodo. De na marigaga untuk motivasi. Pada mi ko engka anak-anak to, ko ringki sidi ko lia ko sepeda. Na tania aja iyaro ringki sidi ne lalu melo mi ko maccai. Makkiro. Iya, ko loko masigi mappappalanna. Tania iyaro pahalai maladda nabutuhkan Nabitta, tania iyaro aga pale. Melo i Puang Nabitta narekko namaseiki Puang Allah Ta'ala. Itu kuncinya. Jadi, natu ampai engka wanita WTS, asu mandakka mina pinu naijami tama suruga, nasaba pammase, napakeangngi Puang Allah Ta'ala mukkuru. Ya, makkiro, iti ampai detu gaga Pak Wadi te capa, makkeda ustaz iya, belum tentu salama. Belum tentu. Iya mi mannessa salama tu tau panrita matewe lettu madeceng cappa namateangenna. Bangsana gurutta Kiai Mui manessa. Lettu cappa natutungenna makanja ibadahnya. Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle makkoto. Iya idi ede panirisseng, de to katello gimpe cappana. Kan makkiro. Kan tidak ada yang tahu. Makanya yang paling ditakuti ulama itu adalah su'ul khatimah. Yang paling ditakuti. Nasaba iya ko cappana masalah, masolang. Kan makkiro, iya ko makkeda te pareman, de na marigaga, yang penting de na pareman na mate. Iya ko makkeda paboto, iya tu paboto makkeda to panrita, yang penting de manci paboto gangka mate. Iya ko nadapi wettunna nalekko hidayah Puang Allah Ta'ala mutobakang, na iya tu tau toba e nasa Nabitta pada narekko de nengka napigau dosa. Kan makkiro. Tapi de tosi nawedding ala ukurang iyaro nakkeda taro di pale melo pak mate utoba. De nakko tu lakala mau. Kan makkiro. Makanya berbaik sangka terhadap Allah itu penting. Iyanatu makkeda la taqnatu min rahmatillah, aja mupetturennu pole pammasena Puang Allah Ta'ala. Pokoknya setiap atas salam, saya dapat itu di salah satu kitab, engka tau, Pak, jama-jamanna Islam fasik, tania musyrik ya, Islam fasik. Yasengnge selleng to pase, passempajang tapi tuli makkibua mati dosa. Sempajang. Jadi iyaro ko pole boto, de natinro ko de nabaca suratul Mulk. Iya na pole boto, rewe jo majjenne. De natinro, tappa mala Quran, nabaca tabaraka, napala. Aso wenni-wenni nabaca, tapi paboto mato. Gitu. Paboto, iya na riaseng selleng tapi pase. Tapi iya na rewe, nasaba pole makkutana-tana ko tau panrita, makkeda, "Iya matu naraka nomoro siaga naro kira-kira wonroi." De nakkeda suruga siaga wonroi, napodani makkeda de sakkeda naraka siaga na ya wonroi. Makkeda manengka nasa, na sininna dosae mappammulai nenena lettu appona kamanani ujama. Makkedai ero tau panrita de, tobakeng. Nasai natuli toba mokka maje natuli marajji toji usalaiye. Makkedai tau panrita napasengi paki pale. Iya ko pura ko tassala makkoro iya murewa, aja mutinro ko de mbaca suratul Mulk. Tabaraka. Nasaba iya ko iya tu wedding sapa macam mangaji. To. Rewa na pole boto itu yang pesanna ulama ero tuli nakkatenni. Nabaca, nabaca, nabaca. Napala. Dalam riwayat, wettunna mate iya tauwe, engkai malaika'e pole paccalla kuburu'e. Engkani pole melo callai, makkedde iye suratul Mulk, ku ilaleng watakkalena iya onna tauwe makkeda aja mucallai. Engka ka ilalenna. Makkedai malaika, "De na cocok, de nicalla na tau liwa eganna dosana iye." Nasa cocok ni maega tapi engka ka ilalenna. Iya ko meko callai, passuka. Taroni aja wancaji sura ri lalenna Korang. Alaporo ko Puang Allah Ta'ala. Na iya malaika e de na barani pigau ina reko tania passura. Rewa mallaporo ko Puang Allah Ta'ala nasa engka je suratul Mulk. De gare na melo ko icallai makkeda Puang Allah Ta'ala aja mucallai. Iyanaro nasengngi tau panrita makkeda, Nabitta tentu makkeda, suratul Mulk itu adalah surah Al-Munjiah, perisai dari azab kubur. Iya. Iyanatu nakkeda to panrita apa lai? Engka lalo runtu okko kitta e makkeda nigi-nigi baca Suratul Mulk, wenni-wenni gangka napala itu, de naburu, de nanrei tana watakkalena. Barakkana Suratul Mulk. Iya. Tabaraka de tona mabekko ibaca, maponco-ponco mo. Tapi makanja ku ya apa lai? Iya, apa lai iyaro? De istilahnya ka, ya, makie. Ini juga perlu saya luruskan. Iya ko makkeda te syafaat, yasengnge syafaat pattulung. Ko to makkeda syafaat pattulung. Sininna syafaat e, syafaat anak perempuan, syafaat ulama, syafaatna nabitta. Okko pi naraka ni yewai. Okko pi naraka. Jaji tama pi naraka nappa yewai. Iya tosi syafaatna korangnge najagai tauwe na de natama ranaka. Sisalai. Jadi, iyako syafaat anak perempuan kan makkeda Nabitta, iya nanigi-nigi tau salai dua atau tellu anak makkunrai ahli ibadah, ibu bapaknya tidak disentuh api neraka. Pakai selamat tu. Itu ampai makanja ko engka wija-wija makkunrai. Iya, akkibuani. Dua atau tiga. Siaga anakna almarhum? Oh, 12. 12. Makkunrai siaga? Alhamdulillah. Masih hidup semua ya? Iya. Saya sebenarnya kemarin, Pak Bu, tak bagi dua pikiranku. Karena pas dapat telepon dari Kakanda Ibrahim Daru, Pak, beliau sudah meninggal, saya ada tugas ceramah di Kera, itu mulai pagi sampai malam. Beliau ini luar biasa. 2 minggu yang lalu saya ketemu dengan beliau. Dan beliau mewakafkan tanahnya untuk pesantren. Baru 2 minggu yang lalu datang di pondok, kemudian mewakafkan tanahnya untuk pondok pesantren Tahfizul Quran. Itu yang membuat saya sebenarnya kemarin agak kaget. Nasaba mungkin memang sudah ada tanda-tanda dari beliau itu sehingga dia sudah berusaha keras untuk mewakafkan memang. Dan itu amanah untuk pondok kami yang harus kami tunaikan memang. Jadi, amala makkero, Pak Bu, de napettu. Almarhumah ini nalolongeng. Berarti lo sudah mendapatkan. Makanya upasangi, Pak Bu. Iya tu ara'e nakatenni massa iya tu. De namelo lisu lao ri pammasena Puang Allah Ta'ala ko de gaga wakkafa. Nasaba beliau juga tadi menyampaikan ke saya bahwa beliau berpesan makkeda, iya tu ko yakkatenni mopi, depa tu niappunnai. Tapi iya tu ko yabberenni, yappunnai. Itu kalimat sangat dalam maknanya. Selama idi mopa mappunnai agagae, Pak, depa tu niappunnai to. Nasaba iya ko mate, makkedami tu amanah, titipan. Tapi iya ko to mate, napura yabbereng agagae sebelumna, nappa tu yappunnai. Tasakamma iya tu lawangnge pakewe, Pak, tania tu idi punna. Anu natitip ni Puang Allah Ta'ala. Makanya, iwaja tu sekka. Tapi iya ko pura iwakkapaka, pura yassidekkang, dena tu diwaja sekka. Nasaba maga yappunnai maneng memettoni. Tasakamma itu pada ko to tuo, Pak, mako cocok. Wija-wija maderri au ko tu makkeda iya tu anakta, idi na tuo makkokoe, aja na tauwe. Idi na tuo makkokoe, manessa mappahangi agama. Akkasiaga tasiarai kiburu'na tomatoatta matewe lalenna sitaung. Akkasiaga ki lao masiara kuburu sitaung. Palingan akkadua, iya mena genna katellu ko pura mappabbotting, pabbotting pura mena bawa. Negara. Makkedaka, idi na he, mappahangi agama. Idi na maladde mopa mappuji ko tomatoae. Akkaduami, akkatellumi sitaung lao masiara kuburu. Maga pa wija-wijatta matu de na napahang. Iya ko alena melo irennuang maga. Makkedaki napojika, makkeda tomatoatta riolo, iya ko wija-wija murennuang buta ciwali ko, iya ko tau laingnge murennuang buta rapa. Bettuangenna anakmu lagi murennuang, depa na mungkin itu, belum penuh. Nasaba magai, iya ko to mate, seandainya tissengi maga sijakna nalupai kita ko to mate, na degaga to tajampang. Iya. Makkeda lakkaita upoji, upoji, iya, masa gede nak baine ko mate. Tuki lagi melo mabbaine pada ko to mate. Nah, begitu. Idi lakkai makoto. Dan itu kunci tu, Pak. Mestinya engka gaga tappunnai. Masa idi tahangi tiga ro engka gaga icinna yanre na de nielli. Demi untuk mappasipulung waramparang. Tapi mateki matu sapuripala cappa'na dega yappunnai. Wija-wija rennuang, ikiri lo Juppandang massikola, iya mi natalipong ko cappu idina. Iya ko engka kirimang, ikiringang, ma-SMS mani kada lettu ni kirimatta. De nengka nakkutana-tana tu makkeda sehat-sehat muki ga. Purani ga tu manre, maga-maga tu, de nengka. Manessa tuki apalagi ko to mate. Tena tennia idi makkibbuarengngi wakka pa aleta manrasaki. Manrasaki. Nasaba ka makko amalae de nanulle. Iya makanja ko engka agaga tennia idi jamin engka pole. Iyana tu ampai makkeda Nabitta, "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala banallahu lahu baitan fil jannah." Nigi-nigi tau bangun masigi ko lino karena Puang Allah Ta'ala, bangungang istana ko lalenna suruga. Kan makkiro. Bettuanna ko meko mappunnai bola ko suruga, bangun masigi ko, na de to nakkeda Nabitta nigi-nigi makkibua ciddi masigi, de. Makkedami nigi-nigi bangun masigi, namo sisa bisa meta sumbangan. Iya nonroi muita massempajang iya tu manessang kappalatta. Makanya ko to massumbang ko masigi aja na ciddi masigi. Sininna masigi ko rappa sumbang manengi. Iya ko sira 10 sa meta sumbang ti ciddi lokoro, ciddi lokoro, ciddi lokoro. Talai. Apa iya ko ciddi mi masigi, naruttungi te tu masigi sabarani. Kan de na jalan. Iyo buko 10 masigi to mabbaranna mo, iya ko de nonroi te mabbere jamang kamu, oh harap ka pole koro. Makkuani tu naisuroki talai passidekka. Itu kuncinya, Pak. Masa gitu bawa, Pak. Ada masanya kita dipanggil. Nah, bertahap. Iya, nakabur, napakkita mammula, na mangilu tu. Tanra maneng itu. Iya. Dan pasti. Jadi usahakan ini kau wakaf. Yang kayak hadir aku yang merubah podangi, Pak. Nasaba iyami riharapkan, iya ko mateki ka tuli jala pahalana. Iyanatu nakkeda Nabitta, seandainya yalengi kesempatan tau matewe untuk rewe cinampa ko lino, melomi massidekkangi warang paranna. De nakkeda melo lao umrah, de nakkeda melo lao Makkah, pa iya umrah iya ku ijamai, to malolongeng appala selesai mentok, tidak mungkin bertambah. Tapi narekko wakka, Pak, iya napura ijama cicang, lettu kama lino tu de napaja lolongeng. Selama namanfaatkan tau, jala makkeda iya ko umrah, iya tajokka cicang. Ko sisebbu appalanna, rewaki, de naga tambahanna. Na masalah to tu, ko meki jokka lao umrah nengka tau tewa sisala, sabaraki. Pak makkeda Nabitta, "La yahillu lil muslimin an yahjura akhahu fawqa salasa layalin." Wassakkarakko engka tau de nasewa ada pada nasala naliwengi tellung esso. Masa meki lao siruntu Nabitta na yassakkareng. Makanya itu pangumrah loki jolo, poda maneng iyaro tau tewa sisala makkeda to siaddampa-dampengeng meka kasi lo siarai Nabitta he. Siaddampa-dampengeng de kamma. Lettu'ni Makkah, "Labbaik Allahumma labbaik." Makkeda Puang Allah Taala, "La labbaik la, de gaga muli ko lokko." Magani. Menjadi masalah. Makkeda tau panrita, "Namo cica mo jokka, Nak, narekko mupassukku-sukkumui, ademu sebelum jokka." Iya nanti ampai poda pangumrah 40 essona sebelum jokka ko jagai memang ni, mappamula pakeangnge, mappamula timummu, mappamula anrewe. Nasaba engka hadis Nabitta, "Man akalal haram lam tuqbalu salatu wa du'a arba'ina yauman maniya." Nigi-nigi manre anre haram, 40 essona 40 wenninna tattola ibadana. Mannennung magani ko to manre anre haram nappa to jokka, Muhammadar Rasulullah. 10 mi dua essona koro nappa 40 essona anre haram, lettu rewaki pole umrah de mopa diterima. Iya. Ini penting saya sampaikan. Pada miro to manggala maloli sulo umrah, tapi katellu sitaung aja napa cicani jokka. Iya rokka dua ro bangungan ni masigi. Iya, tabantu ni silessuretta ko engka de namampu. Pak makatotti to maloli sulo umrah nappa kasi silessurenna kasi degaga modalana degaga duina. Iya, maloli sulo umrah mega, tapi de to gakko rappa degaga. Iya. Nah, iya tu umrah ibadah pribadi. De namannennung pahalana. Iya. Tenang namai gare. Dan itu ibadah sunnah. Iya namanya tau makkokko apa? Mendaftar haji, lai pittauni nasawai 35 taung, 40 tu taung, 32 taung tu de mujokka. Ay alabanni di mudaftari umrah mujokka jolo, umrah bawana jolo. Purani mendaftar haji, napassu idina, nappa mendaftar umrah. Iya tau make itu, Pak, tau sigilingang otakna. Magi makkeda sigilingang otakna. Masa iya ro sunnah mupatuju nappa wajib de mujama? Iyaro dimu ko nadapa nomor porsi, addaftarko, aja na plus umum e. Iya ko de tajokka, bukan karena kita tidak mampu, tapi karena aturan negara, maka kita sudah dapat pahala hajinya. Ataupun nanti ko mateki, nengka anakta menre haji, maka dia bisa haji, bisa hajikan kita karena kita sudah berniat dan sudah mendaftar. Makkiro, mega apa tu patterapel, patterapel kabi-kabi rasa, ai umrah bawang ni jolo, haji biccu mo senero. Iya, nyo. Makkeda maga kale barakanna, iya ko engka tau passu iya tu dina pura mendaftarkan haji, napassu nappa mendaftar umrah, pada lebba iya tu teko nabalui motoro'na nalliangi helleng. Makko lebba tu. Atau nabalui bolana nalliangi addeng, iya tu. Nabalui HP-na nalliangi pulsa, pada-pada iya tu. Iya, kenapa makkeda tau sigilingang otakna iya tu. Iya, tadaftar ya leta. Iya ko dapat nomor kursi, amakkoni. Illau donni, iya ko sujud paccappureng ki lalenna sempajangnge tillaui. Sujud paccappureng. Allahumma rzuqni ziyaratal haramain. Baca kapitu, insya Allah. Napasiruntuki Puang Allah Ta'ala. Iya ko dena ko lino, ko pesuru monri. Dan ada orang diumrahkan itu dalam mimpi. Haji dalam mimpi itu. Iyana tu nakkeda to panrita, mutarimani hajimu, Nak. Iya. Itu penting, Pak. Apalagi makkokko apa travel maka gala mapperganda. Tapi dia tu kagak kurang dia tu. Iya. Iya. Saya tidak larang, silakan berangkat. Kak donna je Nabi Ibrahim tu. Ya wettunna nataro anakna okko Mekah, kak dia tahu-tahu. Padang pasir yang tandus. Tau dangkami kongkar lalo, tau polemi. De je gaga-gaga metu. Nasalai bawa baine lolong anak mabiccu mopi he. Depa gaga sakara kenre, de gaga anre nasalaiang he. Iyana tu naillau doang Nabi Ibrahim, nataroi anakna. Naillau doang supaya macenning yatinna tau tama. Yang macenning ni atinna tettama, ko tamani tauwe, napaccotoni agaganna. Iyanatu ampe ko makkang, kamana rupana anrewe. Kaju sala, kaju panasa, kamaneng. Makko mani batena patugase lawai na laba manemmui. Ye, donna Nabi Ibrahim. Namo apekko batena tellawai, na donna Nabi Ibrahim. Engka ko bandara na, nalawani te paressa maneng anrewe, ina laba mui, engka mui bajabu, laba, engka mui, laba maneng mui baccelong. Niga, magi nakor, napurani paressa maga tapi lolos. Itu doanya Nabi Ibrahim. Onro tona te de nulle tembus malalo ke, lalo Vietnam, lalo Afrika Selatan, lalo Amerika Latin, pokokna pikku carana natama, itu doanna Nabi Ibrahim. Iyanatu nakkeda to panrita, iya ko to mabbalu-balu, baca iyatu doanna Ibrahim. Ni, iya ko engka masigi, cia maso maroa pabbere jama, nasuro imanna baca doanna Nabi Ibrahim. Na malomo tai massumbang, na mega tollo mabbere jama. Tapi tasappai aja nupedangi. Iya. Jadi, itu kuncinya, Bapak. Jadi sebenarnya dalam agama ini tasappai. Engka tu agaga, Pak, malomo gampang jama, tapi mega appalanna. Iya, itu. Iya, jadi sappai iyaro makkeda engka tu agaga, de na to siladde, de to siladde. Cicemmi makkasiwiang makoro. Tapi biasa urampe tu. Marepa urampe. Makkeda meloki ga de na itimbang amalatta. Apa engka tau nasa Nabitta de na itimbang amalatta. De toni palete. Gitu. Iyanatu nakkeda pattareka, iya tomi atu ko meko lete ko siratal mustaqim, lete ko cia ko lete engka lalenna. Memang ada hadisnya. Gurutta kemarin itu berapa bulan yang lalu ketika bawakan pengajian di Masjid Nurussalam Manrali, Gurutta Rois Sure, Kiai Haji Asri Kasman LC sempat membahas itu hadis. Tapi di waktu itu saya belum pahami betul hadisnya. Nanti dapat, oh, ternyata iyana hadis. Makkedai Nabitta, engka tau matu ko suri monri, nappai mallaleng lao padang mahsyar nijempu. Jaji depa nalettu ko padang mahsyar, nappai laigiri te lao padang mahsyar, ijempu memang ni alena, kemudian dibawa ke ila rafiqil a'la. Makkedai Puang Allah Ta'ala, napodangi malaika, engka ro iyanu lao molangnga, bawangnga lao koro yase. Taroangnga koro onrong kaminang matanre, supaya tetap dia aman, terjaga. Jaji de nalao anteri. Maga tasaddi ko to malala melo konroangnge natappa engka tau makkeda, "Nolli ko bapak e ko rong tama gare ko." Weh, nyameng pa nyawana. Dega, de nattajeng timbang, de nattajeng ngantri, de nareto ko siratal mustaqim, aja makkeda timbang amala de. Lai jempu memang ti langsung. Makkeda sahabat e, "Niga iyaro ya Rasulullah?" Makkeda Nabitta, "Nigi-nigi tau massidekka, de nissengngi makkeda niga nasidekkai, tau isidekkai de to nissengngi makkeda niga sidekkai." Iya. Magampang, Pak. Maega pesantren okko Rappeng. Kabente pesantren na gurutta. Talipongi pabbinana makkeda siaga pakkamajana, na nakko tu kegana toko sia syukur tu massikola. Atau kegana ayati moko. Tabe ustaz siaga pakkamajana siuleng. Iya pawajarangi pakkamajana tapi millau tulunga aja tapi tangnga iya tu nana aja to tapodang asanna. Aja na tapasiruntuk ka. Tapodatte millau tulung tokka aja tapodang iya tu nana makkeda iya bantui. Iya ko salasai matu massikola ero nanae namassu siruntuki saliweng de nengka nirissa makkeda dibantu wettunna massikola. Iyanaro naseng Nabitta tau massidekkai de nissengngi makkeda niga nasidekkai, tau isidekkai de to nissengngi makkeda niga sidekkai. Iyatu tau, Pak, depa nalettu padang mahsyar dijempu. Iya ko iyatu anak yatim pasipuru nappa iya ngampallo nappa mappoto leba lember mopa iyatu. De na langsung iyatu, lai ganrusu mopa. Iya. Itu kuncinya, Pak. De to na mega, Pak. Idi polewe Papua, idi pole Kalimantan, idi pole kega, banyak pesantren di situ. Amanah dan tanggung jawab. Kasih tahu saja, apa nak bani pimpinan, tasapparang anak yatim, apa tasapparang atau kasiasi. Ke kasi de na mampu, maka pola Quran. Itu aja kuncinya. De nissengngi makkeda dibantu, de to tissengngi makkeda niga tau tabantu, Pak, de nengka tite fotona, namo tau na de to nengka tite. Itulah amal rahasia. Iyanatu nakkeda Nabitta, iyanatu tau matu ijempu. Lai bawa lokko ila rafiqil a'la. Sehingga makkeda sibawanna, kegi lai anu nasibamuki ona malala na tadde, makkeda malaika aja musappai. Puang Allah Ta'ala mala. Itu orang yang diistimewakan. Iya. Jadi, de tu namagampang, Pak, Bu. Jadi, ada beberapa, Pak, iya ko passidekka tu, kaminang matanrewe, makkuamiro. Yawa-yawana iya tu, ko engka tau millau sumbangi, yalengi goncing onro adita, de apa nulle parang ini. Ko engka tau millau sumbangi, yalengi goncing onro adia, kadang ka goncing nalono muala koro, de nulle parang, Pak, makaraki ko nalamaneng, napanrasai. Pak, mega tu metto to, ko millau de namaiga. Iya, kiro. Iya. Banyak hal yang bisa kita lakukan. Termasuk sikiri, sikiri yang dua tuh, Pak, istighfar dengan sholawat. Apalagi ke bulan Rajab. Maka itu Nabitta, "Syahrul Rajab syahrullah." Iyatu uleng Rajab, ulenna Puang Allah Ta'ala. "Syahru Sya'ban syahri." Iyatu uleng Sya'ban, ulekku naseng Nabitta. "Syahru Ramadan syahru ummati." Iyatu uleng Ramalang, ulenna ummakku. Magi nakkeda ulenna Puang Allah Ta'ala? Iya ulengnge uleng istighfar. Tapi gaini istighfar ta? Istighfar tabaca iya ulengnge, khusus bulan Rajab, perbanyak istighfar. Iya matu ko uleng Sa'bangi, pegaiwi salawa, apa ulenna Nabitta. Iya ko uleng Ramalangi, pegaini mangaji sibawa mappuasa. Uletta iya tu. Jadi, iya ko Lailatul Qadar melo talellung, mappamula ko Rajja. Tasappa memang ni. Iyanatu gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, tellumpuleng iktikaf, mulai dari Rajab, Sya'ban, sampai Ramadan. Iya. Iyo pui di iktikaf, paccappureng pi malam ganjil topi. Lao lette tinro tomi, lao ri masigi mangaji silampa, matinro ni. De na lao iktikaf, lette tinro mi. Nepi manre subuh tai noto. Iya ko iktikaf, ite de na wedding mallau lisu. De to na wedding sideppe bainena. Iya. De na wedding sideppe baine, rewa wedding rewa, lao boleh rewa mi matteddu. Teddui kade oto no manre subuh, oto no massempajang, nappa ki rewa idi pe malam masigi. Iya biasa iktikaf, tu pui di iktikaf, tengnga benni pi tello malam ganjil topi. Lettu mangasigi maccurita cinampa, nappa ma-HP, nappa mangaji silampa, na tinro subuh pi napesedding. Nappa makkeda iktikaf, aga la iktikaf. Lao mi lette tinro. Itu, jadi itu kuncinya. Jadi, tapi de salahkan nih, yang penting orang sudah berniat untuk melakukan kebaikan. Kan engka na to. Kemudian, upasengi ko bija-bijanna, eppa aga-aga takkatenni masse. Khususna alena almarhumah. Nomoro siddi, aja lalo na de tillau doangengngi setiap puraki massempajang. Paling tidak kiringangngi Fatihah sibawa Qul Huwallah dan dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah. Amanah Rasul. Tungka-tungka purata massempajang. Yang kedua, iya ko massumbangi tapatama lalo alena. Artinya pekkia sipatama, iya ko 5000 dita tania kabani, 2000 rupiah untuk almarhum, almarhumah, 3000 rupiah untuk iya. Setiap sedekah ikutkan dia. Walaupun sebenarnya de dipaccio tetap ilolongeng, cuma dia dapatkan syafaat pahala. Bonusna mi nalolongeng. Tapi iya ko alena takhususkan, makanya ko engka dita 10.000 tania kabani, 5.000 rupiah untuk almarhumah, 5.000 rupiah untuk iya. Itu sudah sampai. Aja na niteppu, panitia masigi itu tanggung jawab, apa nateppu, Pak, mega tau maraja bata-bata. Iya. Ko de niteppu nasakki kasi na bawa panitia. Masandala baru panitia nasai iya nakapang dia sandala. Apa alena nalo kurang. Gitu. Makkiro. Jadi niatkan, usahakan itu. Kemudian yang ketiga, narekko takko tingerangi alena almarhumah, tudang-tudangi ga atau manrenreki na takko ingerang, tapappesaui cinampa, assalawaki lao ri Nabitta nappa takiringeng Fatihah. Tembus iya. Iya. Yang keempat, tasiareki guru. Iya tu makanja ladde tolong massiara ko Jumat. Kalau ndak bisa malam Jumat, Jumat pagi. Padai akkalebarakenna, narekko engka tau matoa tuli lai SMS, tuli italipongi narekko ikiringangi paddoangeng. Tapi iya ko tollo siarai kiburu'na, padai tu narekko tollo siruntu sibawa tau matoa. Makanya nikmat yang didapatkan orang yang diziarahi itu sama dengan ketika dia hidup, kita berada di sisinya. Makkeda masa tau mate, Ustaz, nabatu maniki isiarai? Makkedai Nabitta, alam kubur itu adalah alam barzah. Barzah itu adalah tirai yang penglihatannya tembus ke dunia dan juga tembus ke alam akhirat. Makkedai Nabitta, lebbi matarengngi parengkalinganna tau matewe na tau tuwe. Makanya makkeda Nabitta, 40 jongkana ajemu tu musalainna onrong pallamungengnge, nangkalinga mopa itu tau matewe. Na iya ko tau tuo na 40 na jongkana aje de na nangkalingai. Iyanatu ampai ko to tama kiburu to mabbere selleng, "Assalamu alaika ya ahlal kubur." Nangkalinga maneng iyatu penghuni kubur. Nasaba magai lebbi matarengngi parengkalinganna naidi. Kemudian yang kedua, lebbi matarengngi pakkitanna naidi. Makanya makkedai Nabitta, "Annaumu ahul maut," iyatu matinroe massilessureng sibawa mateangengnge. Makanya ko matinroi te nakatulu-tulu kan makkita. Naita alena lao Jakarta, naita alena lao Juppandang, padahal tattutu matanna. Mata aga napake makkita to katulu-tulu ko mau katulu-tulu. Itu adalah ruh idafi yang bisa tembus ke mana saja. 5 mi menne matinro, nakatulu-tulu pole Jakarta mallau lisu, padahal ko mappasawa i 4 jam. Tapi matinro 5 mi menne. Apa artinya? Orang meninggal itu bisa berada di suatu tempat ketika Allah mengizinkan. Nasaba iyatu tau matewe, ruhnya yang mengatur jasadnya. Iya ko tau tuo, jasad yang mengatur ruhnya. Itu sih salahnya. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله. الحمد لله الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تبلغنا بها كل المقصود. يا جواد يا معبود يا رحيم يا ودود برحمتك يا أرحم الراحمين. Jamaah takziah yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, uwellauwi lokko ridi sininna yang engkae hadir, keluarga besar almarhumah Hajjah Umma Pawaka. Mari kita sejenak bersama-sama mengirimkan pahala suratul Fatihah kepada almarhumah, mammagi-magi pahala suratul Fatihah mancaji barakka lao ri alena almarhumah, immagi na engka mancaji atajangeng asagenangeng ri laleng kuburu'na, makkotoparo paimeng engkai mancaji syafaat di yaumil akhir kelak, insyaallah. Ila hadhihi niyah, kulli niyatin salih, ila hadratin Nabil Mustafa sallallahu ala sayyidina Muhammadin, wa khususan ila ruhi almarhumah Hajjah Umar Wappa. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin, amin, ya rabbal alamin. Terima kasih, Bapak Ibu sekalian. Pertama, usampaikangngi makkeda, iyatu yasengnge ketentuan pole ri lalenna agamata, lao ri tassiddie ata, depa nassu mita taja tassiddie tau, najjanciangeng memengngi amateangenna ri olona Puang Allah Ta'ala. Pura ririsseng makkeda ajjalengnge, jodoe, dalle'e, baik buruk, itu napattentu Puang Allah Ta'ala riolo de'napa namassu mita tajang atanna. Narampe toi Puang Allah Ta'ala ri lalenna siddi hadis qudsi, kedai Puang Allah Ta'ala, "Man lam yashkur ala na'mai, wa lam yasbir ala balai, wa lam yarda ala qadai, falyakhruj minal ardi falyatlub rabban siwai." Makkedai Puang Allah Ta'ala ri lalenna hadis qudsinna, "Man lam yashkur ala na'mai," nigi-nigi tau de' nasukkuruki pappedalle engkae waleng, "wa lam yasbir ala balai," de' nasabbara tarimai bala musibah yang menimpanya, "wa lam yarda ala qadai," de' naridho, yarega de' naikhlas tarimai takdirna Puang Allah Ta'ala. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Falyakhruj minal ardi falyatlub rabban siwai." Suro iyatu tauwe massu okkoi saliwenna linoku. "Falyatlub rabban siwai," suroi sappa puang nasompai, aja nanaiya nasompa. Jadi tellu aga-aga narekko meloki mancaji ata yang berserah diri. Sukkuruki pappedalle'na, sabbaraki abalae, tarimai ketentuanna. Alena almarhumah, riolo de'napa namassu mita tajang, sebelum dia mengatakan, "Khalastu bi rabbikum," qalu, "Bala syahidna." Pura najjancengengngi riolona Puang Allah Ta'ala ajjalenna. Maka setiap iyatu tauwe jajie, sitongenna tuli takkurammi tu umuru'na, de' natattamba. Jadi, iyako napato'i Puang Allah Ta'ala makkeda 60-na taung umuru'na iye, setiap tahun itu berkurang. Jadi, sitongenna tu pede' mabelai, pede' malampe umuru'e, pede' macawe'i yang ujuie. Na alena almarhumah, tanniapa tu alam akhirat nonroi. Sisapi upakkoling, alena almarhumah, tanniapa alam akhirat nonroi. Nappai okko alam barzah, ya, atau disebut juga dengan alam kubur. Iyako alam akhirat, al-yauma la yanfa'u malu wal banun. Iyako esso okkoni alam akhirat, de'na gaga gunana wija-wijae sibawa waramparang. Tidak mungkin bisa memberi manfaat. Tapi narekko okkoi alam kubur, iyanatu ampai tauwe ko matei, makkadami tutup usia. Jadi umuru'na mi tattutup. Tapi pahala yang mengalir untuk almarhum itu masih bisa. Iyanatu ampai iyami na de'na cocok ikiringeng pahala tauwe ko okkoni esso kiamat. Na iyapa naubba yasengnge alam akhirat narekko kama i lino. Iyanatu nakkeda Nabitta, maupai tauwe narekko masijai mate. Nasaba engka dua tellu paddimonrinna millau doangengngi. Macilakai tauwe naseng Nabitta ko akamareng lino pampunui. Nasaba makkasama-samangngi tauwe mate na degaga millau doangengngi. Bahkan dalam riwayat yang lain, narampe Nabitta makkeda, "Innajai tau matewe bikene degaga tau tuo." Nasaba iyatu teko matei, leppangngi dosana. Berhenti dosanya. Tapi pahalanya bisa bertambah. Makanya itu teko matei, aga tuli tattamba. Nomor sidi yang jelasnya itu amal jariah. Iyako makkedete amal jariah, makkedaki di amal mallari. Iyako aturan ukuran agama, iyako pi haddesae, ko haddesae buka, amal jariah yang paling besar kata Nabi pahalanya adalah mengalirkan air. Itu yang paling besar. Jadi, mengalirkan air, iyako idi makkokkoe kan sumur bor. Apa iyaro wae, iyako napake te majjenne, lolongengngi appalang. Sesa jenne'na tauwe nano okko tanae ninungi bere-bere, make appalang, pa maci passidekkai. No iyo ko ure'na serrie, make appalangngi. Noyo ko ure'na taneng-tanengnge, kemudian tanaman itu tumbuh, kemudian berbuah, nanre olokolo atau hawanya, semua berpahala. Nainungi tauwe 40 essona, 40 wenninna, nappa cappu ko wettanna. Jadi sebenarnya mengalirkan air itu adalah pahala yang tiada henti. Nasaba ciceng mi akkuragai, na iyaro wae tuli massolo matteru. Nah, itulah sehingga sumur masjid, sumur di pesantren, sumur di panti asuhan, di mana pun, yang penting napakkeguna tu wae, iyanatu tau maladde matanre appalanna. Jadi itu pahala yang paling besar, itu kata Nabi. Kemudian, iyaro ko agamata, memang kuncinya begini. Ka aturanna agamae, nigi-nigi matana i decenna naiya jana, salama'i. Na nigi-nigi tau matana i jana naiya decenna, macilakai. Artinya aga? Iya ko mate tauwe, dosanya berhenti. Leppangi dosana. Tapi pahalanya bisa jalan. Okkiro kelebihanna. Jadi, iya ko leppangi dosae, iya poko to tuo, pada-padai. Tama dosae, tamati pahalae. Nasaba tidak ada orang terlepas dari dosa dalam sehari. Degaga. Iyanatu nakkeda Nabitta, namelo lao massempajang ummakku, nalai Puang Allah Ta'ala ero dosae, napatadangi ko salengkana sibawa kulunna. Iya ko rokoi sibawa ko sujui, taddenna dosana pada taddenna dodongnge pole ri takkena ajue. Tapi engka dosa naseng Nabitta de naleggai sempajang parellue. Napasipulungi Puang Allah Ta'ala, laopi majjuma iyatu tauwe nappa nalegga Puang Allah Ta'ala. Jadi sitongenna iyatu sempajang parellue, lako sempajang parellue, pallegga dosa. Kemudian yang kedua, dari Jumat ke Jumat juga adalah penghapus dosa. Bahkan dari wudu ke wudu kata Nabi, dari umrah ke umrah, dan dari haji ke haji. Iya. Jadi sitongenna iyaro pallegga dosa mega. Makanya sitongenna iya ko to tuo, ka de napaja tama. Tapi iya ko to mate, kecuali iyaro ka onroang akkibua dosa nakkibua, oh, itu jadi masalah. Termasuk iya sitongenna, Pak, kalau ukaji wi haddesa, jadi degaga haddesana, tapi iya ko ikaji haddesa, nala garis, polisi tidur. Nala garis. Nasaba iya ko laloi tauwe namarasa terhalangi atau masussa pappeneddinna, siaga lurenna otoe masussa, seko to tu tau yonroi madosa. Iya. Jadi, iya tu ko parenta agama, iya ko engka batu okko lalengnge atau engka roppo okko lalengnge, nasuroki Nabitta lagaiwi, nappa makkeda Nabitta itu adalah sedekah. Laleng maggoro itu tu, passidekka itu. Tapi mega to tau ko mabbaja benrangi, nappengi serrina lako bata. Iya. Iya nonna wasengnge makkeda polisi tidur. Nakennaki. Ini bisa menjadi dosa jariah. Nasaba iyana de naleggai tauwe, natuli masussa tekko tu ko laloi. Siaga eganna tau yonroi madosa. Naciddi bawang tau isussai ri wettutta tu okko lino, wedding maddatu taung tertunda tau wettama suruga. Marepa urampe iyaro, umaccaramaka, karena memang ada di dalam kitab risalah. Makkeda engka tau, Pak, di dipalapaka Roma minassillikeng isi, tertundai tau tama suruga 500 taung mettana. Pole manre daging unta ko bale bolana sahaba'na, narewa pole koro bolae, dare'na tauwe nola mappasilasu, mappasiterru lao bolana. Tapi engka daging maddekki okko isinna, naleppa seppi widi dipalapaka Romana tauwe nasillikeng isi. Gara-gara iyaro di dipalapaka Romana nasillikeng isi, 500 i tau tertunda tama suruga, nasaba okkui padang mahsyar maccenne, sappai iyaro punnana dare untuk meminta kehalalanna. Iyana alasang nassabari ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nappaseng-pasengeng, aja lalo mulemme'i tassiddie tau narekko matei, narekko engka inrenna na degaga tau tanggung. Iya. Jadi sisapi pakkoli. Aja jolo murusu iyatu tau matewe, narekko iyatu tau matewe engka inrenna, na tidak ada yang bisa menanggungnya. Magai ada dua. Orang yang punya utang itu ruhnya mu'allaqun bainas sama'i wal ard, taggattungi. Yang kedua, iya ko okko pi esso ri monri na to melo makkamaja, maka tau ciddi isappa, na sininna isa'na lino engka maneng okoro. Mappammulai tau mate pammulangnge lettu tau mate paccappurengnge, sissebbuni tau lino. Nasi mappammulai ana'na Nabi Adam, Kabil siba Habil. Nasaba iyatu Kabil iyanaro mpunoi Habil. Iya, jadi iyanaro tau mate pammularo di masanya keturunannya Nabi Adam. Jadi tau mappammula koro layawa, lettu matu kama lino, engka manengngi ko padang mahsyar ripasipulung. Nako tau ciddimi isappa, aja nana tau makkeda isa'na lino. Tau rappangnge bawang ipasipulung okko lapangangnge, nappa isappa ko tau ciddimi, mapeddi ulu isappa, idalle ko iruntu. Iya, manessa tau rappangnge mi he. Apalagi to makkeda tau Sidrap, taipasipulung manengngi nappa isappa, mallalengngi matteru. Kira-kira iyana passabareng. Nakkeda alena pangulutta Khalifah Abu Bakar As-Siddiq, "E Puang, aja taloi taro-tarota, bettuangenna aja umate Puang, narekko engka mopa sangkutakku lokko tauwe, sibawa engka mopa sangkutanna tauwe lokko ria." Coba. Iyana parellu palempurengngi. Pa mega tu tau, ko engka gaganna ninreng tauwe makkeda de, okko pesso ri monri lo singakko. Kan biasa kan makkoro? Gitu. Iya. Biasa ko engka gagatta yappinrengeng kan? Misalnya dita ninreng tauwe, nakkeda de, okko pesso ri monri lo singakko. Sitongenna iya tu tauwe, itu tau rogi iya tu. Tau rogi. Jadi, iyako ninrengi tauwe agagatta, attokang memang yati. Attokang memang yati. Makkedae Puang, iyako nawaja iyaro diku ninrengi bara'na, lau tarimai. Tapi iyako de nulle mpajai Puang, uhallalakeng. Tullega kira-kira? Iya, kecuali, makie. Inreng nahalangiki tama suruga. Pappinreng nahalangi toki tama suruga. Nasaba iyako inreng itajengngi untuk iwaja. Iyako pappinreng itajengngi tauwe wajaki nappaki wedding tama. Nasaba de namungkin tama suruga tasidde tau narekko de namapaccing maneng iyaro urusanna. Iyanatu nakkeda alena Pangulutta Khalifah Abu Bakar, inreng pappinreng pada-pada ko natolak tama suruga. Makanya di dalam Al-Quran disebutkan, "Wa antasaddaqu khairul lakum." Iyako engkau putihkan, narekko muaddampengiwi, narekko mubettuangenna musarahkanni, makkeda pakkubaliro, maka "Wa antasaddaqu khairul lakum," kata Allah. Itu yang lebih baik bagimu. Nasaba nasessako matu. Iya. Makanya onna makkedaka, lau pagguruki, makkeda iyako engka gagatta ninrette tapakkiro, makkeda, "Eh, Puang, iyako nawajai utarimai, tapi iyako de nawajai uhallalakeng." Iya. Magai iyako mateki matu, de naga urusatta. Iya, de melo diparengkalingai. Apa de tongeng tu nawajai. Iya. Aja taparengkalingai. Anakta naga tapodang, makkedai, "Nak, engka tu diku ninra yanu 10 juta." Jancinna makkeda siulemmi. Tapi pole kammai mate-mateku baja sangadina, na de nulle waja iyaro inrenna, uhallalakeng itu. Tapi iyape ko nawajai, tarimai. Nah. Makkedaki marejjing. Makkukkuwae makkedaki marejjing. Tapi iya matu ko sori monri, maga takko Padang Mahsyar. Engka tau sijakka polokko ulunna matanna essoe. Tania wae puse, nala puse, tapi darah yang terkucur dari ujung-ujung rambutnya. Tetto tauwe degaga accinongeng. Iyako barisa pammulangnge naseng Nabitta, 3000 tau mattajeng nappa wedding tama suruga. Iyako tau ciddi isappa nameloni tama suruga na gara-gara di 10 mi juta, nagenna mo pahalata ipake tama suruga. Apalagi ko namaseki Puang Allah Ta'ala, tapi makkeda Puang Allah Ta'ala tajengi, selesaikan ijo urusanmu. Iya. Tasakamai makkeda iya mipinrangi tauwe salama, na de tasalama, nasaba mesti laiadili jolo, nappaki wedding salama. Coba kale. Iyanatu nakkeda tomatoatta riolo, iyatu pappinrengnge, na iyami napappinreng ko nawajai tauwe. Iyako pa nalai tauwe tu tania pappinreng, papparimeng biasanna. Nah. Itu kanja'na pahanna tomatoa riolo. Anak monri to manatu. Maka rajin. Kira-kira. Jadi, itu ko bicara agama ki. Kemudian, iye, makkedaka onna ko mabbicara urusan ya, oke rola. Tapi engka dua kalimat napake tau panrita itu malempu. Makkeda iya ko pammasena Puang Allah Ta'ala napakennaiakko, mulolongengi pammasena Puang Allah Ta'ala. Namo maga dosamu eganna, namo maga rajanna kesalahanmu, tetap ko salama. Ko pammasena Puang Allah Ta'ala. Nasaba makkedai Puang Allah Ta'ala, "Inna rahmati taghlibu ghadabi." Iya pammaseku yase inaiya caiku. Tapi iyako keadilanna Puang Allah Ta'ala napake mukkuruki, namo maga biccu'na dosae, tettaki adili. Itu kuncinya. Iya manaro takkatenni. Makanya iyako makkeda namo maga rajanna dosae, pokokna namo idi sininna dosae engka maneng tajama, tapi iyako pammasena Puang Allah Ta'ala napake mukkuruki, tettaki salama. Tapi namo maga biccu'na kesalahatta, narekko keadilanna Puang Allah Ta'ala napake mukkuruki, maka pasti laiadiliki. Iyanatu ampai to panrita riolo nappagguruangeng, setiap ibadah yang kau mau lakukan, bacai, "Ilahi anta maksudi wa ridhaka anta matlubi." Iyana mega napasala tau. Saya itu kalau mau sholat, mau membaca Al-Quran, meloka massikkiri, semua saya baca itu. Nasaba tania sempajang bawang. Apa iya ko maddeke pahalami, manessa de nagenna. Masa makkeda pahala melo pagenna, de memang nagenna. Na makkeda Nabitta pura napau, de gaga tau tama suruga nasaba amala'na. Pammasenami Puang Allah Taala siba syafaat. Iya ko amala bicara na de baja genna, na lima mi manne massempajang na sitengah jangi maggosip, na bangkerro kita. Nama-nama ini gare. Siladdaki. Namu iyaro lima menne, Pak, de tona makanja paringerang. Iya, maderri 2 mi menne maringerang iyaro sesai kalesse-lesse. Iyanaro melo ipake mangolo, depi gaga dosana mate, depi gaga dosana docili, depi gaga maraja bata-bata, depi gaga kamanani rupanna. Na iyanaro naro massempajangi 3 menne melo ipake, ih, pajai. De gaga. Iyanatu nakkeda tau panrita, iyana tania pammase, tania syafaat manrasa. Makanya, iya manna ro tabaca, maki massempajang, "Ilahi anta maksudi." Idi Puang wakkattai he. "Wa ridhaka anta matlubi," pammasetami Puang maladde uharapkan. Iya ko meki tambai, "Wa atini mahabbataka wa ma'rifataka." Jadi, bisa minta itu. Iya ko depe tulle, iya manna ro, "Ilahi anta maksudi wa ridhaka anta matlubi." Idi mi Puang wakkattai he. Aja takkeda, pahalami ulellungi. Degaga. Iya. Iyanatu nakkeda, tapi pattareka iya. Aja tasalah pahami, harus saya jelaskan. Makkeda iya nengka tau massempajang na suruga mi nacinnai kapere. Iya nengka tau massempajang nasaba mitau mi tama ranaka kapere. Itu kalau pattareka. De nasala iyaro, Pak. Yang penting ipahami. Makkeda iyaro suruga, tania Puang, makhluk mi. Nasaba Puang Allah Ta'ala makkibbuai suruga. Puang Allah Ta'ala tau makkibbuai neraka. Jadi iya ko anu yakkibbua makhluk. Na iya sempajangnge Puang Allah Ta'ala yakkattai, tania makhluk e. Ah, makanya makkeda ko massempajang ko na suruga mi mucinnai, berarti salatmu itu adalah untuk makhluk, bukan untuk Allah. Makanya itu adalah musyrik. Tapahami? Iya, tasalah paham, ya? Makkeda, wah, napala memang ulang dua sempajang, cocok ni. Cocok ni, de nasalah. Tapi aja na to massempajang gara-gara suruga. Usahakan ibadah karena dapat rahmat Allah. Makanya makkedaki itu, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Jadi tujuatta tu hadere liya'budun, untuk menyembah. Iya, massompa mitu. Iya, aja na mega cincolanna, aja na mega makko-makko. De na marigaga untuk motivasi. Pada miko engka anak-anak to, ko ringki sidi ko liako sepeda. Na tennia aja iyaro ringki sidi ne lalu melo mi ko maccai. Makkiro. Iya, ko loko masigi makko palanna. Tennia iyaro pahalai maladde nabutuhkan Nabitta, tennia iyaro aga pale. Melo i Puang Nabitta narekko namaseiki Puang Allah Ta'ala. Itu kuncinya. Jadi, iyanatu ampai engka wanita WTS, asu madekka mi napinu naijami tama suruga, nasaba pammase, napakeangngi Puang Allah Ta'ala mukkuru. Ya, makkiro, iya ti ampai de tu gaga Pak Wadi te capa, makkeda ustaz iya belum tentu salama. Belum tentu. Iya mi mannessa salama tu tau panrita matewe lettu madeceng cappa na mateangenna. Bangsana gurutta Kiai Mui manessa, lettu cappa'na tutungenna makanja ibadahnya. Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle makkoto. Iya idi ede panirisseng, de to kata logi mpe cappa'na. Kan makkiro. Kan tidak ada yang tahu. Makanya yang paling ditakuti ulama itu adalah su'ul khatimah. Yang paling ditakuti. Nasaba iya ko cappa'na masalah masolang. Kan makkiro, iya ko makkeda te pareman, de na marigaga, yang penting de na pareman na mate. Iya ko makkeda paboto, iya tu paboto makkeda to panrita, yang penting de manci paboto gangka mate. Iya ko nadapi wettunna nalekko hidayah Puang Allah Ta'ala mutobakang, na iya tu tau toba e nasa Nabitta pada narekko de na kena pigau dosa. Kan makkiro. Tapi de tosi nawedding ala ukurang iyaro nakkeda taro di pale melo pa mate utoba. De nakko tu nakala mau. Kan makkiro. Makanya berbaik sangka terhadap Allah itu penting. Iyanatu makkeda la taqnatu min rahmatillah, aja mupetturennu pole pammasena Puang Allah Ta'ala. Pokoknya setiap patah salam, saya dapat itu di salah satu kitab, engka tau, Pak, jama-jamanna Islam fasik, tania musyrik ya, Islam fasik. Yasengnge selleng to fasik, passempajang tapi tuli makkibua mati dosa. Sempajang. Jadi iyaro ko polei boto, de natinro ko de nabaca Suratul Mulk. Iya na pole boto, rewe jo majjenne. De natinro, tappa mala Quran, nabaca Tabaraka, napala. Asso wenni-wenni nabaca, tapi paboto mato. Paboto, iya na riaseng selleng tapi fasik. Tapi iya na rewe, nasaba pole makkutana-tana ko tau panrita, makkeda, "Iya matu neraka nomoro siaga naro kira-kira wonroi." De nakkeda suruga siaga wonroi, napodani makkeda de sakkeda neraka siaga na ya wonroi, makkeda manengka nasa. Na sininna dosae mappammulai nenena lettu appona kamanani ujama. Makkedai ero tau panrita de, tobakeng. Nasai natuli toba mokka maje natuli marejji toje usalaiye. Makkeda to panritae napasengngi paki pale. Iya ko pura ko tassala makkoro iya murewa, aja mo tinro ko de mbaca Suratul Mulk. Tabaraka. Nasaba iya ko iya tu wedding sapa macam mangaji. To. Rewa na pole boto itu yang pesanna ulama ero tuli nakkatenni. Nabaca, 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 napala. Dalam riwayat, wettunna mate iya tauwe, engkai malaeka'e pole paccalla kuburu'e. Engkani pole melo callai, makkedde iya Suratul Mulk, ku ilaleng watakkalena iya onna tauwe makkeda aja mucallai. Engka ka ilalenna. Makkedai malaika, "De na cocok, de nicalla na tau liwa eganna dosana iye." Cocok ni maega, tapi engka ka ilalenna. Iya ko meko callai, passuka. Taroni aja wancaji sura ri lalenna Korang. Alaporo ko Puang Allah Taala. Na iya malaika, de na barani pigau inarekko tania passura, rewai mallaporo ko Puang Allah Taala. Nasa engka je Suratul Mulk, de gare na melo ko icallai, makkedai Puang Allah Taala, aja mucallai. Iyanaro nasengngi tau panrita makkeda, Nabitta tentu makkeda, Suratul Mulk itu adalah surah Al-Munjiah, perisai dari azab kubur. Iya. Iyanatu nakkeda tau panrita, apalagi, engka lalo runtu okko kitta'e makkeda nigi-nigi baca Suratul Mulk, wenni-wenni gangka napala iyatu, de naburu, de nanrei tana watakkalena. Barakka'na Suratul Mulk. Iya. Tabaraka de tona mabekko ibaca, maponco-ponco mo. Tapi, makanja ku yapalai. Iya, tapala iyaro. De istilahnya ka, ya, makie. Ini juga perlu saya luruskan. Iya ko makkeda te syafaat, yasengnge syafaat pattulung. Ko to makkeda syafaat pattulung. Sininna syafaat, syafaat anak perempuan, syafaat ulama, syafaatna nabitta. Okkopi naraka ni yewai. Okkopi naraka. Jaji tamapi naraka nappa yewai. Iya tosi syafaatna korangnge najagai tauwe na de natama ranaka. Sisalai. Jadi, iyako syafaat anak perempuan, kan makkeda Nabitta, iya nanigi-nigi tau salai dua atau tellu anak makkunrai ahli ibadah, ibu bapaknya tidak disentuh api neraka. Pakai selamat tu. Itu ampai makanja ko engka wija-wija makkunrai. Iya, akkibuani. Dua atau tiga. Siaga anakna almarhum? Oh, 12. 12. Makkunrai siaga? Alhamdulillah. Masih hidup semua ya? Iya. Saya sebenarnya kemarin, Pak Bu, tak bagi dua pikiranku. Karena pas dapat telepon dari Kakanda Ibrahim Daru, Pak, beliau sudah meninggal. Saya ada tugas ceramah di Kera, itu mulai pagi sampai malam. Beliau ini luar biasa. 2 minggu yang lalu saya ketemu dengan beliau. Dan beliau mewakafkan tanahnya untuk pesantren. Baru 2 minggu yang lalu, datang di pondok, kemudian mewakafkan tanahnya untuk pondok pesantren Tahfizul Quran. Itu yang membuat saya sebenarnya kemarin agak kaget. Nasaba mungkin memang sudah ada tanda-tanda dari beliau itu sehingga dia sudah berusaha keras untuk mewakafkan memang. Dan itu amanah untuk pondok kami yang harus kami tunaikan memang. Jadi, amala makkero, Pak Bu, de napettu. Almarhumah ini nalolongeng. Berarti lo sudah mendapatkan. Makanya upasangi, Pak Bu. Iya tu ara'e nakkatenni massa iya tu. De namelo lisu lao ri pammasena Puang Allah Ta'ala ko de gaga wakkapa. Nasaba beliau juga tadi menyampaikan ke saya bahwa beliau berpesan makkeda, iya tu ko yakkatenni mopi depa tu niappunnai. Tapi iya tu ko yabberenni yappunnai. Itu kalimat sangat dalam maknanya. Selama idi mopa mappunnai agagae, Pak, depa tu niappunnai to. Nasaba iya ko mate, makkedami tu amanah, titipan. Tapi iya ko to mate, napura yabbereng agagae sebelumna, nappa tu yappunnai. Tasakamma iya tu lawangnge pakewe, Pak, tania tu idi punna. Anu natitip ni Puang Allah Ta'ala. Makanya, iwaja tu sekka. Tapi iya ko pura iwakkapaka pura yassidekkang, dena tu niwaja sekka. Nasaba maga yappunnai maneng memettoni. Tasakamma itu pada ko to tuo, Pak, mako cocok. Wija-wija maderri au ko tu makkeda iya tu anakta, idi na tuo makkokoe, aja na tauwe. Idi na tuo makkokoe, manessa mappahangi agama. Akkasiagai tasiarai kiburu'na tomatoatta matewe lalenna sitaung. Akkasiagaki lao masiara kuburu sitaung. Palingan akkadua, iya mena genna katellu ko pura mappabotting, mappabotting pura mena bawa. Negara. Makkedaka, idi na mappahangi agama. Idi na maladde mo mappuji ko tomatoae. Akkaduami, akkatellumi sitaung lao masiara kuburu. Maga pa wija-wijatta matu de na nappahang. Iya ko alena melo irennuang maga. Makkedaki napojika, makkeda tomatoatta riolo, yako wija-wija murennuang buta ciwaliko, yako tau laing murennuang buta rapa. Bettuanganna anakmu lagi murennuang, depa na mungkin itu, belum penuh. Nasaba magai, yako to mate, seandainya tissengi maga sijakna nalupai kita yako to mate, na degaga to tajampang. Iya. Makkeda lakkaita upoji, upoji, iya. Masa idi nabbaine ko mate. Tuki lagi melo mabbaine pada ko mate. Nah, begitu. Idi lakkai makoto. Dan itu kunci tuh, Pak. Mestinya engka gaga tappunnai. Masa idi tahangi tigaro engka gaga icinna yanre na de nilli. Demi untuk mappasipulung waramparang, tapi mateki matu sapuripala cappa'na dega yappunnai. Wija-wija rennuang, ikiri lo jupanna massikola, iyami natalipong ko cappu idina. Iya ko engka kirimang, ikiringang, ma-SMS mani kada lettu ni kirimatta. De nengka nakkutana-tana tu makkeda sehat-sehat muki ga. Purani ga tu manre, maga-maga tu de nengka. Manessa tuki apalagi ko to mate. Tena tennia idi makkibuarangi wakka pa'leta manrasaki. Manrasaki. Nasaba kamu ko malae de nalulle. Iya makanja ko engka aga-aga tennia idi jamin engka pole. Iyanatu ampai makkeda Nabitta, "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala banallahu lahu baitan fil jannah." Nigi-nigi tau bangun masigi ko lino karena Puang Allah Ta'ala, bangungang istana ko lalenna suruga. Kan makkiro. Bettuanna ko meko mappunnai bola ko suruga, bangun masigi ko na de to nakkeda Nabitta nigi-nigi makkibua ciddi masigi, de. Makkedami nigi-nigi bangun masigi, namo sisa bisa meta sumbangan. Iya nonroi muita massempajang itu, manessa engka palatta. Makanya ko to massumbang ko masigi aja na ciddi masigi. Sininna masigi ko rappa sumbang manengi. Iya ko sira 10 sa meta sumbangan ti ciddi lokoro, ciddi lokoro, ciddi lokoro. Talai. Apa iya ko ciddi mi masigi, naruttungi te tu masigi sabarani. Kan de na jalan. Iyo buko 10 masigi to mabbaranna mo, iya ko de nonroi te mabbere jamang kamu, oh harap ka pole koro. Makkuani tu naisuroki talai passidekka. Itu kuncinya, Pak. Masa gitu bawa, Pak. Ada masanya kita dipanggil. Na bertahap, iya nakabur, napakkita mammula na mangilu tu. Tanra maneng itu. Iya. Dan pasti. Jadi usahakan inang ko wakka. Patengka hadir aku yang merubah podangi, Pak. Nasaba iyami riharapkan, iya ko mate kita tuli jala pahalana. Iyanatu nakkeda Nabitta, seandainya yalengi kesempatan tau matewe untuk rewe cinampa ko lino, melomi massidekkangi orang parana. De nakkeda melo lao umrah, de nakkeda melo lao Makkah, pa iya umrah iya ku ijamai, to malolongeng appala selesai mentok, tidak mungkin bertambah. Tapi narekko wakka, Pak, iya napura ijama cicang, lettu kama lino tu de napaja lolongeng. Selama namanfaatka tau, jala matteru iya ko umrah, iya tajokka cicang. Ko sisebbu appalanna, rewaki, de naga tambahanna. Na masalah to tu, ko meki jokka lao umrah nengka tau tewa sisala, sabaraki. Pak makkeda Nabitta, "La yahillu lil muslimin an yahjura akhahu fawqa salasa layalin." Uwassakkareng ko engka tau de nasewa ada padanna selleng naliwengi tellung esso. Masa meki lao siruntu Nabitta na yassakkareng. Makanya itu pangumrah loki jolo, poda maneng iyaro tau tewa sisala makkeda to siaddampa-dampengeng meka kasi lao siarai Nabitta he. Siaddampa-dampengeng de kamma. Lettuni makka labbaik Allahumma labbaik, makkeda Puang Allah Taala, la labbaik la, degaga mulli ko lokko. Magani. Kan jadi masalah. Makkeda tau panrita, namo cica mo jokka na, narekko mupassukku-sukkumui alemu sebelum jokka. Iya nanti ampai poda pangumrah 40 essona sebelum jokka ko jagai memang ni, mappamula pakeangnge, mappamula timummu, mappamula anrewe. Nasaba engka hadis Nabitta, "Man akalal haram lam tuqbalu salatu wa du'a arba'ina yauman mania." Nigi-nigi manre anre haram, 40 essona 40 wenninna tattola ibadana. Mannennung magani ko to manre anre haram nappa to jokka, Muhammad Rasulullah. 12 essona koro nappa 40 essona anre haram, lettu rewaki pole umrah de mopa diterima. Iya. Ini penting saya sampaikan. Pada miro to manggala malao lisu lao umrah, tapi katellu sitaung aja napa cicani jokka. Iyaro kedua ro bangunganni masigi. Iya, tabantu ni silessuretta ko engka de namampu. Pak makatotti to malao lisu lao umrah nappa kasi silessurenna kasi degaga modalana degaga duina. Iya, malao lisu lao umrah mega, tapi de to gakko rappa degaga. Nah, iya tu umrah ibadah pribadi. De namannennung pahalana. Iya. Tenang-tenang gare. Dan itu ibadah sunnah. Iyana namega tau makkokko apa? Mendaftar haji, laipittauni nasaba 35 tau, 40 tu tau, 32 tau tu, de mujokka. Ay, alabanni di mudaftar umrah, mujokka jolo, umrah bawana jolo. Purani mendaftar haji, napassu idina, nappa mendaftar umrah. Iya tau make itu, Pak, tau sigilingang otakna. Magi wakkeda sigilingang otakna. Masa iyaro sunnah mupatuju na Iyaro dimu ko nadapa nomor porsi, addaftarko, aja na plus umum e. Iya ko de tajokka, bukan karena kita tidak mampu, tapi karena aturan negara, maka kita sudah dapat pahala hajinya. Ataupun nanti ko mateki, nengka anakta menre haji, maka dia bisa haji, bisa hajikan kita karena kita sudah berniat dan sudah mendaftar. Makkiro, mega apa tu patterapel, patterapel kabi-kabi rasa, ai umrah bawang ni jolo, haji biccu mo senero. Iya, nyo. Iya. Makkeda maga kalebarakenna, iya ko engka tau passu iya tu dina pura mendaftarkan haji, napassui nappa mendaftar umrah, padahal motoro'na nalliangi helle. Pole batu. Atau nabalui bolana nalliangi addeng, iya tu. Nabalui HP-na nalliangi pulsa, pada-pada iya tu. Iya, kenapa makkeda tau sigiling anggotana iya tu. Iya, tadattari aleta. Iya ko dapat nomor kursi amakkoni. Illau donni, iya ko sujud paccappureng ki lalenna sempajangnge tillaui. Sujud paccappureng. Allahummarzuqni ziyaratal haramain. Baca kepitu, insya Allah. Napasiruntuki Puang Allah Ta'ala. Iya ko dena ko lino itu dalam mimpi. Haji dalam mimpi itu. Ena tu nakkeda to panrita mutarimani hajimuna. Iya. Itu penting, Pak. Apalagi makkokkoe pattrepale makkagala mapperganda, tapi de to gaga kora de to. Iya. Iya. Saya tidak larang, silakan berangkat. Kak donna je Nabi Ibrahim tuh. Ya wettunna nataro anakna okko Mekah, kak de gaga tau-tau. Padang pasir yang tandus. Tau dangkami kongkang lalo, tau polemi. De je gaga-gaga metu. Nasalai bawa baine lolong anak mabiccu mopi he. Depa gaga sakarakenre, de gaga anre nasalaiang he. Iyanatu naillau doang Nabi Ibrahim, nataroi anakna. Naillau doang supaya macenning atinna tettama. Iya macenning atinna tettama, ko tamani tauwe, napaccio toni agaganna. Iyanatu ampe ko makkang kamana rupana anrewe. Kaju sala, kaju panasa, kamanang. Makko mani batena petugas e lawai na laba manemmui. Ye, donna Nabi Ibrahim. Namo pekko batena tellawai, na donna Nabi Ibrahim. Engka ko bandara na nallawani te paressa maneng anrewe ina laba mui, engka mui bajabu e laba, engka mui laba maneng mui bacce laung. Ega, magi nakoro, napurani paressa maga tapi lolos. Itu doanya Nabi Ibrahim. Onro tona te de nulle tembus e malalo ke, lalo Vietnam, lalo Afrika Selatan, lalo Amerika Latin, pokokna pikku carana natama, itu doanna Nabi Ibrahim. Iya ko to mabbalu-balu, baca iya tu doanna Ibrahim. Iya, iya ko engka masigi, cia maso maroa pabbere jama, nasuro imanna baca doanna Nabi Ibrahim. Na malomo tai massumbang, na mega tollo mabbere jama. Tapi tasappai aja no pedang. Iya. Jadi, itu kuncinya, Bapak. Jadi sebenarnya dalam agama ini tasappai. Engka tu gaga, Pak, malomo gampa jama, tapi mega pelan. Iya, itu. Iya, jadi sappa iyaro makkeda engka tu gaga, dena to siladde, dena to siladde. Cicemmi makkasiwiang makoro. Tapi biasa urampe tu, marepa urampe. Makkeda meloki ga dena itimbang amalata. Apa engka tau nasa Nabitta dena itimbang amalata. De toni palete. Gitu. Iyanatu nakkeda pattareka, iya tomi atu ko meko lete ko siratal mustaqim lete ko cia ko lete engka lalenna. Memang ada hadisnya. Gurutta kemarin itu berapa bulan yang lalu ketika bawa di Masjid Nurussalam Manrali, Gurutta Rois Sure, Kiai Haji Asri Kasiman LC sempat membahas itu hadis. Tapi di waktu itu saya belum pahami betul hadisnya. Nanti dapat, oh, ternyata iya na hadis. Makkedai Nabitta, engka tau matu ko suri monri, nappai mallala lao padang mahsyar nijempu. Jaji depa nalettu ko padang mahsyar, nappai laigiri te lao padang mahsyar, ijempu memang ni alena, kemudian dibawa ke ila rafiqil a'la. Makkedai Puang Allah Ta'ala, napodangi malaika, engka ro iyanu, lao mualangnga, bawangnga lao koro yase. Taroangnga koro onrong kaminang matanre, supaya tetap dia aman, terjaga. Jaji de nalao anteri. Maga tasaddi ko to malala melo konroangnge natappa engka tau makkeda, "Nolli ko bapak e ko rong tama gare ko." Weh, nyameng pa nyawana. Dega, de nattajeng timbang, de nattajeng antri, de nareto ko siratal mustaqim, ai makkeda timbang amala de. Lai jempu memang tu langsung. Makkeda sahabat e, "Niga iyaro ya Rasulullah?" Makkeda Nabitta, "Nigi-nigi tau massidekka, de nissengngi makkeda niga nasidekkai, tau isidekkai de to nissengngi makkeda niga sidekkai." Iya. Magampang, Pak. Maega pesantren okko Rappeng. Kabente pesantrenna gurutta. Talipongi pabbinana makkeda siaga pakkamajana, anak ko kegana, toko sia syukur tu massikola. Atau kegana yatim ko. Tabe ustaz siaga pakkamajana siuleng. Iya ko wajarangi pakkamajana tapi millau tulunga, aja tapi tangnga iya tu nana, aja to tapodang asang. Aja na tapasiruntuk ka. Tapodatte millau tulung tokka, aja tapodang iya tu nana makkeda iya bantui. Iya ko salasai matu massikola ro nanae namassu, siruntuki saliweng de nengka nirissa makkeda dibantui wettunna massikola. Iyanaro naseng Nabitta tau massidekkai, de nissengngi makkeda niga nasidekkai, tau isidekkai, de to nissengngi makkeda niga sidekkai. Iyatu tau, Pak, depa nalettu padang mahsyar dijempu. Iya ko iyatu anak yatim pasipuru nappa iya ngampallo nappa mappoto le balender mopa iyatu. De na langsung iyatu, le ganrusu mopa. Iya. Itu kuncinya, Pak. De to na mega, Pak. Idi polewe Papua, idi pole Kalimantan, idi pole kega, banyak pesantren di situ. Amanah dan tanggung jawab. Kasih tahu saja, apa bani pimpinan, tasapparang anak yatim, tasapparang atau kasiasi. Ke kasi de na mampu, maka pola Quran. Itu aja kuncinya. De nissengngi makkeda dibantu, de to tissengngi makkeda niga tau tabantu, Pak, de nengka tite fotona, namo tau na de to nengka tite. Itulah amal rahasia. Iyanatu nakkeda Nabitta, iyanatu tau matu ijempu, laibawa lokko ila rafiqil a'la. Sehingga makkeda sibawanna, kegi laianu nasibamuki ona malala na tadde, makkeda malaika aja musappai. Puang Allah Ta'ala malai. Itu orang yang diistimewakan. Iya. Jadi, de tu namagampang, Pak, Bu. Jadi, ada beberapa, Pak, iya ko passidekka tu, kaminang matanrewe, makkuamiro. Yawa-yawana iya tu, ko engka tau millau sumbangi, yalengi goncing onro adita, de apa nulle parang ini. Engka tau melo sumbang, yalengi pat goncing onro dia, kadang ke goncing nalono muala koro de, nulle perapa makaraki ko nala maneng, napanrasai. Pak mega tu metto to ko milau de namainga. Iya, kiro. Iya. Banyak hal yang bisa kita lakukan. Termasuk sikiri, sikiri yang dua tuh, Pak, istighfar dengan sholawat. Apalagi ke bulan Rajab. Maka itu Nabitta, "Syahru Rajab syahrullah." Iyatu uleng Rajab, ulenna Puang Allah Ta'ala. "Syahru Sya'ban syahri," iyatu uleng Sa'ban, ulekku naseng Nabitta. "Syahru Ramadan syahru ummati," iyatu uleng Ramalang, ulenna ummakku. Magi nakkeda ulenna Puang Allah Ta'ala? Iya ulengnge uleng istighfar. Tapi gaini istighfarta. Istighfar tabaca iya ulengnge, khusus bulan Rajab, perbanyak istighfar. Iya matu ko uleng Sa'bangi, pegai salawa, apa ulenna Nabitta. Iya ko uleng Ramalangi, pegaini mangaji sibawa mappuasa. Uletta iya tu. Jadi iya ko Lailatul Qadar melo talellung, mappamula ko Rajab. Tasappa memenni. Iyanatu gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, tellumpulengngi iktikaf, mulai dari Rajab, Sya'ban sampai Ramadan. Iya. Iyo pui di iktikaf, paccappureppi malam ganjil topi. Lao lette tinro tomi, lao mi masigi mangaji silampa, matinro ni. De na lao iktikaf, lette tinro mi. Mepi manre subuh tai noto. Iya ko iktikaf, ite de na wedding mallo lisu. De to na wedding sideppe bainena. Iya. De na wedding sideppe baine, rewa wedding rewa, lao rewa mi matteddu. Teddui kade oto no manre subuh, oto no massempajang, nappa ki rewa idi pe malam masigi. Iya biasa iktikaf, tu pui di iktikaf tengnga benni pitelo malam ganjil topi. Lettu mangasigi maccurita cinampa, nappa ma-HP, nappa mangaji silampa, na tinro subuh pina pesedding. Nappa makkeda iktikaf, aga la iktikaf. Lao mi lette tinro. Itu jadi itu kuncinya. Jadi tapi dia salahkan nih, yang penting orang sudah berniat untuk melakukan kebaikan. Kadang-kadang atau kemudian upasangi ko bija-bijanna, apa aga-aga takkatenni masse. Khususna alena almarhumah. Nomoro siddi, aja lalo na de tillau doangengngi setiap puraki massempajang. Paling tidak kiringengngi Fatihah sibawa Qul Huwallah dan dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah. Amanah Rasul. Tungka-tungka purata massempajang. Yang kedua, iya ko massumbangi tapatama lalo alena. Artinya pekkia sipatama, iya ko 5.000 dita tania kabani, 2.000 rupiah untuk almarhum, almarhumah, 3.000 rupiah untuk iya. Setiap sedekah ikutkan dia. Walaupun sebenarnya dia dipaccio tetap ilolongeng, cuma dia dapatkan syafaat pahala. Bonusna mi nalolongeng. Tapi iya ko alena takhususkan, makanya ko engka dita 10.000 tania kabani, 5.000 rupiah untuk almarhumah, 5.000 rupiah untuk iya. Itu sudah sampai. Aja na niteppu, panitia masigi itu tanggung jawab, apa nateppu, Pak, mega tau maraja bata-bata. Iya. Udah niteppu nasakki kasi na bawa panitia. Masandala baru panitia nasai iya nakapang nalia sandala. Apa alena nalo kurang. Gitu. Makkiro. Jadi niatkan, usahakan itu. Kemudian yang ketiga, narekko takko tingerangi alena almarhumah, tudang-tudangi ga atau manrenreki natakko ingerang, tapappisaui cinampa, assalawaki lao ri Nabitta nappa takiringeng Fatihah. Tembus iya. Iya. Yang keempat, tasiareki guru. Iya tu makanja ladde tolo massiara ko Jumat. Kalau ndak bisa malam Jumat, Jumat pagi. Padai akkalebarakenna, narekko engka tau matoa tuli lai SMS, tuli italipongi narekko ikiringengngi paddoang. Tapi iya ko tollo siarai kiburu'na, padai tu narekko tollo siruntu sibawa tau matoa. Makanya nikmat yang didapatkan orang yang diziarahi itu sama dengan ketika dia hidup, kita berada di sisinya. Makkeda masa tau mate, Ustaz, nabatu maniki isiarai? Makkedai Nabitta, alam kubur itu adalah alam barzakh. Barzakh itu adalah tirai yang penglihatannya tembus ke dunia dan juga tembus ke alam akhirat. Makkedai Nabitta, lebbi matarengngi parengkalinganna tau matewe na tau tuwe. Makanya makkeda Nabitta, 40 jongkana ajemu tu musalainna onrong pallamungengnge, nangkalinga mopa itu tau matewe. Na iya ko tau tuwo na 40 na jongkana aje de na nangkalingai. Iyanatu ampai ko to tama kiburu to mabbere selleng, "Assalamu alaika ya ahlal kubur." Nangkalinga maneng iyatu penghuni kubur. Nasaba mage lebbi matarengngi parengkalinganna naidi. Kemudian yang kedua, lebbi matarengngi pakkitanna naidi. Makanya makkedai Nabitta, "Annaumu ahul maut," iyatu matinroe massilessureng sibawa mateangengnge. Makanya ko matinroi te nakatulu-tulu kan makkita. Naita alena lao Jakarta, naita alena lao Juppandang, padahal tattutu matanna. Mata aga napake makkita to katulu-tulu ko mau katulu-tulu. Itu adalah ruh idafi yang bisa tembus ke mana saja. 5 mi menne matinro, nakatulu-tulu pole Jakarta mallau lisu, padahal ko mappasawa i 4 jam. Tapi matinro 5 mi menne. Apa artinya? Orang meninggal itu bisa berada di suatu tempat ketika Allah mengizinkan. Nasaba iyatu tau matewe, ruhnya yang mengatur jasadnya. Iya ko tau tuo, jasad yang mengatur ruhnya. Itu sih salahnya. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله. الحمد لله الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. wa huwal azizul ghafur. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha kullal maqsud. Ya Jawwadu ya Ma'bud, ya Rahimu ya Wadud, birahmatika ya arhamar rahimin. Jamaah takziah yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Uwillauwi lokko ridi sininna iya engkae hadir, keluarga besar almarhumah Hajjah Umma Pawekka. Mari kita sejenak bersama-sama mengirimkan pahala suratul Fatihah kepada almarhumah, mammagi-magi pahala suratul Fatihah mancaji barakka lao ri alena almarhumah, immagi na engka mancaji atajangeng asagenangeng ri laleng kuburu'na, makkotoparo paimeng engkai mancaji syafaat di yaumil akhir kelak, insyaallah. Ila hadhihi niyah, kulli niyatin shalih, ila hadratin Nabiyil Mustafa sallallahu alaihi sayyidina Muhammadin, wa khususan ila Pura ririsseng makkeda ajjalengnge, jodoe, dalle'e, baik buruk, itu napattentu Puang Allah Ta'ala riolo de'na pa namassu mita tajang atanna. Narampe toi Puang Allah Ta'ala ri lalenna siddi hadis qudsi, kedai Puang Allah Ta'ala, "Man lam yashkur ala na'mai, wa lam yasbir ala balai, wa lam yarda ala qadai, falyakhruj minal ardi falyatlub rabban siwai." Makkedai Puang Allah Ta'ala ri lalenna hadis qudsinna, "Man lam yashkur ala na'mai," nigi-nigi, hadis qudsinna, "Man lam yashkur ala na'mai," nigi-nigi tau de' musibah yang menimpanya, "wa lam yarda ala qadai," de' naridho, yarega de' naikhlas tarimai takdirna Puang Allah Ta'ala. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Falyakhruj minal ardi falyatlub rabban siwai." Suro iyatu tauwe massu okkoi saliwenna linoku. "Falyatlub rabban siwai," suroi sappa puang nasompai, aja nanaiya nasompa. Jadi tellu aga-aga narekko meloki mancaji ata yang berserah diri. Sukkuruki pappedalle'na, sabbaraki abalae, tarimai ketentuanna. Alena almarhumah, riolo de'na pa namassu mita. Sebelum dia mengatakan, "Alastu bi rabbikum?" Qalu, "Bala, syahidna." Pura najjancengengngi riolona Puang Allah Ta'ala ajjalenna. Maka setiap iyatu tauwe jajie, sitongenna tuli takkurammi tu umuru'na, de' natattamba. Atau disebut juga dengan alam kubur. Iyako alam akhirat, "Al yauma la yanfa'u malu wal banun." Iyako esso okkoni alam akhirat, de' nagaga gunana wija-wijae sibawa waramparang. Tidak mungkin bisa memberi manfaat. Tapi narekko okkoi alam kubur, iyanatu ampai tauwe ko matei makkadami tutup usia. Jadi umuru'na mi tattutup. Tapi pahala yang mengalir untuk almarhumah itu masih bisa. Iyanatu ampai iyami na de' nacocok ikiringeng pahala tauwe ko okkoni esso kiama. Na iya panaubba yasengnge alam akhirat narekko kama i lino. Iyanatu nakkeda Nabitta, maupa i tauwe narekko masijai mate. Nasaba engka dua tellu paddimunrinna millau doangengngi. Macilakai tauwe naseng Nabitta ko akamareng lino pampunui. Nasaba makkasama-samangngi tauwe mate na degaga millau doangengngi. Bahkan dalam riwayat yang lain, narampe Nabitta makkeda, "Innajai tau matewe bikene degaga tau tuo." Nasaba iyatu teko matei, leppangngi dosana. Berhenti dosanya. Tapi pahalanya bisa bertambah. Makanya itu teko matei, aga tuli tattamba. Nomor sidi yang jelasnya itu amal jariah. Iya ko makkadete amal jariah, makkadaki di amal-amal lari. Iya ko aturan ukuran agama, iya ko pi haddesae, ko haddesae buka, amal jariah yang paling besar kata Nabi pahalanya adalah mengalirkan air. Itu yang paling besar. Jadi, mengalirkan air, iya ko idi makkokkoe kan sumur bor. Apa iyaro wae, iya ko napake te majjenne, lolongengngi appalang. Sesenne'na tauwe nano okko tanae ninungi bere-bere, make appalang, pa maci passidekkai. No yo ko ure'na serri'e, make appalangi. No yo ko ure'na taneng-tanengnge, kemudian tanaman itu tumbuh, kemudian berbuah, nanre olokolo atau hawanya, oh, berpahala. Nainungi tauwe 40 essona, 40 wenninna, nappa cappu ko wettanna. Jadi sebenarnya mengalirkan air itu adalah pahala yang tiada henti. Nasaba ciceng yakkuragai, na iyaro wae tuli massolo matteru. Nah, itulah sehingga sumur masjid, sumur di pesantren, sumur di panti asuhan, di mana pun, yang penting napakkeguna tu wae, iyanatu tau maladde matanre appalanna. Jadi itu pahala yang paling besar, itu kata Nabi. Kemudian, iyaro ko agamata, memang kuncinya begini. Ka aturanna agamae nigi-nigi matana i decenna naiya jana, salama'i. Na nigi-nigi tau matana i jana naiya decenna, macilakai. Artinya aga? Iya ko mate tauwe, dosanya berhenti. Leppangi dosana. Tapi pahalanya bisa jalan. Okoro kelebihanna. Jadi, iya ko leppangi dosae, iyo poko to tuo, pada-padai. Tama dosae, tamati pahalae. Nasaba tidak ada orang terlepas dari dosa dalam sehari. Degaga. Iyanatu nakkeda Nabitta, namelo lao massempajang ummakku, nalai Puang Allah Ta'ala ero dosae, napatadangi ko salingkana sibawa kulunna. Iya ko rokoi sibawa ko sujui, taddenna i dosana pada taddenna na dodongnge pole ri takkena ajue. Tapi engka dosa naseng Nabitta de naleggai sempajang parellue. Napasipulungi Puang Allah Ta'ala, laopi majjuma iyatu tauwe nappa nalegga Puang Allah Ta'ala. Jadi sitongenna iyatu sempajang parellue, lako sempajang parellue, pallegga dosa. Kemudian yang kedua, dari Jumat ke Jumat juga adalah penghapus dosa. Bahkan dari wudu ke wudu, kata Nabi, dari umrah ke umrah, dan dari haji ke haji. Iya. Jadi sitongenna iyaro pallegga dosa mega. Makanya sitongenna iya ko to tuo, ka de napaja tama. Tapi iya ko to mate, kecuali iyaro tauwe wettunna tuo engka onroang akkibua dosa nakkibua, oh, itu jadi masalah. Termasuk iya sitongenna, Pak, kalau ukaji wi haddesa, jadi degaga haddesa'na, tapi iya ko ikaji haddesa, nala garis, polisi tidur. Nala garis. Nasaba iya ko laloi tauwe namarasa terhalangi atau masussa pappeneddinna, siaga lurenna otoe masussa, seko to tu tau yonroi madosa. Iya. Jadi, iya tu ko parenta agama, iya ko engka batu okko lalengnge atau engka roppo okko lalengnge, nasuroki Nabitta lagaiwi, nappa makkeda Nabitta itu adalah sedekah. Laleng maggoro itu tu, passidekka itu. Tapi mega to tau ko mabbaja benrangi, nappiangi serrina lako bata. Iya. Iya nonna wasangnge makkeda polisi tidur. Nakennaki. Ini bisa menjadi dosa jariah. Nasaba iyana de naleggai tauwe, natuli masussa tekko tu ko laloi. Siaga eganna tau yonroi madosa. Naciddi bawang tau isussai ri wettutta tu okko lino, wedding maddatu taung tertunda tau wettama suruga. Marepa urampe iyaro, umacarama ka, karena memang ada di dalam kitab risalah. Makkeda engka tau paddidi palapa karoma minassillikeng isi, tertundai tau tama suruga 500 taung ettana. Pole manre daging unta ko bale bolana sahaba'na, narewa pole koro bolae, dare'na tauwe nola mappasilasu, mappasiterru lao bolana. Tapi engka daging maddekki okko isinna, naleppa seppi wi didi palapa karomana tauwe nassillikeng isi. Gara-gara iyaro didi palapa karomana nassillikeng isi, 500 i tau tertunda tama suruga, nasaba okki padang mahsyar maccenne, sappai iyaro punnana dare untuk meminta kehalalannya. Iyana alasang nassabari ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nappaseng-pasengeng, aja lalo mulemme'i tassiddie tau narekko matei, narekko engka inrenna na degaga tau tanggung. Iya. Jadi sisapi pakkoli. Aja jolo murusu iyatu tau matewe, narekko iyatu tau matewe engka inrenna, na tidak ada yang bisa menanggungnya. Magai ada dua. Orang yang punya utang itu ruhnya muallakun bainas sama'i wal ard, taggattungi. Yang kedua, iya ko okko piesso ri monri na to melo makkamaja, maka tau ciddi isappa, na sininna isa'na lino engka maneng okoro. Mappammulai tau mate pammulangnge lettu tau mate paccappurengnge, sissebbuni tau lino. Nasi mappammulai ana'na Nabi Adam, Kabil siba Habil. Nasaba iyatu Kabil iyanaro mpunoi Habil. Iya, jadi iyanaro tau mate pammularo di masanya keturunannya Nabi Adam. Jadi tau mappammula koro layawa lettu matu kama lino, engka maneng ko padang mahsyar ripasipulung. Nako tau ciddimi isappa, aja nana tau makkeda isa'na lino. Tau rappangnge bawang ipasipulung okko lapangangnge, nappa isappa ko tau ciddimi mapeddi ulu isappa, dalle ko iruntu'i. Iya, manessa tau rappangnge mi he. Apalagi to makkeda tau Sidrap, ipasipulung manengngi nappa isappa, mallalengngi matteru. Kira-kira iyana passabareng nakkeda alena pangulutta Khalifah Abu Bakar As-Siddiq. E Puang, aja taloi taro-tarota, bettuanganna aja umate Puang, narekko engka mopa sangkutakku lokko tauwe, sibawa engka mopa sangkutanna tauwe lokko ria. Coba. Iyana parellu palampurangngi. Pa mega tu tau, kongka gaganna ninra tauwe makkeda de, okko pesso ri monri lo singakko. Kan biasa kan makkoro? Gitu. Iya. Biasa kongka gagatta yappinrengeng kan? Misalnya dita ninra tauwe, nakkeda de, okko pesso ri monri lo singakko. Sitongenna iyatu tauwe, itu tau rogi iyatu. Tau rogi. Jadi, iyako ninrangi tauwe agagatta, attokang memang yati. Attokang memang yati. Makkedae Puang, iyako nawaja iyaro diku ninrangi bara'na, lau tarimai. Tapi iyako de nulle mpajai Puang, uhallalakeng. Tullega kira-kira? Iya, kecuali. Makie. Inreng nahalangiki tama suruga. Pappinreng nahalangi toki tama suruga. Nasaba iyako inreng itajengngi untuk iwaja. Iyako pappinreng itajengngi tauwe wajaki nappaki wedding tama. Nasaba de namungkin tama suruga tasiddi tau narekko de namapaccing maneng iyaro urusanna. Iyanatu nakkeda alena Pangulutta Khalifah Abu Bakar, inreng pappinreng pada-pada ko natolak tama suruga. Makanya di dalam Al-Quran disebutkan, "Wa an tasaddaqu khairul lakum." Iyako engkau putihkan, narekko muaddampengiwi, narekko mubettonganna musarahkanni, maka pakkubaliro, maka "Wa an tasaddaqu khairul lakum," kata Allah. Itu yang lebih baik bagimu. Nasaba nasessako matu. Iya. Makanya onna makkedaka lao pagguruki, makkeda iyako engka gagatta ninretta tapakkiro, makkeda, "Puang, iyako nawajai utarimai, tapi iyako de nawajai uhallalakeng." Iya. Magai iyako mateki matu, de naga urusatta. Iya, de melo diparengkalingai. Apa de tongeng tu nawajai. Iya. Aja taparengkalingai. Anakta naga tapodang, makkedana, "Engka tu diku ninra yanu 10 juta." Jancinna makkeda siulemmi. Tapi pole kammai mate-mateku baja sangadiena, na de nulle waja iyaro inrenna, uhallalakeng itu. Tapi iyape ko nawajai, tarimai. Nah. Makkedaki marejjing. Makkukkuwae makkedaki marejjing. Tapi iya matu ko sori monri, magata ko padang mahsyar. Engka tau sijakka polokko ulunna matanna essoe. Tania wae puse, nala puse, tapi darah yang terkucur dari ujung-ujung rambutnya. Tetto tauwe degaga accinongeng. Iyako barisa pammulangnge naseng Nabitta, 3000 tau mattajeng nappa wedding tama suruga. Iyako tau ciddi isappa nameloni tama suruga na gara-gara di 10 mi juta, nagenna mo pahalata ipake tama suruga. Apalagi ko namaseki Puang Allah Ta'ala, tapi makkedai Puang Allah Ta'ala tajengi, selesaikan ijo urusanmu. Iya. Tasakamai makkeda iya mi pinrangi tauwe salama, na de tasalama, nasaba mesti laiadili jolo, nappaki wedding salama. Coba kale. Iyanatu nakkeda tomatoatta riolo, iyatu pappinrengnge, na iyami napappinreng ko nawajai tauwe. Iyako pa nalai tauwe tu tania pappinreng, papparimeng biasanna. Nah. Itu kanja'na pahanna tomatoa riolo. Anak monri to manatu. Maka rajin. Kira-kira. Jadi, itu ko bicara agama ki. Kemudian, iye, makkedaka onna ko mabbicara urusan ya, oke rolo. Tapi engka dua kalimat napake tau panrita itu malempu. Makkeda iya ko pammasena Puang Allah Ta'ala napakennaiakko, mulolongengi pammasena Puang Allah Ta'ala. Namo maga dosamu eganna, namo maga rajanna kesalahanmu, tetap ko salama. Ko pammasena Puang Allah Ta'ala. Nasaba makkedai Puang Allah Ta'ala, "Inna rahmati taghlibu ghadabi." Iya pammaseku yase inaiya caiku. Tapi iyako keadilanna Puang Allah Ta'ala napake mukkuruki, namo maga biccu'na dosae, tette'ki adili. Itu kuncinya. Iya manaro takkatenni. Makanya iyako makkeda namo maga rajanna dosae, pokokna namo idi sininna dosae engka maneng tajama, tapi iyako pammasena Puang Allah Ta'ala napake mukkuruki, tette'ki salama. Tapi namo maga biccu'na kesalahatta, narekko keadilanna Puang Allah Ta'ala napake mukkuruki, maka pasti laiadiliki. Iyanatu ampai to panrita riolo nappagurungeng, setiap ibadah yang kau mau lakukan, bacai, "Ilahi anta maksudi wa ridhaka anta matlubi." Iyana mega napasala tau. Saya itu kalau mau sholat, mau membaca Al-Quran, meloka massikkiri, semua saya baca itu. Nasaba tania sempajang bawang. Apa iya ko maddeke pahalami, manessa de nagenna. Masa makkeda pahala melo pagenna, de memang nagenna. Na makkeda Nabitta pura napau, de gaga tau tama suruga nasaba amala'na. Pammasenami Puang Allah Ta'ala saba syafaat. Iya ko amala bicara na de baja genna, na lima mi manne massempajang na sitengnga jangi magosip, na bangkerroki. Nama-nama ini gare. Siladdaki. Namu iyaro 5 menne, Pak, de to na makanja paringerrang. Iya, maderri 2 mi menne maringerrang iyaro sesai kalesse-lesse. Iyanaro melo ipake mangolo, depi gaga dosana mate, depi gaga dosana docili, depi gaga maraja bata-bata, depi gaga kamanani rupanna. Na iyanaro naro massempajangnge 3 menne melo ipake, ipajaiwi. De gaga. Iyanatu nakkeda tau panrita, iyana tania pammase, tania syafaat manrasa. Makanya iya manna ro tabaca maki massempajang, "Ilahi anta maksudi." Idi Puang wakkattai he. "Wa ridhaka anta matlubi," pammaseta mi Puang maladde uharapkan. Iya ko meki tambai, "Wa atini mahabbataka wa ma'rifatak." Gitu. Jadi bisa minta itu. Iya ko depe tu lihat, iya manna ro, "Ilahi anta maksudi wa ridhaka anta matlubi." Idi mi Puang wakkattai he. Aja takkeda, pahala mi lellungi. Degaga. Iya. Iyanatu nakkeda, tapi pattareka iya. Aja tasalah pahami, harus saya jelaskan. Makkeda iya nengka tau massempajang na suruga mi nacinnai kapere. Iya nengka tau massempajang nasaba mitau mittama ranaka kapere. Itu kalau pattareka. De nasala iyaro, Pak. Yang penting ipahami. Makkeda iyaro suruga, tania Puang, makhluk mi. Nasaba Puang Allah Ta'ala makkibbuai suruga. Puang Allah Ta'ala tau makkibbuai neraka. Jadi iya ko anu yakkibbua makhluk. Na iya sempajangnge Puang Allah Ta'ala yakkattai, tania makhluk e. Makanya makkeda ko massempajang ko na suruga mi mucinnai, berarti salatmu itu adalah untuk makhluk, bukan untuk Allah. Makanya itu adalah musyrik. Tapahami? Iya, tasalah paham, ya? Makkeda, wah, napala memang ulang dua sempajang, cocok ni. Cocok ni, de nasala. Tapi aja na to massempajang gara-gara suruga. Usahakan ibadah karena dapat rahmat Allah. Makanya makkedaki itu, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Jadi tujuatta tu hadere liya'budun, untuk menyembah. Iya, massompa mitu. Iya, aja na mega cincolanna, aja na mega makkodo-makkodo. De na marigaga untuk motivasi. Pada mi ko engka anak-anak to, ko ringki sidi ko lia ko sepeda. Na tania aja iyaro ringki sidi ne lalu melo mi ko maccai. Makkiro. Iya, ko loko masigi makko palanna. Tania iyaro pahalai maladde nabutuhkan Nabitta, tania iyaro aga pale. Melo i Puang Nabitta narekko namaseiki Puang Allah Ta'ala. Itu kuncinya. Jadi, iyanatu ampai engka wanita WTS, asu mandakka mi napinu najami tama suruga, nasaba pammase, napakeangngi Puang Allah Ta'ala mukkuru. Ya, makkiro, iti ampai detu gaga Pak Wadi te capa, makkeda ustaz, iya, belum tentu salama. Belum tentu. Iya mi mannessa salama tu tau panrita matewe lettu madeceng cappa na mateangenna. Bangsana gurutta Kiai Mui manessa, lettu cappa'na tutungenna makanja ibadahnya. Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle makkoto. Iya idi ede panirisseng, de to katello gimpe cappa'na. Kan makkiro. Kan tidak ada yang tahu. Makanya yang paling ditakuti ulama itu adalah su'ul khatimah. Yang paling ditakuti. Nasaba iya ko cappa'na masalah, masolang. Kan makkiro, iya ko makkeda te pareman, de na marigaga, yang penting de na pareman na mate. Iya ko makkeda paboto, iya tu paboto makkeda to panrita, yang penting de manci paboto gangka mate. Iya ko nadapi wettunna nalekko hidayah Puang Allah Ta'ala mutobakang, na iya tu tau tobae nasa Nabitta pada narekko de nengka napigau dosa. Kan makkiro. Tapi de to sinawedding ala ukurang iyaro nakkeda taroni pale melo pak mate utoba. De nakko tu lakala mau. Kan makkiro. Makanya berbaik sangka terhadap Allah itu penting. Iyanatu makkeda la taqnatu min rahmatillah, aja mupetturennu pole pammasena Puang Allah Ta'ala. Pokoknya setiap atas salam, saya dapat itu di salah satu kitab, engka tau, Pak, jama-jamanna Islam fasik, tania musyrik ya, Islam fasik. Yasengnge selleng to fasik, passempajang tapi tuli makkibua mati dosa. Sempajang. Jadi iyaro ko pole boto, de natinro ko de nabaca Suratul Mulk. Iya na pole boto, rewe jo majjenne. De natinro, tappa mala Quran, nabaca Tabaraka, napala. Asso wenni-wenni nabaca, tapi paboto mato. Gitu. Paboto, iya na biasa selleng tapi fasik. Tapi iya na rewe, nasaba pole makkutana-tana ko tau panrita, makkeda, iya matu neraka nomoro siaga naro kira-kira wonroi. De nakkeda suruga siaga wonroi, napodani makkeda de sakkeda neraka siaga na ya wonroi. Makkeda manengka na sininna dosae mappammulai nenena lettu appona kamanani ujama. Makkedai ero tau panritae, "De, tobakeng." Nasai natuli toba mokka maje natuli marejji toje usalaiye. Makkedai tau panritae napasengi paki pale. Iya ko pura ko tassala makkoro iya murewa, aja mutinro ko de mbaca Suratul Mulk. Tabaraka. Nasawa iya ko iya tu wedding sapa macam mangaji. To. Rewa na pole boto itu yang pesanna ulama ero tuli nakatenni. Nabaca, nabaca, nabaca. Napala. Dalam riwayat, wettunna mate iya tauwe, engkai malaeka'e pole paccalla kuburu'e. Engkani pole melo callai, makkedde iye Suratul Mulk, ku ilaleng watakkalena, iya onna tauwe makkeda aja mucallai. Engka ka ilalenna. Makkedai malaika, "De' na cocok, de' nicalla na tau liwa ega na dosana iye." Nasa cocok ni maega tapi engka ka ilalenna. Iya ko meko callai, passuka. Taroni aja wancaji sura ri lalenna Korang. Alaporo ko Puang Allah Taala. Na iya malaika e de' na barani pigau ina reko tania passura. Rewa mallaporo ko Puang Allah Taala nasa engka je Suratul Mulk de' gare na melo ko icallai, makkeda Puang Allah Taala aja mucallai. Iyanaro nasengngi tau panrita makkeda, Nabitta tentu makkeda, Suratul Mulk itu adalah surah Al-Munjiah, perisai dari azab kubur. Iya. Iyanatu nakkeda tau panrita, apalagi engka lalo runtu okko kitta e makkeda nigi-nigi baca Suratul Mulk, wenni-wenni gangka napala itu, de' naburu, de' nanrei tana watakkalena. Barakkana Suratul Mulk. Iya. Tabaraka de' tona mabekko ibaca, maponco-ponco mo. Tapi makanja ku yapalai. Iya, tapala iyaro. De istilahnya ka, makie. Ini juga perlu saya luruskan. Iya ko makkeda te syafaat, yasengnge syafaat pattulung. Ko to makkeda syafaat pattulung. Sininna syafaat e, syafaat anak perempuan, syafaat ulama, syafaatna nabitta. Okkopi naraka ni yewai. Okkopi naraka. Jaji tamapi naraka nappa yewai. Iya tosi syafaatna korangnge najagai tauwe na de' natama ranaka. Sisalai. Jadi iyako syafaat anak perempuan kan makkeda Nabitta, iya nanigi-nigi tau salai dua atau tellu anak makkunrai ahli ibadah, ibu bapaknya tidak disentuh api neraka. Pakai selamat tu. Itu ampai makanja ko engka wija-wija makkunrai. Iya, akkibuani. Dua atau tiga. Siaga anakna almarhum? Oh, 12. 12. Makkunrai siaga? Alhamdulillah. Masih hidup semua ya? Iya. Saya sebenarnya kemarin, Pak Bu, tak bagi dua pikiranku. Karena pas dapat telepon dari Kakanda Ibrahim Daru, beliau sudah meninggal, saya ada tugas ceramah di Kera, itu mulai pagi sampai malam. Beliau ini luar biasa. 2 minggu yang lalu saya ketemu dengan beliau. Dan beliau mewakafkan tanahnya untuk pesantren. Baru 2 minggu yang lalu datang di pondok, kemudian mewakafkan tanahnya untuk pondok pesantren Tahfizul Quran. Itu yang membuat saya sebenarnya kemarin agak kaget. Nasaba mungkin memang sudah ada tanda-tanda dari beliau itu sehingga dia sudah berusaha keras untuk mewakafkan memang. Dan itu amanah untuk pondok kami yang harus kami tunaikan memang. Jadi, amala makkero, Pak Bu, de' napettu. Almarhumah ini nalolongeng. Berarti lo sudah mendapatkan. Makanya upasangi, Pak Bu. Iya tu ara'e nakatenni massa iya tu. De' namelo lisu lao ri pammasena Puang Allah Ta'ala ko de' gaga wakkafa. Nasaba beliau juga tadi menyampaikan ke saya bahwa beliau berpesan makkeda, iya tu ko yakkatenni mopi de'pa tu niappunnai. Tapi iya tu ko yabberenni yappunnai. Itu kalimat sangat dalam maknanya. Selama idi mopo mappunnai agagae, Pak, de'pa tu niappunnai to. Nasaba iya ko mate, makkedami tu amanah, titipan. Tapi iya ko to mate, napura yabbereng agagae sebelumna, nappa tu yappunnai. Tasakama iya tu lawangnge pakewe, Pak, ternyata idi punna. Anu natitip ni Puang Allah Ta'ala. Makanya, iwaja tu sekka. Tapi iya ko pura iwakkapuaka, pura yassidekkang, de'na tu niwaja sekka. Nasaba maga yappunnai maneng memettoni. Tasakamai itu pada ko to tuo, Pak, mako cocok. Wija-wijai maderri au ko tu makkeda iya tu anakta, idi na tuo makkokoe, aja na tauwe. Idi na tuo makkokoe, manessa mappahangi agama. Akkasiaga tasiarai kuburu'na tau matoatta matewe lalenna sitaung. Akkasiaga ki lao masiara kuburu sitaung. Palingan akkadua, iya mena genna katellu ko pura mappabbotting, pabbotting pura mena bawa. Negara. Makkedaka, idi na mappahangi agama. Idi na maladde mopo mappuji ko tomatoae. Akkaduami, akkatellumi sitaung lao masiara kuburu. Maga pa wija-wijatta matu de' na napahang. Iya ko alena melo irennuang maga. Makkedaki napojika, makkeda tomatoatta riolo, iya ko wija-wija murennuang buta ciwaliko, iya ko tau laingnge murennuang buta rapa. Bettuangenna anakmu lagi murennuang, de'pa na mungkin itu, belum penuh. Nasaba magai, iya ko to mate, seandainya tissengi maga sijakna nalupai kita ko to mate, na de'gaga to tajampang. Iya. Makkeda lakkaita upoji, upoji, iya, masa de' nabbaine ko mate. Tuki lagi melo mabbaine pada ko to mate. Nah, begitu. Idi lakkai makoto. Dan itu kunci tu, Pak. Mestinya engka gaga tappunnai. Masa idi tahangi tigaro engka gaga icinna yanre na de' nielli. Demi untuk mappasipulung waramparang, tapi mateki matu sapuripala cappa'na de'ga yappunnai. Wija-wija rennuang, ikiri lao Juppandang massikola, iyami natalipong ko cappu idina. Iya ko engka kirimang, ikiringang, ma-SMS mani kada lettu ni kirimatta. De nengka nakkutana-tana tu makkeda sehat-sehat muki ga. Purani ga tu manre, maga-maga tu de nengka. Manessa tuki apalagi ko to mate. Tena tennia idi makkibbuarengngi wakka pa'leta manrasaki. Manrasaki. Nasaba kan makko malae de narulle. Iya makanja ko engka aga-aga tennia idi jamin engka pole. Iyanatu ampai makkeda Nabitta, "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala banallahu lahu baitan fil jannah." Nigi-nigi tau bangun masigi ko lino karena Puang Allah Ta'ala, bangungang istana ko lalenna suruga. Kan makkiro. Bettuanna ko meko mappunnai bola ko suruga, bangun masigi ko na de to nakkeda Nabitta nigi-nigi makkibua ciddi masigi, de. Makkedami nigi-nigi bangun masigi, namo sisa bisa meta sumbangan. Iya nonroi muita massempajang itu, manessa engka palatta. Makanya ko to massumbang ko masigi aja na ciddi masigi. Sininna masigi ko rappa sumbang manengi. Iya ko sira 10 sasa memeta sumbangan ti ciddi lokoro, ciddi lokoro, ciddi lokoro. Talai. Apa iya ko ciddi mi masigi, naruttungi te tu masigi sabarani. Kan de na jalan. Iyo, buko 10 masigi to mabbaranna mo, iya ko de nonroi te mabbere jamang kamu, oh, harap ka pole koro. Makkuani tu naisuroki talai passidekka. Itu kuncinya, Pak. Masa gitu bawa, Pak. Ada masanya kita dipanggil. Na bertahap. Iya, na kabur, na pakkita mammula, na mangilu tu. Tanra maneng itu. Iya. Dan pasti. Jadi usahakan ini ko wakka. Patengke hadir ko imru bapu dami, Pak. Nasaba iyami riharapkan, iya ko mate kita tuli jala pahalana. Iyanatu nakkeda Nabitta, seandainya yalengi kesempatan tau matewe untuk rewe cinampa ko lino, melomi massidekkangi waramparanna. De nakkeda melo lao umrah, de nakkeda melo lao Makkah, pa iya umrah iya ku ijamai, to malolongeng appala selesai mentok, tidak mungkin bertambah. Tapi narekko wakka, Pak, iya napura ijama cicang, lettu kama lino tu de napaja lolongeng. Selama na manfaat ka tau, jala makkeda iya ko umrah, iya tajokka cicang. Ko sisebbu appalanna, rewaki, de naga tambahanna. Na masalah to tu, ko meki jokka lao umrah nengka tau tewa sisala, sabaraki. Pak makkeda Nabitta, "La yahillu lil muslimin an yahjura akhahu fauqa salasa layalin." Wassakkareng ko engka tau de nasewa ada pada nasala naliwengi tellung esso. Masa meki lao siruntu Nabitta na yassakkareng. Makanya itu pangumrah loki jolo, ko damaneng iyaro tau tewa sisala makkeda to siaddampeng-dampengeng meka kasi lao siarai Nabitta he. Siaddampeng-dampengeng de kamma. Lettuni Makkah labbaika, makkeda Puang Allah Taala, la labbaika la, de gaga muli ko lokko. Magani. Kan jadi masalah. Makkeda tau panrita, namo cica mo jokka na, narekko mupassukku-sukkumui alemu sebelum jokka. Iya nanti ampai poda pangumrah 40 essona sebelum jokka ko jagai memang ni, mappamula pakeangnge, mappamula timummu, mappamula anrewe. Nasaba engka hadisna Nabitta, "Man akalal haram lam tuqbalu salatu wa du'a arba'ina yauman mania." Nigi-nigi manre anre haram, 40 essona 40 wenninna tattola ibadana. Mannennung magani ko to manre anre haram nappa to jokka, Muhammadar Rasulullah. 12 essona koro nappa 40 essona anre haram, lettu rewaki pole umrah de mopa diterima. Iya. Ini penting saya sampaikan. Pada miro to manggala malao lisu lao umrah, tapi katellu sitaung aja napa cicani jokka. Iya rokka dua ro bangunganni masigi. Iya, tabantu di silessuretta ko engka de namampu. Pak maka totu to malao lisu lao umrah nappa ka silessurenna kasi de gaga modalana de gaga duina. Iya, malao lisu lao umrah mega, tapi de to gakko rappa de gaga. Iya. Na iya tu umrah ibadah pribadi. De namannennung pahalana. Iya. Tenang-tenang gare. Dan itu ibadah sunnah. Iya namanya tau makkokko apa? Mendaftar haji. Lai pittau ni nasawe, 35 tau, 40 tu tau, 32 tau tu de mujokka. Ay alabanni di mudaftar umrah mujokka jolo, umrah bawana jolo. Purani mendaftar haji, napassu idina, nappa mendaftar umrah. Iya tau make itu Pak, tau sigilingang otakna. Magi wakkeda sigilingang otakna. Masa iya ro sunnah mupatuju nappa wajib de mujama? Iyaro dimu ko nadapa nomor polsi, addaftarko, aja na plus umum e. Iya ko de tajokka, bukan karena kita tidak mampu, tapi karena aturan negara, maka kita sudah dapat pahala hajinya. Ataupun nanti ko mateki, nengka anatta menre haji, maka dia bisa haji, bisa hajikan kita karena kita sudah berniat dan sudah mendaftar. Makkiro, mega apa tu patterapel, patterapel kabbi-kabbi rasa, ai umrah bawang ni jolo, haji biccu mo senero. Iya, nyo. Iya. Makkeda maga kale barakanna, iya ko engka tau passu iya tu dina pura mendaftarkan haji, napassu nappa mendaftar umrah, pada lebba iya tu teko nabalui motoro'na nalliangi helleng. Makko lebba tu. Atau nabalui bolana nalliangi addeng, iya tu. Nabalui HP-na nalliangi pulsa, pada-pada iya tu. Iya, kenapa makkeda tau sigilingang otakna iya tu. Iya, tadaftar ya leta. Iya ko dapat nomor kursi, ammakkoni. Illau donni, iya ko sujud paccappureng ki lalenna sempajangnge tillaui. Sujud paccappureng. Allahumma rzuqni ziyaratal haramain. Baca kepitu, insya Allah. Napasiruntuki Puang Allah Ta'ala. Iya ko dena ko lino, ko pesu ri monri. Dan ada orang diumrahkan itu dalam mimpi. Haji dalam mimpi itu. Ena tu nakkeda to panrita mutarima ni hajimu nak. Iya. Itu penting, Pak. Apalagi makkokko apa travel maka kala mapperganda, tapi dia tu kagak kurang dia tu. Iya. Iya. Saya tidak larang, silakan berangkat. Ka donna je Nabi Ibrahim tu. Ya wettunna nataro anakna okko Mekah, ka degaga tau-tau. Padang pasir yang tandus. Tau dangkami kongkang lalo, tau polemi. De je gaga-gaga metu. Nasalai bawa baine lolong anak mabiccu mopi he. Depa gaga sakarakenre, de gaga anre nasalaiang he. Iyanatu naillau doang Nabi Ibrahim, nataroi anakna. Naillau doang supaya macenning atinna tettama. Yang macenning atinna tettama, ko tamani tauwe, napaccio toni agaganna. Iyanatu ampe ko Makkah, engka maneng rupana anrewe. Kaju sala, kaju panasa, engka maneng. Makko mani batena petugas e lawai na laba manemmui. Ye, donna Nabi Ibrahim. Namo pekko batena tellawai, na donna Nabi Ibrahim. Engka ko bandara na, nalawani te paressa maneng anrewe, ina laba mui, engka mui bajabu e laba, engka mui laba maneng mui bacce laung. Ega, magi nakkuaro, napurani paressa maga tapi lolos. Itu doanya Nabi Ibrahim. Onro tona te de nulle tembus e malalo ke, lalo Vietnam, lalo Afrika Selatan, lalo Amerika Latin, pokokna pikku carana natama, itu doanna Nabi Ibrahim. Iyanatu nakkeda to panrita, iya ko to mabbalu-balu, baca iyatu doanna Ibrahim. Iya, iya ko engka masigi, cia maso maroa pabbere jama, nasuro imanna baca doanna Nabi Ibrahim. Na malomo tai massumbang, na mega tollo mabbere jama. Tapi tasappai aja nupedangi. Iya. Jadi, itu kuncinya, Bapak. Jadi sebenarnya dalam agama ini tasappai. Engka tu gaga, Pak, malomo gampang jama, tapi mega appalanna. Iya, itu. Iya, jadi sappai iyaro makkeda engka tu gaga, dena to siladde, de to siladde. Cicemmi makkasiwiang makoro. Tapi biasa urampe tu. Marepa urampe. Makkeda meloki ga de naitimbang amala'ta. Apa engka tau nasa Nabita de nitimbang amala'na. De to dipalete. Gitu. Iyanatu nakkeda pattareka, iya to mia tu ko meko lete ko siratal mustaqim lete ko cia ko lete engka lalenna. Memang ada hadisnya. Gurutta kemarin itu berapa bulan yang lalu ketika bawakan pengajian di Masjid Nurussalam Anrali, Gurutta Rois Sure, Kiai Haji Asri Kasman LC sempat membahas itu hadis. Tapi di waktu itu saya belum pahami betul hadisnya. Nanti dapat, oh, ternyata iyana hadis. Makkedai Nabitta, engka tau matu ko suri monri, nappai mallaleng lao padang mahsyar nijempu. Jaji depa nalettu ko padang mahsyar, nappai laigiri te lao padang mahsyar, ijempu memang ni alena, kemudian dibawa ke ila rafiqil a'la. Makkedai Puang Allah Ta'ala, napodangi malaika, engka ro iyanu lao mualangnga, bawangnga lao koro yase. Taroangnga koro onrong kaminang matanre supaya tetap dia aman, terjaga. Jaji de nalao anteri. Maga tasaddi ko to malala melo konroangnge, tappa engka tau makkeda, "Nolli ko bapak e, ko rong tama gare ko." Weh, nyameng pa nyawana. Dega, de nattajeng timbang, de nattajeng antri, de nareto ko siratal mustaqim, aja makkeda timbang amala de. Lai jempu memang ti langsung. Makkeda sahabat e, "Niga iyaro ya Rasulullah?" Makkeda Nabitta, "Nigi-nigi tau massidekka, de nissengngi makkeda niga nasidekkai, tau isidekkai de to nissengngi makkeda niga sidekkai." Iya. Magampang, Pak. Maega pesantren okko Rappeng. Kabente pesantrenna gurutta. Talipongi pabbinana makkeda siaga pakkamajana, anak ko kegana to kasiasi ko tu massikola. Atau kegana ayati moko. Tabe ustaz siaga pakkamajana siuleng. Iya pa wajarangi pakkamajana tapi millau tulunga. Aja tapitangnga iya tu nana, aja to tapodangnga asenna. Aja na tapasiruntukka. Tapodattei millau tulung tokka. Aja tapodangngi tu nana makkeda iya bantui. Iya ko salasai matu massikola ero nanae namassu, siruntuki saliweng de nengka nirissa makkeda dibantui wettunna massikola. Iyanaro naseng Nabitta tau massidekkai de nissengngi makkeda niga nasidekkai, tau isidekkai de to nissengngi makkeda niga sidekkai. Iyatu tau, Pak, depa nalettu padang mahsyar dijempu. Iya ko iyatu anak yatim ipasipulu nappa iya ngampallo nappa mappoto le balender mopa iyatu. De na langsung iyatu, le ganrusu mopa. Iya. Itu kuncinya, Pak. De to na mega, Pak. Idi polewe Papua, idi pole Kalimantan, idi pole kega, banyak pesantren di situ. Amanah dan tanggung jawab. Kasih tahu saja, apa bani pimpinan, tasapparang anak yatim, apa tasapparang atau kasiasi. Ke kasi de na mampu, maka pola Quran. Itu aja kuncinya. De nissengngi makkeda dibantu, de to tissengngi makkeda niga tau tabantu, Pak, de nengka tite fotona, namo tau na de to nengka tite. Itulah amal rahasia. Iyanatu nakkeda Nabitta, iyanatu tau matu ijempu, laibawa lokko ila rafiqil a'la. Sehingga makkeda sibawanna, kegi laiyanu nasibamuki ona malala natadde, makkeda malaika aja musappai. Puang Allah Ta'ala mala. Itu orang yang diistimewakan. Iya. Jadi, de tu namagampang, Pak, Bu. Jadi, ada beberapa, Pak, iya ko passidekka tu, kaminang matanrewe, makkuamiro. Yawa-yawana iya tu, ko engka tau millau sumbangi, yalengi goncing onro adita, de apa nulle parang ini. Ko engka tau millau sumbangi, yalengi goncing onro adita, kadang ka goncing nalono muala koro, de nulle parang, Pak, makaraki ko nalamaneng, napanrasai. Pak, mega tu metto to, ko millau de namainga. Iya, kiro. Iya. Banyak hal yang bisa kita lakukan. Termasuk sikiri, sikiri yang dua tuh, Pak, istighfar dengan sholawat. Apalagi ke bulan Rajab. Maka itu Nabitta, "Syahrul Rajab syahrullah." Iyatu uleng Rajab, ulenna Puang Allah Ta'ala. "Syahru Sya'ban syahri." Iyatu uleng Sa'ban, ulekku, naseng Nabitta. Syahru Ramadan syahru ummati. Iya tu uleng Ramalang, ulenna ummakku. Magi nakkeda ulenna Puang Allah Ta'ala? Iya ulengnge uleng istighfar. Tapi gaini istighfar ta? Istighfar tabaca iya ulengnge. Khusus bulan Rajab, perbanyak istighfar. Iya matu ko uleng Sabbangi, pegaiwi salawa, apa ulenna Nabitta. Iya ko uleng Ramalangi, pegaini mangaji sibawa mappuasa. Uletta iya tu. Jadi iya ko Lailatul Qadar melo talellung, mappamula ko Rajab. Tasappa memenni. Iyanatu gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, tellumpuleng iktikaf, mulai dari Rajab, Sya'ban sampai Ramadan. Iya, pui di iktikaf, paccappureppi malam ganjil topi. Lao lette tinro tomi, laoni masigi mangaji silampa, matinro ni. De na lao iktikaf, lette tinro mi. Mepi manre subuh tai noto. Iya ko iktikaf, ite de na wedding mallau lisu. De to na wedding sideppe bainena. Iya. De na wedding sideppe baine, rewa, wedding rewa, lao boleh rewa mi matteddu. Teddui kade oto no manre subuh, oto no massempajang, nappa ki rewa idi pe malam masigi. Iya biasa iktikaf, tu pui di iktikaf tengah banni pitelo malam ganjil topi. Lettu mangasigi maccurita cinampa, nappa ma-HP, nappa mangaji silampa na tinro subuh pina pesedding. Nappa makkeda iktikaf, aga la iktikaf. Lao mi lette tinro. Itu. Jadi itu kuncinya. Jadi, tapi dia salahkan nih, yang penting orang sudah berniat untuk melakukan kebaikan. Kan angkana to. Kemudian, upasangi okko bija-bijanna, eppa aga-aga takkatenni masse. Khususna alena almarhumah. Nomor siddi, aja lalo na de tillau doangengngi setiap puraki massempajang. Paling tidak kiringangngi Fatihah sibawa Qul Huwallah dan dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah. Amanah Rasul. Tungka-tungka purata massempajang. Yang kedua, iya ko massumbangi, tapatama lalo alena. Artinya, pikir si pertama, iya ko 5.000 dita tania kabani, 2.000 rupiah untuk almarhum, almarhumah, 3.000 rupiah untuk iya. Setiap sedekah ikutkan dia. Walaupun sebenarnya de nipaccio tetap ilolongeng, cuma dia dapatkan syafaat pahala. Bonusna mi nalolongeng. Tapi iya ko alena takhususkan, makanya ko engka dita 10.000 tania kabani, 5.000 rupiah untuk almarhumah, 5.000 rupiah untuk iya. Itu sudah sampai. Aja na niteppu, panitia masigi mi tu tanggung jawab, apa nateppu, Pak, mega tau maraja bata-bata. Iya. Udah niteppu nasakki kasihan bawa panitia. Masandala baru panitia nasai iya nakapa nalia sandala. Apa alena nalo kurang. Gitu. Makkiro. Jadi niatkan, usahakan itu. Kemudian yang ketiga, narekko takko tingerangi alena almarhumah, tudang-tudangi ga atau manrenreki na takko ingerang, tapappisaui cinampa, assalawaki lao ri Nabitta nappa takiringeng Fatihah. Tembus iya. Iya. Yang keempat, tasiareki guru. Iya tu makanja ladde tolo massiara ko Jumat. Kalau ndak bisa malam Jumat, Jumat pagi. Padai akkalebarakenna, narekko engka tau matoa tuli lai SMS, tuli italipongi, narekko ikiringangi paddoangeng. Tapi iya ko tollo siarai kiburu'na, padai tu narekko tollo siruntu sibawa tomatoa. Makanya nikmat yang didapatkan orang yang diziarahi itu sama dengan ketika dia hidup, kita berada di sisinya. Makkeda masa tau mate, Ustaz, nabatu maniki isiarai? Makkedai Nabitta, alam kubur itu adalah alam barzah. Barzah itu adalah tirai yang penglihatannya tembus ke dunia dan juga tembus ke alam akhirat. Makkedai Nabitta, lebbi matarengngi parengkalinganna tau matewe na tau tuwe. Makanya makkedai Nabitta, 40 jongkana aje mutu musalainna onro pallamungengnge, nangkalinga mopa itu tau matewe. Na iya ko tau tuwe na 40 na jongkana aje de na nangkalingai, iyanatu ampai ko to tama kiburu to mabbere selleng. Assalamu alaika ya ahlal kubur. Nangkalinga maneng iyatu penghuni kubur. Nasaba magai lebbi matarengngi parengkalinganna naidi. Kemudian yang kedua, lebbi matarengngi pakkitanna naidi. Makanya makkedai Nabitta, "Annaumu ahul maut," iyatu matinroe massilessureng sibawa mateangengnge. Makanya ko matinroi te nakatulu-tulu kan makkita. Naita alena lao Jakarta, naita alena lao Juppandang, padahal tattutu matanna. Mata aga napake makkita to katulu-tulu ko mau katulu-tulu. Itu adalah ruh idafi yang bisa tembus ke mana saja. 5 mi menne matinro, nakatulu-tulu pole Jakarta mallau lisu, padahal ko mappasawa i 4 jam. Tapi matinro 5 mi menne. Apa artinya? Orang meninggal itu bisa berada di suatu tempat ketika Allah mengizinkan. Nasaba iyatu tau matewe, ruhnya yang mengatur jasadnya. Iya ko tau tuo, jasad yang mengatur ruhnya. Itu sih salahnya. Akhirul kalam, wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha kullal maqsud. Ya Jawwadu ya Ma'bud, ya Rahimu ya Wadud, birahmatika ya arhamar rahimin. Jamaah takziah yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Uwellauwi lokko ridi sininna yang engkae hadir, keluarga besar almarhumah Hajjah Umma Pawakka, mari kita sejenak bersama-sama mengirimkan pahala suratul Fatihah kepada almarhumah, mammagi-magi pahala suratul Fatihah mancaji barakka lao ri alena almarhumah, immagi na engka mancaji atajangeng asagenangeng ri laleng kuburu'na, makkotoparo paimeng engkai mancaji syafaat di yaumil akhir kelak, insyaallah. Ila hadhihi niyah, kulli niyatin shalih, ila hadratin Nabiyil Mustafa sallallahu ala sayyidina Muhammadin, wa khususan ila ruhi almarhumah Hajjah Umawakka. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin, amin, ya rabbal alamin. Terima kasih, Bapak Ibu sekalian. Pertama, usampaikangngi makkeda, iyatu yasengnge ketentuan pole ri lalenna agamata, lao ri tassiddie ata, depa nassu mita taja tassiddie tau, najjanciangeng memengngi amateangenna ri olona Puang Allah Ta'ala. Pura ririsseng makkeda ajjalengnge, jodoe, dalle'e, baik buruk, itu napattentu Puang Allah Ta'ala riolo de'na pa namassu mita tajang atanna. Narampe toi Puang Allah Ta'ala ri lalenna siddi hadis qudsi, kedai Puang Allah Ta'ala, "Man lam yashkur ala na'mai, wa lam yasbir ala balai, wa lam yarda ala qadai, falyakhruj minal ardi falyatlub rabban siwai." Makkedai Puang Allah Ta'ala ri lalenna hadis qudsinna, "Man lam yashkur ala na'mai," nigi-nigi tau de nasukkuruki pappedalle engkae waleng, "wa lam yasbir ala balai," de nasabbara tarimai bala musibah yang menimpanya, "wa lam yarda ala qadai," de naridho, yarega de naikhlas tarimai takdirna Puang Allah Ta'ala. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Falyakhruj minal ardi falyatlub rabban siwai." Suro iyatu tauwe massu okkoi saliwenna linoku. "Falyatlub rabban siwai," suroi sappa puang nasompai, aja nanaiya nasompa. Jadi tellu aga-aga narekko meloki mancaji ata yang berserah diri. Sukkuruki pappedalle'na, sabbaraki abalae, tarimai ketentuanna. Alena almarhumah, riolo de'na pa namassu mita tajang, sebelum dia mengatakan, "Khalastu bi rabbikum," qalu, "Bala syahidna." Pura najjancengengngi riolona Puang Allah Ta'ala ajjalenna. Maka setiap iyatu tauwe jajie, sitongenna tuli takkurammi tu umuru'na, de natattamba. Jadi, iyako napato'i Puang Allah Ta'ala makkeda 60 taung umuru'na iye, setiap tahun itu berkurang. Jadi, sitongenna tu pede mabelai, pede malampe umuru'e, pede macawe'i yang ujuie. Na alena almarhumah, tanniapa tu alam akhirat nonroi. Sisapi upakkoling, alena almarhumah, tanniapa alam akhirat nonroi. Nappai okko alam barzah, ya, atau disebut juga dengan alam kubur. Iyako alam akhirat, al yauma la yanfa'u malu wal banun. Iyako esso okkoni alam akhirat, dena gaga gunana wija-wijae sibawa waramparang. Tidak mungkin bisa memberi manfaat. Tapi narekko okkoi alam kubur, iyanatu ampai tauwe ko matei makkadami tutup usia. Jadi umuru'na mi tattutup. Tapi pahala yang mengalir untuk almarhumah itu masih bisa. Iyanatu ampai iyami na dena cocok ikiringeng pahala tauwe ko okkoni esso kiama. Naiya panaubba yasengnge alam akhirat narekko kama i lino. Iyanatu nakkeda Nabitta, maupai tauwe narekko masijai mate. Nasaba engka dua tellu paddimunrinna millau doangengngi. Macilakai tauwe naseng Nabitta ko akamareng lino pampunui. Nasaba makkasama-samangngi tauwe mate na degaga millau doangengngi. Bahkan dalam riwayat yang lain, narampe Nabitta makkeda, "Innajai tau matewe bikene degaga tau tuo." Nasaba iyatu taeko matei, leppangngi dosana. Berhenti dosanya. Tapi pahalanya bisa bertambah. Makanya itu taeko matei, aga tuli tattamba. Nomor sidi yang jelasnya itu amal jariah. Iyako makkadete amal jariah, makkadaki di amal mallari. Iyako aturan ukuran agama, iyako pi haddesae, ko haddesae buka, Amal jariah yang paling besar, kata Nabi, pahalanya adalah mengalirkan air. Itu yang paling besar. Jadi, mengalirkan air, ya ko idi makkokkoe kan sumur bor. Apa iyaro wae, ya ko napake te majjenne, lolongengngi appalang. Sesa jenne'na tauwe nano okko tanae ninungi bere-bere, make appalang, Pak, maci passidekkai. No yo ko ure'na serrie, make appalangi. No yo ko ure'na taneng-tanengnge, kemudian tanaman itu tumbuh, kemudian berbuah, nanre olokolo atau hawanya, semua berpahala. Nainungi tauwe 40 essona, 40 wenninna, nappa cappu ko wettanna. Jadi sebenarnya mengalirkan air itu adalah pahala yang tiada henti. Nasaba cicemmi akkuragai, na iyaro wae tuli massolo matteru. Nah, itulah sehingga sumur masjid, sumur di pesantren, sumur di panti asuhan, di mana pun, yang penting napakkeguna tu wae, iyanatu tau maladde matanre appalanna. Jadi itu pahala yang paling besar, itu kata Nabi. Kemudian, iyaro ko agamata, memang kuncinya begini. Ka aturanna agamae nigi-nigi matana i decenna naiya jana, salama'i. Na nigi-nigi tau matana i jana naiya decenna, macilakai. Artinya aga? Iya ko mate tauwe, dosanya berhenti. Leppangi dosana. Tapi pahalanya bisa jalan. Ukuro kelebihanna. Jadi iya ko leppangi dosae, iyo poko to tuo, pada-padai. Tama dosae, tamati pahalae. Nasaba tidak ada orang terlepas dari dosa dalam sehari. Degaga. Iyanatu nakkeda Nabitta, namelo lao massempajang ummakku, nalai Puang Allah Ta'ala ero dosae, napatadangi ko salengkana sibawa kulunna. Iya ko rokoi sibawa ko sujui, taddennai dosana pada taddennana dodongnge pole ri takkena ajue. Tapi engka dosa naseng Nabitta de naleggai sempajang parellue. Napasipulungi Puang Allah Ta'ala, laopi majjuma iyatu tauwe nappa nalegga Puang Allah Ta'ala. Jadi sitongenna iyatu sempajang parellue, lao ko sempajang parellue, pallegga dosa. Kemudian yang kedua, dari Jumat ke Jumat juga adalah penghapus dosa. Bahkan dari wudu ke wudu, kata Nabi, dari umrah ke umrah, dan dari haji ke haji. Iya. Jadi sitongenna iyaro pallegga dosa mega. Makanya sitongenna iya ko to tuo, ka de napaja tama. Tapi iya ko to mate, kecuali iyaro tauwe wettunna tuo engka onrong akkibua dosa nakkibua, oh, itu jadi masalah. Termasuk iya sitongenna, Pak, kalau ukajiwi haddesa, jadi degaga haddesa'na, tapi iya ko ikaji haddesa, nala garis, polisi tidur. Nala garis. Nasaba iya ko laloi tauwe namarasa terhalangi atau masussa pappeneddinna, siaga lurenna otoe masussa, seko to tu tau yonroi madosa. Iya. Jadi, iya tu ko parenta agama, iya ko engka batu okko lalengnge atau engka roppo okko lalengnge, nasuroki Nabitta lagaiwi, nappa makkeda Nabitta itu adalah sedekah. Laleng maggoro itu tu, passidekka itu. Tapi mega to tau ko mabbaja benrangi, nappeangi serrina lako bata. Iya. Iya nonna wasengnge makkeda polisi tidur. Nakennaki. Ini bisa menjadi dosa jariah. Nasaba iyana de naleggai tauwe, natuli masussa tekko tu ko laloi. Siaga eganna tau yonroi madosa. Naciddi bawang tau isussai ri wettutta tu okko lino, wedding maddatu taung tertunda tau wettama suruga. Marepa urampe iyaro, umacaramaka, karena memang ada di dalam kitab risalah. Makkeda engka tau, Pak, di palapaka Roma minassillikeng isi, tertundai tau tama suruga 500 taung mettana. Pole manre daging unta ko bale bolana sahaba'na, narewa pole koro bolae, dare'na tauwe nola mappasilasu, mappasiterru lao bolana. Tapi engka daging maddekki okko isinna, naleppa seppi di palapaka Romana tauwe nasillikeng isi. Gara-gara iyaro di palapaka Romana nasillikeng isi, 500 i tau tertunda tama suruga, nasaba okkui padang mahsyar maccenne, sappai iyaro punnana dare untuk meminta kehalalannya. Iyana alasang nassabari ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nappaseng-pasengeng, aja lalo mulemme'i tassiddie tau narekko matei, narekko engka inrenna na degaga tau tanggung. Iya. Jadi sisapi pakkoli. Aja jolo murusu iyatu tau matewe, narekko iyatu tau matewe engka inrenna, na tidak ada yang bisa menanggungnya. Magai ada dua. Orang yang punya utang itu ruhnya mu'allaqun bainas sama'i wal ard, taggattungi. Yang kedua, iya ko okko pi esso ri monri na to melo makkamaja, maka tau ciddi isappa, na sininna ise'na lino engka maneng koro. Mappammulai tau mate pammulangnge lettu tau mate paccappurengnge, sissebbuni tau lino. Nasi mappammulai ana'na Nabi Adam, Kabil siba Habil. Nasaba iyatu Kabil iyanaro mpunoi Habil. Iya, jadi iyanaro tau mate pammularo di masanya keturunannya Nabi Adam. Jadi tau mappammula koro layawa, lettu matu kama lino, engka maneng ko padang mahsyar ripasipulung. Nako tau ciddimi isappa, aja na to makkeda isa'na lino. Tau Rappangnge bawang ipasipulung okko lapangangnge, nappa isappa ko tau ciddimi, mapeddi ulu isappa, dalle ko iruntu. Iya, manessa tau Rappangnge mi he. Apalagi to makkeda tau Sidrap, ipasipulung manengngi nappa isappa, mallalengngi matteru. Kira-kira iyana passabareng nakkeda alena pangulutta Khalifah Abu Bakar As-Siddiq. E Puang, aja taloi taro-tarota, bettuanganna aja umate Puang, narekko engka mopa sangkutakku lokko tauwe, sibawa engka mopa sangkutanna tauwe lokko ria. Coba. Iyana parellu palempurengngi. Pa mega tu tau, ko engka gaganna ninreng tauwe makkeda de, okko pesso ri monri lo singakko. Kan biasa kan makkoro? Gitu. Iya. Biasa ko engka gagatta yappinrengeng kan? Misalnya dita ninreng tauwe, nakkeda de, okko pesso ri monri lo singakko. Sitongenna iyatu tauwe, itu tau rogi iyatu. Tau rogi. Jadi, iyako ninrengi tauwe agagatta, attokang memang yati. Attokang memang yati. Makkedae Puang, iyako nawaja iyaro diku ninrengnge bara'na, lau tarimai. Tapi iyako de nulle mpajai Puang, uhallalakeng. Tullega kira-kira? Iya, kecuali. Makie. Inreng nahalangiki tama suruga. Pappinreng nahalangi toki tama suruga. Nasaba iyako inreng itajengngi untuk iwaja. Iyako pappinreng itajengngi tauwe wajaki nappaki wedding tama. Nasaba de namungkin tama suruga tasidde tau narekko de namapaccing maneng iyaro urusanna. Iyanatu nakkeda alena Pangulutta Khalifah Abu Bakar, inreng pappinreng pada-pada ko natolak tama suruga. Makanya di dalam Al-Quran disebutkan, "Wa antasaddaqu khairul lakum." Iyako engkau putihkan, narekko muaddampengiwi, narekko mubettuanganna musarahkanni, makkeda pakkubaliro, maka "Wa antasaddaqu khairul lakum," kata Allah. Itu yang lebih baik bagimu. Nasaba nasessa ko mati. Iya. Makanya onna makkedaka lau pagguruki, makkeda iyako engka gagatta ninrette tapakkiro, makkeda, "Eh, Puang, iyako nawajai utarimai, tapi iyako de nawajai uhallalakeng." Iya. Magai iyako mateki matu, de naga urusatta. Iya, de melo diparengkalingai. Apa de tongeng tu nawajai. Iya. Aja taparengkalingai. Anakta naga tapodang, makkedana engka tu diku ninra yanu 10 juta. Jancinna makkeda siulemmi. Tapi pole kammai mate-mateku baja sangadina, na de nulle waja iyaro inrenna, uhalalakan itu. Tapi iyape ko nawajai, tarimai. Nah. Makkedaki marejjing. Makkukkuwae makkedaki marejjing. Tapi iya matu ko sori monri, maga ta ko padang mahsyar. Engka tau sijakka polokko ulunna matanna essoe. Tania wae puse, nala puse, tapi darah yang terkucur dari ujung-ujung rambutnya. Tetto tauwe degaga accinongeng. Iya ko barisa pammulangnge naseng Nabitta, 3000 tau mattajeng nappa wedding tama suruga. Iya ko tau ciddi isappa na melo ni tama suruga na gara-gara di 10 mi juta, na ganna mo pahalata ipake tama suruga. Apalagi ko namaseki Puang Allah Ta'ala, tapi makkeda Puang Allah Ta'ala tajengi, selesaikan ijo urusanmu. Iya. Tasakamai makkeda iya mipinrangi tauwe salama, na de tasalama, nasaba mesti laiadili jolo, nappaki wedding salama. Coba kare. Iyanatu nakkeda tomatoatta riolo, iyatu pappinrengnge, na iyami napappinreng ko nawajai tauwe. Iya ko pa nalai tauwe tu tania pappinreng, papparimeng biasanna. Nah. Itu kanja'na pahanna tomatoa riolo. Anak monri to manatu. Maka rajin. Kira-kira. Jadi, itu ko bicara agama ki. Kemudian, iye, makkedaka onna ko mabbicara urusan ya, oke rolo. Tapi engka dua kalimat napake tau panrita itu malempu. Makkeda iya ko pammasena Puang Allah Ta'ala napakennaiakko, mulolongengi pammasena Puang Allah Ta'ala. Namo maga dosamu eganna, namo maga rajanna kesalahanmu, tetap ko salama. Ko pammasena Puang Allah Ta'ala. Nasaba makkedai Puang Allah Ta'ala, "Inna rahmati taghlibu ghadabi." Iya pammaseku yase inaiya caiku. Tapi iyako keadilanna Puang Allah Ta'ala napake mukkuruki, namo maga biccu'na dosae, tette'ki adili. Itu kuncinya. Iya manaro takkatenni. Makanya iya ko makkeda namo maga rajanna dosae. Pokokna namo idi sininna dosa engka maneng tajama, tapi iya ko pammasena Puang Allah Ta'ala napake mukuruki, tetaki salama. Tapi namo maga biccu'na kesalahatta, narekko keadilanna Puang Allah Ta'ala napake mukuruki, maka pasti laiadiliki. Iyanatu ampai to panrita riolo nappagurungeng, setiap ibadah yang kau mau lakukan, bacai, "Ilahi anta maksudi wa ridhaka anta matlubi." Iyana mega napasala tau. Saya itu kalau mau sholat, mau membaca Al-Quran, meloka massikkiri, semua saya baca itu. Nasaba tania sempajang bawang. Apa iya ko maddeke pahalami, manessa de nagenna. Masa makkeda pahala melo pagenna, de memang nagenna. Na makkeda Nabitta pura napau, de gaga tau tama suruga nasaba amala'na. Pammasena mi Puang Allah Ta'ala saba syafaat. Iya ko amala bicara na de baja genna, na lima mi manne massempajang na sitengnga jangi maggosip, na bangkerroki ke. Nama-nama ini gare. Siladdaki. Namu iyaro limae menne, Pak, de tona makanja paringerrang. Iya, maderri 2 mi menne maringerrang iyaro sesai kalesse-lesseni. Iyanaro melo ipake mangolo, depi gaga dosana mate, depi gaga dosana docili, depi gaga maraja bata-batae, depi gaga kamanani rupanna. Na iyanaro naro massempajangi 3 menne melo ipake, ih, pajai. De gaga. Iyanatu nakkeda tau panrita, iyana tania pammase, tania syafaat manrasa. Makanya iya manna ro tabaca maki massempajang, "Ilahi anta maksudi." Idi Puang wakkattai he. "Wa ridhaka anta matlubi," pammaseta mi Puang malada uharapkan. Iya ko meki tambai, "Wa atini mahabbataka wa ma'rifataka." Jadi bisa minta itu. Iya ko depe tu lihat iya manna ro, "Ilahi anta maksudi wa ridhaka anta matlubi." Idi mi Puang wakkattai he. Aja takkeda pahala mi ulellung. Degaga. Iya. Iyanatu nakkeda, tapi pattareka iya. Aja tasalah pahami, harus saya jelaskan. Makkeda iya nengka tau massempajang na suruga mi nacinnai kapere. Iya nengka tau massempajang nasaba mitau mitta maranaka kapere. Itu kalau pattareka. De nasala iyaro, Pak. Yang penting ipahami. Makkeda iyaro suruga, tania Puang, makhluk mi. Nasaba Puang Allah Ta'ala makkibbuai suruga. Puang Allah Ta'ala tau makkibbuai neraka. Jadi iya ko anu yakkibbua makhluk. Na iya sempajangnge Puang Allah Ta'ala yakkattai, tania makhluk e. Makanya makkeda ko massempajang ko na suruga mi mucinnai, berarti salatmu itu adalah untuk makhluk, bukan untuk Allah. Makanya itu adalah musyrik. Tapahami? Iya, itu salah paham, ya? Makkeda, wah, napala memang ulang dua sempajang, cocok ni. Cocok ni, de nasalah. Tapi aja na to massempajang gara-gara suruga. Usahakan ibadah karena dapat rahmat Allah. Makanya makkedaki itu, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Jadi tujuatta tu hadere liya'budun, untuk menyembah. Iya, massompa itu. Iya, aja na mega cincolanna, aja na mega makko-makko. De na marigaga untuk motivasi. Pada mi ko engka anak to, ko ringki sidi ko lia ko sepeda. Na tania aja iyaro ringki sidi ni lalu melo mi ko maccai. Makkiro. Iya, ko loko masigi makko palanna. Tania iyaro pahala maladda nabutuhkan Nabitta, tania iyaro aga pale. Melo i Puang Nabitta narekko namaseiki Puang Allah Ta'ala. Itu kuncinya. Jadi, natu ampai engka wanita WTS, asu mandakkami napinu naijami tama suruga, nasaba pammase, napakeangngi Puang Allah Ta'ala mukkuru. Ya, makkiro, iya ti ampai de tu gaga Pak Wadi te capa, makkeda ustaz, iya, belum tentu salama. Belum tentu. Iya mi mannessa salama tu tau panrita matewe lettu madeceng cappa na mateangenna. Bangsana gurutta Kiai Mui manessa, lettu cappa'na tutungenna makanja ibadahnya. Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle makkoto. Iya idi ede panirisseng, de to kata logi mpe cappa'na. Kan makkiro. Kan tidak ada yang tahu. Makanya yang paling ditakuti ulama itu adalah su'ul khatimah. Yang paling ditakuti. Nasaba iya ko cappa'na masalah solang. Kan makkiro, iya ko makkeda te paremang, de na marigaga, yang penting de na paremang na mate. Iya ko makkeda paboto, iya tu paboto makkeda to panrita, yang penting de manci paboto gangka mate. Iya ko nadapi wettunna nalekko hidayah Puang Allah Ta'ala mutobakang, na iya tu tau tobae nasa Nabitta pada narekko de na kena pigau dosa. Kan makkiro. Tapi de to sina wedding ala ukurang iyaro nakkeda taro di pale melo pak mate utoba. De nakko tu nakala mau. Kan makkiro. Makanya berbaik sangka terhadap Allah itu penting. Iyanatu makkeda la taqnatu min rahmatillah, aja mupetturennu pole pammasena Puang Allah Ta'ala. Pokoknya setiap atasalang, saya dapat itu di salah satu kitab, engka tau, Pak, jama-jamanna Islam fasik, tania musyrik ya, Islam fasik. Yasengnge selleng ko pase, passempajang tapi tuli makkibua mati dosa. Sempajang. Jadi iyaro ko polei boto, de natinro ko de nabaca Suratul Mulk. Iya na pole boto, rewe jo majjenne. De natinro, tappa mala Quran, nabaca tabaraka, napala. Asal wenni-wenni nabaca, tapi paboto mato. Paboto, iya na biasa selleng tapi pase. Tapi iya na rewe, nasaba pole makkutana-tana ko tau panrita. makkeda, "Iya matu naraka nomoro siaga naro kira-kira wonroi." De nakkeda suruga siaga wonroi, napodani makkeda de sakkeda naraka siaga na iya wonroi, makkeda manengka nasa. Na sininna dosae mappammulai nenena lettu appona engka manenni ujama. Makkedai ero tau panrita de, tobakeng. Nasai natuli toba mokka maje natuli marejji toje usalaiye. Makkedai tau panrita napasengi paki pale. Iya ko pura ko tassala makkoro iya murewa, aja mo tinro ko de mbaca suratul Mulk. Tabaraka. Nasaba iya ko iya tu wedding sapa macam mangaji. To. Rewa na pole boto itu liang pesanna ulama ero tuli nakkatenni. Nabaca, nabaca, nabaca. Napala. Dalam riwayat, wettunna mate iya tauwe, engkai malaika e pole paccalla kuburu e. Engkani pole melo callai, makkedde iye suratul Mulk, ku ilaleng watakkalena iya onna tauwe makkeda aja mucallai. Engka ka ilalenna. Makkedai malaika, "De na cocok, de nicalla na tau liwa eganna dosana iye." Nasa cocok ni maega tapi engka ka ilalenna. Iya ko meko callai, passuka. Taroni aja wancaji sura ri lalenna Korang. Alaporo ko Puang Allah Taala. Na iya malaika e de na barani pigau narekko tania passura, rewai mallaporo ko Puang Allah Taala. Nasa engka je suratul Mulk, de gare na melo ko icallai, makkeda Puang Allah Taala, aja mucallai. Iyanaro nasengngi tau panrita makkeda, Nabitta tentu makkeda suratul Mulk itu adalah surah Al-Munjiah, perisai dari azab kubur. Iya. Iyanatu nakkeda tau panrita, apalagi, engka lalo runtu okko kitta e makkeda nigi-nigi baca suratul Mulk, wenni-wenni gangka napala itu, de naburu, de nanrei tana watakkalena. Barakkana suratul Mulk. Iya. Tabaraka de tona mabekko ibaca, maponco-ponco mo. Tapi makanja ko yapalai. Iya, apala iyaro. De istilahnya ka, ya, maki ya. Ini juga perlu saya luruskan. Iya ko makkeda te syafaat, ya sengnge syafaat pattulung. Ko to makkeda syafaat pattulung. Sininna syafaat e, syafaat anak perempuan, syafaat ulama, syafaatna nabitta. Okko pi naraka ni ewai. Okko pi naraka. Jaji tama pi naraka nappa iyewai. Iya tosi syafaatna korangnge najagai tauwe na de natama ranaka. Sisalai. Jadi iya ko syafaat anak perempuan kan makkeda nabitta. Iya nanigi-nigi tau salai dua atau tellu anak makkunrai ahli ibadah, ibu bapaknya tidak disentuh api neraka. Pakai selamat tu. Itu ampai makanja ko engka wija-wija makkunrai. Iya, akkibuani. Dua atau tiga. Siaga anakna almarhum? Oh, 12. 12. Makkunrai siaga? Alhamdulillah. Masih hidup semua ya? Iya. Saya sebenarnya kemarin, Pak Bu, tak bagi dua pikiranku. Karena pas dapat telepon dari Kakanda Ibrahim Daru, Pak, beliau sudah meninggal. Saya ada tugas ceramah di Kera, itu mulai pagi sampai malam. Beliau ini luar biasa. 2 minggu yang lalu saya ketemu dengan beliau. Dan beliau mewakafkan tanahnya untuk pesantren. Baru 2 minggu yang lalu datang di pondok, kemudian mewakafkan tanahnya untuk pondok pesantren Tahfizul Quran. Itu yang membuat saya sebenarnya kemarin agak kaget. Nasaba mungkin memang sudah ada tanda-tanda dari beliau itu sehingga dia sudah berusaha keras untuk mewakafkan memang. Dan itu amanah untuk pondok kami yang harus kami tunaikan memang. Jadi amala makkero, Pak Bu, de napettu. Almarhumah ini nalolongeng. Berarti lo sudah mendapatkan. Makanya upasangi, Pak Bu. Iya tu ara'e nakkatenni massa iya tu. De namelo lisu lao ri pammasena Puang Allah Ta'ala ko de gaga wakkapa. Nasaba beliau juga tadi menyampaikan ke saya bahwa beliau berpesan makkeda, iya tu ko yakkatenni mopi de patu niappunnai. Tapi iya tu ko yabberenni yappunnai. Itu kalimat sangat dalam maknanya. Selama idi mopa mappunnai agagae, Pak, de patu niappunnai to. Nasaba iya ko mate, makkedami tu amanah, titipan. Tapi iya ko to mate, napura yabbereng agagae sebelumna, nappa tu yappunnai. Tasakamma iya tu lawangnge pakewe, Pak, tania tu idi punna. Anu natitip ni Puang Allah Ta'ala. Makanya, iwaja tu sekka. Tapi iya ko pura iwakkapaka pura yassidekkang, de natu niwaja sekka. Nasaba maga yappunnai maneng mettoni. Tasakamma itu pada ko to tuo, Pak, mako cocok. Wija-wija maderri au ko tu makkeda iya tu anakta, idi natuo makkokoe, aja nana tauwe. Idi natuo makkokoe, manessa mappahangi agama. Akkasiagai tasiarai kiburu'na tomatoatta matewe lalenna sitaung. Akkasiagaki lao masiara kuburu sitaung. Palingan kedua, iya mena genna katellu ko pura mappabotting, pabbotting pura mena bawa. Negara. Makkedaka, idi na he, mappahangi agama. Idi na maladde mopa mappuji ko tomatoa. Akkaduami, akkatellumi sitaung lao massiara kubur. Maga pa wija-wijatta matu de na napahang. Iya ko alena melo irennuang maga. Makkedaki napojika, makkeda tomatoatta riolo, iya ko wija-wija murennuang buta ciwaliko, iya ko tau laing murennuang buta rapa. Bettuangenna anakmu lagi murennuang, depa na mungkin itu, belum penuh. Nasaba magai, iya ko to mate, seandainya tissengi maga sijakna nalupai kita ko to mate, na degaga to tajampang. Iya. Makkeda lakkaita upoji, upoji, iya. Masa idi nabbaine ko mate. Tuki lagi melo mabbaine pada ko mate. Nah, begitu. Idi lakkai makoto. Dan itu kunci tuh, Pak. Mestinya engka gaga tapunnai. Masa idi tahangi tigarro engka gaga icinnai yanre na de nielli. Demi untuk mappasipulu waramparang. Tapi mateki matu sapu ripala cappa'na dega yappunnai. Wija-wija rennuang, ikiri lo jupanna massikola, iyami natalipo ko cappu idina. Iya ko engka kirimang, ikiringang, ma-SMS mani kada lettu ni kirimatta. De nengka nakkutana-tana tu makkeda sehat-sehat muki ga. Purani ga tu manre, maga-maga tu de nengka. Manessa tuki apalagi ko to mate. Tena tennia idi makkibuarangi wakka pa aleta manrasaki. Manrasaki. Nasaba ka malae de nalulle. Iya makanja ko engka aga-aga tennia idi jamin engka pole. Iyanatu ampai makkeda Nabitta, "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala banallahu lahu baitan fil jannah." Nigi-nigi tau bangun masigi ko lino karena Puang Allah Ta'ala, ibangungang istana ko lalenna suruga. Ka makkiro. Bettuanna ko meko mappunnai bola ko suruga, bangun masigi ko na de to nakkeda Nabitta nigi-nigi makkibua ciddi masigi, de. Makkedami nigi-nigi bangun masigi, namo sisa bisa meta sumbangan. Iya nonroi muita massempajang itu, manessa engka palatta. Makanya ko to massumbang ko masigi aja na ciddi masigi. Sininna masigi ko rappa sumbang manengi. Iya ko sira 10 sa meta sumbangan ti ciddi lokoro, ciddi lokoro, ciddi lokoro. Talai. Apa iya ko ciddi mi masigi, naruttungi itu masigi sabarani. Kan de na jalan. Iyo, buko 10 masigi to mabbaranna mo, iya ko de nonroi te mabbere jamang kamu, ko harap ka pole kore. Makkuani tu naisuroki talai passidekka. Itu kuncinya, Pak. Masa gitu bawa, Pak. Ada masanya kita dipanggil. Na bertahap. Iya, nakabur, napakkita mammula, na mangilu tu. Tanra maneng itu. Iya. Dan pasti. Jadi usahakan ini ko wakka. Patengka hadir ko imru bapudangi, Pak. Nasaba iyami riharapkan, iya ko mate kita tuli jala pahalana. Iyanatu nakkeda Nabitta, seandainya yalengi kesempatan tau matewe untuk rewe cinampa ko lino, melomi massidekkangi waramparana. De nakkeda melo lao umrah, de nakkeda melo lao Makkah, pa iya umrah iya ku ijamai, to malolongeng appala selesai mentok, tidak mungkin bertambah. Tapi narekko wakka, Pak, iya napura ijama cicang, lettu kama lino tu de napaja lolongeng. Selama namanfaatka tau, jala makkeda iya ko umrah, iya tajokka cicang. Ko sisebbu appalanna, rewaki, de naga tambahanna. Na masalah to tu, ko meki jokka lao umrah nengka tau tewa sisala, sabaraki. Pak makkeda Nabitta, "La yahillu lil muslimin an yahjura akhahu fawqa salasa layalin." Uwassakkareng ko engka tau de nasewa ada padanna selleng naliwengi tellung esso. Masa meki lao siruntu Nabitta na yassakkareng. Makanya itu pangumrah loki jolo, ko maneng iyaro tau tewa sisala makkeda to siaddampa-dampengeng meka kasi lao siarai Nabitta he. Siaddampa-dampengeng de kamma. Lettuni Makka, "Labbaik Allahumma labbaik." Makkeda Puang Allah Taala, "La labbaik la, degaga mulli ko lokko." Magani. Menjadi masalah. Makkeda tau panrita, "Namo cica mo jokka, nak, narekko mupassukku-sukkumui alemu sebelum jokka." Iya nanti ampai poda pangumrah 40 essona sebelum jokka ko jagai memang ni, mappammula pakeangnge, mappammula timummu, mappammula anrewe. Nasaba engka hadis Nabitta, "Man akalal haram lam tuqbalu salatu wa du'a arba'ina yauman maniya." Nigi-nigi manre anre haram, 40 essona, 40 wenninna tattola ibadana. Mannennung magani ko to manre anre haram nappa to jokka, Muhammadar Rasulullah. 10 mi dua essona koro nappa 40 essona anre haram, lettu rewaki pole umrah de mopa diterima. Iya. Ini penting saya sampaikan. Pada miro to manggala malao lisu lao umrah, tapi katellu sitaung aja napa cicani jokka. Iya rokka dua ro bangunganni masigi. Iya, tabantu di silessuretta ko engka de na mampu. Pak makatutu to malao lisu lao umrah nappa kasi silessurenna kasi degaga modalana degaga duina. Iya, malao lisu lao umrah mega, tapi de to gakko rappa degaga. Iya. Na iya tu umrah ibadah pribadi. De na mannennung pahalana. Iya. Tenang namai gare. Dan itu ibadah sunnah. Iya na namai tau makko apa? Mendaftar haji, lai pittauni nasawai 35 taung, 40 tu taung, 32 taung tu de mujokka. Ay alabanni di mudaftar umrah mujokka jolo, umrah bawana jolo. Purani mendaftar haji, napassu idina, nappa mendaftar umrah. Iya tau make itu, Pak, tau sigilingang otakna. Magi makkeda sigilingang otakna. Masa iya ro sunnah mupatuju nappa wajib de mujama? Iyaro dimu ko nadapa nomor polisi, addaftarko, aja na plus umum e. Iya ko de tajokka, bukan karena kita tidak mampu, tapi karena aturan negara, maka kita sudah dapat pahala hajinya. Ataupun nanti ko mateki, nengka anatta menre haji, maka dia bisa haji, bisa hajikan kita karena kita sudah berniat dan sudah mendaftar. Makkiro, mega apa tu patterapel, patterapel kabbi-kabbi rasa, ai umrah bawang ni jolo, haji biccu mo senero. Iya, nyo. Makkeda maga kalebarakenna, iya ko engka tau passu iya tu dina pura mendaftarkan haji, napassu nappa mendaftar umrah, pada lebba iya tu teko nabalui motoro'na nalliangi helleng. Makko lebba tu. Atau nabalui bolana nalliangi addeng, iya tu. Nabalui HP-na nalliangi pulsa, pada-pada iya tu. Iya, kenapa makkeda tau sigilingang otakna iya tu. Iya, tadaftar iya leta, iya ko dapat nomor kursi, ammakkoni. Illau donni, iya ko sujud paccappureng ki lalenna sempajangnge tillaui. Sujud paccappureng. Allahummarzuqni ziyaratal haramain. Baca kapitu, insya Allah. Napasiruntuki Puang Allah Ta'ala. Iya ko dena ko lino, ko pesu ri monri. Dan ada orang diumrahkan itu dalam mimpi. Haji dalam mimpi itu. Ena tu nakkeda to panrita, mutarimani hajimu, Nak. Iya. Itu penting, Pak. Apalagi makkokkoe patterapel maka gala mapperganda. Tapi dia tu kagak kurang dia tu. Iya. Iya. Saya tidak larang, silakan berangkat. Kak donna je Nabi Ibrahim tu. Ya wettunna nataro anakna okko Mekah, kak dia gak tahu-tahu. Padang pasir yang tandus. Tau dangkami kongkang lalo, tau polemi. Dia je gaga-gaga metu. Nasalai bawa baine lolong anak mabiccu mopi he. Depa gaga sakarakenre, de gaga anre nasalaiang he. Iyanatu naillau doang Nabi Ibrahim, nataroi anakna. Naillau doang supaya macenning atinna tettama. Iya macenning atinna tettama, ko tamani tauwe, napaccio toni agaganna. Iyanatu ampe ko makkang kamana rupana anrewe. Kaju sala, kaju panasa, kamaneng. Makko mani batena petugas e lawai na laba manemmui. Ye, donna Nabi Ibrahim. Namo pekko batena tellawai, na donna Nabi Ibrahim. Engka ko bandara na, nallawani te paressa maneng anrewe, ina laba moi, engka moi bajabu e laba, engka moi laba maneng moi bacce lau. Ega, ega, magi na koro, na purani paressa maga tapi lolos. Itu doanya Nabi Ibrahim. Onro tona te de nulle tembus e malalo ke, lalo Vietnam, lalo Afrika Selatan, lalo Amerika Latin, pokokna ikku carana natama, itu doanna Nabi Ibrahim. Iyanatu nakkeda to panrita, iya ko to mabbalu-balu, baca iya tu doanna Ibrahim. Iya, iya ko engka masigi, cia maso maroa pabbere jama, nasuro imanna baca doanna Nabi Ibrahim, na malomo tai massumbang, na mega tollo mabbere jama. Tapi tasappai aja no pedang. Iya. Jadi, itu kuncinya, Bapak. Jadi sebenarnya dalam agama ini tasappai, engka tu agaga, Pak, malomo gampa jama, tapi mega pelan. Iya, itu. Iya, jadi sappa iyaro makkeda engka tu agaga, dena to siladde, dena to siladde. Cicemmi makkasiwiang makoro. Tapi biasa urampe tu, marepa urampe. Makkeda meloki ga de naitimbang amala'ta. Apa engka tau nasa Nabitta de naitimbang amala'ta. De toni palete. Gitu. Iyanatu nakkeda pattareka, iya toni atu ko meko lete ko siratal mustaqim lete ko cia ko lete engka lalenna. Memang ada hadisnya. Gurutta kemarin itu berapa bulan yang lalu ketika bawakan pengajian di Masjid Nurussalam Anrali, Gurutta Rois Sure, Kiai Haji Asri Kasman LC sempat membahas itu hadis. Tapi di waktu itu saya belum pahami betul hadisnya. Nanti dapat, oh, ternyata iya na hadis. Makkedai Nabitta, engka tau matu ko suri monri, nappai mallala lao padang mahsyar nijempu. Jaji depa nalettu ko padang mahsyar, nappai lai giri te lao padang mahsyar, ijempu memang ni alena, kemudian dibawa ke ila rafiqil a'la. Makkedai Puang Allah Ta'ala, napodangi malaika, engka ro iyanu, lao molangnga, bawangnga lao koro yase. Tarongengnga koro onrong kaminang matanre, supaya tetap dia aman, terjaga. Jaji de nalao anteri. Maga tasaddi ko to malala melo konroangnge, natappa engka tau makkeda, "Nolli ko bapak e, ko long tama gare ko." Weh, nyameng pa nyawana. Dega, de nattajeng timbang, de nattajeng anteri, de nareto ko siratal mustaqim, aja makkeda timbang amala de. Lai jempu memang ti langsung. Makkeda sahabat e, "Niga iyaro ya Rasulullah?" Makkeda Nabitta, "Nigi-nigi tau massidekka, de nissengngi makkeda niga nasidekkai, tau isidekkai de to nissengngi makkeda niga sidekkai." Iya. Magampang, Pak. Maega pesantren okko Rappeng. Kabente pesantrenna gurutta. Talipongi pabbinana makkeda siaga pakkamajana, anak ko sia syukur tu massikola. Atau kagana ayati moko. Tabe ustaz siaga pakkamajana siuleng. Iya pa wajarangi pakkamajana, tapi millau tulunga, aja tapitangnga iya tu nana, aja to tapodangnga asanna. Aja na tapasiruntuk ka. Tapodatte millau tulung tokka, aja tapodangngi tu nana makkeda iya bantui. Iya ko selesai matu massikola ero nanae namassu, siruntuki saliweng de nengka nirissa makkeda dibantui wettunna massikola. Iyanaro naseng Nabitta tau massidekkai, de nissengngi makkeda niga nasidekkai, tau isidekkai, de to nissengngi makkeda niga sidekkai. Iyatu tau, Pak, depa nalettu padang mahsyar nijempu. Iya ko iyatu anak yatim pasipuru nappa iya ngampallo nappa mappoto le balender mopa iyatu. De na langsung iyatu, le ganrusu mopa. Iya. Itu kuncinya, Pak. De to na mega, Pak. Idi polewe Papua, idi pole Kalimantan, idi pole kega, banyak pesantren di situ. Amanah dan tanggung jawab. Kasih tahu saja, apa nak bani pimpinan, tasapparang anak yatim, apa tasapparang atau kasiasi. Ke kasi de na mampu, maka pola Quran. Itu aja kuncinya. De nissengi makkeda dibantu, de to tissengi makkeda niga tau tabantu, pa de nengka tite fotona, namo tauna de to nengka tite. Itulah amal rahasia. Iyanatu nakkeda Nabitta, iyanatu tau matu ijempu, laibawa lokko ila rafiqil a'la. Sehingga makkeda sibawanna, kegi laianu nasibamuki onna malala na tadde, makkeda malaika aja musappai. Puang Allah Ta'ala mala. Itu orang yang diistimewakan. Iya. Jadi, de tu namagampang, Pak Bu. Jadi, ada beberapa, Pak, iya ko passidekka tu, kaminang matanrewe, makkuamiro. Yawa-yawana iya tu, ko engka tau millau sumbangi, yalengi goncing onro adita, de apa nulle parangi de. Ko engka tau millau sumbangi, yalengi goncing onro adie, kadang engka goncing nalono muala koro, de nulle parang, Pak, makaraki ko nala maneng, napanrasai. Pak, mega tu metto tau ko millau de namainga. Iya, kiro. Iya. Banyak hal yang bisa kita lakukan. Termasuk sikiri, sikiri yang dua tuh, Pak, istighfar dengan sholawat. Apalagi ke bulan Rajab. Makkeda itu Nabitta, "Syahrul Rajab syahrullah." Iyatu uleng Rajab, ulenna Puang Allah Ta'ala. "Syahru Sya'ban syahri," iyatu uleng Sa'ban, ulekku naseng Nabitta. "Syahru Ramadan syahru ummati," iyatu uleng Ramalang, ulenna ummakku. Magi nakkeda ulenna Puang Allah Ta'ala? Iya ulengnge uleng istighfar. Tapi gaini istighfarta. Istighfar tabaca iya ulengnge, khusus bulan Rajab, perbanyak istighfar. Iya matu ko uleng Sa'bangi, pegaini salawa, apa ulenna Nabitta. Iya ko uleng Ramalangi, pegaini mangaji sibawa mappuasa. Uletta iya tu. Jadi iya ko Lailatul Qadar melo talellung, mappamula ko Rajab. Tasappa memenni. Iyanatu gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, tellumpuleng iktikaf, mulai dari Rajab, Sya'ban sampai Ramadan. Iya. Iyopi di iktikaf, paccappureppi malam ganjil topi. Lao lette tinro tomi, laoni masigi mangaji silampa, matinroni. Dena lao iktikaf, lette tinromi. Mepi manre subuh tai noto. Iya ko iktikaf, ite dena wedding mallau lisu. De to na wedding sideppe bainena. Iya. Dena wedding sideppe baine, rewa wedding rewa, lao boleh rewa mi matteddu. Teddui kade oto no manre subuh, oto no massempajang, nappa ki rewa idi pe malam masigi. Iya biasa iktikaf, upi di iktikaf tengah bani pitelo malam ganjil topi. Lettu mangasigi maccurita cinampa, nappa ma-HP, nappa mangaji silampa na tinro subuh pi napesedding. Nappa makkeda iktikaf, aga la iktikaf. Lao mi lette tinro. Itu. Jadi itu kuncinya. Jadi, tapi dia salahkan nih, yang penting orang sudah berniat untuk melakukan kebaikan. Kan engka na to. Kemudian, upasengi okko bija-bijanna, eppa aga-aga takkatenni masse. Khususna alena almarhumah. Nomoro siddi, aja lalo na de tillau doangengngi setiap puraki massempajang. Paling tidak kiringengngi Fatihah sibawa Qul Huwallah dan dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah. Amanah Rasul. Tungke-tungke purata massempajang. Yang kedua, iya ko massumbangi tapatama lalo alena. Artinya pikir si pertama, iya ko 5.000 dita tania kabani, 2.000 rupiah untuk almarhum, almarhumah, 3.000 rupiah untuk iya. Setiap sedekah ikutkan dia. Walaupun sebenarnya de nipaccio tetap ilolongeng, cuma dia dapatkan syafaat pahala. Bonusna mi nalolongeng. Tapi iya ko alena takhususkan, makanya ko engka dita 10.000 tania kabani, 5.000 rupiah untuk almarhumah, 5.000 rupiah untuk iya. Itu sudah sampai. Aja na niteppu, panitia masigi itu tanggung jawab, apa nateppu, Pak, mega tau maraja bata-bata. Iya. Udah niteppu nasakki kasi na bawa panitia. Masandala baru panitia nasai iya nakapang nalia sandala. Apa alena nalo kurang. Gitu. Makkiro. Jadi niatkan, usahakan itu. Kemudian yang ketiga, narekko takko tingerangi alena almarhumah, tudang-tudangi ga atau manrenreki na takko ingerang, tapappisaui cinampa, assalawaki lao ri Nabitta nappa takiringeng Fatihah. Tembus iya. Iya. Yang keempat, tasiareki guru. Iya tu makanja ladde to lao massiara ko Jumat. Kalau ndak bisa malam Jumat, Jumat pagi. Padai akkalebarakenna, narekko engka tau matoa tuli lai SMS, tuli italipongi, narekko ikiringengngi paddoangeng. Tapi iya ko tollo siarai kiburu'na, padai tu narekko tollo siruntu sibawa tomatoa. Makanya nikmat yang didapatkan orang yang diziarahi itu sama dengan ketika dia hidup, kita berada di sisinya. Makkeda masa tau mate, Ustaz, nabatu maniki isiarai? Makkedai Nabitta, alam kubur itu adalah alam barzah. Barzah itu adalah tirai yang penglihatannya tembus ke dunia dan juga tembus ke alam akhirat. Makkedai Nabitta, lebbi matarengngi parengkalinganna tau matewe na tau tuwe. Makanya makkeda Nabitta, 40 jongkana aje mutu musalainna onro pallamungengnge, nangkalinga mopa itu tau matewe. Na iya ko tau tuwe na 40 na jongkana aje de na nangkalingai. Iyanatu ampai ko tottama kiburu to mabbere selleng. Assalamu alaika ya ahlal kubur. Nangkalinga maneng iyatu penghuni kubur. Nasaba magai lebbi matarengngi parengkalinganna naidi. Kemudian yang kedua, lebbi matarengngi pakkitanna naidi. Makanya makkedai Nabitta, "Annaumu ahul maut," iyatu matinroe massilessureng sibawa mateangeng. Makanya ko matinroi te nakatulu-tulu kan makkita. Naita alena lao Jakarta, naita alena lao Juppandang, padahal tattutu matanna. Mata aga napake makkita to katulu-tulu ko mau katulu-tulu. Itu adalah ruh idafi yang bisa tembus ke mana saja. 5 mi menne matinro, nakatulu-tulu pole Jakarta mallau lisu, padahal ko mappasawa i 4 jam. Tapi matinro 5 mi menne. Apa artinya? Orang meninggal itu bisa Berada di suatu tempat ketika Allah mengizinkan. Nasaba iyatu tau matewe, ruhnya yang mengatur jasadnya. Iya ko tau tuo, jasad yang mengatur ruhnya. Itu sisalana. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha kullal maqsud. Ya Jawwadu ya Ma'bud, ya Rahimu ya Wadud, birahmatika ya arhamar rahimin. Jamaah takziah yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Uwellauwi lokko ridi sininna yang engkae hadir, keluarga besar almarhumah Hajjah Umma Pawaka. Mari kita sejenak bersama-sama mengirimkan pahala suratul Fatihah kepada almarhumah, mammagi-magi pahala suratul Fatihah mancaji barakka lao ri alena almarhumah, immagi na engka mancaji atajangeng asagenangeng ri laleng kuburu'na, makkotoparo paimeng engkai mancaji syafaat di yaumil akhir kelak, insyaallah. Ila hadhihi niyah, kulli niyatin shalih, ila hadratin Nabiyil Mustafa sallallahu ala sayyidina Muhammadin, wa khususan ila ruhi almarhumah Hajjah Umma Pawaka. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin, amin, ya rabbal alamin. Terima kasih Bapak Ibu sekalian. Pertama, usampaikangngi makkeda, iyatu yasengnge ketentuan pole ri lalenna agamata, lao ri tassiddie ata, depa nassu mita taja tassiddie tau, najjanciangeng memengngi amateangenna ri olona Puang Allah Ta'ala. Pura ririsseng makkeda ajjalengnge, jodoe, dalle'e, baik buruk, itu napattentu Puang Allah Ta'ala riolo de'napa namassu mita tajang atanna. Narampe toi Puang Allah Ta'ala ri lalenna siddi hadis qudsi, kedai Puang Allah Ta'ala, "Man lam yashkur ala na'mai, wa lam yasbir ala balai, wa lam yarda ala qadai, falyakhruj minal ardi falyatlub rabban siwai." Makkedai Puang Allah Ta'ala ri lalenna hadis qudsinna, "Man lam yashkur ala na'mai," nigi-nigi tau de nasukkuruki pappedalle engkae waleng, "wa lam yasbir ala balai," de nasabbara tarimai bala musibah yang menimpanya, "wa lam yarda ala qadai," de naridho, yarega de naikhlas tarimai takdirna Puang Allah Ta'ala. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Falyakhruj minal ardi falyatlub rabban siwai." Suro iyatu tauwe massu okkoi saliwenna linoku. "Falyatlub rabban siwai," suroi sappa puang nasompai, aja nanaiya nasompa. Jadi tellu aga-aga narekko meloki mancaji ata yang berserah diri. Sukkuruki pappedalle'na, sabbaraki abalae, tarimai ketentuanna. Alena almarhumah, riolo de'napa namassu mita tajang, sebelum dia mengatakan, "Khalastu bi rabbikum," qalu, "Bala syahidna." Pura najjancengengngi riolona Puang Allah Ta'ala ajjalenna. Maka setiap iyatu tauwe jajie, sitongenna tuli takkurammi tu umuru'na, de natattamba. Jadi, iyako napato'i Puang Allah Ta'ala makkeda 60-na taung umuru'na iye, setiap tahun itu berkurang. Jadi, sitongenna tu pede mabelai, pede malampe umuru'e, pede macawe'i yang ujuie. Na alena almarhumah, tanniapa tu alam akhirat nonroi. Sisapi upakkoling, alena almarhumah, tanniapa alam akhirat nonroi. Nappai okko alam barzah, ya, atau disebut juga dengan alam kubur. Iyako alam akhirat, al yauma la yanfa'u malu wal banun. Iyako esso okkoni alam akhirat, dena gaga gunana wija-wijae sibawa waramparang. Tidak mungkin bisa memberi manfaat. Tapi narekko okkoi alam kubur, iyanatu ampai tauwe ko matei, makkadami tutup usia. Jadi umuru'na mi tattutu. Tapi pahala yang mengalir untuk almarhumah itu masih bisa. Iyanatu ampai iyami na dena cocok ikiringeng pahala tauwe ko okkoni esso kiama. Na iya panaubba yasengnge alam akhirat narekko kama i lino. Iyanatu nakkeda Nabitta, maupa i tauwe narekko masijai mate. Nasaba engka dua tellu paddimunrinna millau doangengngi. Macilakai tauwe naseng Nabitta ko akamareng lino pampunui. Nasaba makkasama-samangngi tauwe mate na degaga millau doangengngi. Bahkan dalam riwayat yang lain, narampe Nabitta makkeda, "Innajai tau matewe bikene degaga tau tuo." Nasaba iyatu teko matei, leppangngi dosana. Berhenti dosanya. Tapi pahalanya bisa bertambah. Makanya itu teko matei, aga tuli tattamba. Nomor sidi yang jelasnya itu amal jariah. Iya ko makkadete amal jariah, makkedaki di amal lari. Iya ko aturan ukuran agama, iya ko pi haddesae, ko haddesae buka, amal jariah yang paling besar kata Nabi pahalanya adalah mengalirkan air. Itu yang paling besar. Jadi mengalirkan air, iya ko idi makkokkoe kan sumur bor. Apa iya lake te majjenne, lolongengngi appalang. Sesa jenne'na tauwe nano okko tanae ninungi bere-bere, make appalang, pa manci passidekkai. No yo ko ure'na serrie, make appalangi. No yo ko ure'na taneng-tanengnge, kemudian tanaman itu tumbuh, kemudian berbuah, nanre olokolo atau hawanya, semua berpahala. Nainungi tauwe 40 essona, 40 wenninna, nappa cappu ko wettanna. Jadi sebenarnya mengalirkan air itu adalah pahala yang tiada henti. Nasaba cicemmi akkuragai, na iyaro wae tuli massolo matteru. Nah, itulah sehingga sumur masjid, sumur di pesantren, sumur di panti asuhan, di mana pun, yang penting napakkeguna tu wae, iyanatu tau maladde matanre appalanna. Jadi itu pahala yang paling besar, itu kata Nabi. Kemudian, iyaro ko agamata, memang kuncinya begini. Ka aturanna agamae nigi-nigi matana i decenna naiya jana, salama'i. Na nigi-nigi tau matana i jana naiya decenna, macilakai. Artinya aga? Iya ko mate tauwe, dosanya berhenti. Leppangi dosana. Tapi pahalanya bisa jalan. Ukuro kelebihanna. Jadi iya ko leppangi dosae, iyo poko to tuo, pada-padai. Tama dosae, tamati pahalae. Nasaba tidak ada orang terlepas dari dosa dalam sehari. Degaga. Iyanatu nakkeda Nabitta, namelo lao massempajang ummakku, nalai Puang Allah Ta'ala ero dosae napatadangi ko salengkana sibawa kulunna. Iya ko rokoi sibawa ko sujui, taddenna i dosana pada taddenna na dodongi pole ri takkena ajue. Tapi engka dosa naseng Nabitta de naleggai sempajang parellue. Napasipulungi Puang Allah Ta'ala, laopi majjuma iyatu tauwe nappa nalegga Puang Allah Ta'ala. Jadi sitongenna iyatu sempajang parellue, lao ko sempajang parellue, pallegga dosa. Kemudian yang kedua, dari Jumat ke Jumat juga adalah penghapus dosa. Bahkan dari wudu ke wudu kata Nabi, dari umrah ke umrah, dan dari haji ke haji. Iya. Jadi sitongenna iyaro pallegga dosa mega. Makanya sitongenna iya ko to tuo, ka de napaja tama. Tapi iya ko to mate, kecuali iyaro tauwe wettunna tuo engka onroang akkibua dosa nakkibua, oh, itu jadi masalah. Termasuk iya sitongenna, Pak, kalau ukaji wi haddesa, jadi degaga haddesa'na, tapi iya ko ikaji haddesa, nala garis, polisi tidur. Nala garis. Nasaba iya ko laloi tauwe namarasa terhalangi atau masussa pappeneddinna, siaga lurenna otoe masussa, seko to tu tau yonroi madosa. Iya. Jadi iya tu ko parenta agama, iya ko engka batu okko lalengnge atau engka roppo okko lalengnge, nasuroki Nabitta lagaiwi, nappa makkeda Nabitta itu adalah sedekah. Laleng maggoro itu tu, passidekka itu. Tapi mega to tau ko mabbaja benrangi, nappeangi serrina lako bata. Iya. Iya nonna wasengnge makkeda polisi tidur. Nakennaki. Ini bisa menjadi dosa jariah. Nasaba iyana de naleggai tauwe, natuli masussa tekko tu ko laloi. Siaga eganna tau yonroi madosa. Naciddi bawang tau isussai ri wettutta tu okko lino, wedding maddatu taung tertunda tau wettama suruga. Marepa urampe iyaro, umacarama ka, karena memang ada di dalam kitab risalah. Makkeda engka tau paddidi palapa karoma minassillikeng isi, tertundai tau tama suruga 500 taung ettana. Pole manre daging unta ko bale bolana sahaba'na, narewa pole koro bolae, dare'na tauwe nola mappasilasu, mappasiterru lao bolana. Tapi engka daging maddekki okko isinna, naleppa seppi wi didi palapa karomana tauwe nassillikeng isi. Gara-gara iyaro didi palapa karomana nassillikeng isi, 500 i tau tertunda tama suruga, nasaba okki padang mahsyar maccenne, sappai iyaro punnana dare untuk meminta kehalalannya. Iyana alasang nassabari ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nappaseng-pasengeng. aja lalo mulemme'i tassiddie tau narekko matei, narekko engka inrenna na degaga tau tanggung. Iya. Jadi sisapi upakkoli. Aja jolo murusu iyatu tau matewe, narekko iyatu tau matewe engka inrenna, na tidak ada yang bisa menanggungnya. Magai ada dua. Orang yang punya utang itu ruhnya mu'allaqun bainas sama'i wal ard, taggattungi. Yang kedua, iya ko okko pi esso ri monri na to melo makkamaja, maka tau ciddi isappa, na sininna ise'na lino engka maneng koro. Mappammulai tau mate pammulangnge lettu tau mate paccappurengnge, sissebbuni tau lino. Nasi mappammulai anakna Nabi Adam, Kabil siba Habil. Nasaba iyatu Kabil iyanaro mpunoi Habil. Iya, jadi iyanaro tau mate pammularo di masanya keturunannya Nabi Adam. Jadi tau mappammula koro layawa, lettu matu kama lino, engka maneng ko pada massa ri pasipulung. Nako tau ciddimi isappa, aja nana tau makkeda ise'na lino. Tau rappangnge bawang ipasipulung okko lapangangnge, nappa isappa ko tau ciddimi, mapeddi ulu isappa, idalle ko iruntu. Iya, manessa tau rappangnge mi he. Apalagi to makkeda tau Sidrap, ipasipulung manengngi nappa isappa, mallalengngi matteru. Kira-kira iyana passabareng nakkeda alena pangulutta Khalifah Abu Bakar As-Siddiq. E Puang, aja taloi taro-tarota, bettuanganna aja umate Puang, narekko engka mopa sangkutakku lokko tauwe, sibawa engka mopa sangkutanna tauwe lokko ria. Coba. Iyana parellu palempurengngi. Pa mega tu tau, kongka gaganna ninra tauwe makkeda de, okko pesso ri monri lo singa ko. Kan biasa kan makkoro? Gitu. Iya. Biasa kongka gagatta yappinreng kan? Misalnya dita ninra tauwe, nakkeda de, okko pesso ri monri lo singa ko. Sitongenna iyatu tauwe, itu tau rogi iyatu. Tau rogi. Jadi, iyako ninrangi tauwe agagatta, attoka memang yati. Attoka memang yati. Makkedae Puang, iyako nawaja iyaro ninrangi bara'na, lau tarimai. Tapi iyako de nulle mpajai Puang, uhallalakeng. Tullega kira-kira? Iya, kecuali. Makie. Inreng nahalangiki tama suruga. Pappinreng nahalangi toki tama suruga. Nasaba iyako inreng itajengngi untuk iwaja. Iyako pappinreng itajengngi tauwe wajaki nappaki wedding tama. Nasaba de namungkin tama suruga tasidde tau narekko de namapaccing maneng iyaro urusanna. Iyanatu nakkeda alena Pangulutta Khalifah Abu Bakar, inreng pappinreng pada-pada ko natolak tama suruga. Makanya di dalam Al-Quran disebutkan, "Wa an tasaddaqu khairul lakum." Iyako engkau putihkan, narekko muaddampengiwi, narekko mubettuanganna musarahkanni, maka pakkubaliro, maka "Wa an tasaddaqu khairul lakum," kata Allah. Itu yang lebih baik bagimu. Nasaba nasessa ko mati. Iya. Makanya onna makkedaka lao pagguruki, makkeda iyako engka gagatta ninretta tapakkiro, makkeda, "Eh, Puang, iyako nawajai utarimai, tapi iyako de nawajai uhallalakeng." Iya. Magai iyako mateki matu, de naga urusatta. Iya, de melo diparengkalingai. Apa de tongeng tu nawajai. Iya. Aja taparengkalingaiwi. Anakta naga tapodang, makkedai, "Nak, engka tu diku ninra yanu 10 juta." Jancinna makkeda siulemmi. Tapi pole kammai mate-mateku baja sangadiena, na de nulle waja iyaro inrenna, uhallalakeng itu. Tapi iyape ko nawajai, tarimai. Makkedaki marejjing. Makkukkuwae makkedaki marejjing. Tapi iya matu ko sori monri, magata ko padang mahsyar. Engka tau sijakka polokko ulunna matanna essoe. Tania wae puse, nala puse, tapi darah yang terkucur dari ujung-ujung rambutnya. Tetto tauwe degaga accinongeng. Iya ko barisa pammulangnge naseng Nabitta, 3000 tau mattaja nappa wedding tama suruga. Iya ko tau ciddi isappa na melo ni tama suruga na gara-gara di 10 mi juta, na genna mo pahalata ipake tama suruga. Apalagi ko namaseki Puang Allah Ta'ala, tapi makkeda Puang Allah Ta'ala tajengi, selesaikan ijo urusanmu. Iya. Tasakamai makkeda iya mipinrangi tauwe salama, na de tasalama, nasaba mesti laiadili jolo, nappa ki wedding salama. Coba kare. Iyanatu nakkeda tomatoatta riolo, iyatu pappinrengnge, nak, iyami napappinreng ko nawajai tauwe. Iya ko pa nalai tauwe tu tania pappinreng, papparimeng biasanna. Nah. Itu kanja'na pahanna tomatoa riolo. Anak munri to manatu. Maka rajin. Kira-kira. Jadi, itu ko bicara agama ki. Kemudian, iye, makkedaka onna ko mabbicara urusan ya, oke rolo. Tapi engka dua kalimat napake tau panrita itu malempu. Makkeda iya ko pammasena Puang Allah Ta'ala napakennai ako, mulolongengngi pammasena Puang Allah Ta'ala. Namo maga dosamu eganna, namo maga rajanna kesalahanmu, tetap ko salama. Ko pammasena Puang Allah Ta'ala. Nasaba makkedai Puang Allah Ta'ala, "Inna rahmati taghlibu ghadabi." Iya pammaseku yase inaiya caiku. Tapi iya ko keadilanna Puang Allah Ta'ala napake mukkuruki, namo maga biccu'na dosae, tette'ki adili. Itu kuncinya. Iya manaro takkatenni. Makanya iya ko makkeda namo maga rajanna dosae, pokokna namo idi sininna dosae engka maneng tajama, tapi iya ko pammasena Puang Allah Ta'ala napake mukkuruki, tette'ki salama. Tapi namo maga biccu'na kesalahatta, narekko keadilanna Puang Allah Ta'ala napake mukkuruki, maka pasti laiadiliki. Iyanatu ampai tau panritae riolo nappagurungeng, setiap ibadah yang kau mau lakukan, bacai, "Ilahi anta maksudi wa ridhaka anta matlubi." Iyana mega napasala tau. Saya itu kalau mau sholat, mau membaca Al-Quran, meloka massikkiri, semua saya baca itu. Nasaba tania sempajang bawang. Apa iya ko maddeke pahalami, manessa de nagenna. Masa makkeda pahala melo pagenna, de memang nagenna. Na makkeda Nabitta pura napau, de gaga tau tama suruga nasaba amala'na. Pammasenami Puang Allah Ta'ala saba syafaat. Iya ko amala bicara na de baja genna, na lima mi manne massempajang na sitengah jangi maggosip, na bangkerroki ke. Nama-nama ini gare. Siladdaki. Namu iyaro limae menne, Pak, de tona makanja paringerrang. Iya, maderri 2 mi menne maringerrang iyaro sesai kalesse-lesseni. Iyanaro melo ipake mangolo, depi gaga dosana mate, depi gaga dosana doccilie, depi gaga maraja bata-batae, depi gaga kamanani rupanna. Na iyanaro naro massempajangnge 3 menne melo ipake, ipajaiwi. De gaga. Iyanatu nakkeda tau panrita, iyana tania pammase, tania syafaat manrasa. Makanya iya manaro tabaca, maki massempajang, "Ilahi anta maksudi." Idi Puang wakkattai he. "Wa ridhaka anta matlubi," pammasetami Puang maladde uharapkan. Iya ko meki tambai, "Wa atini mahabbataka wa ma'rifatak." Gitu. Jadi bisa minta itu. Iya ko depe tulle, iya manaro, "Ilahi anta maksudi wa ridhaka anta matlubi." Idi mi Puang wakkattai he. Aja takkeda, pahalami ulellungi. Degaga. Iya. Iyanatu nakkeda, tapi pattareka iya. Aja tasalah pahami, harus saya jelaskan. Mai, berarti salatmu itu adalah untuk makhluk, bukan untuk Allah. Makanya itu adalah musyrik. Tapahami? Iya, tasalah paham, ya? Makkeda, wah, napala memang uleng dua sempajang, cocok ni. Cocok ni, de na salah. Tapi aja nato massempajang gara-gara suruga. Usahakan ibadah karena dapat rahmat Allah. Makanya makkedaki itu, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Jadi tujuatta tu hadere liya'budun, untuk menyembah. Iya, massompa itu. Iya, aja na mega cincolanna, aja na mega makko-makko. De na marigaga untuk motivasi. Pada mi ko engka anak-anak to, ko ringki siddi ko elliakko sepeda. Na tennia aja iyaro ringki siddi ne lalu melomi ko maccai. Makkiro. Iya, ko loko masigi makko palanna. Tennia iyaro pahala maladde nabutuhkan Nabitta, tennia iyaro aga pale. Meloi Puang Nabitta narekko namaseiki Puang Allah Ta'ala. Itu kuncinya. Jadi, iyanatu ampai engka wanita WTS, asu mandakkami napinu najami tama suruga, nasaba pammase, napakeangngi Puang Allah Ta'ala mukkuru. Ya, makkiro, iyati ampai detu gaga Pak Wadi te capa, makkeda ustaz, iya, belum tentu salama. Belum tentu. Iya mi mannessa salama tu tau panrita matewe lettu madeceng cappa namateangenna. Bangsana gurutta Kiai Mui manessa, lettu cappa'na tutungenna makanja ibadahnya. Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle makkoto. Iya idi ede panirisseng, de to katello gimpe cappa'na. Kan makkiro. Kan tidak ada yang tahu. Makanya yang paling ditakuti ulama itu adalah su'ul khatimah. Yang paling ditakuti. Nasaba iya ko cappa'na masalah, masolang. Kan makkiro, iya ko makkeda te paremang, de na marigaga, yang penting de na paremang na mate. Iya ko makkeda paboto, iya tu paboto makkeda to panrita, yang penting de manci paboto gangka mate. Iya ko nadapi wettunna nalekko hidayah Puang Allah Ta'ala mutobakang, na iya tu tau tobae, nasa Nabitta pada narekko de nengka napigau dosa. Kan makkiro. Tapi de tosi nawedding ala ukurang iyaro nakkeda taroni pale melo pa mate utoba. De nakko tu nakala mau. Kan makkiro. Makanya berbaik sangka terhadap Allah itu penting. Iyanatu makkeda la taqnatu min rahmatillah, aja mupettu rennu pole pammasena Puang Allah Ta'ala. Pokoknya setiap atassalang, saya dapat itu di salah satu kitab, engka tau, Pak, jama-jamanna Islam fasik, tania musyrik ya, Islam fasik. Yasengnge selleng to pase, passempajang tapi tuli makkibua mati dosa. Sempajang. Jadi iyaro ko pole boto, de natinro ko de nabaca Suratul Mulk. Iya pole boto, rewe jo majjenne. De natinro, tappa mala Quran, nabaca Tabaraka, napala. Asal wenni-wenni nabaca, tapi paboto mato. Gitu. Paboto, iyana riaseng selleng tapi pase. Tapi iya narewa, nasaba pole makkutana-tana ko tau panrita, makkeda, "Iya matu naraka nomoro siaga naro kira-kira wonroi." De nakkeda suruga siaga wonroi, napodani makkeda de sakkeda naraka siaga na ya wonroi, makkeda maneng kana sa. Na sininna dosae mappammulai nenena lettu appona kamanani ujama. Makkedai ero tau panritae, "De, tobakeng." Nasai natuli toba mokka maje natuli marejji toju usalaiye. Makkedai tau panritae napasengngi, paki pale. Iya ko pura ko tassala makkoro iya murewa, aja mutinro ko de mbaca Suratul Mulk. Tabaraka. Nasaba iya ko iya tu wedding sapa macam mangaji. To. Rewa na pole boto itu liar pesanna ulama ero tuli nakkatenni. Nabaca, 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 napala. Dalam riwayat, wettunna mate iya tauwe, engkai malaeka'e pole paccalla kuburu'e. Engkani pole melo callai, makkedde iya Suratul Mulk, ku ilaleng watakkalena iya onna tauwe makkeda aja mucallai. Engka ka ilalenna. Makkedai malaeka, "De na cocok, de nicalla na tau liwa eganna dosana iye." Nasa cocok ni maega tapi engka ka ilalenna. Iya ko meko callai, passuka. Taroni aja wancaji surah ri lalenna Quran. Alaporo ko Puang Allah Ta'ala. Na iya malaeka e de na barani pigau ina reko tania passura. Rewa mallaporo ko Puang Allah Ta'ala nasa engka je Suratul Mulk de gare na melo ko icallai makkeda Puang Allah Ta'ala aja mucallai. Iyanaro nasengngi tau panrita makkeda, Nabitta tentu makkeda, Suratul Mulk itu adalah surah Al-Munjiah, perisai dari azab kubur. Iya. Iyanatu nakkeda tau panrita, apalagi, engka lalo runtu okko kitta'e makkeda nigi-nigi baca Suratul Mulk, wenni-wenni gangka napala itu, de naburu, de nanrei tana watakkalena. Barakka'na Suratul Mulk. Iya. Tabaraka de tona mabekko ibaca, maponco-ponco mo. Tapi makanja ku yapalai. Iya, tapala iyaro. De istilahnya ka, makie. Ini juga perlu saya luruskan. Iya ko makkeda te syafaat, yasengnge syafaat pattulung. Ko to makkeda syafaat pattulung. Sininna syafaat, syafaat anak perempuan, syafaat ulama, syafaatna nabitta. Okko pi naraka ni yewai. Okko pi naraka. Jaji tama pi naraka nappa yewai. Iya tosi syafaatna korangnge najagai tauwe na de natama ranaka. Sisalai. Jadi iya ko syafaat anak perempuan kan makkeda nabitta. Iya nanigi-nigi tau salai dua atau tellu anak makkunrai ahli ibadah, ibu bapaknya tidak disentuh api neraka. Pakai selamat tu. Itu ampai makanja ko engka wija-wija makkunrai. Iya, akkibuani. Dua atau tiga. Siaga anakna almarhum? Oh, 12. 12. Makkunrai siaga? Alhamdulillah. Masih hidup semua ya? Iya. Saya sebenarnya kemarin, Pak Bu, tak bagi dua pikiranku. Karena pas dapat telepon dari Kakanda Ibrahim Daru, Pak, beliau sudah meninggal, saya ada tugas ceramah di Kera, itu mulai pagi sampai malam. Beliau ini luar biasa. 2 minggu yang lalu saya ketemu dengan beliau. Dan beliau mewakafkan tanahnya untuk pesantren. Baru 2 minggu yang lalu, datang di pondok, kemudian mewakafkan tanahnya untuk pondok pesantren Tahfizul Quran. Itu yang membuat saya sebenarnya kemarin agak kaget. Nasaba mungkin memang sudah ada tanda-tanda dari beliau itu sehingga dia sudah berusaha keras untuk mewakafkan memang. Dan itu amanah untuk pondok kami yang harus kami tunaikan memang. Jadi, amala makkero, Pak Bu, de napettu. Almarhumah ini nalolongeng. Berarti lo sudah mendapatkan. Makanya upasangi, Pak Bu. Iya tu ara'e nakkatenni massa iya tu. De namelo lisu lao ri pammasena Puang Allah Ta'ala ko de gaga wakkapa. Nasaba beliau juga tadi menyampaikan ke saya bahwa beliau berpesan makkeda, iya tu ko yakkatenni mopi depa tu niappunnai. Tapi iya tu ko yabberenni yappunnai. Itu kalimat sangat dalam maknanya. Selama idi mopa mappunnai agagae, Pak, depa tu niappunnai to. Nasaba iya ko mate, makkedami tu amanah, titipan. Tapi iya ko to mate, napura yabbereng agagae sebelumna, nappa tu yappunnai. Tasakama iya tu lawangnge pakewe, Pak. Ternyata idi punna. Anu natitip ni Puang Allah Ta'ala. Makanya, iwaja tu sakka. Tapi iya ko pura iwakkapuaka pura yassidekkang, dena tu niwaja sakka. Nasaba maga yappunnai maneng memettoni. Tasakama itu pada ko to tuo, Pak, mako cocok. Wija-wija maderri au ko tu makkeda iya tu anakta, idi na tuo makkokoe, aja na tauwe. Idi na tuo makkokoe, manessa mappahangi agama. Akkasiagai tasiarai kiburu'na tomatoatta matewe lalenna sitaung. Akkasiagaki lao masiara kuburu sitaung. Palingan kedua, iya mena genna katellu ko pura mappabotting, pabbotting pura mena bawa. Negara. Makkedaka, idi na he, mappahangi agama. Idi na maladde mopa mappuji ko tomatoae. Akkaduami, akkatellumi sitaung lao masiara kuburu. Maga pa wija-wijatta matu de na napahang. Iya ko alena melo irennuang maga. Makkedaki napojika, makkeda tomatoatta riolo, iya ko wija-wija murennuang buta ciwaliko, iya ko tau laingnge murennuang buta rapa. Bettuangenna anakmu lagi murennuang, depa na mungkin itu, belum penuh. Nasaba magai, iya ko to mate, seandainya tissengi maga sijakna nalupai kita ko to mate, na degaga tau tajampang. Iya. Makkeda lakkaita upoji, upoji, iya, masa gede nak baine ko mate. Tuki lagi melo mabbaine pada ko to mate. Nah, begitu. Idi lakkai makoto. Dan itu kunci tu, Pak. Mestinya engka gaga tappunnai. Masa idi tahangi tigaro engka gaga icinna yanre na de nielli. Demi untuk mappasipulung waramparang. Tapi mateki matu sapuripala cappa'na dega yappunnai. Wija-wija rennuang, ikiri lo jupanna masikola, iya mina talipoko cappu idina. Iya ko engka kirimang, ikiringang, ma-SMS mani kada lettu ni kirimatta. De nengka nakkutana-tana tu makkeda sehat-sehat muki ga. Purani ga tu manre, maga-maga tu de nengka. Manessa tuki apalagi ko to mate. Tena tennia idi makkibuarangi wakka pa'leta manrasaki. Manrasaki. Nasaba kamma ko amala e de nanulle. Iya makanja ko engka aga-aga tennia idi jamin engka pole. Iyanatu ampai makkeda Nabitta, "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala banallahu lahu baitan fil jannah." Nigi-nigi tau bangun masigi ko lino karena Puang Allah Ta'ala, bangungang istana ko lalenna suruga. Kamakkiro. Bettuanna ko meko mappunnai bola ko suruga, bangun masigi ko na de to nakkeda Nabitta nigi-nigi makkibua ciddi masigi, de. Makkedami nigi-nigi bangun masigi, namo sisa mi samme tassumbangan. Iya nonroi muita massempajang iya tu manessa engka palatta. Makanya ko to massumbang ko masigi aja na ciddi masigi. Sininna masigi ko rappa sumbang manengi. Iya ko sira 10 sa samme meta sumbangan ti ciddi lokoro, ciddi lokoro, ciddi lokoro. Talai. Apa iya ko ciddi mi masigi, naruttungi te tu masigi sabarani. Kan de na jalan. Iyo, buku 10 masigi to mabbaranna mo, iya ko de nonroi te mabbere jamang kamu, oh, harap ka pole koro. Makkuani tu naisuroki talai passidekka. Itu kuncinya, Pak. Masa gitu bawa, Pak. Ada masanya kita dipanggil. Na bertahap. Iya, nakabur, napakkita, mammula, na mangilu tu. Tanra maneng itu. Iya. Dan pasti. Jadi usahakan ini ko wakaf. Tengka hadir aku yang merubah podangi, Pak. Nasaba iyami riharapkan, iya ko mate kita tuli jala pahalana. Iyanatu nakkeda Nabitta, seandainya yalengi kesempatan tau matewe untuk rewe cinampa ko lino, melomi massidekkangi warang parana. De nakkeda melo le umrah. Salama na manfaatkan tau jala makkeda iya ko umrah, iya tajokka cicang. Ko sisebbu appalanna rewaki, de naga tambahanna. Na masalah to tu, ko meki jokka la umrah nangka tau tewa sisala, sabaraki. Pak makkeda Nabitta, "La yahillu lil muslimin an yahjura akhahu fawqa salasa layalin." Uwassakkareng ko engka tau de nasewa ada padanna selleng naliwengi tellung esso. Masa meki lo siruntu Nabitta na yassakkareng. Makanya itu pangumrah loki jolo, poda maneng iyaro tau tewa sisala makkeda to siaddampa-dampengeng meka kasi lo siarai Nabitta he. Siaddampa-dampengeng de kamma. Lettuni makka labbaik Allahumma labbaik, makkeda Puang Allah Taala, la labbaik la, de gaga mulli ko lokko. Magani. Kan jadi masalah. Makkeda tau panrita namo cica mo jokka na, narekko mupassukku-sukkumui alemu sebelum jokka. Iya nanti ampai poda pangumrah 40 essona sebelum jokka ko jagai memang ni, mappamula pakeangnge, mappamula timummu, mappamula anrewe. Nasaba engka hadisna Nabitta, "Man akalal haram lan tuqbalu salatu wa du'a arba'ina yauman mania." Nigi-nigi manre anre haram, 40 essona 40 wenninna tattola ibadana. Mannennung magani ko to manre anre haram nappa to jokka Muhammad Rasulullah. 10 40 essona anre haram, lettu rewaki pole umrah de mopa diterima. Iya. Ini penting saya sampaikan. Pada miro to manggala malao lisu lao umrah, tapi katellu sitaung aja napa cicani jokka. Iyaro kedua ero bangunganni masigi. Iya, tabantu di silessuretta ko engka de na mampu. Pak maka to to malao lisu lao umrah nappa kasi silessurenna kasi de gaga modalana de gaga duina. Iya, malao lisu lao umrah mega, tapi de to ga kurappa de gaga. Iya. Na iya tu umrah ibadah pribadi. De na mannennung pahalana. Iya. Tenang namai gare. Dan itu ibadah sunnah. Iyana namanya tau makko apa? Mendaftar haji, lai pittauni nasawai 35 tau, 40 tu tau, 32 tau tu de mujokka. Ay alabanni di mendaftar umrah mujokka jolo, umrah bawana jolo. Purani mendaftar haji, napassu idina, nappa mendaftar umrah. Iya tau make itu Pak, tau sigilingang otakna. Magi makkeda sigilingang otak? Masa iyaro sunnae mupatuju nappa wajib de mujama? Iyaro dimu ko nadapa nomor polisi, addaftar ko, aja na plus umum e. Iya ko de tajokka, bukan karena kita tidak mampu, tapi karena aturan negara, maka kita sudah dapat pahala hajinya. Ataupun nanti ko mateki, nengka anatta menre haji, maka dia bisa haji, bisa hajikan kita karena kita sudah berniat dan sudah mendaftar. Makkiro, mega apa tu patterapel, patterapel kabbi-kabbi rasa, ai umrah bawang ni jolo, haji biccu mo senero. Iya, nyo. Makkeda maga kalebarakenna, iya ko engka tau passu iya tu dina pura mendaftarkan haji, napassu nappa mendaftar umrah, pada lebba iya tu te ko nabalui motoro'na nalliangi helleng. Makko lebba tu. Atau nabalui bolana nalliangi addeng, iya tu. Nabalui HP-na nalliangi pulsa, pada-pada iya tu. Iya, kenapa makkeda tau sigilingang otakna iya tu. Iya, tadaftar iya leta, iya ko dapat nomor kursi, ammakkoni. Illau donni, iya ko sujud paccappureng ki lalenna sempajangnge tillaui. Sujud paccappureng, Allahumma rzuqni ziyaratal haramain. Baca kapitu, insya Allah napasiruntuki Puang Allah Ta'ala. Iya ko dena ko lino, ko pesu ri monri. Dan ada orang diumrahkan itu dalam mimpi. Haji dalam mimpi itu. Ena tu nakkeda to panrita, mutarimani hajimu, Nak. Iya. Itu penting, Pak. Apalagi makkokkoe patterapel maka gala mapperganda. Tapi dia tu kagak kurang, dia tu kagak. Iya. Iya. Saya tidak larang, silakan berangkat. Kak donna je Nabi Ibrahim tu. Ya wettunna nataro anakna okko Mekah, kak dia gak tahu-tahu. Padang pasir yang tandus. Tau dangkami kongkang lalo, tau polemi. De je gaga-gaga metu. Nasalai bawa baine lolong anak mabiccu mopi he. Depa gaga sakarakenre, de gaga anre nasalaiang he. Iyanatu naillau doang Nabi Ibrahim, nataroi anakna. Naillau doang supaya macenning atinna tettama. Iya macenning atinna tettama, ko tamani tauwe, napaccio toni agaganna. Iyanatu ampe ko makkang kamana rupana anrewe. Kaju sala, kaju panasa, kamanang. Makko mani batena petugas e lawai na laba manemmui. Ye, donna Nabi Ibrahim. Namo pekko batena tellawai, na donna Nabi Ibrahim. Engka ko bandara nallawani te paressa maneng anrewe, ina laba moi, engka moi bajabu e laba, engka moi laba maneng moi bacce lau. Ega, magi nakoro, napurani paressa maga tapi lolos. Itu doanya Nabi Ibrahim. Onro tona te de nulle tembus e malalo ke, lalo Vietnam, lalo Afrika Selatan, lalo Amerika Latin, pokokna pikku carana natama, itu doanna Nabi Ibrahim. Iyanatu nakkeda to panrita, iya ko to mabbalu-balu, baca iya tu doanna Ibrahim. Iya, iya ko engka masigi, cia maso maroa pabbere jama, nasuro imanna baca doanna Nabi Ibrahim, na malomo tai massumbang, na mega tollo mabbere jama. Tapi tasappai aja no pedang. Iya. Jadi, itu kuncinya, Bapak. Jadi sebenarnya dalam agama ini tasappai, engka tu agaga, Pak, malomo gampang jama, tapi mega pelan. Iya, itu. Iya, jadi sappai iyaro makkeda engka tu agaga, dena to siladde, dena to siladde. Cicemmi makkasiwiang makoro. Tapi biasa urampe tu, marepa urampe. Makkeda meloki ga de naitimbang amalatta. Apa engka tau nasa Nabitta de naitimbang amalatta. De toni palete. Gitu. Iyanatu nakkeda pattareka, iya tomi atu ko meko lete ko siratal mustaqim lete ko cia ko lete engka lalenna. Memang ada hadisnya. Gurutta kemarin itu berapa bulan yang lalu ketika bawakan pengajian di Masjid Nurussalam Anrali, Gurutta Rois Sure, Kiai Haji Asri Kasman LC sempat membahas itu hadis. Tapi di waktu itu saya belum pahami betul hadisnya. Nanti dapat, oh, ternyata iyana hadis. Makkedai Nabitta, engka tau matu ko suri monri, nappai mallala lao padang mahsyar naijempu. Jaji depa nalettu ko padang mahsyar, nappai laigiri te lao padang mahsyar, ijempu memang ni alena, kemudian dibawa ke ila rafiqil a'la. Makkedai Puang Allah Ta'ala, napodangi malaika, engka ro iyanu lao molangnga, bawangnga lao koro yase. Taroangnga koro onrong kaminang matanre supaya tetap dia aman terjaga. Jaji de nalao anteri. Maga tasaddi ko to malala melo konroangnge nateppa engka tau makkeda, "Nolli ko bapak e ko rong tama gare ko." Weh, nyameng pa nyawana. Dega, de nattajeng timbang, de nattajeng antri, de nareto ko siratal mustaqim, aja makkeda timbang amala de. Laijempu memang ti langsung. Makkeda sahabat e, "Niga iyaro ya Rasulullah?" Makkeda Nabitta, "Nigi-nigi tau massidekka, de nissengngi makkeda niga nasidekkai, tau isidekkai de to nissengngi makkeda niga sidekkai." Iya. Magampang, Pak. Maega pesantren okko Rappeng. Kabente pesantrenna gurutta. Talipongi pabbinana makkeda siaga pakkamajana, anak ko siaga siku tu massikola. Atau kagana ayati moko. Tabe ustaz siaga pakkamajana siuleng. Iya ko wajarangi pakkamajana tapi millau tulunga, aja tapitangnga iya tu nana, aja to tapodangnga asenna. Aja na tapasiruntuk ka. Tapodatte millau tulung tokka, aja tapodangngi tu nana makkeda iya bantui. Iya ko selesai matu massikola ero nanae namassu, siruntuki saliweng de nengka nirissa makkeda dibantui wettunna massikola. Iyanaro naseng Nabitta tau massidekkai de nissengngi makkeda niga nasidekkai, tau isidekkai de to nissengngi makkeda niga sidekkai. Iyatu tau, Pak, depa nalettu padang mahsyar dijempu. Iya ko iyatu anak yatim pasipuru nappa iya ngampallo nappa mappoto le balember mopa iyatu. De na langsung iyatu, le ganrusu mopa. Iya. Itu kuncinya, Pak. De to na mega, Pak. Idi polewe Papua, idi pole Kalimantan, idi pole kega, banyak pesantren di situ. Amanah dan tanggung jawab. Kasih tahu saja, apa bani pimpinan, tasapparang anak yatim, atau tasapparang atau kasiasi. Kasi de na mampu, maka pola Quran. Itu aja kuncinya. De nissengi makkeda dibantu, de to tissengi makkeda niga tau tabantu, Pak, de nengka tite fotona, namo tau na de to nengka tite. Itulah amal rahasia. Iyanatu nakkeda Nabitta, iyanatu tau matu ijempu, laibawa lokko ila rafiqil a'la. Sehingga makkeda sibawanna, kegi lai anu nasibamuki ona malala na tadde, makkeda malaika aja musappai. Puang Allah Ta'ala malai. Itu orang yang diistimewakan. Iya. Jadi, de tu namagampang, Pak, Bu. Jadi, ada beberapa, Pak, ya, ko passidekka tu, kaminang matanrewe, makkuamiro. Yawa-yawana iya tu, ko engka tau millau sumbangi, yalengi goncing onro adita, de apa nulle parangi de. Ko engka tau millau sumbangi, yalengi goncing onro adia, kadang ka goncing nalono muala koro, de nulle parang, Pak, makaraki ko nalamanang, napanrasai. Pak, mega tu metto tau ko millau de na mainga. Iya, kiro. Iya. Banyak hal yang bisa kita lakukan. Termasuk sikiri, sikiri yang dua tuh, Pak, istighfar dengan sholawat. Apalagi ke bulan Rajab. Makkeda itu Nabitta, "Syahrul Rajab syahrullah." Iyatu uleng Rajab, ulenna Puang Allah Ta'ala. "Syahru Sya'ban syahri," iyatu uleng Sa'ban, ulekku naseng Nabitta. "Syahru Ramadan syahru ummati," iyatu uleng Ramalang, ulenna ummakku. Magi nakkeda ulenna Puang Allah Ta'ala? Iya ulengnge uleng istighfar. Tapi gaini istighfarta. Istighfar tabaca iya ulengnge, khusus bulan Rajab, perbanyak istighfar. Iya matu ko uleng Sa'bangi, pegaini salawa, apa ulenna Nabitta. Iya ko uleng Ramalangi, pegaini mangaji sibawa mappuasa. Uletta iya tu. Jadi iya ko Lailatul Qadar melo talellung, mappamula ko Rajab. Tasappa memenni. Iyanatu gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, tellumpuleng iktikaf, mulai dari Rajab, Sya'ban sampai Ramadan. Iya. Iyo pui di iktikaf, paccappureng pi malam ganjil topi. Lao lette tinro tomi, lao mi masigi mangaji silampa, matinro ni. De na lao iktikaf, lette tinro mi. Mepi manre subuh tai noto. Iya ko iktikaf, ite de na wedding malao lisu. De to na wedding sideppe bainena. Iya. De na wedding sideppe baine, rewa wedding rewa, lao boleh rewa mi matteddu. Teddui kade oto no manre subuh, oto no massempajang, nappa ki rewa idi pe malam masigi. Iya biasa iktikaf, tu pui di iktikaf tengah banni pitelo malam ganjil topi. Lettu mangasigi maccurita cinampa, nappa ma-HP, nappa mangaji silampa na tinro subuh pi napesedding. Nappa makkeda iktikaf, aga la iktikaf. Lao mi lette tinro. Itu jadi itu kuncinya. Jadi tapi dia salah kami, yang penting orang sudah berniat untuk melakukan kebaikan. Kadang-kadang atau kemudian upasangi ko bija-bijanna, apa aga-aga takkatani masuk. Khususna alena almarhumah. Nomor siddi, aja lalo na de tillau doangengngi setiap puraki massempajang. Paling tidak kiringangngi Fatihah sibawa Qul Huwallah dan dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah. Amanah Rasul. Tungka-tungka purata massempajang. Yang kedua, iya ko massumbangi tapatama lalo alena. Artinya pikir si pertama, iya ko 5000 dita tania kabani, 2000 rupiah untuk almarhum, almarhumah, 3000 rupiah untuk ia. Setiap sedekah ikutkan dia. Walaupun sebenarnya de nipaccio tetap ilolongeng, cuma dia dapatkan syafaat pahala. Bonusna mi nalolongeng. Tapi iya ko alena takhususkan, makanya ko engka dita 10000 tania kabani, 5000 rupiah untuk almarhumah, 5000 rupiah untuk ia. Itu sudah sampai. Aja na niteppu, panitia masigi itu tanggung jawab, apa nateppu, Pak, mega tau maraja bata-bata. Iya. Udah niteppu nasakki kasi na bawa panitia. Masandala baru panitia nasai iya nakapang nalia sandala. Apa alena nalo kurang. Gitu. Makkiro. Jadi niatkan, usahakan itu. Kemudian yang ketiga, narekko takko tingerangi alena almarhumah, tudang-tudangi ga atau manrenreki na takko ingerang, tapappesaui cinampa, assalawaki lao ri Nabitta nappa takiringeng Fatihah. Tembus iya. Iya. Yang keempat, tasiareki guru. Iya tu makanja ladde tolo massiara ko Jumat. Kalau ndak bisa malam Jumat, Jumat pagi. Padai akkalebarakenna, narekko engka tau matoa tuli lai SMS, tuli italipongi narekko ikiringangi paddoangeng. Tapi iya ko tollo siarai kiburu'na, padai tu narekko tollo siruntu sibawa tomatoa. Makanya nikmat yang didapatkan orang yang diziarahi itu sama dengan ketika dia hidup, kita berada di sisinya. Makkeda masa tau mate, Ustaz, nabatu maniki isiarai? Makkedai Nabitta, alam kubur itu adalah alam barzah. Barzah itu adalah tirai yang penglihatannya tembus ke dunia dan juga tembus ke alam akhirat. Makkedai Nabitta, lebbi matarengi parengkalinganna tau matewe na tau tuwe. Makanya makkeda Nabitta, 40 jongkana ajemu tu musalainna onro pallamungengnge, nangkalinga mopa itu tau matewe. Na iya ko tau tuwe na 40 na jongkana aje de na nangkalingai, iyanatu ampai ko tottama kiburu to mabbere selleng, "Assalamu alaika ya ahlal kubur." Nangkalinga maneng iyatu penghuni kubur. Nasaba magai lebbi matarengngi parengkalinganna naidi. Kemudian yang kedua, lebbi matarengngi pakkitanna naidi. Makanya makkedai Nabitta, "Annaumu ahul maut," iyatu matinroe massilessureng siba mateangeng. Makanya ko matinroi te nakatulu-tulu kan makkita. Naita alena lao Jakarta, naita alena lao Juppandang, padahal tattutu matanna. Mata aga napake makkita to katulu-tulu ko mau katulu-tulu. Itu adalah ruh idafi yang bisa tembus ke mana saja. 5 mi menne matinro, nakatulu-tulu pole Jakarta mallau lisu, padahal ko mappasawa i 4 jam. Tapi matinro 5 mi menne. Apa artinya? Orang meninggal itu bisa berada di suatu tempat ketika Allah mengizinkan. Nasaba iyatu tau matewe, ruhnya yang mengatur jasadnya. Iya ko tau tuo, jasad yang mengatur ruhnya. Itu si salahna. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha kullal maqsud. Ya Jawwadu ya Ma'bud, ya Rahimu ya Wadud, birahmatika ya arhamar rahimin. Jamaah takziah yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, uwillauwi lokko ridi sininna yang engkae hadir, keluarga besar almarhumah Hajah Umma Pawaka. Mari kita sejenak bersama-sama mengirimkan pahala suratul Fatihah kepada almarhumah, mammagi-magi pahala suratul Fatihah mancaji barakka lao ri alena almarhumah, immagi na engka mancaji atajangeng asagenangeng ri laleng kuburu'na, makkotoparo paimeng engkai mancaji syafaat di yaumil akhir kelak, insyaallah. Ila hadhihi niyah, kulli niyatin shalih, ila hadratin Nabiyil Mustafa sallallahu ala sayyidina Muhammadin, wa khususan ila ruhi almarhumah Hajjah Umma Wattawakka. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin, amin, ya rabbal alamin. Terima kasih Bapak Ibu sekalian. Pertama, usampaikangngi makkeda, iyatu yasengnge ketentuan pole ri lalenna agamata, lao ri tassiddie ata, depa nassu mita taja tassiddie tau, najjanciangeng memengngi amateangenna ri olona Puang Allah Ta'ala. Pura ririsseng makkeda ajjalengnge, jodoe, dalle'e, baik buruk, itu napattentu Puang Allah Ta'ala riolo de'napa namassu mita tajang atanna. Narampe toi Puang Allah Ta'ala ri lalenna siddi hadis qudsi, kedai Puang Allah Ta'ala, "Man lam yashkur ala na'mai, wa lam yasbir ala balai, wa lam yarda ala qadai, falyakhruj minal ardi falyatlub rabban siwai." Makkedai Puang Allah Ta'ala ri lalenna hadis qudsinna, "Man lam yashkur ala na'mai," nigi-nigi tau de' nasukkuruki pappedalle engkae waleng, "wa lam yasbir ala balai," de' nasabbara tarimai bala musibah yang menimpanya, "wa lam yarda ala qadai," de' naridho, yarega de' naikhlas tarimai takdirna Puang Allah Ta'ala. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Falyakhruj minal ardi falyatlub rabban siwai." Suro iyatu tauwe massu okkoi saliwenna linoku. "Falyatlub rabban siwai," suroi sappa puang nasompai, aja nanaiya nasompa. Jadi tellu aga-aga narekko meloki mancaji ata yang berserah diri. Sukkuruki pappedalle'na, sabbaraki abalae, tarimai ketentuanna. Alena almarhumah, riolo de'napa namassu mita tajang, sebelum dia mengatakan, "Khalastu bi rabbikum," qalu, "Bala syahidna." Pura najjancengengngi riolona Puang Allah Ta'ala ajjalenna. Maka setiap iyatu tauwe jajie, sitongenna tuli takkurammi tu umuru'na, de' natattamba. Jadi, iyako napato'i Puang Allah Ta'ala makkeda 60 taung umuru'na iye, setiap tahun itu berkurang. Jadi, sitongenna tu pede' mabelai, pede' malampe umuru'e, pede' macawe'i yang ujue. Na alena almarhumah, tanniapa tu alam akhirat nonroi. Sisapi upakkoling, alena almarhumah tenniapa alam akhirat nonroi. Nappai okko alam barzah, ya, atau disebut juga dengan alam kubur. Iyako alam akhirat, al yauma la yanfa'u malu wal banun. Iyako esso okkoni alam akhirat, dena gaga gunana wija-wijae sibawa waramparang. Tidak mungkin bisa memberi manfaat. Tapi narekko okkoi alam kubur, iyanatu ampai tauwe ko matei, makkadami tutup usia. Jadi umuru'na mi tattutup. Tapi pahala yang mengalir untuk almarhum itu masih bisa. Iyanatu ampai iyami na dena cocok ikiringeng pahala tauwe ko okkoni esso kiamat. Na iya panaubba yasengnge alam akhirat narekko kama i lino. Iyanatu nakkeda Nabitta, maupa i tauwe narekko masijai mate. Nasaba engka dua tellu paddimunrinna millau doangengngi. Macilakai tauwe naseng Nabitta ko akamareng lino pampunui. Nasaba makkasama-samangngi tauwe mate na degaga millau doangengngi. Bahkan dalam riwayat yang lain, narampe Nabitta makkeda, "Innajai tau matewe bikene degaga tau tuo." Nasaba iyatu tae ko matei, leppangngi dosana. Berhenti dosanya. Tapi pahalanya bisa bertambah. Makanya itu tae ko matei, aga tuli tattamba. Nomor sidi yang jelasnya itu amal jariah. Iya ko makkeda te amal jariah, makkedaki di amal mallari. Iya ko aturan ukuran agama, iya ko pi haddesae, ko haddesae buka, amal jariah yang paling besar kata Nabi pahalanya adalah mengalirkan air. Itu yang paling besar. Jadi mengalirkan air, iya ko idi makkokkoe kan sumur bor. Apa iyaro wae, iya ko napake tae majjenne, lolongengngi appalang. Sesa jenne'na tauwe nano okko tanae ninungi bere-bere, make appalang, pa maci passidekkai. No yo ko ure'na serrie, make appalangi. No yo ko ure'na taneng-tanengnge, kemudian tanaman itu tumbuh, kemudian berbuah, nanre olokolo atau hawanya, semua berpahala. Nainungi tauwe 40 essona, 40 wenninna nappa cappu ko wettanna. Jadi sebenarnya mengalirkan air itu adalah pahala yang tiada henti. Nasaba cicemmi akkuragai, na iyaro wae tuli massolo matteru. Nah, itulah sehingga sumur masjid, sumur di pesantren, sumur di panti asuhan, di mana pun, yang penting napake guna itu wae, iyanatu tau maladde matanre appalanna. Jadi itu pahala yang paling besar, itu kata Nabi. Kemudian, iyaro ko agamata, memang kuncinya begini. Ka aturanna agamae nigi-nigi matana i decenna naiya jana, salama'i. Na nigi-nigi tau matana i jana naiya decenna, macilakai. Artinya aga? Iya ko mate tauwe, dosanya berhenti. Leppangi dosana. Tapi pahalanya bisa jalan. Ukuro kelebihanna. Jadi iya ko leppangi dosae, iyo poko to tuo, pada-padai. Tama dosae, tamati pahalae. Nasaba tidak ada orang terlepas dari dosa dalam sehari. Degaga. Iyanatu nakkeda Nabitta, namelo lao massempajang ummakku, nalai Puang Allah Ta'ala ero dosae, napatadangi ko salengkana sibawa kulunna. Iya ko rokoi sibawa ko sujui, taddenna dosana pada taddenna dodongnge pole ri takkena ajue. Tapi engka dosa naseng Nabitta de naleggai sempajang parellue. Napasipulungi Puang Allah Ta'ala, laopi majjuma iyatu tauwe nappa nalegga Puang Allah Ta'ala. Jadi sitongenna iyatu sempajang parellue, lako sempajang parellue, pallegga dosa. Kemudian yang kedua, dari Jumat ke Jumat juga adalah penghapus dosa. Bahkan dari wudu ke wudu kata Nabi, dari umrah ke umrah dan dari haji ke haji. Iya. Jadi sitongenna iyaro pallegga dosa mega. Makanya sitongenna iya ko to tuo, ka de napaja tama. Tapi iya ko to mate, kecuali iyaro tauwe wettunna tuo engka onroang akkibua dosa nakkibua, oh, itu jadi masalah. Termasuk iya sitongenna, Pak, kalau ukaji wi haddesa, jadi degaga haddesa'na, tapi iya ko ikaji haddesa'e, nala garis, polisi tidur. Nala garis. Nasaba iya ko laloi tauwe namarasa terhalangi atau masussa pappeneddinna, siaga lurenna otoe masussa, seko to tu tau yonroi madosa. Iya. Jadi, iya tu ko parenta agama, iya ko engka batu okko lalengnge atau engka roppo okko lalengnge, nasuroki Nabitta lagaiwi, nappa makkeda Nabitta itu adalah sedekah. Laleng maggoro itu tu, passidekka itu. Tapi mega to tau ko mabbaja benrangi, nappeangi serrina lako bata. Iya. Iya nonna wasengnge makkeda polisi tidur. Nakennaki. Ini bisa menjadi dosa jariah. Nasaba iyana de naleggai tauwe, natuli masussa tekko tu ko laloi. Siaga eganna tau yonroi madosa. Naciddi bawang tau isussai ri wettutta tu okko lino, wedding maddatu taung tertunda tau wettama suruga. Marepa urampe iyaro, ko maccarama ka, karena memang ada di dalam kitab risalah. Makkeda engka tau paddidi palapa karoma mi nassilikeng isi, tertundai tau tama suruga 500 taung ettana. Pole manre daging unta ko bale bolana sahaba'na, narewa pole koro bolae, dare'na tauwe nola mappasilasu, mappasiterru lao bolana. Tapi engka daging maddekki okko isinna, naleppa seppi didi palapa karomana tauwe nassilikeng isi. Gara-gara iyaro didi palapa karomana nassilikeng isi, 500 i taung tertunda tama suruga, nasaba okki padang mahsyar maccenne, sappai iyaro punnana dare untuk meminta kehalalannya. Iyana alasang nassabari ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nappaseng-pasengeng, aja lalo mulemme'i tassiddie tau narekko matei, narekko engka inrenna na degaga tau tanggung. Iya. Jadi sisapi pakkoli. Aja jolo murusu iyatu tau matewe, narekko iyatu tau matewe engka inrenna, na tidak ada yang bisa menanggungnya. Magai ada dua. Orang yang punya utang itu ruhnya mu'allaqun bainas sama'i wal ard, taggattungi. Yang kedua, iya ko okko pi esso ri monri na to melo makkamaja, maka tau ciddi isappa, na sininna ise'na lino engka maneng okoro. Mappammulai tau mate pammulangnge lettu tau mate paccappurengnge, sissebbuni tau lino. Nasi mappammulai ana'na Nabi Adam, Kabil siba Habil. Nasaba iyatu Kabil iyanaro mpunoi Habil. Iya, jadi iyanaro tau mate pammularo di masanya keturunannya Nabi Adam. Jadi tau mappammula koro laiyawa, lettu matu kama lino, engka maneng ko padang mahsyar ripasipulung. Nako tau ciddimi isappa, aja nana tau makkeda ise'na lino. Tau rappangnge bawang ipasipulung okko lapangangnge, nappa isappa ko tau ciddimi, mapeddi ulu isappa, idalle ko iruntu. Iya, manessa tau rappangnge mi he. Apalagi to makkeda tau Sidrap, ipasipulung manengngi nappa isappa, mallalengngi matteru. Kira-kira iyana passabareng nakkeda alena pangulutta Khalifah Abu Bakar As-Siddiq. E Puang, aja taloi taro-tarota, bettuanganna aja umate Puang, narekko engka mopa sangkutakku lokko tauwe, sibawa engka mopa sangkutanna tauwe lokko ria. Coba. Iyana parellu palempurengngi. Pa mega tu tau, ko engka gaganna ninreng tauwe makkeda de, okko pesso ri monri lo singakko. Kan biasa kan makkoro? Gitu. Iya. Biasa ko engka gagatta yappinrengeng kan? Misalnya dita ninreng tauwe, nakkeda de, okko pesso ri monri lo singakko. Sitongenna iyatu tauwe, itu tau rogi iyatu. Tau rogi. Jadi, iyako ninrengngi tauwe agagatta, attokang memang yati. Attokang memang yati. Makkedae Puang, iyako nawaja iyaro diku ninrengngi bara'na, lau tarimai. Tapi iyako de nulle mpajai Puang, uhallalakeng. Tullega kira-kira? Iya, kecuali. Makie. Inreng nahalangiki tama suruga. Pappinreng nahalangi toki tama suruga. Nasaba iyako inreng itajengngi untuk iwaja. Iyako pappinreng itajengngi tauwe wajaki nappaki wedding tama. Nasaba de namungkin tama suruga tasiddi tau narekko de namapaccing maneng iyaro urusanna. Iyanatu nakkeda alena Pangulutta Khalifah Abu Bakar, inreng pappinreng pada-pada ko natolak tama suruga. Makanya di dalam Al-Quran disebutkan, "Wa an tasaddaqu khairul lakum." Iyako engkau putihkan, narekko muaddampengiwi, narekko mubettuanganna musarahkani, makkeda pakkubaliro, maka "Wa an tasaddaqu khairul lakum," kata Allah. Itu yang lebih baik bagimu. Nasaba nasessako matu. Iya. Makanya onna makkedaka lao pagguruki, makkeda iyako engka gagatta ninretta tapakkiro, makkeda, "Eh, Puang, iyako nawajai utarimai, tapi iyako de nawajai uhallalakeng." Iya. Magai iyako mateki matu, de naga urusatta. Iya, de melo diparengkalingai. Apa de tongeng tu nawajai. Iya. Aja taparengkalingai. Anakta naga tapodang, makkedai, "Nak, engka tu diku ninreng yanu 10 juta." Jancinna makkeda siulemmi. Tapi pole kammai mate-mate ku baja sangadena, na de nulle waja iyaro inrenna, uhallalakeng itu. Tapi iyape ko nawajai, tarimai. Makkedaki marejjing. Makkukkuwae makkedaki marejjing. Tapi iya matu ko sori monri, magata ko padang mahsyar. Engka tau sijakka polokko ulunna matanna essoe. Tania wae puse, nala puse, tapi darah yang terkucur dari ujung-ujung rambutnya. Tettong tauwe degaga accinongeng. Iya ko barisa pammulangnge naseng Nabitta 3000 tau mattajeng nappa wedding tama suruga. Iya ko tau ciddi isappa na meloni tama suruga na gara-gara di 10 mi juta, na ganna mo pahalata ipake tama suruga. Apalagi ko namaseki Puang Allah Ta'ala, tapi makkeda Puang Allah Ta'ala tajengi, selesaikan ijo urusanmu. Iya. Tasakamai makkeda iya mi pinrangi tauwe salama, na de tasalama, nasaba mesti laiadili jolo, nappa ki wedding salama. Coba kare. Iyanatu nakkeda tomatoatta riolo, iyatu pappinrengnge, nak, iyami napappinreng ko nawajai tauwe. Iya ko pa nalai tauwe tu tania pappinreng, papparimeng biasanna. Nah. Itu kanja'na pahanna tomatoa riolo. Anak munri to manatu. Maka rajin. Kira-kira. Jadi, itu ko bicara agama ki. Kemudian, iye, makkedaka onna ko mabbicara urusan ya, oke rolo. Tapi engka dua kalimat napake tau panrita itu malempu. Makkeda iya ko pammasena Puang Allah Ta'ala napakennai ako, mulolongengi pammasena Puang Allah Ta'ala. Namo maga dosamu eganna, namo maga rajanna kesalahanmu, tetap ko salama. Ko pammasena Puang Allah Ta'ala. Nasaba makkedai Puang Allah Ta'ala, "Inna rahmati taghlibu ghadabi." Iya pammaseku yase inaiya caiku. Tapi iya ko keadilanna Puang Allah Ta'ala napake mukkuruki, namo maga biccu'na dosae, tette'ki adili. Itu kuncinya. Iya manaro takkatenni. Makanya iya ko makkeda namo maga rajanna dosae, pokokna namo idi sininna dosae engka maneng tajama, tapi iya ko pammasena Puang Allah Ta'ala napake mukkuruki, tette'ki salama. Tapi namo maga biccu'na kesalahatta, narekko keadilanna Puang Allah Ta'ala napake mukkuruki, maka pasti laiadiliki. Iyanatu ampai to panrita riolo nappagurungeng, setiap ibadah yang kau mau lakukan, bacai, "Ilahi anta maksudi wa ridhaka anta matlubi." Iyana mega napasala tau. Saya itu kalau mau sholat, mau membaca Al-Quran, meloka massikkiri, semua saya baca itu. Nasaba tania sempajang bawang. Apa iya ko maddeke pahala mi, manessa de nagenna. Masa makkeda pahala melo pagenna, de memang nagenna. Na makkeda Nabitta pura napau, de gaga tau tama suruga nasaba amala'na. Pammasena mi Puang Allah Ta'ala isba syafaat. Iya ko amala bicara na de baja genna, na lima mi manne massempajang na sitengah jangi maggosip, na bangkerro ki. Nama-nama ini gare. Siladdaki. Namu iyaro lima menne, Pak, de tona makanja paringerrang. Iya, maderri 2 mi menne maringerrang ero sesai kalesse-lesseni. Iyanaro melo ipake mangolo, depi gaga dosana mate, depi gaga dosana docili, depi gaga maraja bata-batae, depi gaga kamanani rupanna. Na iyanaro naro massempajangnge 3 menne melo ipake, ih, pajaiwi. De gaga. Iyanatu nakkeda tau panrita, iyana tania pammase, tania syafaat manrasa. Makanya iya manna ro tabai, maki massempajang, "Ilahi anta maksudi." Idi Puang wakkattai he. "Wa ridhaka anta matlubi," pammaseta mi Puang malada uharapkan. Ya ko meki tambai, "Wa atini mahabbataka wa ma'rifatak." Gitu. Jadi bisa minta itu. Iya ko depe tu lihat, iya manna ro, "Ilahi anta maksudi wa ridhaka anta matlubi." Idi mi Puang wakkattai he. Aja takkeda, pahala mi ulellung. Degaga. Iya. Iyanatu nakkeda, tapi pattareka iya. Aja tasalah pahami, harus saya jelaskan. Makkeda iya nengka tau massempajang na suruga mi nacinnai kapere. Iya nengka tau massempajang nasaba mitau mi tama ranaka kapere. Itu kalau pattareka. De nasala iyaro, Pak. Yang penting ipahami. Makkeda iyaro suruga, tania Puang, makhluk mi. Nasaba Puang Allah Ta'ala makkibbuai suruga. Puang Allah Ta'ala to makkibbuai neraka. Jadi iya ko anu yakkibbua makhluk. Na iya sempajangnge Puang Allah Ta'ala yakkattai, tania makhluk e. Ah, makanya makkeda ko massempajang ko na suruga mi mucinnai, berarti salatmu itu adalah untuk makhluk, bukan untuk Allah. Makanya itu adalah musyrik. Tapahami? Iya, tasalah paham, ya? Makkeda, wah, napala memang ulang dua sempajang, cocok ni. Cocok ni, de nasalah. Tapi aja na to massempajang gara-gara suruga. Usahakan ibadah karena dapat rahmat Allah. Makanya makkedaki itu, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Jadi tujuatta tu hadere liya'budun, untuk menyembah. Iya, massompa itu. Iya, aja na mega cincolanna, aja na mega makko-makko. De na marigaga untuk motivasi. Pada mi ko engka anak-anak to, ko ringki sidi ko lia ko sepeda. Na tania aja iyaro ringki sidi ne lalu melo mi ko maccai. Makkiro. Iya, ko loko masigi makko palanna. Tania iyaro pahala maladde nabutuhkan Nabitta, tania iyaro aga pale. Melo i Puang Nabitta narekko namaseiki Puang Allah Ta'ala. Itu kuncinya. Jadi, natu ampai engka wanita WTS, asu mandakka mi napinu naijami tama suruga, nasaba pammase, napakeangngi Puang Allah Ta'ala mukkur. Ya, makkiro, iti ampai de tu gaga Pak Wadi te capa, makkeda ustaz, iya, belum tentu salama. Belum tentu. Iyami mannessa salama tu tau panrita matewe lettu madeceng cappa'na amateangenna. Bangsana gurutta Kiai Mui manessa, lettu cappa'na tutungenna makanja ibadahnya. Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle makkoto. Iya idi de'pa nirisseng, de' to ga tello gimpe cappa'na. Kan makkiro. Kan tidak ada yang tahu. Makanya yang paling ditakuti ulama itu adalah su'ul khatimah. Yang paling ditakuti. Nasaba iya ko cappa'na masalah, masolang. Kan makkiro, iya ko makkeda te pareman, de' namarigaga, yang penting de' na pareman na mate. Iya ko makkeda paboto, iya tu paboto makkeda to panrita, yang penting de' manci paboto gangka mate. Iya ko nadapi wettunna nalekko hidayah Puang Allah Taala mutobakang, na iya tu tau toba e nasa Nabitta pada narekko de' nengka napigau dosa. Kan makkiro. Tapi de' tosi nawedding ala ukurang iyaro nakkeda taroni pale melo pa mate utoba. De' nakko tu lakala mau. Kan makkiro. Makanya berbaik sangka terhadap Allah itu penting. Iyanatu makkeda la taqnatu min rahmatillah, aja mupetturennu pole pammasena Puang Allah Taala. Pokoknya setiap atas salam, saya dapat itu di salah satu kitab, engka tau, Pak, jama-jamanna Islam fasik, tania musyrik ya, Islam fasik. Yasengnge selleng to pase, passempajang tapi tuli makkibua mati dosa. Sempajang. Jadi iyaro ko polei boto, de' natinro ko de' nabaca Suratul Mulk. Iya na pole boto, rewe jo majjenne. De' natinro, tappa mala Quran, nabaca Tabaraka, napala. Asso wenni-wenni nabaca, tapi paboto mato. Gitu. Paboto, iyana riaseng selleng tapi pase. Tapi iya narewa, nasaba pole makkutana-tana ko tau panrita, makkeda, "Iya matu naraka nomoro siaga naro kira-kira wonroi." De' nakkeda suruga siaga wonroi, napodani makkeda de' sakkeda naraka siaga na ya wonroi. Makkeda maneng kana sa, na sininna dosae mappammulai nenena lettu appona kamanani ujama. Makkedai ero tau panrita de', tobakeng. Nasai natuli toba mokka maje natuli marejji toju usalaiye. Makkedai tau panrita napasengi paki pale. Iya ko pura ko tassala makkoro iya murewa, aja mutinro ko de' mubaca Suratul Mulk. Tabaraka. Nasaba iya ko iya tu wedding sapa macam mangaji. To. Rewa na pole boto itu liang pesanna ulama ero tuli nakkatenni. Nabaca, nabaca, nabaca. Napala. Dalam riwayat, wettunna mate iya tauwe, engkai malaeka'e pole paccalla kuburu'e. Engkani pole melo callai, makkedde iya Suratul Mulk, ku ilaleng watakkalena iya onna tauwe makkeda aja mucallai. Engka ka ilalenna. Makkedai malaika, "De' na cocok, de' nicalla, na tau liwa eganna dosana iye." Nasa cocok ni maega, tapi engka ka ilalenna. Iya ko meko callai, passuka. Taroni aja wancaji surah ri lalenna Quran. Alaporo ko Puang Allah Taala. Na iya malaika, de' na barani pigau ina reko tania passura. Rewa mallaporo ko Puang Allah Taala. Nasa engka je Suratul Mulk, de' gare na melo ko icallai, makkeda Puang Allah Taala, aja mucallai. Iyanaro nasengngi tau panrita makkeda, Nabitta tentu makkeda, Suratul Mulk itu adalah surah Al-Munjiah, perisai dari azab kubur. Iya. Iyanatu nakkeda tau panrita, apalagi, engka lalo runtu okko kitta'e makkeda nigi-nigi baca Suratul Mulk, wenni-wenni gangka napala itu, de' naburu, de' nanrei tana watakkalena. Barakka'na Suratul Mulk. Iya. Tabaraka de' tona mabekko ibaca, maponco-ponco mo. Tapi makanja ko yapalai. Iya, tapala iyaro. De istilahnya ka, makie. Ini juga perlu saya luruskan. Iya ko makkeda te syafaat, yasengnge syafaat pattulung. Ko to makkeda syafaat pattulung. Sininna syafaat e, syafaat anak perempuan, syafaat ulama, syafaatna nabitta. Okkopi naraka ni yewai. Okkopi naraka. Jaji tamapi naraka nappa yewai. Iya tosi syafaatna korangnge najagai tauwe na de' natama ranaka. Sisalai. Jadi iya ko syafaat anak perempuan kan makkeda nabitta. Iya nanigi-nigi tau salai dua atau tellu anak makkunrai ahli ibadah, ibu bapaknya tidak disentuh api neraka. Pakai selamat tu. Itu ampai makanja ko engka wija-wija makkunrai. Iya, akkibuani. Dua atau tiga. Siaga anakna almarhum? Oh, 12. 12. Makkunrai siaga? Alhamdulillah. Masih hidup semua ya? Iya. Saya sebenarnya kemarin, Pak Bu, tak bagi dua pikiranku. Karena pas dapat telepon dari Kakanda Ibrahim Daru, beliau sudah meninggal, saya ada tugas ceramah di Kera, itu mulai pagi sampai malam. Beliau ini luar biasa. 2 minggu yang lalu saya ketemu dengan beliau. Dan beliau mewakafkan tanahnya untuk pesantren. Baru 2 minggu yang lalu datang di pondok, kemudian mewakafkan tanahnya untuk pondok pesantren Tahfizul Quran. Itu yang membuat saya sebenarnya kemarin agak kaget. Nasaba Mungkin memang sudah ada tanda-tanda dari beliau itu sehingga dia sudah berusaha keras untuk mewakafkan memang. Dan itu amanah untuk pondok kami yang harus kami tunaikan memang. Jadi, amala makkero, Pak Bu, de napettu. Almarhumah ini nalolongeng. Berarti lo sudah mendapatkan. Makanya upasangi, Pak Bu. Iya tu ara'e nakatenni massa iya tu. De namelo lisu lao ri pammasena Puang Allah Ta'ala ko de gaga wakkafa. Nasaba beliau juga tadi menyampaikan ke saya bahwa beliau berpesan makkeda, iya tu ko yakkatenni mopi depa tu niappunnai. Tapi iya tu ko yabberenni yappunnai. Itu kalimat sangat dalam maknanya. Selama idi mopa mappunnai agagae, Pak, depa tu niappunnai to. Nasaba iya ko mate, makkedami tu amanah, titipan. Tapi iya ko to mate, napura yabbereng agagae sebelumna, nappa tu yappunnai. Tasakamma iya tu lawangnge pakewe, Pak, ternyata idi punna. Anu natitip ni Puang Allah Ta'ala. Makanya, iwaja tu sekka. Tapi iya ko pura iwakkafaka, pura yassidekkang, dena tu diwaja sekka. Nasaba maga yappunnai maneng memettoni. Tasakamma itu pada ko to tuo, Pak, mako cocok. Wija-wija maderri au ko tu makkeda iya tu anakta, idi na tuo makkokoe, aja na tauwe. Idi na tuo makkokoe, manessa mappahangi agama. Akkasiagai tasiareki burukna tomatoatta matewe lalenna sitaung. Akkasiagaki lao masiara kuburu sitaung. Palingan kedua, iya mena genna katellu ko pura mappabotting, pabbotting pura mena bawa. Negara. Makkedaka, idi na mappahangi agama. Idi na maladde mo mappuji ko tomatoae. Akkaduami, akkatellumi sitaung lao masiara kuburu. Maga pa wija-wijatta matu de na napahang. Iya ko alena melo irennuang maga. Makkedaki napojika, makkeda tomatoatta riolo, iya ko wija-wija murennuang buta ciwaliko, iya ko tau laingnge murennuang buta rapa. Bettuangenna anakmu lagi murennuang, depa na mungkin itu, belum penuh. Nasaba magai, iya ko to mate, seandainya tissengi maga sijakna nalupai kita ko to mate, na degaga tau tajampang. Iya. Makkeda lakkaita upoji, upoji, iya, masa idi nabbaine ko mate. Tuki lagi melo mabbaine pada ko to mate. Nah, begitu. Idi lakkai makoto. Dan itu kunci tu, Pak. Mestinya engka gaga tappunnai. Masa idi tahangi tiga ro engka gaga icinnai yanre na de nielli. Demi untuk mappasipulung waramparang. Tapi mateki matu sapuripala cappa'na dega yappunnai. Wija-wija rennuang, ikiri lo Juppandang massikola, iyami natalipong ko cappu idina. Iya ko engka kirimang, ikiringang, ma-SMS mani kada lettu ni kirimatta. De nengka nakkutana-tana tu makkeda sehat-sehat muki ga. Purani ga tu manre, maga-maga tu, de nengka. Manessa tuki apalagi ko to mate. Iyana tennia idi makkibuarangi wakkafa aleta manrasaki. Manrasaki. Nasaba kamma ko amala e de nalulle. Iya makanja ko engka aga-aga tennia idi jamin engka pole. Iyanatu ampai makkeda Nabitta, "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala banallahu lahu baitan fil jannah." Nigi-nigi tau bangun masigi ko lino karena Puang Allah Ta'ala, bangungang istana ko lalenna suruga. Kamakkiro. Bettuanna ko meko mappunnai bola ko suruga, bangun masigi ko, na de to nakkeda Nabitta nigi-nigi makkibua ciddi masigi, de. Makkedami nigi-nigi bangun masigi, namo sisa bisa meta sumbangan. Iya nonroi muita massempajang iya tu manessa engka palatta. Makanya ko to massumbang ko masigi aja na ciddi masigi. Sininna masigi ko rappa sumbang manengi. Iya ko sira 10 sa meta sumbangan ti ciddi lokoro, ciddi lokoro, ciddi lokoro. Talai. Apa iya ko ciddi mi masigi, naruttungi tu masigi sabarani. Kan de na jalan. Iyo, buko 10 masigi to mabbaranna mo, iya ko de nonroi te mabbere jamang, kamu ko harap ka pole koro. Makkuani tu naisuroki talai passidekka. Itu kuncinya, Pak. Masa gitu bawa, Pak. Ada masanya kita dipanggil. Na bertahap, iya nakabur, napakkita mammula na mangilu tu. Tanra maneng itu. Iya. Dan pasti. Jadi usahakan ini ko wakaf. Tengka hadir ko imru bapu dami, Pak. Nasaba iyami riharapkan, iya ko mate kita tuli jala pahalana. Iyanatu nakkeda Nabitta, seandainya yalengi kesempatan tau matewe untuk rewe cinampa ko lino, melomi massidekkangi waramparanna. De nakkeda melo lao umrah, de nakkeda melo lao Makkah, pa iya umrah iya ku ijamai, to malolongeng appala selesai mentok, tidak mungkin bertambah. Tapi narekko wakkafa, iya napura ijama ciceng, lettu kama lino tu de napaja lolongeng. Selama namanfaatkan tau, jala makkeda iya ko umrah, iya tajokka ciceng. Ko sisebbu appalanna, rewaki, de naga tambahanna. Na masalah to tu, ko meki jokka lao umrah nengka tau tewa sisala, sabaraki. Pak makkeda Nabitta, "La yahillu lil muslimin an yahjura akhahu fawqa salasa layalin." Wassakkareng ko engka tau de nasewa ada padanna selleng naliwengi tellung esso. Masa meki lao siruntu Nabitta na yassakkareng. Makanya tu pangumrah loki jolo, poda maneng iyaro tau tewa sisala makkeda to siaddampeng-dampengeng meka kasi lao siarai Nabitta he. Siaddampeng-dampengeng de kamma. Lettuni makka labbaik Allahumma labbaik. Makkeda Puang Allah Taala, "La labbaik la, de gaga mulli ko lokko." Magani. Menjadi masalah. Makkeda tau panrita, "Namo cica mo jokka, Nak, narekko mupassukku-sukkumui alemu sebelum jokka." Iyana ti ampai poda pangumrah 40 essona sebelum jokka ko jagai memang ni, mappamula pakeangnge, mappamula timummu, mappamula anrewe. Nasaba engka hadis Nabi, "Man akalal haram lan tuqbalu salatu wa dua arba'ina yauman mania." Nigi-nigi manre anre haram, 40 essona 40 wenninna tattola ibadana. Mananu magani ko to manre anre haram nappa to jokka Muhammad Rasulullah. 12 essona koro nappa 40 essona anre haram, lettu rewaki pole umrah de mopa diterima. Iya. Ini penting saya sampaikan. Pada miro to manggala maloli sula umrah, tapi katellu sitaung aja napa cicani jokka. Iya rokka dua ro bangungan ni masigi. Iya, tabantu ni sila surat takong kadena mampu. Pak makatutu ya to maloli sula umrah nappa kasila surat nakasi degaga modalana degaga duina. Iya, maloli sula umrah mega, tapi de to gak kurang degaga. Iya. Nah, iya tu umrah ibadah pribadi. De na mannennung pahalana. Iya. Tenang namai gare. Dan itu ibadah sunnah. Iya namanya kata mako apa? Mendaftar haji. Lai pittau ni nasawe, 35 taung, 40 tu taung, 32 taung tu de mujokka. Ay alabani di mendaftar umrah mujokka jolo, umrah bawa na jolo. Pura ni mendaftar haji, napassu idina, napa mendaftar umrah. Iya tau make itu Pak, tau sigilingan otakna. Magi waktu sigilingan otakna. Masa iya lo sunnah mupatuju napa wajib de mujama? Iyaro dimu ko nadapa nomor porsi, addaftarko, aja na plus umum e. Iya ko de tajokka, bukan karena kita tidak mampu, tapi karena aturan negara, maka kita sudah dapat pahala hajinya. Ataupun nanti ko mateki, nangka datang menre haji, maka dia bisa hajikan kita karena kita sudah berniat dan sudah mendaftar. Makiro, mega apa tu patterapel, patterapel kabi-kabi rasa, ai umrah bawang ni jolo, haji biccu mo senero. Iya, nyo. Iya. Makkeda maga kale barakanna, iya ko engka tau passu iya tu dina pura mendaftarkan haji, napassu nappa mendaftar umrah, pada lebba iya tu teko nabalui motoro'na nalliangi helleng. Makko lebba tu. Atau nabalui bolana nalliangi addeng, iya tu. Nabalui HP-na nalliangi pulsa, pada-pada iya tu. Iya, nampai makkeda tau sigilingan otakna iya tu. Iya, tadaftar ya leta. Iya ko dapat nomor kursi, ammakkoni. Illau donni, iya ko sujud paccappureng ki lalenna sempajangnge tillaui. Sujud paccappureng. Allahumma rzuqni ziyaratal haramain. Baca kapitu, insya Allah. Napasiruntuki Puang Allah Ta'ala. Iya ko dena ko lino, ko pesuru monri. Dan ada orang diumrahkan itu dalam mimpi. Haji dalam mimpi itu. Ena tu nakkeda to panrita mutarima ni hajimu nak. Iya. Itu penting, Pak. Apalagi makkokkoe apa travel maka kala mapperganda, tapi dia tu kagak kurang dia tu. Iya. Iya. Saya tidak larang, silakan berangkat. Kak donna je Nabi Ibrahim tu. Ya wettunna nataro anakna okko Mekah, kak dia gak tahu-tahu. Padang pasir yang tandus. Tau dangkami kongkang lalo, tau polemi. De je gaga-gaga metu. Nasalai bawa baine lolong anak mabiccu mopi he. Depa gaga sakarakenre, de gaga anre nasalaiang he. Iyanatu naillau doang Nabi Ibrahim, nataroi anakna. Naillau doang supaya macenning yatinna tettama. Iya macenning yatinna tettama, ko tamani tauwe, napaccio toni gaganna. Iyanatu ampe ko makkang kamana rupana anrewe. Kaju sala, kaju panasa, kamaneng. Makko mani batena petugas e lawai na laba manemmui. Ye, donna Nabi Ibrahim. Namo pekko batena tellawai, na donna Nabi Ibrahim. Engka ko bandara na nallawani te paressa maneng anrewe, ina laba moi, engka moi bajabu e laba, engka moi laba maneng moi bacce lau. Ega, ega, magi nakko napurani paressa maga tapi lolos. Itu doanya Nabi Ibrahim. Onro tona te de nulle tembus e malalo ke, lalo Vietnam, lalo Afrika Selatan, lalo Amerika Latin, pokokna pikku carana natama, itu doanna Nabi Ibrahim. Iyanatu nakkeda to panrita, iya ko to mabbalu-balu, baca iya tu doanna Ibrahim. Iya, iya ko engka masigi, cia maso maroa pabbere jama, nasuro imanna baca doanna Nabi Ibrahim. Na malomo tai massumbang, na mega tollo mabbere jama. Tapi tasappai aja nupedangi. Iya. Jadi, itu kuncinya, Bapak. Jadi sebenarnya dalam agama ini tasappai. Engka tu agaga, Pak, malomo gampang jama, tapi mega pelan. Iya, itu. Iya, jadi sappa iyaro makkeda engka tu agaga, dena to siladde, de to siladde. Cicengi makkasiwiang makoro. Tapi biasa urampe tu, marepa urampe. Makkeda meloki ga dena itimbang amalata. Apa engka tau nasa Nabitta dena itimbang amalata. De to dipalete. Gitu. Iyanatu nakkeda pattareka, iya tomi atu ko meko lete ko siratal mustaqim lete ko cia ko lete engka lalenna. Memang ada hadisnya. Gurutta kemarin itu berapa bulan yang lalu ketika bawakan pengajian di Masjid Nurussalam Manrali, Gurutta Rois Sure, Kiai Haji Asri Kasman LC sempat membahas itu hadis. Tapi di waktu itu saya belum pahami betul hadisnya. Nanti dapat, oh, ternyata iya na hadis. Makkeda Nabitta, engka tau matu ko suri monri, nappai mallalang lao padang mahsyar nijempu. Jaji depa nalettu ko padang mahsyar, nappai lai giri tello padang mahsyar ijempu memang ni alena, kemudian dibawa ke ila rafiqil a'la. Makkeda Puang Allah Ta'ala napodangi malaika engka ro iyanu lao molangnga, bawangnga lao koro yase. Taroangnga koro onrong kaminang matanre supaya tetap dia aman terjaga. Jaji de nalao anteri. Maga tasedding ko to malala melo konroang, tappa engka tau makkeda, "Nolli ko bapak e, ko rong tama gare ko." Weh, nyameng pa nyawana. De nattajeng timbang, de nattajeng ngantri, de nareto ko siratal mustaqim, aja makkeda timbang amala de. Lai jempu memang ti langsung. Makkeda sahabat e, "Niga iyaro ya Rasulullah?" Makkeda Nabitta, "Nigi-nigi tau massidekka, de nissengi makkeda niga nasidekkai, tau isidekkai de to nissengi makkeda niga sidekkai." Magampang, Pak. Maega pesantren okko Rappeng. Kabente pesantren na gurutta. Talipongi pabbinana makkeda siaga pakkamajana, anak ko kegana toko sia syukur tu massikola. Atau kegana yatim ko. Tabe ustaz siaga pakkamajana siuleng. Iya pa wajarangi pakkamajana tapi millau tulunga. Aja tapi tangnga iya tu nana, aja to tapodang asanna. Aja na tapasiruntuk ka. Tapodatte millau tulung tokka. Aja tapodang iya tu nana makkeda iya bantui. Iya ko selesai matu massikola ro nana e namassu siruntuk i saliweng de nengka nirissa makkeda dibantui wettunna massikola. Iyanaro naseng Nabitta tau massidekkai, de nissengi makkeda niga nasidekkai, tau isidekkai, de to nissengi makkeda niga sidekkai. Iyatu tau, Pak, depa nalettu padang mahsyar dijemput. Iyako iyatu anak yatim pasipuru nappa iya ngampallo nappa mappoto leba lember mopa iyatu. De na langsung iyatu, lai ganrusu mopa. Iya. Itu kuncinya, Pak. De to na mega, Pak. Idi polewe Papua, idi pole Kalimantan, idi pole kega, banyak pesantren di situ. Amanah dan tanggung jawab. Kasih tahu saja, apa nak bani pimpinan, tasapparang anak yatim, apa tasapparang atau kasiasi. Ke kasi de na mampu, maka pola Quran. Itu aja kuncinya. De nissengi makkeda dibantu, de to tissengi makkeda niga tau tabantu, Pak, de nengka tite fotona, namo tau na de to nengka tite. Itulah amal rahasia. Iyanatu nakkeda Nabitta, iyanatu tau matu ijempu. Lai bawa lokko ila rafiqil a'la. Sehingga makkeda sibawanna, kegi lai anu nasibamuki ona malala na tadde, makkeda malaikat aja musappai. Puang Allah Ta'ala malah. Itu orang yang diistimewakan. Iya. Jadi, de tu namagampang, Pak Bu. Jadi, ada beberapa, Pak, iya ko passidekka tu, kaminang matanrewe, makkuamiro. Yawa-yawana iya tu, ko engka tau millau sumbangi, yalengi goncing onro adita, de apa nulle parang ini. Ko engka tau millau sumbangi, yalengi goncing onro adita, kadang ka goncing nalono muala koro, de nulle parang, Pak, makaraki ko nalamaneng, napanrasai. Iya kan? Pak, mega tu metto to, ko millau de namaiga. Iya kan? Iya. Banyak hal yang bisa kita lakukan. Termasuk sikiri, sikiri yang dua tuh, Pak, istighfar dengan sholawat. Apalagi ke bulan Rajab. Maka itu Nabitta, "Syahru Rajab syahrullah." Iyatu uleng Rajab, ulenna Puang Allah Ta'ala. "Syahru Sya'ban syahri." Iyatu uleng Sya'ban, ulekku naseng Nabitta. "Syahru Ramadan syahru ummati." Iyatu uleng Ramalang, ulenna ummakku. Magi nakkeda ulenna Puang Allah Ta'ala? Iya ulengnge uleng istighfar. Tapi gaini istighfar ta? Istighfar tabaca iya ulengnge, khusus bulan Rajab, perbanyak istighfar. Iya matu ko uleng Sa'bangi, pegaiwi salawa, apa ulenna Nabitta. Iya ko uleng Ramalangi, pegaini mangaji sibawa mappuasa. Uletta iya tu. Jadi iya ko Lailatul Qadar melo talellung, mappamula ko Rajab. Tasappa memenni. Iyanatu gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, tellumpuleng iktikaf, mulai dari Rajab, Sya'ban sampai Ramadan. Iya. Iyopi di iktikaf paccappureng pi malam ganjil topi. Lao lette tinro tomi, lao mi masigi mangaji silampa, matinro ni. De na lao iktikaf, lette tinro mi. Mepi manre subuh tai noto. Iya ko iktikaf ite de na wedding mallau lisu. De to na wedding sideppe bainena. Iya. De na wedding sideppe baine, rewa wedding rewa, lao boleh rewa mi matteddu. Teddui kade oto no manre subuh, oto no massempajang, nappa ki rewa idi pe malam masigi. Iya biasa iktikaf, tu pi di iktikaf tengah bani pitelo malam ganjil topi. Lettu mangasigi maccurita cinampa, nappa ma-HP, nappa mangaji silampa, na tinro subuh pina pesedding. Nappa makkeda iktikaf, aga la iktikaf. Lao mi lette tinro. Itu. Jadi itu kuncinya. Jadi, tapi de salahkangi, yang penting orang sudah berniat untuk melakukan kebaikan. Kan atau kemudian upasangi ko bija-bijanna, apa aga-aga takkatani masuk. Khususna alena almarhumah. Nomor sidi, aja lalo na de tillau doangengngi setiap puraki massempajang. Paling tidak kiringangi Fatihah sibawa Qul Huwallah dan dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah. Amanah Rasul. Tungka-tungka purata massempajang. Yang kedua, iya ko massumbangi tapatama lalo alena. Artinya pekkia sipatama, iya ko 5000 dita tania kabani, 2000 rupiah untuk almarhum, almarhumah, 3000 rupiah untuk iya. Setiap sedekah ikutkan dia. Walaupun sebenarnya de nipaccio tetap ilolongeng, cuma dia dapatkan syafaat pahala. Bonusna mi nalolongeng. Tapi iya ko alena takhususkan, makanya ko engka dita 10.000 tania kabani, 5.000 rupiah untuk almarhumah, 5.000 rupiah untuk iya. Itu sudah sampai. Aja na niteppu, panitia masigi itu tanggung jawab, apa nateppu, Pak, mega tau maraja bata-bata. Iya. Ko de niteppu nasakki kasi na bawa panitia. Masandala baru panitia nasai iya nakapana dia sandala. Apa alena nalo kurang. Makkiro. Jadi niatkan, usahakan itu. Kemudian yang ketiga, narekko takko tingerangi alena almarhumah, tudang-tudangi ga atau manrenreki na takko ingerang, tapappisaui cinampa, assalawaki lao ri Nabitta nappa takiringeng Fatihah. Tembus iya. Iya. Yang keempat, tasiareki guru. Iya tu makanja ladde tolo massiara ko Jumat. Kalau ndak bisa malam Jumat, Jumat pagi. Padai akkalebarakenna, narekko engka tau matoa tuli lai SMS, tuli italipongi narekko ikiringengngi paddoangeng. Tapi iya ko tollo siarai kiburu'na, padai tu narekko tollo siruntu siba tau matoa. Makanya nikmat yang didapatkan orang yang diziarahi itu sama dengan ketika dia hidup, kita berada di sisinya. Makkeda masa tau mate, Ustaz, nabatu maniki siarai? Makkedai Nabitta, alam kubur itu adalah alam barzah. Barzah itu adalah tirai yang penglihatannya tembus ke dunia dan juga tembus ke alam akhirat. Makkedai Nabitta, lebbi matarengngi parengkalinganna tau matewe na tau tuwe. Makanya makkedai Nabitta, 40 jongkana aje mutu musalainna onrong pallamungengnge, nangkalinga mopa itu tau matewe. Na iya ko tau tuo na 40 na jongkana aje dena nangkalingai. Iyanatu ampai ko to tama kiburu to mabbere selleng, "Assalamu alaika ya ahlal kubur." Nangkalinga maneng iyatu penghuni kubur. Nasaba magai lebbi matarengngi parengkalinganna naidi. Kemudian yang kedua, lebbi matarengngi pakkitanna naidi. Makanya makkedai Nabitta, "Annaumu ahul maut," iyatu matinroe massilessureng siba mateangengnge. Makanya ko matinroi te nakatulu-tulu kan makkita. Naita alena lao Jakarta, naita alena lao Juppandang, padahal tattutu matanna. Mata aga napake makkita to katulu-tulu ko mau katulu-tulu. Itu adalah ruh idafi yang bisa tembus ke mana saja. 5 mi menne matinro, nakatulu-tulu pole Jakarta mallau lisu, padahal ko mappasawa i 4 jam. Tapi matinro 5 mi menne. Apa artinya? Orang meninggal itu bisa berada di suatu tempat ketika Allah mengizinkan. Nasaba iyatu tau matewe, ruhnya yang mengatur jasadnya. Iya ko tau tuo, jasad yang mengatur ruhnya. Itu si salahna. Akhirul kalam, wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha kullal maqsud. Ya Jawwadu ya Ma'bud, ya Rahimu ya Wadud, birahmatika ya arhamar rahimin. Jamaah takziah yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, uwellauwi lokko ridi sininna yang engkae hadir, keluarga besar almarhumah Hajjah Umma Pawakka. Mari kita sejenak bersama-sama mengirimkan pahala suratul Fatihah kepada almarhumah, mammagi-magi pahala suratul Fatihah mancaji barakka lao ri alena almarhumah, immagi na engka mancaji atajangeng asagenangeng ri laleng kuburu'na, makkotoparo paimeng engkai mancaji syafaat di yaumil akhir kelak, insyaallah. Ila hadhihi niyah, kulli niyatin shalih, ila hadratin Nabiyil Mustafa sallallahu ala sayyidina Muhammadin, wa khususan ila ruhi almarhumah Hajjah Umma Pawakka. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin, amin, ya rabbal alamin. Terima kasih, Bapak Ibu sekalian. Pertama, usampaikangngi makkeda, iyatu yasengnge ketentuan pole ri lalenna agamata, lao ri tassiddie ata, depa nassu mita taja tassiddie tau, najjanciangeng memengngi amateangenna ri olona Puang Allah Ta'ala. Pura ririsseng makkeda ajjalengnge, jodoe, dalle'e, baik buruk, itu napattentu Puang Allah Ta'ala riolo de'na pa namassu mita tajang atanna. Narampe toi Puang Allah Ta'ala ri lalenna siddi hadis qudsi, kedai Puang Allah Ta'ala, "Man lam yashkur ala na'mai, wa lam yasbir ala balai, wa lam yarda ala qadai, falyakhruj minal ardi falyatlub rabban siwai." Makkedai Puang Allah Ta'ala ri lalenna hadis qudsinna, "Man lam yashkur ala na'mai," nigi-nigi tau de nasukkuruki pappedalle engkae waleng, "wa lam yasbir ala balai," de nasabbara tarimai bala musibah yang menimpanya, "wa lam yarda ala qadai," de naridho, yarega de naikhlas tarimai takdirna Puang Allah Ta'ala. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Falyakhruj minal ardi falyatlub rabban siwai." Suro iyatu tauwe massu okkoi saliwenna linoku. Falyatlub rabban siwai, suroi sappa puang nasompai, aja nanaiya nasompa. Jadi tellu aga-aga narekko meloki mancaji ata yang berserah diri. Sukkuruki pappedalle'na, sabbaraki abalae, tarimai ketentuanna. Alena almarhumah, riolo de'napa namassu mita tajang, sebelum dia mengatakan, "Alastu bi rabbikum?" Qalu, "Bala syahidna." Pura najjancengengngi riolona Puang Allah Ta'ala ajjalenna. Maka setiap iyatu tauwe jajie, sitongenna tuli takkurammi tu umuru'na, de'na tattamba. Jadi, iyako napato'i Puang Allah Ta'ala makkeda 60 taung umuru'na iye, setiap tahun itu berkurang. Jadi, sitongenna tu pede' mabelai, pede' malampe umuru'e, pede' macawe'i yang ujuie. Na alena almarhumah, tanniapa tu alam akhirat nonroi. Sisapi upakkoling, alena almarhumah, tanniapa alam akhirat nonroi. Nappai okko alam barzah, ya, atau disebut juga dengan alam kubur. Iyako alam akhirat, al yauma la yanfa'u malu wal banun. Iyako esso okkoni alam akhirat, de'na gaga gunana wija-wijae sibawa waramparang. Tidak mungkin bisa memberi manfaat. Tapi narekko okkui alam kubur, iyanatu ampai tauwe ko matei, makkadami tutup usia. Jadi umuru'na mi tattutup. Tapi pahala yang mengalir untuk almarhum itu masih bisa. Iyanatu ampai iyami na de'na cocok ikiringeng pahala tauwe ko okkoni esso kiama. Na iya panaubba yasengnge alam akhirat narekko kama i lino. Iyanatu nakkeda Nabitta, maupai tauwe narekko masijai mate. Nasaba engka dua tellu paddimunrinna millau doangengngi. Macilakai tauwe naseng Nabitta ko akamareng lino pampunui. Nasaba makkasama-samangngi tauwe mate na degaga millau doangengngi. Bahkan dalam riwayat yang lain, narampe Nabitta makkeda, "Innajai tau matewe bikene degaga tau tuo." Nasaba iyatu tae ko matei, leppangngi dosana. Berhenti dosanya. Tapi pahalanya bisa bertambah. Makanya itu tae ko matei, aga tuli tattamba. Nomor sidi yang jelasnya itu amal jariah. Iya ko makkeda te amal jariah, makkedaki di amal mallari. Iya ko aturan ukuran agama, iya ko pi haddesae, ko haddesae buka, amal jariah yang paling besar kata Nabi pahalanya adalah mengalirkan air. Itu yang paling besar. Jadi, mengalirkan air, iya ko idi makkokkoe kan sumur bor. Apa iyaro wae, iya ko napake te majjenne, lolongengngi appalang. Sesa jenne'na tauwe nano okko tanae ninungi bere-bere, make appalang, pa manci passidekkai. No yo ko ure'na serrie, make appalangi. No yo ko ure'na taneng-tanengnge, kemudian tanaman itu tumbuh, kemudian berbuah, nanre olokolo atau hawanya, semua berpahala. Nainungi tauwe 40 essona, 40 wenninna, nappa cappu ko wettanna. Jadi sebenarnya mengalirkan air itu adalah pahala yang tiada henti. Nasaba cicemmi akkuragai, na iyaro wae tuli massolo matteru. Nah, itulah sehingga sumur masjid, sumur di pesantren, sumur di panti asuhan, di mana pun, yang penting napakkeguna tu wae, iyanatu tau maladde matanre appalanna. Jadi itu pahala yang paling besar, itu kata Nabi. Kemudian, iyaro ko agamata, memang kuncinya begini. Ka aturanna agamae nigi-nigi matana i decenna naiya jana, salama'i. Na nigi-nigi tau matana i jana naiya decenna, macilakai. Artinya aga? Iya ko mate tauwe, dosanya berhenti. Leppangi dosana. Tapi pahalanya bisa jalan. Ukuro kelebihanna. Jadi iya ko leppangi dosae, iyo poko to tuo, pada-padai. Tama dosae, tamati pahalae. Nasaba tidak ada orang terlepas dari dosa dalam sehari. Degaga. Iyanatu nakkeda Nabitta, namelo lao massempajang ummakku, nalai Puang Allah Ta'ala ero dosae, napatadangi ko salengkana sibawa kulunna. Iya ko rokoi sibawa ko sujui, taddenna dosana pada taddenna dodonge pole ri takkena ajue. Tapi engka dosa naseng Nabitta de naleggai sempajang parellue. Napasipulungi Puang Allah Ta'ala, laopi majjuma iyatu tauwe nappa nalegga Puang Allah Ta'ala. Jadi sitongenna iyatu sempajang parellue, loko sempajang parellue, pallegga dosa. Kemudian yang kedua, dari Jumat ke Jumat juga adalah penghapus dosa. Bahkan dari wudu ke wudu kata Nabi, dari umrah ke umrah, dan dari haji ke haji. Iya. Jadi sitongenna iyaro pallegga dosa mega. Makanya sitongenna iya ko to tuo, ka de napaja tama. Tapi iya ko to mate, kecuali iyaro tauwe wettunna tuo engka onroang akkibua dosa nakkibua, oh, itu jadi masalah. Termasuk iya sitongenna, Pak, kalau ukaji wi haddesa, jadi degaga haddesa'na, tapi iya ko ikaji haddesa, nala garis, polisi tidur. Nala garis. Nasaba iya ko laloi tauwe namarasa terhalangi atau masussa pappeneddinna, Siaga lurenna otoe masussa, seko to tu tau yonroi madosa. Iya. Jadi, iya tu ko parenta agama, iya ko engka batu okko lalengnge atau engka roppo okko lalengnge, nasuroki Nabitta lagaiwi, nappa makkeda Nabitta itu adalah sedekah. Laleng maggoro itu tu, passidekka itu. Tapi mega to tau ko mabbaja benrangi, nappiangi serrina lako bata. Iya. Iya nonna wasangnge makkeda polisi tidur. Nakennaki. Ini bisa menjadi dosa jariah. Nasaba iyana de naleggai tauwe, natuli masussa tekko tu ko laloi. Siaga eganna tau yonroi madosa. Naciddi bawang tau isussai ri wettutta tu okko lino, wedding maddatu taung tertunda tau wettama suruga. Marepa urampe iyaro, umacaramaka, karena memang ada di dalam kitab risalah. Makkeda engka tau, Pak, di palapa karoma minang sillikeng isi, tertundai tau tama suruga 500 taung ettana. Pole manre daging unta ko bale bolana sahaba'na, narewa pole koro bolae, dare'na tauwe nola mappasilasu, mappasiterru lao bolana. Tapi engka daging maddekki okko isinna, naleppa seppi di palapa karomana tauwe nasillikeng isi. Gara-gara iyaro di palapa karomana nasillikeng isi, 500 i taung tertunda tama suruga, nasaba okkui padang mahsyar maccenne, sappai iyaro punnana dare untuk meminta kehalalannya. Iyana alasang nassabari ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nappaseng-pasengeng, aja lalo mulemme'i tassiddie tau narekko matei, narekko engka inrenna na degaga tau tanggung. Iya. Jadi sisapi pakkoli. Aja jolo murusu iyatu tau matewe, narekko iyatu tau matewe engka inrenna, na tidak ada yang bisa menanggungnya. Magai ada dua. Orang yang punya utang itu ruhnya mu'allaqun bainas sama'i wal ard, taggattungi. Yang kedua, iya ko okko pi esso ri monri na to melo makkamaja, maka tau ciddi isappa, na sininna isa'na lino engka maneng koro. Mappammulai tau mate pammulangnge lettu tau mate paccappurengnge, sissebbuni tau lino. Nasi mappammulai ana'na Nabi Adam, Kabil siba Habil. Nasaba iyatu Kabil iyanaro mpunoi Habil. Iya, jadi iyanaro tau mate pammularo di masanya keturunannya Nabi Adam. Jadi tau mappammula koro layawa, lettu matu kama lino, engka maneng ko padang mahsyar ripasipulung. Nako tau ciddimi isappa, aja nana tau makkeda isa'na lino. Tau rappangnge bawang ipasipulung okko lapangangnge, nappa isappa ko tau ciddimi, mapeddi ulu isappa, dalle ko iruntu. Iya, manessa tau rappangnge mi he. Apalagi to makkeda tau Sidrap, ipasipulung manengngi nappa isappa, mallalengngi matteru. Kira-kira iyana passabareng nakkeda alena pangulutta Khalifah Abu Bakar As-Siddiq. E Puang, aja taloi taro-tarota, bettuanganna aja umate Puang, narekko engka mopa sangkutakku lokko tauwe, sibawa engka mopa sangkutanna tauwe lokko ria. Coba. Iyana parellu palempurengngi. Pa mega tu tau, kongka gaganna ninra tauwe makkeda de, okko pesso ri monri lo singakko. Kan biasa kan makkoro? Gitu. Iya. Biasa kongka gagatta yappinrengeng kan? Misalnya dita ninra tauwe, nakkeda de, okko pesso ri monri lo singakko. Sitongenna iyatu tauwe, itu tau rogi iyatu. Tau rogi. Jadi, iyako ninrangi tauwe agagatta, attoka memang yati. Attoka memang yati. Makkedae Puang, iyako nawaja iyaro diku ninrangi bara'na, lau tarimai. Tapi iyako de nulle mpajai Puang, uhallalakeng. Tullega kira-kira? Iya, kecuali. Makie. Inreng nahalangiki tama suruga. Pappinreng nahalangi toki tama suruga. Nasaba iyako inreng itajengngi untuk iwaja. Iyako pappinreng itajengngi tauwe wajaki nappaki wedding tama. Nasaba de namungkin tama suruga tasidde tau narekko de namapaccing maneng iyaro urusanna. Iyanatu nakkeda alena Pangulutta Khalifah Abu Bakar, inreng pappinreng pada-pada ko natolak tama suruga. Makanya di dalam Al-Quran disebutkan, "Wa antasaddaqu khairul lakum." Iyako engkau putihkan, narekko muaddampengiwi, narekko mubettuanganna musarahkanni, maka pakkubaliro, maka "Wa antasaddaqu khairul lakum," kata Allah. Itu yang lebih baik bagimu. Nasaba nasessa ko matu. Iya. Makanya onna makkedaka lau pagguruki, makkeda iyako engka gagatta ninrette tapakkiro, makkeda, "Eh, Puang, iyako nawajai utarimai, tapi iyako de nawajai uhallalakeng." Iya. Magai iyako mateki matu, de naga urusatta. Iya, de melo diparengkalingai. Apa de tena tu nawajai. Iya. Aja taparengkalingai. Anakta naga tapodang, makkedana, engka tu diku ninra yanu 10 juta. Jancinna makkeda siulemmi. Tapi pole kammai mate-mateku baja sangadina, na de nulle waja iyaro inrenna, uhalalakan itu. Tapi iyape ko nawajai, tarimai. Nah. Makkedaki marejjing. Makkukkuwae makkedaki marejjing. Tapi iya matu ko sori monri, maga tako pada masyar. Engka tau sijakka polokko ulunna matanna essoe. Tania wae puse, nala puse, tapi darah yang terkucur dari ujung-ujung rambutnya. Tetto tauwe degaga accinongeng. Iya ko barisa pammulangnge naseng Nabitta, 3000 tau mattaja nappa wedding tama suruga. Iya ko tau ciddi isappa na melo ni tama suruga na gara-gara di 10 mi juta, na ganna mo pahalata ipake tama suruga. Apalagi ko namaseki Puang Allah Ta'ala, tapi makkeda Puang Allah Ta'ala tajengi, selesaikan ijo urusanmu. Iya. Tasakamai makkeda iya mi pinrangi tauwe salama, na de tasalama, nasaba mesti laiadili jolo, nappa ki wedding salama. Coba kale. Iyanatu nakkeda tomatoatta riolo, iyatu pappinrengnge, na iyami napappinreng ko nawajai tauwe. Iya ko pa nalai tauwe tu tania pappinreng, papparimeng biasanna. Nah. Itu kanja'na pahanna tomatoa riolo. Anak monri to manatu. Maka rajin. Itu kira. Jadi, itu ko bicara agama ki. Kemudian, iye, makkedaka onna ko mabbicara urusan ya, oke rola. Tapi engka dua kalimat napake tau panrita itu malempu. Makkeda iya ko pammasena Puang Allah Ta'ala napakennaiakko, mulolongengi pammasena Puang Allah Ta'ala. Namo maga dosamu eganna, namo maga rajanna kesalahanmu, tetap ko salama. Ko pammasena Puang Allah Ta'ala. Nasaba makkedai Puang Allah Ta'ala, "Inna rahmati taghlibu ghadabi." Iya pammaseku yase inaiya caiku. Tapi iya ko keadilanna Puang Allah Ta'ala napake mukkuruki, namo maga biccu'na dosae, tettakki adili. Itu kuncinya. Iya manaro takkatenni. Makanya iya ko makkeda namo maga rajanna dosae, pokokna namo idi sininna dosae engka maneng tajama, tapi iya ko pammasena Puang Allah Ta'ala napake mukkuruki, tettakki salama. Tapi namo maga biccu'na kesalahatta, narekko keadilanna Puang Allah Ta'ala napake mukkuruki, maka pasti laiadiliki. Iyanatu ampai to panrita riolo nappagurungeng, setiap ibadah yang kau mau lakukan, bacai, "Ilahi anta maksudi wa ridhaka anta matlubi." Iyana mega napasala tau. Saya itu kalau mau sholat, mau membaca Al-Quran, meloka massikkiri, semua saya baca itu. Nasaba tania sempajang bawang. Apa iya ko maddeke pahalami, manessa de nagenna. Masa makkeda pahala melo pagenna, de memang nagenna. Na makkeda Nabitta pura napau, de gaga tau tama suruga nasaba amala'na, pammasenami Puang Allah Ta'ala saba syafaat. Iya ko amala bicara na de baja genna, na lima mi manne massempajang na sitengah jangi maggosip, na bangkerroki ke. Nama-nama ini gare. Siladdaki. Namu iyaro lima menne, Pak, de tona makanja paringerang. Iya, maderri 2 mi menne maringerang iyaro sesai kalesse-lesse. Iyanaro melo ipake mangolo, depi gaga dosana mate, depi gaga dosana docili, depi gaga maraja bata-bata, depi gaga kamanani rupanna. Na iyanaro naro massempajangi 3 menne melo ipake, ih, pajai. De gaga. Iyanatu nakkeda tau panrita, iyana tania pammase, tania syafaat manrasa. Makanya iya manaro tabaca maki massempajang, "Ilahi anta maksudi." Idi Puang wakkattai he. "Wa ridhaka anta matlubi," pammasetami Puang malada uharapkan. Iya ko meki tambai, "Wa atini mahabbataka wa ma'rifataka." Gitu. Jadi bisa minta itu. Iya ko depe tu lihat iya manaro, "Ilahi anta maksudi wa ridhaka anta matlubi." Idi mi Puang wakkattai he. Aja takkeda pahala mi lellungi. Degaga. Iya. Iyanatu nakkeda, tapi pattareka iya. Aja tasalah pahami, harus saya jelaskan. Makkeda iya nengka tau massempajang na suruga mi nacinnai kapere. Iya nengka tau massempajang nasaba mitau mitta maranaka kapere. Itu kalau pattareka. De nasala iyaro, Pak. Yang penting ipahami. Makkeda iyaro suruga, tania Puang, makhluk mi. Nasaba Puang Allah Ta'ala makkibuai suruga. Puang Allah Ta'ala tau makkibuai neraka. Jadi iya ko anu yakkibua makhluk. Na iya sempajangnge Puang Allah Ta'ala yakkattai, tania makhluk e. Ah, makanya makkeda ko massempajang ko na suruga mi mucinnai, berarti salatmu itu adalah untuk makhluk, bukan untuk Allah. Makanya itu adalah musyrik. Tapahami? Iya, itu salah paham, kan? Makanya, wah, napala memang ulang dua sempajang, cocok ni. Cocok ni, de nasalah. Tapi aja na to massempajang gara-gara suruga. Usahakan ibadah karena dapat rahmat Allah. Makanya makkedaki itu, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Jadi tujuatta tu hadere liya'budun, untuk menyembah. Iya, massompa itu. Iya, aja na mega cincolanna, aja na mega makko-makko. De na marigaga untuk motivasi. Pada mi ko engka anak to, ko ringki siddi ko liako sepeda. Na tennia aja iyaro ringki siddi ni lalu melo mi ko maccai. Makkiro. Iya, ko loko masigi makko palanna. Tennia iyaro pahala maladde nabutuhkan Nabitta, tennia iyaro aga pale. Melo i Puang Nabitta narekko namaseiki Puang Allah Ta'ala. Itu kuncinya. Jadi, iyanatu ampai engka wanita WTS, asu maddekkami napinu naijami tama suruga, nasaba pammase, napakeangngi Puang Allah Ta'ala mukkuru. Ya, makkiro, iya ti ampai de tu gaga Pak Wadi te capa, makkeda ustaz, iya, belum tentu salama. Belum tentu. Iya mi mannessa salama tu tau panrita matewe lettu madeceng cappa namateangenna. Bangsana gurutta Kiai Mui manessa, lettu cappa'na tutungenna makanja ibadahnya. Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle makkoto. Iya idi ede panirisseng, de to kata logi mpe cappa'na. Kan makkiro. Kan tidak ada yang tahu. Makanya yang paling ditakuti ulama itu adalah su'ul khatimah. Yang paling ditakuti. Nasaba iya ko cappa'na masalah masolang. Kan makkiro, iya ko makkeda te paremang, de na marigaga, yang penting de na paremang na mate. Iya ko makkeda paboto, iya tu paboto makkeda to panrita, yang penting de manci paboto gangka mate. Iya ko nadapi wettunna nalekko hidayah Puang Allah Ta'ala mutobakang, na iya tu tau toba e nasa Nabitta pada narekko de na kena pigau dosa. Kan makkiro. Tapi de to sina wedding ala ukurang iyaro nakkeda taro di pale melo pak mate utoba. De nakko tu nakala mau. Kan makkiro. Makanya berbaik sangka terhadap Allah itu penting. Iyanatu makkeda la taqnatu min rahmatillah, aja mupetturennu pole pammasena Puang Allah Ta'ala. Pokoknya setiap atasalang, saya dapat itu di salah satu kitab, engka tau, Pak, jama-jamanna Islam fasik, tania musyrik ya, Islam fasik. Yasengnge selleng to fasik, passempajang tapi tuli makkibua mati dosa. Sempajang. Jadi iyaro ko polei boto, de natinro ko de nabaca Suratul Mulk. Iya na pole boto, rewe jo majjenne. De natinro, tappa mala Quran, nabaca tabaraka, napala. Asal wenni-wenni nabaca, tapi paboto mato. Gitu. Paboto, iya na biasa selleng tapi fasik. Tapi iya na rewe, nasaba pole makkutana-tana ko tau panrita, makkeda, "Iya matu naraka nomoro siaga naro kira-kira wonroi." De nakkeda suruga siaga wonroi, napodani makkeda de sakkeda naraka siaga na ya wonroi, makkeda manengka nasa. Na sininna dosae mappammulai nenena lettu appona kamanani ujama. Makkedai ero tau panrita de, tobakeng. Nasai natuli toba mokka maje natuli marejji toju usalaiye. Makkedai tau panrita napasengi paki pale. Iya ko pura ko tassala makkoro iya murewa, aja mo tinro ko de mbaca Suratul Mulk. Tabaraka. Nasaba iya ko iya tu wedding sapa macam mangaji. To. Rewa na pole boto itu yang pesanna ulama ero tuli nakatenni. Nabaca, nabaca, nabaca. Napala. Dalam riwayat, wettunna mate iya tauwe, engkai malaeka'e pole paccalla kuburu'e. Engkani pole melo callai, makkedde iya Suratul Mulk, ku ilaleng watakkalena, iya onna tauwe makkeda aja mucallai. Engka ka ilalenna. Makkedai malaeka, "De na cocok, de nicalla, na tau liwa eganna dosana iye." Nasa, "Cocok ni maega, tapi engka ka ilalenna. Iya ko meko callai, passuka. Taroni aja wancaji sura ri lalenna Korang. Alaporo ko Puang Allah Ta'ala." Na iya malaeka, de na barani pigau narekko tania passura, rewai mallaporo ko Puang Allah Ta'ala. Nasa, engka je Suratul Mulk, de gare na melo ko icallai, makkeda Puang Allah Ta'ala, aja mucallai. Iyanaro koto makkeda syafaat pattulung. Sininna syafaat e, syafaat anak perempuan, syafaat ulama, syafaatna nabitta. Okkopi naraka ni ewai. Okkopi naraka. Jaji tamapi naraka nappa ewai. Iya tosi syafaatna Korangnge najagai tauwe na de natama ranaka. Sisalai. Jadi, iyako syafaat anak perempuan kan makkeda Nabitta, iya nanigi-nigi tau salai dua atau tellu anak makkunrai ahli ibadah, ibu bapaknya tidak disentuh api neraka. Pakai selamat tu. Itu ampai makanja ko engka wija-wija makkunrai. Iya, akkibuani. Dua atau tiga. Siaga anakna almarhum? Oh, 12. 12. Makkunrai siaga? Alhamdulillah. Masih hidup semua ya? Iya. Saya sebenarnya kemarin, Pak Bu, tak bagi dua pikiranku. Karena pas dapat telepon dari Kakanda Ibrahim Daru, Pak, beliau sudah meninggal. Saya ada tugas ceramah di Kera, itu mulai pagi sampai malam. Beliau ini luar biasa. 2 minggu yang lalu saya ketemu dengan beliau. Dan beliau mewakafkan tanahnya untuk pesantren. Baru 2 minggu yang lalu datang di pondok, kemudian mewakafkan tanahnya untuk pondok pesantren tahfizul Quran. Itu yang membuat saya sebenarnya kemarin agak kaget. Nasaba mungkin memang sudah ada tanda-tanda dari beliau itu sehingga dia sudah berusaha keras untuk mewakafkan memang. Dan itu amanah untuk pondok kami yang harus kami tunaikan memang. Jadi, amala makkero, Pak Bu, de napettu. Almarhumah ini nalolongeng. Berarti lo sudah mendapatkan. Makanya upasangi, Pak Bu. Iya tu ara'e nakatenni massa iya tu. De namelo lisu lao ri pammasena Puang Allah Ta'ala ko de gaga wakkapa. Nasaba beliau juga tadi menyampaikan ke saya bahwa beliau berpesan makkeda, iya tu ko yakkatenni mopi de patu niappunnai. Tapi iya tu ko yabberenni yappunnai. Itu kalimat sangat dalam maknanya. Selama idi mopa mappunnai agagae, Pak, depa tu niappunnai to. Nasaba iya ko mate, makkedami tu amanah, titipan. Tapi iya ko to mate, napura yabbereng agagae sebelumna, nappa tu yappunnai. Tasakamma iya tu lawangnge pakewe, Pak, ternyata idi punna. Anu natitip ni Puang Allah Ta'ala. Makanya, iwaja tu sekka. Tapi iya ko pura iwakkapaka, pura yassidekkang, dena tu diwaja sekka. Nasaba maga yappunnai maneng mettoni. Tasakamma itu pada ko to tuo, Pak, mako cocok. Wija-wija maderri au kau tu makkeda iya tu anakta, idi na tuo makkokoe, aja na tauwe. Idi na tuo makkokoe, manessa mappahangi agama. Akkasiaga tasiareki burukna tomatoatta matewe lalenna sitaung. Akkasiaga ki lo masiara kuburu sitaung. Palingan akkadua, iya mena genna katellu ko pura mappabotting, mappabotting pura mena bawa. Negara. Makkedaka, idi na he, mappahangi agama. Idi na maladde mo mappuji ko tomatoae. Akkaduami, akkatellumi sitaung lo masiara kuburu. Maga pa wija-wijatta matu de na napahang. Iya ko alena melo irennuang maga. Makkedaki napojika, makkeda tomatoatta riolo, iya ko wija-wija murennuang buta ciwali ko, iya ko tau laing murennuang buta rapa. Bettuangenna anakmu lagi murennuang, depa na mungkin itu, belum penuh. Nasaba magai, iya ko to mate, seandainya tissengi maga sijakna nalupai kita ko to mate, na degaga to tajampang. Iya. Makkeda lakkaita upoji, upoji, iya, masa idi nabbaine ko mate. Tuki lagi melo mabbaine pada ko to mate. Nah, begitu. Idi lakkai makoto. Dan itu kunci tu, Pak. Mestinya engka gaga tappunnai. Masa idi tahangi tiga ro engka gaga icinnai yanre na de nilli. Demi untuk mappasipulu waramparang. Tapi mateki matu sapuripala cappa'na de gaga yappunnai. Wija-wija rennuang, ikiri lo jupanna massikola, iya mi natalipong ko cappu idina. Iya ko engka kirimang, ikiringang, ma-SMS mani kada lettu ni kirimatta. De nengka nakkutana-tana tu makkeda sehat-sehat muki ga. Purani ga tu manre, maga-maga tu de nengka. Manessa tuki apalagi ko to mate. Tena tennia idi makkibuarangi wakka pa'leta manrasaki. Manrasaki. Nasaba kamma ko amalae de nalulle. Iya makanja ko engka aga-aga tennia idi jamin engka pole. Iyanatu ampai makkeda Nabitta, "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala banallahu lahu baitan fil jannah." Nigi-nigi tau bangun masigi ko lino karena Puang Allah Ta'ala, bangungang istana ko lalenna suruga. Kamakkiro. Bettuanna ko meko mappunnai bola ko suruga, bangun masigi ko na de to nakkeda Nabitta nigi-nigi makkibua ciddi masigi, de. Makkedami nigi-nigi bangun masigi, namo sisa bisa meta sumbangan. Iya nonroi muita massempajang itu, manessa engka palatta. Makanya ko to massumbang ko masigi aja na ciddi masigi. Sininna masigi ko rappa sumbang manengi. Iya ko sira 10 sa meta sumbangan ti ciddi lokoro, ciddi lokoro, ciddi lokoro. Talai. Apa iya ko ciddi mi masigi, naruttungi tu masigi sabarani. Kan de na jalan. Iyo, buko 10 masigi to mabbaranna mo, iya ko de nonroi te mabbere jamang kamu, oh, harap ka pole koro. Makkuani tu naisuroki talai passidekka. Itu kuncinya, Pak. Masa gitu bawa, Pak. Ada masanya kita dipanggil. Na bertahap, iya na kabur, na pakkita mammula na mangilu tu. Tanra maneng itu. Iya. Dan pasti. Jadi usahakan inang ko wakka. Patengka hadir aku yang merubah podangi, Pak. Nasaba iyami riharapkan, iya ko mate kita tuli jala pahalana. Iyanatu nakkeda Nabitta, seandainya yalengi kesempatan tau matewe untuk rewe cinampa ko lino, melomi massidekkangi orang parana. De nakkeda melo lao umrah, de nakkeda melo lao Makkah, pa iya umrah iya ku ijamai, to malolongeng appala selesai mentok, tidak mungkin bertambah. Tapi narekko wakka, Pak, iya napura ijama cicang, lettu kama lino tu de napaja lolongeng. Selama namanfaatkan tau, jala makkanu iya ko umrah, iya tajokka cicang. Ko sisebbu appalanna, rewaki, de naga tambahanna. Na masalah to tu, ko meki jokka lao umrah nangka tau tewa sisala, sabaraki. Pak makkeda Nabitta, "La yahillu lil muslimin an yahjura akhahu fawqa salasa layalin." Wassakkareng ko engka tau de nasewa ada padanna selleng naliwengi tellung esso. Masa meki lao siruntu Nabitta na yassakkareng. Makanya itu pangumre loki jolo, poda maneng iyaro tau tewa sisala makkeda to siaddampa-dampengeng meka kasi lo siarai Nabitta he. Siaddampa-dampengeng de kamma. Lettuni makka labbaik Allahumma labbaik, makkeda Puang Allah Taala, la labbaik la, degaga mulli ko lokko. Magani. Menjadi masalah. Makkeda tau panrita namo cica mo jokka na, narekko mupassukku-sukkumui alemu sebelum jokka. Iya nanti ampai poda pangumre 40 essona sebelum jokka ko jagai memang ni, mappamula pakeangnge, mappamula timummu, mappamula anrewe. Nasaba engka hadisna Nabitta, "Man akalal haram lam tuqbalu salatu wa du'a arba'ina yauman maniya." Nigi-nigi manre anre haram, 40 essona 40 wenninna tattola ibadana. Mannennung magani ko to manre anre haram nappa to jokka, Muhammad Rasulullah. 12 essona koro nappa 40 essona anre haram, lettu rewaki pole umrah de mopa diterima. Iya. Ini penting saya sampaikan. Pada miro to manggala malao lisu lao umrah, tapi katellu sitaung aja napa cicani jokka. Iyaro kedua ero bangunganni masigi. Iya, tabantu ni silessuretta ko engka de namampu. Pak makatoti to malao lisu lao umrah nappa kasi silessurenna kasi degaga modalana degaga duina. Iya, malao lisu lao umrah mega, tapi de to gakko rappa degaga. Iya. Na iyatu umrah ibadah pribadi. De namannennung pahalana. Iya. Tenang namai gare. Dan itu ibadah sunnah. Iyana namanya tau makkokko apa? Mendaftar haji, lai pittauni nasawe, 35 tau, 40 tu tau, 32 tau tu de mujokka. Ay alabanni di mudaftar umrah mujokka jolo, umrah bawana jolo. Purani mendaftar haji, napassu idina, nappa mendaftar umrah. Iya tau make itu Pak, tau sigilingang otakna. Magi wakkeda sigilingang otakna. Masa iyaro sunnah mupatuju nappa wajib de mujama? Iyaro dimu ko nadapa nomor polsi, addaftarko, aja na plus umum e. Iya ko de tajokka, bukan karena kita tidak mampu, tapi karena aturan negara, maka kita sudah dapat pahala hajinya. Ataupun nanti ko mateki, nengka anakta menre haji, maka dia bisa haji, bisa hajikan kita karena kita sudah berniat dan sudah mendaftar. Makkiro, mega apa tu patterapel, patterapel kabbi-kabbi rasa, ai umrah bawang ni jolo, haji biccu mo senero. Ih, anyo. Makkeda maga kalebarakenna, iya ko engka tau passu iya tu dina pura mendaftarkan haji, napassu nappa mendaftar umrah, pada lebba iya tu teko nabalui motoro'na nalliangi helleng. Makko lebba tu. Atau nabalui bolana nalliangi addeng, iya tu. Nabalui HP-na nalliangi pulsa, pada-pada iya tu. Iya, nampai makkeda tau sigilingang otakna iya tu. Iya, tadaftar iya leta, iya ko dapat nomor kursi, ammakkoni. Illau donni, iya ko sujud paccappureng ki lalenna sempajangnge tillaui. Sujud paccappureng, Allahumma rzuqni ziyaratal haramain. Baca kapitu, insya Allah napasiruntuki Puang Allah Ta'ala. Iya ko dena ko lino, ko pesu ri monri. Dan ada orang diumrahkan itu dalam mimpi. Haji dalam mimpi itu. Iyana tu nakkeda to panrita, mutarimani hajimu, Nak. Iya. Itu penting, Pak. Apalagi makkokko apa travel maka kala mapperganda, tapi dia tu kagak kurang dia tu. Iya. Iya. Saya tidak larang, silakan berangkat. Kak donna je Nabi Ibrahim tu. Ya wettunna nataro anakna okko Mekah, kak dia tau-tau. Padang pasir yang tandus. Tau dangkami kongkang lalo, tau polemi. Diji gaga-gaga metu. Nasalai bawa baine lolong anak mabiccu mopi he. Depa gaga sakarakenre, de gaga anre nasalaiang he. Iyanatu naillau doang Nabi Ibrahim, nataroi anakna. Naillau doang supaya macenning yatinna tettama. Yang macenning yatinna tettama, ko tamani tauwe, napaccio toni agaganna. Iyanatu ampe ko makkang kamana rupana anrewe. Kaju sala, kaju panasa, kamaneng. Makko mani batena patugase lawai na laba manemmui. Ye, donna Nabi Ibrahim. Namo pekko batena tellawai, na donna Nabi Ibrahim. Engka ko bandara nallawani te paressa maneng anrewe, ina laba mui, engka mui bajabu, laba engka mui, laba maneng mui bacce lau. Ega, ega, magi nakkuaro, napurani paressa maga tapi lolos. Itu doanya Nabi Ibrahim. Onro tona te de nulle tembus malolo ke, lalo Vietnam, lalo Afrika Selatan, lalo Amerika Latin, pokokna pekkui carana natama, itu doanna Nabi Ibrahim. Iyanatu nakkeda to panrita, iya ko to mabbalu-balu, baca iya tu doanna Ibrahim. Iya, iya ko engka masigi, cia maso maroa pabbere jama, nasuro imanna baca doanna Nabi Ibrahim. Na malomo tai massumbang, na mega tollo mabbere jama. Tapi tasappai aja no pedang. Iya. Jadi, itu kuncinya, Bapak. Jadi sebenarnya dalam agama ini tasappai. Engka tu agaga, Pak, malomo gampang jama, tapi mega palanna. Iya, itu. Iya, jadi sappai iyaro makkeda engka tu agaga, dena to siladde, dena to siladde. Cicemmi makkasiwiang makkoro. Tapi biasa urampe tu, marepa urampe. Makkeda meloki ga de naitimbang amala'ta. Apa engka tau nasa Nabitta de nitimbang amala'ta. De toni palete. Gitu. Iyanatu nakkeda pattareka, iya tomi atu ko meko lete ko siratal mustaqim lete ko cia ko lete engka lalenna. Memang ada hadisnya. Gurutta kemarin itu berapa bulan yang lalu ketika bawakan pengajian di Masjid Nurussalam Anrali, Gurutta Rois Sure, Kiai Haji Asri Kasman LC sempat membahas itu hadis. Tapi di waktu itu saya belum pahami betul hadisnya. Nanti dapat, oh, ternyata iyana hadis. Makkedai Nabitta, engka tau matu ko suri monri, Nappai mallala lao Padang Mahsyar nijempu. Jaji depa nalettu ko Padang Mahsyar, nappai laigiri tello Padang Mahsyar, ijempu memang ni alena, kemudian dibawa ke ila rafiqil a'la. Makkedai Puang Allah Ta'ala, napodangi malaika, engka ro yanu, lao molangnga, bawangnga lao koro yase. Taroangnga koro onrong kaminang matanre, supaya tetap dia aman, terjaga. Jaji de nalao anteri. Maga tasaddi ko to mallala melo konroangnge, natappa engka tau makkeda, "Nolli ko bapak e, ko long tama gare ko." Weh, nyameng pa nyawana. Dega, de nattajeng timbang, de nattajeng anteri, de nareto ko siratal mustaqim, aja makkeda timbang amala, de. Laijempu memang tu langsung. Makkeda sahabat e, "Niga iyaro ya Rasulullah?" Makkeda Nabitta, "Nigi-nigi tau massidekka, de nissengngi makkeda niga nasidekkai, tau isidekkai de to nissengngi makkeda niga sidekkai." Iya. Magampang, Pak. Maega pesantren okko Rappeng. Kabente pesantrenna gurutta. Talipongi pabbinana makkeda siaga pakkamajana, anak ko kegana to kasiasi ko tu massikola. Atau kegana yatim ko tu. Tabe ustaz siaga pakkamajana siuleng. Iya pa wajarangi pakkamajana tapi millau tulunga. Aja tapitangnga iya tu nana, aja to tapodangnga asenna. Aja na tapasiruntukka. Tapodattei millau tulung tokka. Aja tapodangngi tu nana makkeda iya bantui. Iya ko selesai matu massikola ro nana e namassu siruntuki saliweng de nengka nirissa makkeda dibantu wettunna massikola. Iyanaro naseng Nabitta tau massidekkai, de nissengngi makkeda niga nasidekkai, tau isidekkai, de to nissengngi makkeda niga sidekkai. Iyatu tau, Pak, depa nalettu Padang Mahsyar dijempu. Iya ko iyatu anak yatim pasipuru nappa iya ngampallo nappa mappoto le balender mopa iyatu. De na langsung iyatu, le ganrusu mopa. Iya. Itu kuncinya, Pak. De to na mega, Pak. Idi polewe Papua, idi pole Kalimantan, idi pole kega, banyak pesantren di situ. Amanah dan tanggung jawab. Kasih tahu saja, apa bani pimpinanna, tasapparang anak yatim, tasapparang atau kasiasi. Ke kasi de na mampu, maka pola Quran. Itu aja kuncinya. De nissengngi makkeda dibantu, de to tissengngi makkeda niga tau tabantu, Pak, de nengka tite fotona, namo tau na de to nengka tite. Itulah amal rahasia. Iyanatu nakkeda Nabitta, iyanatu tau matu ijempu. Laibawa lokko ila rafiqil a'la. Sehingga makkeda sibawanna, kegi laiyanu nasibamuki ona malala na tadde, makkeda malaika aja musappai. Puang Allah Ta'ala mala. Itu orang yang diistimewakan. Iya. Jadi, de tu namagampang, Pak, Bu. Jadi, ada beberapa, Pak, iya ko passidekka tu, kaminang matanrewe, makkuamiro. Yawa-yawana iya tu, ko engka tau millau sumbangi, yalengi goncing onro adita, de apa nulle parang ini. Ko engka tau millau sumbangi, yalengi goncing onro adia, kadang ka goncing nalono muala koro, de nulle parang, Pak, makaraki ko nalamanang, napanrasai. Pak, mega tu metto tau ko millau, de namainga. Iya, kiro. Iya. Banyak hal yang bisa kita lakukan. Termasuk sikiri, sikiri yang dua tuh, Pak, istighfar dengan sholawat. Apalagi ke bulan Rajab. Maka itu Nabitta, "Syahrul Rajab syahrullah." Iyatu uleng Rajab, ulenna Puang Allah Ta'ala. "Syahru Sya'ban syahri." Iyatu uleng Sa'ban, ulekku naseng Nabitta. "Syahru Ramadan syahru ummati." Iyatu uleng Ramalang, ulenna ummakku. Magi nakkeda ulenna Puang Allah Ta'ala? Iya ulengnge uleng istighfar. Tapi gaini istighfar ta? Istighfar tabaca iya ulengnge, khusus bulan Rajab, perbanyak istighfar. Iya matu ko uleng Sa'bangi, pegaiwi salawat, apa ulenna Nabitta. Iya ko uleng Ramalangi, pegaini mangaji sibawa mappuasa. Uletta iya tu. Jadi iya ko Lailatul Qadar melo talellung, mappamula ko Rajab. Tasappa memang ni. Iyanatu gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, tellumpuleng iktikaf, mulai dari Rajab, Sya'ban sampai Ramadan. Iya. Iyopi di iktikaf, paccappurengpi malam ganjil topi. Lao lette tinro tomi, laomi masigi mangaji silampa, matinro ni. De na lao iktikaf, lette tinro mi. Mepi manre subuh tai noto. Iya ko iktikaf, ite de na wedding malao lisu. De to na wedding sideppe bainena. Iya. De na wedding sideppe baine, rewa, weddingngi rewa, lao boleh rewa mi matteddu. Teddui kade oto no manre subuh, oto no massempajang, nappa ki rewa idi pe malam masigi. Iya biasa iktikaf, upi di iktikaf tengah bani pitelo malam ganjil topi. Lettu mangasigi maccurita cinampa, nappa ma-HP, nappa mangaji silampa na tinro subuh pina pesedding. Nappa makkeda iktikaf, aga la iktikaf. Lao mi lette tinro. Itu. Jadi itu kuncinya. Jadi, tapi dia salahkan nih, yang penting orang sudah berniat untuk melakukan kebaikan. Kan engka na to. Kemudian, upasangi okko bija-bijanna, eppa aga-aga takkatenni masse. Khususna alena almarhumah. Nomoro siddi, aja lalo na de tillau doangengngi setiap puraki massempajang. Paling tidak kiringengngi Fatihah sibawa Qul Huwallah dan dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah. Amanah Rasul. Tungke-tungke purata massempajang. Yang kedua, iya ko massumbangi, tapatama lalo alena. Artinya, pekkia sipatama, iya ko 5000 dita tania kabani, 2000 rupiah untuk almarhum, almarhumah, 3000 rupiah untuk iya. Setiap sedekah ikutkan dia. Walaupun sebenarnya de nipaccio, tetap ilolongeng, cuma dia dapatkan syafaat pahala. Bonusna mi nalolongeng. Tapi iya ko alena takhususkan, makanya ko engka dita 10.000 tania kabani, 5.000 rupiah untuk almarhumah, 5.000 rupiah untuk iya. Itu sudah sampai. Aja na niteppu, panitia masigi itu tanggung jawab, apa nateppu, Pak, mega tau maraja bata-bata. Iya. Ko de niteppu nasakki kasi na bawa panitia. Massandala baru panitia nasai iya nakapang nalli sandala. Apa alena nala ukuran. Makkiro. Jadi niatkan, usahakan itu. Kemudian yang ketiga, narekko takko tingerrangi alena almarhumah, tudang-tudangi ga atau manrenreki na takko ingerrang, tapappisaui cinampa, assalawaki lao ri Nabitta nappa takiringeng Fatihah. Tembus iya. Iya. Yang keempat, tasiareki guru. Iya tu makanja ladde tolo massiara ko Jumat. Kalau ndak bisa malam Jumat, Jumat pagi. Padai akkalebarakenna, narekko engka tau matoa tuli lai SMS, tuli italipongi narekko ikiringengi paddoangeng. Tapi iya ko tollo siarai kiburu'na, padai tu narekko tollo siruntu sibawa tau matoa. Makanya nikmat yang didapatkan orang yang diziarahi itu sama dengan ketika dia hidup, kita berada di sisinya. Makkeda masa tau mate, Ustaz, nabatu maniki isiarai? Makkedai Nabitta, alam kubur itu adalah alam barzah. Barzah itu adalah tirai yang penglihatannya tembus ke dunia dan juga tembus ke alam akhirat. Makkedai Nabitta lebih matarengi parengkalinganna tau matewe na tau tuwe. Makanya makkedai Nabitta 40 jongkana ajemu tu musalainna onrong pallamungengnge, nangkalinga mopa itu tau matewe. Na iya ko tau tuwe na 40 na jongkana aje de na nangkalingai. Iyanatu ampai ko tottama kiburu to mabbere selleng. Assalamu alaika ya ahlal kubur. Nangkalinga maneng iyatu penghuni kubur. Nasaba mage lebbi matarengi parengkalinganna naidi. Kemudian yang kedua, lebbi matarengi pakkitanna naidi. Makanya makkedai Nabitta, "Annaumu ahul maut," iyatu matinroe massilessureng sibawa mateangeng. Makanya ko matinroi te nakatulu-tulu kan makkita. Naita alena lao Jakarta, naita alena lao Juppandang, padahal tattutu matanna. Mata aga napake makkita to katulu-tulu ko mau katulu-tulu. Itu adalah ruh idafi yang bisa tembus ke mana saja. 5 mi menne matinro, nakatulu-tulu pole Jakarta mallau lisu, padahal ko mappasawa i 4 jam. Tapi matinro 5 mi menne. Apa artinya? Orang meninggal itu bisa berada di suatu tempat ketika Allah mengizinkan. Nasaba iyatu tau matewe, ruhnya yang mengatur jasadnya. Iya ko tau tuo, jasad yang mengatur ruhnya. Itu sisalana. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله. الحمد لله الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تبلغنا بها كل المقصود. يا جواد يا معبود يا رحيم يا ودود برحمتك يا أرحم الراحمين. Jamaah takziah yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Uwellauwi lokko ridi sininna yang engkae hadir, keluarga besar almarhumah Hajjah Umma Pawaka. Mari kita sejenak bersama-sama mengirimkan pahala suratul Fatihah kepada almarhumah, mammagi-magi pahala suratul Fatihah mancaji barakka lao ri alena almarhumah, immagi na engka mancaji atajangeng asagenangeng ri laleng kuburu'na, makkotoparo paimeng engkai mancaji syafaat di yaumil akhir kelak, insyaallah. إلى هذه النية كل نية صالح إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد، وخصوصا إلى روح المرحومة حجة أمة وفوق. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين، آمين يا رب العالمين. Terima kasih Bapak Ibu sekalian. Pertama, usampaikangngi makkeda, iyatu yasengnge ketentuan pole ri lalenna agamata, lao ri tassiddie ata, depa nassu mita taja tassiddie tau, najjanciangeng memengngi amateangenna ri olona Puang Allah Ta'ala. Pura ririsseng makkeda ajjalengnge, jodoe, dalle'e, baik buruk, itu napattentu Puang Allah Ta'ala riolo de'napa namassu mita tajang atanna. Narampe toi Puang Allah Ta'ala ri lalenna siddi hadis qudsi, kedai Puang Allah Ta'ala, "من لم يشكر على نعمائي، ولم يصبر على بلائي، ولم يرض على قضائي، فليخرج من الأرض فليطلب ربا سواي." Makkedai Puang Allah Ta'ala ri lalenna hadis qudsinna, "من لم يشكر على نعمائي," nigi-nigi tau de nasukkuruki pappedalle engkae waleng. Walam yasbir ala balai. De nasabbara tarimai bala musibah yang menimpanya. Walam yarda ala qadai. De naridha, yarega de naikhlas tarimai takdirna Puang Allah Ta'ala. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Falyakhruj minal ardi falyatlub rabban siwai." Suro iyatu tauwe massu okkoi saliwenna linoku. "Falyatlub rabban siwai," suroi sappa puang nasompai aja nanaiya nasompa. Jadi tellu aga-aga narekko meloki mancaji ata yang berserah diri. Sukkuruki pappedalle'na, sabbaraki abalae, tarimai ketentuanna. Alena almarhumah, riolo de'napa namassu mita tajang, sebelum dia mengatakan, "Khalastu bi rabbikum," qalu, "Bala syahidna." Pura najjancengengngi riolona Puang Allah Ta'ala ajjalenna. Maka setiap iyatu tauwe jajie, sitongenna tuli takkurammi tu umuru'na, de natattamba. Jadi, iyako napato'i Puang Allah Ta'ala makkeda 60-na taung umuru'na iye, setiap tahun itu berkurang. Jadi, sitongenna tu pede mabelai, pede malampe umuru'e, pede macawe'i yang ujuie. Na alena almarhumah, tanniapa tu alam akhirat nonroi. Sisapi upakkoling, alena almarhumah, tanniapa alam akhirat nonroi. Nappai okko alam barzah, ya, atau disebut juga dengan alam kubur. Iyako alam akhirat, al yauma la yanfa'u malu wal banun. Iyako esso okkoni alam akhirat, dena gaga gunana wija-wijae sibawa waramparang. Tidak mungkin bisa memberi manfaat. Tapi narekko okkui alam kubur, iyanatu ampai tauwe ko matei makkadami tutup usia. Jadi umuru'na mi tattutup. Tapi pahala yang mengalir untuk almarhum itu masih bisa. Iyanatu ampai iyami na dena cocok ikiringeng pahala tauwe ko okkoni esso kiama. Naiya panaubba yasengnge alam akhirat narekko kama i lino. Iyanatu nakkeda Nabitta, maupai tauwe narekko masijai mate. Nasaba engka dua tellu paddimunrinna millau doangengngi. Macilakai tauwe naseng Nabitta ko akamareng lino pampunui. Nasaba makkasama-samangngi tauwe mate na degaga millau doangengngi. Bahkan dalam riwayat yang lain, narampe Nabitta makkeda, "Innajai tau matewe bikene degaga tau tuo." Nasaba iyatu teko matei, leppangngi dosana. Berhenti dosanya. Tapi pahalanya bisa bertambah. Makanya itu teko matei, aga tuli tattamba. Nomor sidi yang jelasnya itu amal jariah. Iya ko makkadete amal jariah, makkadaki di amal mallari. Iya ko aturan ukuran agama, iya ko pi haddesae, ko haddesae buka, amal jariah yang paling besar kata Nabi pahalanya adalah mengalirkan air. Itu yang paling besar. Jadi, mengalirkan air, iya ko idi makkokkoe kan sumur bor. Apa iyaro wae, iya ko napake te majjenne, lolongengngi appalang. Sesa jenne'na tauwe nano okko tanae ninungi bere-bere, make appalang, Pak, maci passidekkai. No yo ko ure'na serrie, make appalangi. No yo ko ure'na taneng-tanengnge, kemudian tanaman itu tumbuh, kemudian berbuah, nanre olokolo atau hawanya, semua berpahala. Nainungi tauwe 40 essona, 40 wenninna, nappa cappu ko wettanna. Jadi sebenarnya mengalirkan air itu adalah pahala yang tiada henti. Nasaba cicemmi akkuragai, na iyaro wae tuli massolo matteru. Nah, itulah sehingga sumur masjid, sumur di pesantren, sumur di panti asuhan, di mana pun, yang penting napakkeguna tu wae, iyanatu tau maladde matanre appalanna. Jadi itu pahala yang paling besar, itu kata Nabi. Kemudian, iyaro ko agamata, memang kuncinya begini. Ka aturanna agamae nigi-nigi matana idecenna naiya jana, salama'i. Na nigi-nigi tau matana ijana naiya decenna, macilakai. Artinya aga? Iya ko mate tauwe, dosanya berhenti. Leppangi dosana. Tapi pahalanya bisa jalan. Ukuro kelebihanna. Jadi iya ko leppangi dosae, iyo poko to tuo, pada-padai. Tama dosae, tamati pahalae. Nasaba tidak ada orang terlepas dari dosa dalam sehari. Degaga. Iyanatu nakkeda Nabitta, namelo lao massempajang ummakku, nalai Puang Allah Ta'ala ero dosae, napatadangi ko salengkana sibawa kulunna. Iya ko rokoi sibawa ko sujui, taddenna dosana pada taddenna dodonge pole ri takkena ajue. Tapi engka dosa naseng Nabitta de naleggai sempajang parellue. Napasipulungi Puang Allah Ta'ala, laopi majjuma iyatu tauwe nappa nalegga Puang Allah Ta'ala. Jadi sitongenna iyatu sempajang parellue, loko sempajang parellue, pallegga dosa. Kemudian yang kedua, dari Jumat ke Jumat juga adalah penghapus dosa. Bahkan dari wudu ke wudu kata Nabi, dari umrah ke umrah, dan dari haji ke haji. Iya. Jadi sitongenna iyaro pallegga dosa mega. Makanya sitongenna iya ko to tuo, ka de napaja tama. Tapi iya ko to mate, Kecuali iyaro tauwe wettunna tuo engka onrong akkibua dosa nakkibua, oh, itu jadi masalah. Termasuk iya sitongenna, Pak, kalau ukajiwi haddesa e. Jadi degaga haddesana, tapi iya ku ikaji haddesa e, nala garis polisi tidur e. Nala garis. Nasaba iya ko laloi tauwe namarasa terhalangi atau masussa pappeneddinna, siaga lurenna otoe masussa, seko to tu tau yonroi madosa. Iya. Jadi iya tu ko parenta agama, iya ko engka batu okko lalengnge atau engka roppo okko lalengnge, nasuroki Nabitta lagaiwi, nappa makkeda Nabitta itu adalah sedekah. Laleng maggoro itu tu, passidekka itu. Tapi mega to tau ko mabbaja benrangi, nappiangi serrina lako bata. Iya. Iya nonna wasangnge makkeda polisi tidur e. Nakennaki. Ini bisa menjadi dosa jariah. Nasaba iyana de naleggai tauwe, natuli masussa tekko tu ko laloi. Siaga eganna tau yonroi madosa. Naciddi bawang tau isussai ri wettutta tu okko lino, wedding maddatu taung tertunda tau wettama suruga. Marepa urampe iyaro, umacaramaka, karena memang ada di dalam kitab risalah. Makkeda engka tau, Pak, di palapa karoma minassilikeng isi, tertundai tau tama suruga 500 taung ettana. Pole manre daging unta ko bale bolana sahaba'na, narewa pole koro bolae, dare'na tauwe nola mappasilasu, mappasiterru lao bolana. Tapi engka daging maddekki okko isinna, naleppa seppi widi di palapa karomana tauwe nassilikeng isi. Gara-gara iyaro di palapa karomana nassilikeng isi, 500 i taung tertunda tama suruga, nasaba okkui padang mahsyar maccenne, sappai iyaro punnana dare untuk meminta kehalalannya. Iyana alasang nassabari ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nappaseng-pasengeng, aja lalo mulemme'i tassiddie tau narekko matei, narekko engka inrenna na degaga tau tanggung. Iya. Jadi sisapi pakkoli. Aja jolo murusu iyatu tau matewe, narekko iyatu tau matewe engka inrenna, na tidak ada yang bisa menanggungnya. Magai ada dua. Orang yang punya utang itu ruhnya mu'allaqun bainas sama'i wal ard, taggattungi. Yang kedua, iya ko okko pi esso ri monri na to melo makkamaja, maka tau ciddi isappa, na sininna ise'na lino engka maneng koro. Mappammulai tau mate pammulangnge lettu tau mate paccappurengnge, sissebbuni tau lino. Nasi mappammulai ana'na Nabi Adam, Kabil siba Habil. Nasaba iyatu Kabil iyanaro mpunoi Habil. Iya, jadi iyanaro tau mate pammularo di masanya keturunannya Nabi Adam. Jadi tau mappammula koro layawa, lettu matu kama lino, engka maneng ko padang mahsyar ripasipulung. Nako tau ciddimi isappa, aja nana tau makkeda ise'na lino. Tau rappangnge bawang ipasipulung okko lapangangnge, nappa isappa ko tau ciddimi mapeddi ulu isappa, dalle ko iruntu. Iya, manessa tau rappangnge mi he. Apalagi to makkeda tau Sidrap, ipasipulung manengngi nappa isappa, mallalengngi matteru. Kira-kira iyana passabareng nakkeda alena pangulutta Khalifah Abu Bakar As-Siddiq. E Puang, aja taloi taro-tarota, bettuanganna aja umate Puang, narekko engka mopa sangkutakku lokko tauwe, sibawa engka mopa sangkutanna tauwe lokko ria. Coba. Iyana parellu palampurangngi. Pa mega tu tau, kongka gaganna ninra tauwe makkeda de, okko pesso ri monri lao singakko. Kan biasa kan makkoro? Gitu. Iya. Biasa kongka gagatta yappinrengeng kan? Misalnya dita ninra tauwe, nakkeda de, okko pesso ri monri lao singakko. Sitongenna iyatu tauwe, itu tau rogi iyatu. Tau rogi. Jadi, iyako ninrangi tauwe agagatta, attoka memang yati. Attoka memang yati. Makkedae Puang, iyako nawaja iyaro diku ninrangi bara'na, lau tarimai. Tapi iyako de nulle mpajai Puang, uhallalakeng. Tullega kira-kira? Iya, kecuali. Makie. Inreng nahalangiki tama suruga. Pappinreng nahalangi toki tama suruga. Nasaba iyako inreng itajengngi untuk iwaja. Iyako pappinreng itajengngi tauwe wajaki nappaki wedding tama. Nasaba de namungkin tama suruga tasidde tau narekko de namapaccing maneng iyaro urusanna. Iyanatu nakkeda alena Pangulutta Khalifah Abu Bakar, inreng pappinreng pada-pada ko natolak tama suruga. Makanya di dalam Al-Quran disebutkan, "Wa an tasaddaqu khairul lakum." Iyako engkau putihkan, narekko muaddampengiwi, narekko mubettuangenna musarahkanni, makkada pakkubaliro, maka wa an tasaddaq khairul lakum, kata Allah. Itu yang lebih baik bagimu. Nasaba nasessako matu. Iya. Makanya onna makkedaka, lao pagguruki, makkeda iyako engka gagatta ninrette tapakkiro, makkeda, "Puang, iyako nawajai utarimai, tapi iyako de nawajai uhallalakeng." Nggih. Magai iyako mateki matu, de naga urusatta. Iya, de melo diparengkalingai. Apa de tongeng tu nawajai. Iya. Aja taparengkalingai. Anakta naga tapodang, makkedana, engka tu diku ninra yanu 10 juta. Jancinna makkeda siulemmi. Tapi pole kammai mate-mateku baja sangadiyena, na de nulle waja iyaro inrenna, uhalalaken itu. Tapi iyape ko nawajai, tarimai. Nah. Makkedaki marejjing. Makkukkuwae makkedaki marejjing. Tapi iya matu ko sori monri, maga teko pada masyar. Engka tau sijakka polokko ulunna matanna essoe. Tania wae puse, nala puse, tapi darah yang terkucur dari ujung-ujung rambutnya. Tetto tauwe degaga accinongeng. Iya ko barisa pammulangnge naseng Nabitta, 3000 tau mattaja nappa wedding tama suruga. Iya ko tau ciddi isappa na melo ni tama suruga na gara-gara di 10 mi juta, na ganna mo pahalata ipake tama suruga. Apalagi ko namaseki Puang Allah Ta'ala, tapi makkeda Puang Allah Ta'ala tajengi, selesaikan ijo urusanmu. Iya. Tasakamai makkeda iya mipinrangi tauwe salama, na de tasalama, nasaba mesti laiadili jolo, nappa ki wedding salama. Coba kare. Iyanatu nakkeda tomatoatta riolo, iyatu pappinrengnge, na iyami napappinreng ko nawajai tauwe. Iya ko pa nalai tauwe tu tania pappinreng, papparimeng biasanna. Nah. Itu kanja'na pahanna tomatoa riolo. Anak monri to manatu. Maka rajin. Kira-kira. Jadi, itu ko bicara agama ki. Kemudian, iye, makkedaka onna ko mabbicara urusan ya, oke rola. Tapi engka dua kalimat napake tau panrita itu malempu. Makkeda iya ko pammasena Puang Allah Ta'ala napakennaiakko, mulolongengi pammasena Puang Allah Ta'ala. Namo maga dosamu eganna, namo maga rajanna kesalahanmu, tetap ko salama. Ko pammasena Puang Allah Ta'ala. Nasaba makkedai Puang Allah Ta'ala, "Inna rahmati taghlibu ghadabi." Iya pammaseku yase inaiya caiku. Tapi iyako keadilanna Puang Allah Ta'ala napake mukkuruki, namo maga biccu'na dosae, tettakki adili. Itu kuncinya. Iya manaro takkatenni. Makanya iyako makkeda namo maga rajanna dosae, pokokna namo idi sininna dosae engka maneng tajama, tapi iyako pammasena Puang Allah Ta'ala napake mukkuruki, tettakki salama. Tapi namo maga biccu'na kesalahatta, narekko keadilanna Puang Allah Ta'ala napake mukkuruki, maka pasti laiadiliki. Iyanatu ampai to panrita riolo nappaggurungeng, setiap ibadah yang kau mau lakukan, bacai, "Ilahi anta maksudi wa ridhaka anta matlubi." Iyana mega napasala tau. Saya itu kalau mau sholat, mau membaca Al-Quran, meloka massikkiri, semua saya baca itu. Nasaba tania sempajang bawang. Apa iya ko maddeke pahalami, manessa de nagenna. Masa makkeda pahala melo pagenna, de memang nagenna. Na makkeda Nabitta pura napau, de gaga tau tama suruga nasaba amala'na, pammasenami Puang Allah Ta'ala siba syafaat. Iya ko amala bicara na de baja genna, na lima mi manne massempajang na sitengah jangi maggosip, na bangkerroki ke. Nama-nama ini gare. Siladdaki. Namu iyaro lima menne, Pak, de tona makanja paringerang. Iya, maderri 2 mi menne maringerang iyaro sesai kalesse-lesseni. Iyanaro melo ipake mangolo, depi gaga dosana mate, depi gaga dosana docili, depi gaga maraja bata-batae, depi gaga kamanani rupanna. Na iyanaro naro massempajangi 3 menne melo ipake, ih, pajai. De gaga. Iyanatu nakkeda tau panrita, iyana tania pammase, tania syafaat manrasa. Makanya iya manaro tabaca maki massempajang, "Ilahi anta maksudi." Idi Puang wakkattai he. "Wa ridhaka anta matlubi," pammaseta mi Puang maladde uharapkan. Iya ko meki tambai, "Wa atini mahabbataka wa ma'rifataka." Gitu. Jadi bisa minta itu. Iya ko depe tu lihat iya manaro, "Ilahi anta maksudi wa ridhaka anta matlubi." Idi mi Puang wakkattai he. Aja takkeda pahala mi ulellung. Degaga. Iya. Iyanatu nakkeda, tapi pattareka iya. Aja tasalah pahami, harus saya jelaskan. Makkeda iya nengka tau massempajang na suruga mi nacinnai kapere. Iya nengka tau massempajang nasaba mitau mitta maranaka kapere. Itu kalau pattareka. De nasala iyaro, Pak. Yang penting ipahami. Makkeda iyaro suruga, tania Puang, makhluk mi. Nasaba Puang Allah Ta'ala makkibua i suruga. Puang Allah Ta'ala to makkibua i neraka. Jadi iya ko anu yakkibua makhluk. Na iya sempajangnge Puang Allah Ta'ala yakkattai, tania makhluk e. Makanya makkeda ko massempajang ko na suruga ni mucinnai, berarti salatmu itu adalah untuk makhluk, bukan untuk Allah. Makanya itu adalah musyrik. Tapahani? Iya, itu salah paham, kan? Makanya, wah, napala memang ulang dua sempajang, cocok ni. Cocok ni, de' na salah. Tapi aja na to massempajang gara-gara suruga. Usahakan ibadah karena dapat rahmat Allah. Makanya makkedaki itu, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Jadi tujuatta tu hadere liya'budun, untuk menyembah. Iya, massompa itu. Iya, aja na mega cincolanna, aja na mega makko-makko. De' na marigaga untuk motivasi. Pada mi ko engka anak-anak to, ko ringki siddi ko liako sepeda. Na tania aja iyaro ringki siddi ni lalu melo mi ko maccai. Makkiro. Iya ko loko masigi makko palanna. Tania iyaro pahala maladde nabutuhkan Nabitta, tania iyaro aga pale. Melo i Puang Nabitta narekko namaseiki Puang Allah Ta'ala. Itu kuncinya. Jadi, natu ampai engka wanita WTS, asu maddekkami napinu, najami tama suruga, nasaba pammase, napakeangngi Puang Allah Ta'ala mukkur. Ya, makkiro, iya ti ampai de tu gaga Pak Wadi te capa, makkeda ustaz, iya belum tentu salama. Belum tentu. Iya mi mannessa salama tu tau panrita matewe, lettu madeceng cappa na mateangenna. Bangsana gurutta Kiai Mui manessa, lettu cappa'na tutungenna makanja ibadahnya. Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle makkoto. Iya idi ede panirisseng, de to katello gimpe cappa'na. Kan makkiro. Kan tidak ada yang tahu. Makanya yang paling ditakuti ulama itu adalah su'ul khatimah. Yang paling ditakuti. Nasaba iya ko cappa'na masalah masolang. Kan makkiro, iya ko makkeda te paremang, de na marigaga, yang penting de na paremang na mate. Iya ko makkeda paboto, iya tu paboto makkeda to panrita, yang penting de manci paboto gangka mate. Iya ko nadapi wettunna nalekko hidayah Puang Allah Ta'ala mutobakang, na iya tu tau toba e nasa Nabitta pada narekko de na kena pigau dosa. Kan makkiro. Tapi de tosi nawedding alo kurang iyaro nakkeda taro di pale melo pak mate utoba. De nakko tu nakala mau. Kan makkiro. Makanya berbaik sangka terhadap Allah itu penting. Iyanatu makkeda la taqnatu min rahmatillah, aja mupetturennu pole pammasena Puang Allah Ta'ala. Pokoknya setiap atassalam, saya dapat itu di salah satu kitab, engka tau, Pak, jama-jamanna Islam fasik, tania musyrik ya, Islam fasik. Yasengnge selleng to fasik, passempajang tapi tuli makkibua mati dosa. Sempajang. Jadi iyaro ko polei boto, de natinro ko de nabaca Suratul Mulk. Iya na pole boto, rewe jo majjenne. De natinro, tappa mala Quran, nabaca tabaraka, napala. Asal wenni-wenni nabaca, tapi paboto mato. Gitu. Paboto, iya na biasa selleng tapi fasik. Tapi iya na rewe, nasaba pole makkutana-tana ko tau panrita, makkeda, iya matu neraka nomoro siaga naro kira-kira wonroi. De nakkeda suruga siaga wonroi, napodani makkeda de sakkeda neraka siaga na ya wonroi, makkeda manengka nasa. Na sininna dosae mappammulai nenena lettu appona kamanani ujama. Makkedai ero tau panrita de, tobakeng. Nasai natuli toba mokka maje natuli marejji toje usalaiye. Makkedai tau panrita napasengi paki pale. Iya ko pura ko tassala makkoro iya murewa, aja mo tinro ko de mbaca Suratul Mulk. Tabaraka. Nasaba iya ko iya tu wedding sapa macam mangaji. To. Rewa na pole boto itu lihat pesanna ulama ero tuli nakkatenni. Nabaca, nabaca, nabaca. Napala. Dalam riwayat, wettunna mate iya tauwe, engkai malaeka'e pole paccalla kuburu'e. Engkani pole melo callai, makkedde iye Suratul Mulk, ku ilaleng watakkalena, iya onna tauwe makkeda aja mucallai. Engka ka ilalenna. Makkedai malaeka, "De na cocok, de nicalla, na tau liwa eganna dosana iye." Nasa, "Cocok ni maega, tapi engka ka ilalenna. Iya ko meko callai, passuka. Taroni aja wancaji sura ri lalenna Korang. Alaporo ko Puang Allah Ta'ala." Na iya malaeka, de na barani pigau narekko tania passura, rewa mallaporo ko Puang Allah Ta'ala, nasa, "Engka je Suratul Mulk, de gare na melo ko icallai," makkeda Puang Allah Ta'ala, "Aja mucallai." Iyanaro nasengngi tau panrita, makkeda, Nabitta tentu makkeda, Suratul Mulk itu adalah surah Al-Munjiah, perisai dari azab kubur. Iya. Iyanatu nakkeda tau panrita, apa lai? Engka lalo runtu okko kitta e makkeda nigi-nigi baca Suratul Mulk, wenni-wenni gangka napala itu, de naburu, de nanrei tana watakkalena. Barakkana Suratul Mulk. Iya. Tabaraka de tona mabekko ibaca, maponco-ponco mo. Tapi makanja ku yapalai. Iya, tapala iyaro. De istilahnya ka, ya, makie. Ini juga perlu saya luruskan. Iya ko makkeda te syafaat, yasengnge syafaat pattulung. Ko to makkeda syafaat pattulung. Sininna syafaat e, syafaat anak perempuan, syafaat ulama, syafaatna nabitta, Okkopi naraka niewai. Okkopi naraka. Jaji tamapi naraka nappa iewai. Iya tosi syafaatna korangnge najagai tauwe na de natama ranaka. Sisalai. Jadi iyako syafaat anak perempuan kan makkeda Nabitta, iya nanigi-nigi tau salai dua atau tellu anak makkunrai ahli ibadah, ibu bapaknya tidak disentuh api neraka. Pakai selamat tu. Itu ampai makanja ko engka wija-wija makkunrai. Iya, akkibuani. Dua atau tiga. Siaga anakna almarhum? Oh, 12. 12. Makkunrai siaga? Alhamdulillah. Masih hidup semua ya? Iya. Saya sebenarnya kemarin, Pak Bu, tabbagi dua pikiranku. Karena pas dapat telepon dari Kakanda Ibrahim Daru, Pak, beliau sudah meninggal. Saya ada tugas ceramah di Kera, itu mulai pagi sampai malam. Beliau ini luar biasa. 2 minggu yang lalu saya ketemu dengan beliau. Dan beliau mewakafkan tanahnya untuk pesantren. Baru 2 minggu yang lalu datang di pondok, kemudian mewakafkan tanahnya untuk pondok pesantren Tahfizul Quran. Itu yang membuat saya sebenarnya kemarin agak kaget. Nasaba mungkin memang sudah ada tanda-tanda dari beliau itu sehingga dia sudah berusaha keras untuk mewakafkan memang. Dan itu amanah untuk pondok kami yang harus kami tunaikan memang. Jadi amala makkero, Pak Bu, de napettu. Almarhumah ini nalolongeng. Berarti lo sudah mendapatkan. Makanya upasangi, Pak Bu. Iya tu ara'e nakkatenni massa iya tu. De namelo lisu lao ri pammasena Puang Allah Ta'ala ko de gaga wakkapa. Nasaba beliau juga tadi menyampaikan ke saya bahwa beliau berpesan makkeda, iya tu ko yakkatenni mopi depa tu niappunnai. Tapi iya tu ko yabberenni yappunnai. Itu kalimat sangat dalam maknanya. Selama idi mopo mappunnai agagae, Pak, depa tu niappunnai to. Nasaba iya ko mate, makkedami tu amanah, titipan. Tapi iya ko to mate, napura yabbereng agagae sebelumna, nappa tu yappunnai. Tasakama iya tu lawangnge pakewe, Pak, tania tu idi punna. Anu natitip ni Puang Allah Ta'ala. Makanya, iwaja tu sekka. Tapi iya ko pura iwakkapaka pura yassidekkang, dena tu niwaja sekka. Nasaba magai yappunnai maneng memettoni. Tasakama itu pada ko to tuo, Pak, mako cocok. Wija-wija maderri au ko tu makkeda iya tu anakta, idi na tuo makkokoe, aja na tauwe. Idi na tuo makkokoe, manessa mappahangi agama. Akkasiagai tasiareki burukna tomatoatta matewe lalenna sitaung. Akkasiagaki lao masiara kuburu sitaung. Palingan akkadua, iya mena genna katellu ko pura mappabbotting, pabbotting pura mena bawa. Negere. Makkedaka, idi na he, mappahangi agama. Idi na maladde mo mappuji ko tomatoae. Akkaduami, akkatellumi sitaung lao masiara kuburu. Maga pa wija-wijatta matu de na napahang. Iya ko alena melo irennuang maga. Makkedaki napojika, makkeda tomatoatta riolo, iya ko wija-wija murennuang buta ciwaliko, iya ko tau laing murennuang buta rapa. Bettuangenna anakmu lagi murennuang, depa na mungkin itu, belum penuh. Nasaba magai, iya ko to mate, seandainya tissangi maga sijakna nalupai kita ko to mate, na degaga tau tajampang. Iya. Makkeda lakkaita upoji, upoji, iya, masa idi nabbaine ko mate. Tuki lagi melo mabbaine pada ko to mate. Nah, begitu. Idi lakkai makoto. Dan itu kunci tu, Pak. Mestinya engka gaga tappunnai. Masa idi tahangi tigarro engka gaga icinnai yanre na de nielli. Demi untuk mappasipulung waramparang. Tapi mateki matu sapuripala cappa'na de gaga yappunnai. Wija-wija rennuang, ikiri lo jupanna massikola, iya mi natalipo ko cappu idina. Iya ko engka kirimang, ikiringang, ma-SMS mani kada lettu ni kirimatta. De nengka nakkutana-tana tu makkeda sehat-sehat moki ga. Purani ga tu manre, maga-maga tu de nengka. Manessa tuki apalagi ko to mate. Tena tennia idi makkibuarangi wakka pa aleta manrasaki. Manrasaki. Nasaba ka makko amalae de nanulle. Iya makanja ko engka aga-aga tennia idi jamin engka pole. Iyanatu ampai makkeda Nabitta, "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala banallahu lahu baitan fil jannah." Nigi-nigi tau bangun masigi ko lino karena Puang Allah Ta'ala, bangungang istana ko lalenna suruga. Ka makkiro. Bettuanna ko meko mappunnai bola ko suruga, bangun masigi ko na de to nakkeda Nabitta nigi-nigi makkibua ciddi masigi, de. Makkedami nigi-nigi bangun masigi, namo sisa bisa metta sumbangan. Iya nonroi muita massempajang itu manessa engka palatta. Makanya ko to massumbang ko masigi aja na ciddi masigi. Sininna masigi ko rappa sumbang manengi. Iya ko sira 10 sasa metta sumbangan ti ciddi lokoro, ciddi lokoro, ciddi lokoro. Talai. Apa iya ko ciddi mi masigi, naruttungi te tu masigi sabarani. Kan dena najalang. Iyo, buko 10 masigi to mabbaranna mo, iya ko de nonroi te mabbere jamang, kamu ko harap ka pole koro. Makkuani tu naisuroki talai passidekka. Itu kuncinya, Pak. Masa gitu bawang. Ada masanya kita dipanggil. Na bertahap. Iya na kabur na pakkita mammula na mangilu tu e. Tanra maneng itu. Iya. Dan pasti. Jadi usahakan inang ko wakka. Patengka hadir ko imru bapudangi, Pak. Nasaba iyami riharapkan, iya ko mate kita tuli jala pahalana. Iyanatu nakkeda Nabitta, seandainya yalengi kesempatan tau matewe untuk rewe cinampa ko lino, melomi massidekkangi warangparana. De nakkeda melo lao umrah, de nakkeda melo lao Makkah, pa iya umrah iya ku ijamai, to malolongeng appala selesai mentok, tidak mungkin bertambah. Tapi narekko wakkapa, iya napura ijama cicang, lettu kama lino tu de napaja lolongeng. Selama namanfaatkan tau, jala makkanu iya ko umrah, iya tajokka cicang. Ko sisebbu appalanna, rewaki, de naga tambahanna. Na masalah to tu, ko meki jokka lao umrah nengka tau tewa sisala, sabaraki. Pa makkeda Nabitta, "La yahillu lil muslimin an yahjura akhahu fauqa salasa layalin." Uwassakkareng ko engka tau de nasewa ada padanna selleng naliwengi tellung esso. Masa meki lao siruntu Nabitta na yassakkareng. Makanya itu pangumrah loki jolo, ko maneng iyaro tau tewa sisala makkeda to siaddampa-dampengeng meka kasi lao siarai Nabitta he. Siaddampa-dampengeng de kamma. Lettuni Makka, "Labbaik Allahumma labbaik." Makkeda Puang Allah Taala, "La labbaik lak, de gaga muli ko lokko." Magani. Menjadi masalah. Makkeda tau panrita, namo cica mo jokka, nak, narekko mupassukku-sukkumui alemu sebelum jokka. Iya nanti ampai poda pangumrah 40 essona sebelum jokka ko jagai memang ni, mappammula pakeangnge, mappammula timummu, mappammula anrewe. Nasaba engka hadis Nabitta, "Man akalal haram lam tuqbalu salatu wa du'a arba'ina yauman maniya." Nigi-nigi manre anre haram, 40 essona 40 wenninna tattola ibadana. Mannanu magani ko to manre anre haram nappa to jokka, Muhammad Rasulullah. 10 mi dua essona koro nappa 40 essona anre haram, lettu rewaki pole umrah de mopa diterima. Iya. Ini penting saya sampaikan. Pada miro to manggala malao lisu lao umrah, tapi katellu sitaung aja napa cicani jokka. Iya rokka dua ro bangunganni masigi. Iya, tabantu di silessuretta ko engka de namampu. Pak maka tutu to malao lisu lao umrah nappa kasi silessurenna kasi de gaga modalana de gaga duina. Iya, malao lisu lao umrah mega, tapi de to gak kurappa de gaga. Iya. Nah, iya tu umrah ibadah pribadi. De namannennung pahalana. Iya. Tenang namai gare. Dan itu ibadah sunnah. Iya namanya tau makko apa? Mendaftar haji, lai pittauni nasawai 35 tau, 40 tu tau, 32 tau tu de mujokka. Ay alabanni di mudaftari umrah mujokka jolo, umrah bawana jolo. Purani mendaftar haji, napassu idina, nappa mendaftar umrah. Iya tau make itu Pak, tau sigilingang otakna. Magi wakana sigilingang otakna. Masa iya ro sunnah mupatuju nappa wajib de mujama. Iyaro dimu ko nadapa nomor polisi, addaftarko, aja na plus umum e. Iya ko de tajokka, bukan karena kita tidak mampu, tapi karena aturan negara, maka kita sudah dapat pahala hajinya. Ataupun nanti ko mateki, nengka anatta menre haji, maka dia bisa haji, bisa hajikan kita karena kita sudah berniat dan sudah mendaftar. Makiro, mega apa tu patterapel, patterapel kabi-kabi rasa, ai umrah bawang ni jolo, haji biccu mo senero. Iya, nyo. Iya. Makkeda maga kalebarakenna, iya ko engka tau passu iya tu dina pura mendaftarkan haji, napassu nappa mendaftar umrah, pada lebba iya tu teko nabalui motoro'na nalliangi helleng. Makko lebba tu. Atau nabalui bolana nalliangi addeng, iya tu. Nabalui HP-na nalliangi pulsa, pada-pada iya tu. Iya, kenapa makkeda tau sigilingang otakna iya tu. Iya, tadaftar iya leta, iya ko dapat nomor kursi amakkoni. Illau donni, iya ko sujud paccappureng ki lalenna sempajangnge tillaui. Sujud paccappureng, "Allahumma rzuqni ziyaratal haramain." Baca kapitu, insya Allah napasiruntuki Puang Allah Ta'ala. Iya ko dena ko lino, ko pesu ri monri. Dan ada orang diumrahkan itu dalam mimpi. Haji dalam mimpi itu. Ena tu nakkeda to panrita, mutarimani hajimu, Nak. Iya. Itu penting, Pak. Apalagi makko apa travel maka gala mapperganda, tapi dia tu kagak kurang dia tu. Iya. Iya. Saya tidak larang, silakan berangkat. Kak donna je Nabi Ibrahim tu. Ya wettunna nataro anakna okko Mekah, kak dia gak tahu-tahu. Padang pasir yang tandus. Tau dangkami kongkang lalo, tau polemi. Diji gaga-gaga metu. Nasalai bawa baine lolong anak mabiccu mopi he. Depa gaga sakarakenre, de gaga anre nasalaiang he. Iyanatu naillau doang Nabi Ibrahim, nataroi anakna. Naillau doang supaya macenning atinna tettama. Iya macenning atinna tettama, ko tamani tauwe, napaccio toni agaganna. Iyanatu ampe ko Makkah, kamana rupana anrewe. Kaju sala, kaju panasa, kamaneng. Makko mani batena petugas e lawai na laba manemmui. Ye, donna Nabi Ibrahim. Namo pekko batena tellawai, na donna Nabi Ibrahim. Engka ko bandara na, nallawani te paressa maneng anrewe, ina laba mui, engka mui bajabu, laba, engka mui, laba maneng mui bacce lau. Niga, magi na koro, napurani paressa maga tapi lolos. Itu doanya Nabi Ibrahim. Onro tona te de nulle tembus e malalo ke, lalo Vietnam, lalo Afrika Selatan, lalo Amerika Latin, pokokna pikku carana natama, itu doanna Nabi Ibrahim. Iyanatu nakkeda to panrita, iya ko to mabbalu-balu, baca iya tu doanna Ibrahim. Iya. Iya ko engka masigi, cia maso maroa pabbere jama, nasuro imanna baca doanna Nabi Ibrahim. Na malomo tai massumbang, na mega tollo mabbere jama. Tapi tasappai aja nupedang. Iya. Jadi, itu kuncinya, Bapak. Jadi sebenarnya dalam agama ini tasappai. Engka tu agaga, Pak, malomo gampa jama, tapi mega pahalana. Iya, itu. Iya, jadi sappai iyaro makkeda engka tu agaga, dena to siladde, de to siladde. Cicemmi makkasiwiang makoro. Tapi biasa urampe tu, marepa urampe. Makkeda meloki ga de naitimbang amalata. Apa engka tau nasa Nabitta de naitimbang amalata. De toni palete. Gitu. Iyanatu nakkeda pattareka, iya tomi atu ko meko lete ko siratal mustaqim lete ko cia ko lete engka lalenna. Memang ada hadisnya. Gurutta kemarin itu berapa bulan yang lalu ketika bawakan pengajian di Masjid Nurul Salam Anrali, Gurutta Rois Sure, Kiai Haji Asri Kasman LC sempat membahas itu hadis. Tapi di waktu itu saya belum pahami betul hadisnya. Nanti dapat, oh, ternyata iyana hadis. Makkedai Nabitta, engka tau matu ko suri monri, nappai mallala lao padang mahsyar nijempu. Jaji depa nalettu ko padang mahsyar, nappai lai giri te lao padang mahsyar, ijempu memang ni alena, kemudian dibawa ke ila rafiqil a'la. Makkedai Puang Allah Ta'ala, napodangi malaika, engka ro iyanu, lao mualangnga, bawangnga lao koro yase. Taroangnga koro onrong kaminang matanre, supaya tetap dia aman, terjaga. Jaji de nalao anteri. Maga tasaddi ko to malala melo konroangnge natappa engka tau makkeda, "Nolli ko bapak e, ko rong tama gare ko." Weh, nyameng pa nyawana. Dega, de nattajeng timbang, de nattajeng antri, de nareto ko siratal mustaqim, aja makkeda timbang amala de. Lai jempu memang ti langsung. Makkeda sahabat e, "Niga iyaro ya Rasulullah?" Makkeda Nabitta, "Nigi-nigi tau massidekka, de nissengngi makkeda niga nasidekkai, tau isidekkai de to nissengngi makkeda niga sidekkai." Iya. Magampang, Pak. Maega pesantren okko Rappeng. Kabente pesantrenna gurutta. Talipongi pabbinana makkeda siaga pakkamajana, anak ko kagana, toko sia syukur tu massikola. Atau kagana yatim ko. Tabe ustaz siaga pakkamajana siuleng. Iya pa wajarangi pakkamajana tapi millau tulunga, aja tapi tangnga iya tu nana, aja to tapodang asanna. Aja na tapasiruntuk ka. Tapodatte millau tulung tokka, aja tapodang iya tu nana makkeda iya bantui. Iya ko salasai matu massikola ero nanae namassu, siruntuki saliweng de nengka nirissa makkeda dibantu wettunna massikola. Iyanaro naseng Nabitta tau massidekkai, de nissengngi makkeda niga nasidekkai, tau isidekkai, de to nissengngi makkeda niga sidekkai. Iyatu tau, Pak, depa nalettu padang mahsyar dijempu. Iya ko iyatu anak yatim pasipuru nappa iya ngampallo nappa mappoto le balender mopa iyatu. De na langsung iyatu, le ganrusu mopa. Iya. Itu kuncinya, Pak. De to na mega, Pak. Idi polewe Papua, idi pole Kalimantan, idi pole kega, banyak pesantren di situ. Amanah dan tanggung jawab. Kasih tahu saja, apa nak bani pimpinan, tasapparang anak yatim, apa tasapparang atau kasiasi. Ke kasi de na mampu, maka pola Quran. Itu aja kuncinya. De nissengngi makkeda dibantu, de to tissengngi makkeda niga tau tabantu, Pak, de nengka tite fotona, namo tau na de to nengka tite. Itulah amal rahasia. Iyanatu nakkeda Nabitta, iyanatu tau matu ijempu, laibawa lokko ila rafiqil a'la. Sehingga makkeda sibawanna, kegi laiyanu nasibamuki ona malala na tadde, makkeda malaika aja musappai. Puang Allah Ta'ala malai. Itu orang yang diistimewakan. Iya. Jadi, de tu namagampang, Pak Bu. Jadi, ada beberapa, Pak, iya ko passidekka tu, kaminang matanrewe, makkuamiro. Yawa-yawana iya tu, ko engka tau millau sumbangi, yalengi goncing onro adita, de apa nulle parang ini. Ko engka tau millau sumbangi, yalengi goncing onro adia, kadang ka goncing nalono muala koro, de nulle parang, Pak, makaraki ko nalamanang, napanrasai. Pak, mega tu metto tau ko millau de na mainga. Iya, kiro. Iya. Banyak hal yang bisa kita lakukan. Termasuk sikiri, sikiri yang dua tuh, Pak, istighfar dengan sholawat. Apalagi ke bulan Rajab. Makkeda itu Nabitta, "Syahrul Rajab syahrullah." Iyatu uleng Rajab, ulenna Puang Allah Ta'ala. "Syahru Sya'ban syahri," iyatu uleng Sya'ban, ulekku naseng Nabitta. "Syahru Ramadan syahru ummati," iyatu uleng Ramalang, ulenna ummakku. Magi nakkeda ulenna Puang Allah Ta'ala? Iya ulengnge uleng istighfar. Tapi gaini istighfarta. Istighfar tabaca iya ulengnge, khusus bulan Rajab, perbanyak istighfar. Iya matu ko uleng Sa'bangi, pegaini salawa, apa ulenna Nabitta. Iya ko uleng Ramalangi, pegaini mangaji sibawa mappuasa. Uletta iya tu. Jadi iya ko Lailatul Qadar melo talellung, mappamula ko Rajab. Tasappa memenni. Iyanatu gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, tellumpulengngi iktikaf, mulai dari Rajab, Sya'ban sampai Ramadan. Iya. Iyopi di iktikaf, paccappureppi malam ganjil topi. Lao lette tinro tomi, laomi masigi mangaji silampa, matinroni. Dena lao iktikaf, lette tinromi. Mepi manre subuh tai noto. Iya ko iktikaf, ite dena wedding mallau lisu. De to na wedding sideppe bainena. Iya. Dena wedding sideppe baine, rewa wedding rewa, lao rewa mi mattedu. Teddui kade oto no mas subuh oto no massempajang, nappa ki rewa idi pe malam masigi. Iya biasa itikaf, tu pi di itikaf tengah bani pitelo malam ganjil topi. Lettu mangasigi maccurita cinampa nappa ma-HP, nappa mangaji silampa na timlo subuh pina pesedding. Nappa makkeda itikaf, aga la itikaf. Lao millette tinro. Itu. Jadi itu kuncinya. Jadi, tapi dia salahkan nih, yang penting orang sudah berniat untuk melakukan kebaikan. Kan engka na to. Kemudian, upasangi okko bija-bijanna, eppa aga-aga takkatenni masse. Khususna alena almarhumah. Nomoro siddi, aja lalo na de tillau doangengngi setiap puraki massempajang. Paling tidak kiringengngi Fatihah sibawa Qul Huwallah dan dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah. Amanah Rasul. Tungke-tungke purata massempajang. Yang kedua, iyako massumbangi tapatama lalo alena. Artinya pekkia sipatama, iyako 5000 dita tania kabani, 2000 rupiah untuk almarhum, almarhumah, 3000 rupiah untuk iya. Setiap sedekah ikutkan dia. Walaupun sebenarnya dia dipaccio tetap ilolongeng, cuma dia dapatkan syafaat pahala. Bonusna mi nalolongeng. Tapi iyako alena takhususkan, makanya ko engka dita 10.000 tania kabani, 5.000 rupiah untuk almarhumah, 5.000 rupiah untuk iya. Itu sudah sampai. Aja na niteppu, panitia masigi itu tanggung jawab, apa nateppu, Pak, mega tau maraja bata-bata. Iya. Udah niteppu nasakki kasi na bawa panitia. Masandala baru panitia nasai iya nakapang nalia sandala. Apa alena nalo kurang. Gitu. Makkiro. Jadi niatkan, usahakan itu. Kemudian yang ketiga, narekko takko tingerangi alena almarhumah, tudang-tudangi ga atau manrenreki na takko ingerang, tapappesaui cinampa, assalawaki lao ri Nabitta nappa takiringeng Fatihah. Tembus iya. Iya. Yang keempat, tasiareki guru. Iya tu makanja ladde tolo massiara ko Jumat. Kalau ndak bisa malam Jumat, Jumat pagi. Padai akkalebarakenna, narekko engka tau matoa tuli lagi SMS, tuli italipongi narekko ikiringengngi paddoangeng. Tapi iya ko tollo siarai kiburu'na, padai tu narekko tollo siruntu sibawa tomatoa. Makanya nikmat yang didapatkan orang yang diziarahi itu sama dengan ketika dia hidup, kita berada di sisinya. Makkeda masa tau mate, Ustaz, nabatu maniki isiarai? Makkedai Nabitta, alam kubur itu adalah alam barzah. Barzah itu adalah tirai yang penglihatannya tembus ke dunia dan juga tembus ke alam akhirat. Makkedai Nabitta, lebih matarengi parengkalinganna tau matewe na tau tuwe. Makanya makkeda Nabitta, 40 jongkana aje mutu musalainna onro pallamungengnge, nangkalinga mopa itu tau matewe. Na iya ko tau tuwe na 40 na jongkana aje de na nangkalingai. Iyanatu ampai ko tottama kiburu to mabbere selleng. Assalamu alaika ya ahlal kubur. Nangkalinga maneng itu penghuni kubur. Nasaba mage lebbi matarengi parengkalinganna naidi. Kemudian yang kedua, lebbi matarengi pakkitanna naidi. Makanya makkedai Nabitta, "Annaumu ahul maut," iyatu matinroe massilessureng sibawa mateangeng. Makanya ko matinroi te nakatulu-tulu kan makkita. Naita alena lo Jakarta, naita alena lo Juppandang, padahal tattutu matanna. Mata aga napake makkita to katulu-tulu ko mau katulu-tulu. Itu adalah ruh idafi yang bisa tembus ke mana saja. 5 mi menne matinro, nakatulu-tulu pole Jakarta mallau lisu, padahal ko mappasawa i 4 jam. Tapi matinro 5 mi menne. Apa artinya? Orang meninggal itu bisa berada di suatu tempat ketika Allah mengizinkan. Nasaba iyatu tau matewe, ruhnya yang mengatur jasadnya. Iya ko tau tuo, jasad yang mengatur ruhnya. Itu sih salahnya. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله. الحمد لله الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تبلغنا بها كل المقصود. يا جواد يا معبود يا رحيم يا ودود برحمتك يا أرحم الراحمين. Jamaah takziah yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, uwellauwi lokko ridi sininna yang engkae hadir, keluarga besar almarhumah Hajjah Umma Pawakka. Mari kita sejenak bersama-sama mengirimkan pahala suratul Fatihah kepada almarhumah, mammagi-magi pahala suratul Fatihah mancaji barakka lao ri alena almarhumah, immagi na engka mancaji atajangeng asagenangeng ri laleng kuburu'na, makkotoparo paimeng engkai mancaji syafaat di yaumil akhir kelak, insyaallah. Ila hadhihi niyah, kulli niyatin shalih, ila hadratin Nabiyil Mustafa sallallahu ala sayyidina Muhammadin, wa khususan ila ruhi almarhumah Hajjah Umma Pawakka. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin, amin, ya rabbal alamin. Terima kasih Bapak Ibu sekalian. Pertama, usampaikangngi makkeda, iyatu yasengnge ketentuan pole ri lalenna agamata, lao ri tassiddie ata, depa nassu mita taja tassiddie tau, najjanciangeng memengngi amateangenna ri olona Puang Allah Ta'ala. Pura ririsseng makkeda ajjalengnge, jodoe, dalle'e, baik buruk, itu napattentu Puang Allah Ta'ala riolo de'napa namassu mita tajang atanna. Narampe toi Puang Allah Ta'ala ri lalenna siddi hadis qudsi, kedai Puang Allah Ta'ala, "Man lam yashkur ala na'mai, wa lam yasbir ala balai, wa lam yarda ala qadai, falyakhruj minal ardi falyatlub rabban siwai." Makkedai Puang Allah Ta'ala ri lalenna hadis qudsinna, "Man lam yashkur ala na'mai," nigi-nigi tau de nasukkuruki pappedalle engkae waleng, "wa lam yasbir ala balai," de nasabbara tarimai bala musibah yang menimpanya, "wa lam yarda ala qadai," de naridho, yarega de na ikhlas tarimai takdirna Puang Allah Ta'ala. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Falyakhruj minal ardi falyatlub rabban siwai." Suro iyatu tauwe massu okkoi saliwenna linoku. "Falyatlub rabban siwai," suroi sappa puang nasompai, aja nanaiya nasompa. Jadi tellu aga-aga narekko meloki mancaji ata yang berserah diri. Sukkuruki pappedalle'na, sabbaraki abalae, tarimai ketentuanna. Alena almarhumah, riolo de'napa namassu mita tajang, sebelum dia mengatakan, "Khalastu bi rabbikum," qalu, "Bala syahidna." Pura najjancengengngi riolona Puang Allah Ta'ala ajjalenna. Maka setiap iyatu tauwe jajie, sitongenna tuli takkurammi tu umuru'na, de natattamba. Jadi, iyako napato'i Puang Allah Ta'ala makkeda 60-na taung umuru'na iye, setiap tahun itu berkurang. Jadi, sitongenna tu pede mabelai, pede malampe umuru'e, pede macawe'i yang ujuie. Na alena almarhumah, tanniapa tu alam akhirat nonroi. Sisapi upakoli, alena almarhumah, tanniapa alam akhirat nonroi. Nappai okko alam barzah, ya, atau disebut juga dengan alam kubur. Iyako alam akhirat, al yauma la yanfa'u malu wal banun. Iyako esso okkoni alam akhirat, dena gaga gunana wija-wijae sibawa waramparang. Tidak mungkin bisa memberi manfaat. Tapi narekko okkui alam kubur, iyanatu ampai tauwe ko matei, makkadami tutup usia. Jadi umuru'na mi tattutup. Tapi pahala yang mengalir untuk almarhumah itu masih bisa. Iyanatu ampai iya mina dena cocok ikiringeng pahala tauwe ko okkoni esso kiama. Na iya panaubba yasengnge alam akhirat narekko kama i lino. Iyanatu nakkeda Nabitta, maupa i tauwe narekko masijai mate. Nasaba engka dua tellu paddimunrinna millau doangengngi. Macilakai tauwe naseng Nabitta ko akamareng lino pampunui. Nasaba makkasama-samangngi tauwe mate na degaga millau doangengngi. Bahkan dalam riwayat yang lain, narampe Nabitta makkeda, "Innajai tau matewe bikene degaga tau tuo." Nasaba iyatu teko matei, leppangngi dosana. Berhenti dosanya. Tapi pahalanya bisa bertambah. Makanya itu teko matei, aga tuli tattambah. Nomor sidi yang jelasnya itu amal jariah. Iya ko makkadete amal jariah, makkadaki di amal lari. Iya ko aturan ukuran agama, iya ko pi haddesae, ko haddesae buka, amal jariah yang paling besar kata Nabi pahalanya adalah mengalirkan air. Itu yang paling besar. Jadi, mengalirkan air, iya ko idi makkokkoe kan sumur bor. Apa iyaro wae, iya ko napake te majjenne, lolongengngi appalang. Sesa jenne'na tauwe nano okko tanae ninungi bere-bere, make appalang, Pak, maci passidekkai. No yo ko ure'na serrie, make appalangi. No yo ko ure'na taneng-tanengnge, kemudian tanaman itu tumbuh, kemudian berbuah, nanre olokolo atau hawanya, semua berpahala. Nainungi tauwe 40 essona, 40 wenninna nappa cappu ko wettanna. Jadi sebenarnya mengalirkan air itu adalah pahala yang tiada henti. Nasaba cicengni akkuragai, na iyaro wae tuli massolo matteru. Nah, itulah sehingga sumur masjid, sumur di pesantren, sumur di panti asuhan, di mana pun, yang penting napake guna tu wae, iyanatu tau maladde matanre appalanna. Jadi itu pahala yang paling besar, itu kata Nabi. Kemudian, iyaro ko agamata, memang kuncinya begini. Ka aturanna agamae nigi-nigi matana i decenna naiya jana, salama'i. Na nigi-nigi tau matana i jana naiya decenna, macilakai. Artinya aga? Iya ko mate tauwe, dosanya berhenti. Leppangi dosana. Tapi pahalanya bisa jalan. Ukuro kelebihanna. Jadi iya ko leppangi dosae, iyo poko to tuo, pada-padai. Tama dosae, tamati pahalae. Nasaba tidak ada orang terlepas dari dosa dalam sehari. Degaga. Iyanatu nakkeda Nabitta, namelo lao massempajang ummakku, nalai Puang Allah Ta'ala ero dosae napatadangi ko salengkana sibawa kulunna. Iya ko rokoi sibawa ko sujui, taddenna dosana pada taddenna dodongnge pole ri takkena ajue. Tapi engka dosa naseng Nabitta de naleggai sempajang parellue. Napasipulungi Puang Allah Ta'ala, laopi majjuma iyatu tauwe nappa nalegga Puang Allah Ta'ala. Jadi sitongenna iyatu sempajang parellue, lao ko sempajang parellue, pallegga dosa. Kemudian yang kedua, dari Jumat ke Jumat juga adalah penghapus dosa. Bahkan dari wudu ke wudu, kata Nabi, dari umrah ke umrah, dan dari haji ke haji. Iya. Jadi sitongenna iyaro pallegga dosa mega. Makanya sitongenna iya ko to tuo, ka de napaja tama. Tapi iya ko to mate, kecuali iyaro tauwe wettunna tuo engka onroang akkibua dosa nakkibua, oh, itu jadi masalah. Termasuk iya sitongenna, Pak, kalau ukaji wi haddesa, jadi degaga haddesa'na, tapi iya ko ikaji haddesa, nala garis, polisi tidur. Nala garis. Nasaba iya ko laloi tauwe namarasa terhalangi atau masussa pappeneddinna, siaga lurenna otoe masussa, seko to tu tau yonroi madosa. Iya. Jadi iya tu ko parenta agama, iya ko engka batu okko lalengnge atau engka roppo okko lalengnge, nasuroki Nabitta lagaiwi, nappa makkeda Nabitta itu adalah sedekah. Laleng maggoro itu tu, passidekka itu. Tapi mega to tau ko mabbaja benrangi, nappiangi serrina lako bata. Iya. Iya nonna wasangnge makkeda polisi tidur. Nakennaki. Ini bisa menjadi dosa jariah. Nasaba iyana de naleggai tauwe, natuli masussa tekko tu ko laloi. Siaga eganna tau yonroi madosa. Naciddi bawang tau isussai ri wettutta tu okko lino, wedding maddatu taung tertunda tau wettama suruga. Marepa urampe iyaro, umacarama ka, karena memang ada di dalam kitab risalah. Makkeda engka tau paddidi pala pakaroma minassillikeng isi, tertundai tau tama suruga 500 taung mettana. Pole manre daging unta ko bale bolana sahaba'na, narewa pole koro bolae, dare'na tauwe nola mappasilasu, mappasiterru lao bolana. Tapi engka daging maddekki okko isinna, naleppa seppi wi didi pala pakaromana tauwe nasillikeng isi. Gara-gara iyaro didi pala pakaroma nasillikeng isi, 500 i tau tertunda tama suruga, nasaba okki padang mahsyar maccenne, sappai iyaro punnana dare untuk meminta kehalalannya. Iyana alasang nassabari ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nappaseng-pasengeng, aja lalo mulemme'i tassiddie tau narekko matei, narekko engka inrenna na degaga tau tanggung. Iya. Jadi sisapi pakkoli. Aja jolo murusu iyatu tau matewe, narekko iyatu tau matewe engka inrenna, na tidak ada yang bisa menanggungnya. Magai ada dua. Orang yang punya utang itu ruhnya mu'allaqun bainas sama'i wal ard, taggattungi. Yang kedua, iya ko okko pi esso ri monri na to melo makkamaja, maka tau ciddi isappa, na sininna isa'na lino engka maneng koro. Mappammulai tau mate pammulangnge lettu tau mate paccappurengnge, sissebbuni tau lino. Nasi mappammulai ana'na Nabi Adam, Kabil siba Habil. Nasaba iyatu Kabil iyanaro mpunui Habil. Iya, jadi iyanaro tau mate pammularo di masanya keturunannya Nabi Adam. Jadi tau mappammula koro layawa lettu matu kama lino, engka maneng ko padang mahsyar ripasipulung. Nako tau ciddimi isappa, aja nana tau makkeda isa'na lino. Tau rappangnge bawang ipasipulung okko lapangangnge, nappa isappa ko tau ciddimi mapeddi ulu isappa, idalle ko iruntu. Iya, manessa tau rappangnge mi he. Apalagi to makkeda tau Sidrap, ipasipulung manengngi nappa isappa, mallalengngi matteru. Kira-kira iyana passabareng nakkeda alena pangulutta Khalifah Abu Bakar As-Siddiq. E Puang, aja taloi taro-tarota, bettuanganna aja umate Puang, narekko engka mopa sangkutakku lokko tauwe, sibawa engka mopa sangkutanna tauwe lokko ria. Coba. Iyana parellu palempurengngi. Pa mega tu tau, kongka gaganna ninra tauwe makkeda de, okko pesso ri monri lo singa ko. Kan biasa kan makkoro? Gitu. Iya. Biasa kongka gagatta yappinrengeng kan? Misalnya dita ninra tauwe, nakkeda de, okko pesso ri monri lo singa ko. Sitongenna iyatu tauwe, itu tau rogi iyatu. Tau rogi. Jadi, iya ko ninrangi tauwe agagatta, attokang memang yati. Attokang memang yati. Makkedai Puang, iya ko nawaja iyaro diku ninrangi bara'na, lau tarimai. Tapi iya ko de nulle mpajai Puang, uhallalakeng. Tullega kira-kira? Iya, kecuali. Makie. Inreng nahalangi kita masuruga. Pappinreng nahalangi to kita masuruga. Nasaba iyako inreng itajengngi untuk iwaja. Iyako pappinreng itajengngi tauwe wajaki nappaki wedding tama. Nasaba de namungkin tama suruga tasiddi tau narekko de namapaccing maneng iyaro urusanna. Iyanatu nakkeda alena Pangulutta Khalifah Abu Bakar, inreng pappinreng pada-pada ko natolak tama suruga. Makanya di dalam Al-Quran disebutkan, "Wa antasaddaqu khairul lakum." Iyako engkau putihkan, narekko muaddampengiwi, narekko mubettonganna musarahkanni, maka pakkubaliro, maka "Wa antasaddaqu khairul lakum," kata Allah. Itu yang lebih baik bagimu. Nasaba nasessa ko mati. Iya. Makanya onna makkedaka lao pagguruki, makkeda iyako engka gagatta ninrette tapakkiro, makkeda, "Puang, iyako nawajai utarimai, tapi iyako de nawajai uhallalakeng." Iya. Magai iyako mateki matu, de naga urusatta. Iya, de melo diparengkalingai. Apa de tongeng tu nawajai. Iya. Aja taparengkalingai. Anakta naga tapodang, makkedana, engka tu diku ninra yanu 10 juta. Jancinna makkeda siulemmi. Tapi pole kammai mate-mateku baja sangadiena, na de nulle waja iyaro inrenna, uhallalakeng itu. Tapi iyape ko nawajai, tarimai. Nah. Makkedaki marejjing. Makkukkuwae makkedaki marejjing. Tapi iya matu ko sori monri, maga teko pada masyar. Engka tau sijakka polokko ulunna matanna essoe. Tania wae puse, nala puse, tapi darah yang terkucur dari ujung-ujung rambutnya. Tetto tauwe degaga accinongeng. Iya ko barisa pammulangnge nasa Nabitta 3000 tau mattaja nappa wedding tama suruga. Iya ko tau ciddi isappa namelo ni tama suruga na gara-gara di 10 mi juta, naganna mo pahalata ipake tama suruga. Apalagi ko namaseki Puang Allah Ta'ala, tapi makkeda Puang Allah Ta'ala tajengi, selesaikan ijo urusanmu. Iya. Tasakamai makkeda iya mi pinrangi tauwe salama, na de tasalama, nasaba mesti laiadili jolo, nappa ki wedding salama. Coba kale. Iyanatu nakkeda tomatoatta riolo, iyatu pappinrengnge, na iyami napappinreng ko nawajai tauwe. Iya ko pa nalai tauwe tu tania pappinreng, papparimeng biasanna. Nah. Itu kanja'na pahanna tomatoa riolo. Anak munri to manatu. Maka rajin. Kira-kira. Jadi, itu ko bicara agama ki. Kemudian, iye, makkedaka onna ko mabbicara urusan ya, oke rolo. Tapi engka dua kalimat napake tau panrita itu malempu. Makkeda iya ko pammasena Puang Allah Ta'ala napakennaiakko, mulolongengi pammasena Puang Allah Ta'ala. Namo maga dosamu eganna, namo maga rajanna kesalahanmu, tetap ko salama. Ko pammasena Puang Allah Ta'ala. Nasaba makkedai Puang Allah Ta'ala, "Inna rahmati taghlibu ghadabi." Iya pammaseku yase inaiya caiku. Tapi iya ko keadilanna Puang Allah Ta'ala napake mukkuruki, namo maga biccu'na dosae, tette'ki adili. Itu kuncinya. Iya manaro takkatenni. Makanya iya ko makkeda namo maga rajanna dosae, pokokna namo idi sininna dosae engka maneng tajama, tapi iya ko pammasena Puang Allah Ta'ala napake mukkuruki, tette'ki salama. Tapi namo maga biccu'na kesalahatta, narekko keadilanna Puang Allah Ta'ala napake mukkuruki, maka pasti laiadiliki. Iyanatu ampai to panrita riolo nappagurungeng, setiap ibadah yang kau mau lakukan, bacai, "Ilahi anta maksudi wa ridhaka anta matlubi." Iyana mega napasala tau. Saya itu kalau mau sholat, mau membaca Al-Quran, meloka massikkiri, semua saya baca itu. Nasaba tania sempajang bawang. Apa iya ko maddeke pahalami, manessa de nagenna. Masa makkeda pahala melo pagenna, de memang nagenna. Na makkeda Nabitta pura napau, de gaga tau tama suruga nasaba amala'na. Pammasenami Puang Allah Ta'ala saba syafaat. Iya ko amala bicara na de baja genna, na lima mi manne massempajang na sitengnga jangi maggosip, na bangkerroki. Nama-nama ini gare. Siladdaki. Namu iyaro 5 menne, Pak, de to na makanja paringerang. Iya, maderri 2 ni menne maringerang iyaro sesa kalesse-lesse. Iyanaro melo ipake mangolo, depi gaga dosana mate, depi gaga dosana docili, depi gaga maraja bata-bata, depi gaga kamanani rupanna. Na iyanaro naro massempajangnge 3 menne melo ipake, ipajaiwi. De gaga. Iyanatu nakkeda tau panrita, iyana tania pammase, tania syafaat manrasa. Makanya iya manna ro tabai, maki massempajang, "Ilahi anta maksudi." Idi Puang wakkattai he. "Wa ridhaka anta matlubi," pammasetami Puang malada uharapkan. Yako meki tambai, "Wa atini mahabbataka wa ma'rifataka." Gitu. Jadi bisa minta itu. Iya ko depe tu lihat, iya manna ro, "Ilahi anta maksudi wa ridhaka anta matlubi." Idi mi Puang wakkattai he. Aja takkeda, pahala mi ulellung. Degaga. Iya. Iyanatu nakkeda, tapi pattareka iya. Aja tasalah pahami, harus saya jelaskan. Makkeda iya nengka tau massempajang na suruga mi nacinnai kapere. Iya nengka tau massempajang nasaba mitau mittama ranaka kapere. Itu kalau pattareka. De nasala iyaro, Pak. Yang penting ipahami. Makkeda iyaro suruga, tania Puang, makhluk mi. Nasaba Puang Allah Ta'ala makkibuai suruga. Puang Allah Ta'ala tau makkibuai neraka. Jadi iya ko anu yakkibua makhluk. Na iya sempajangnge Puang Allah Ta'ala yakkattai, tania makhluk e. Ah, makanya makkeda ko massempajang ko na suruga mi mucinnai, berarti salatmu itu adalah untuk makhluk, bukan untuk Allah. Makanya itu adalah musyrik. Tapahami? Iya, tasalah paham, ya? Makkeda, wah, napala memang uleng dua sempajang, cocok ni. Cocok ni, de nasala. Tapi aja na to massempajang gara-gara suruga. Usahakan ibadah karena dapat rahmat Allah. Makanya makkedaki itu, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Jadi tujuatta tu hadere liya'budun, untuk menyembah. Iya, massompa mitu. Iya, aja na mega cincolanna, aja na mega makkodo-makkodo. De na marigaga untuk motivasi. Pada miko engka anak-anak to, ko ringki sidi ko lia ko sepeda. Na tania aja iyaro ringki sidi ne lalu melo mi ko maccai. Makkiro. Iya ko loko masigi makko palanna. Tania iyaro pahalai maladda nabutuhkan Nabitta, tania iyaro aga pale. Melo i Puang Nabitta narekko namaseiki Puang Allah Ta'ala. Itu kuncinya. Jadi, iyanatu ampai engka wanita WTS, asu maddakkami napinu naijami tama suruga, nasaba pammase, napakeangngi Puang Allah Ta'ala mukkuru. Kan makkiro, iya ti ampai de tu gaga Pak Wadi te capa, makkeda ustaz iya belum tentu salama. Belum tentu. Iya mi mannessa salama tu tau panrita matewe lettu madeceng cappa na mateangenna. Bangsana gurutta Kiai Mui manessa, lettu cappa'na tutungenna makanja ibadahnya. Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle makkoto. Iya idi ede panirisseng, de to katello gimpe cappa'na. Kan makkiro. Kan tidak ada yang tahu. Makanya yang paling ditakuti ulama itu adalah su'ul khatimah. Yang paling ditakuti. Nasaba iya ko cappa'na masalah masolang. Kan makkiro, iya ko makkeda te paremang, de na marigaga, yang penting de na paremang na mate. Iya ko makkeda paboto, iya tu paboto makkeda to panrita, yang penting de manci paboto gangka mate. Iya ko nadapi wettunna nalekko hidayah Puang Allah Ta'ala mutobakang, na iya tu tau tobae nasa Nabitta pada narekko de nengka napigau dosa. Kan makkiro. Tapi de tosi nawedding ala ukurang iyaro nakkeda taroni pale melo pa mate utoba. De nakko tu lakala mau. Kan makkiro. Makanya berbaik sangka terhadap Allah itu penting. Iyanatu makkeda la taqnatu min rahmatillah, aja mupetturennu pole pammasena Puang Allah Ta'ala. Pokoknya setiap patah salam, saya dapat itu di salah satu kitab, engka tau, Pak, jama-jamanna Islam fasik, tania musyrik ya, Islam fasik. Yasengnge selleng to pase, passempajang tapi tuli makkibua mati dosa. Sempajang. Jadi iyaro ko pole boto, de natinro ko de nabaca Suratul Mulk. Iya pole boto, rewe jo majjenne. De natinro, tappa mala Quran, nabaca tabaraka, napala. Asal wenni-wenni nabaca, tapi paboto mato. Paboto, iya nariaseng selleng tapi pase. Tapi iya narewa, nasaba pole makkutana-tana ko tau panrita, makkeda, "Iya matu naraka nomoro siaga naro kira-kira wonroi." De nakkeda suruga siaga wonroi, napodani makkeda de sakkeda naraka siaga na iya wonroi, makkeda manengka nasa. Na sininna dosae mappammulai nenena lettu appona kamanani ujama. Makkedai ero tau panritae, "De, tobakeng." Nasai natuli toba mokka magi natuli marejji toji usalaie. Makkedai tau panritae napasengi pakipale. Iya ko pura ko tassala makkoro iya murewa, aja mutinro ko de mbaca Suratul Mulk. Tabaraka. Nasaba iya ko iya tu wedding sapa macam mangaji. To. Rewa na pole boto itu yang pesanna ulama ero tuli nakatenni. Nabaca, nabaca, nabaca. Napala. Dalam riwayat, wettunna mate iya tauwe, engkai malaeka'e pole paccalla kuburu'e. Engkani pole melo callai, makkedde'i Suratul Mulk ku ilaleng watakkalena, iya onna tauwe makkeda aja mucallai. Engka ka ilalenna. Makkedai malaeka, "De na cocok, de nicalla, na tau liwa ega na dosana iye. Nasa cocok ni maega, tapi engka ka ilalenna." Iya ko meko callai, passuka. Taroni aja wancaji sura ri lalenna Korang. Allaporo ko Puang Allah Ta'ala. Na iya malaika e, de nabarani pigau narekko tania passuro, rewe mallaporo ko Puang Allah Ta'ala, masa engka je Suratul Mulk, de gare namelo ko callai, makkeda Puang Allah Ta'ala, aja mucallai. Iyanaro nasengngi tau panrita makkeda, Nabitta tentu makkeda, Suratul Mulk itu adalah surah Al-Munjiah, perisai dari azab kubur. Iya. Iyanatu nakkeda tau panrita, apa lai? Engka lalo runtu okko kitta e makkeda nigi-nigi baca Suratul Mulk, wenni-wenni gangka napala itu, de naburu, de nanrei tana watakkalena. Barakkana Suratul Mulk. Iya. Tabaraka de tona mabekko ibaca, maponco-ponco mo. Tapi makanja ko yapalai. Iya, tapala iyaro. De istilahnya ka, makia. Ini juga perlu saya luruskan. Iya ko makkeda te syafaat, yasengnge syafaat pattulung. Ko to makkeda syafaat pattulung. Sininna syafaat e, syafaat anak perempuan, syafaat ulama, syafaatna nabitta. Okkopi naraka ni ewai. Okkopi naraka. Jaji tamapi naraka nappa iyewai. Iya tosi syafaatna Korangnge najagai tauwe na de natama ranaka. Sisalai. Jadi iya ko syafaat anak perempuan kan makkeda Nabitta. Iya nanigi-nigi tau salai dua atau tellu anak makkunrai ahli ibadah, ibu bapaknya tidak disentuh api neraka. Pakai selamat tu. Itu ampai makanja ko engka wija-wija makkunrai. Iya, akkibuani. Dua atau tiga. Siaga anakna almarhum? Oh, 12. 12. Makkunrai siaga? Alhamdulillah. Masih hidup semua ya? Iya. Saya sebenarnya kemarin, Pak Bu, tak bagi dua pikiranku. Karena pas dapat telepon dari Kakanda Ibrahim Daru, beliau sudah meninggal, saya ada tugas ceramah di Kera, itu mulai pagi sampai malam. Beliau ini luar biasa. 2 minggu yang lalu saya ketemu dengan beliau. Dan beliau mewakafkan tanahnya untuk pesantren. Baru 2 minggu yang lalu datang di pondok, kemudian mewakafkan tanahnya untuk pondok pesantren Tahfizul Quran. Itu yang membuat saya sebenarnya kemarin agak kaget. Nasaba mungkin memang sudah ada tanda-tanda dari beliau itu sehingga dia sudah berusaha keras untuk mewakafkan memang. Dan itu amanah untuk pondok kami yang harus kami tunaikan memang. Jadi, amala makkero, Pak Bu, de napettu. Almarhumah ini nalolongeng. Berarti lo sudah mendapatkan. Makanya upasangi, Pak Bu. Iya tu ara'e nakkatenni massa iya tu. De namelo lisu lao ri pammasena Puang Allah Ta'ala ko de gaga wakkapa. Nasaba beliau juga tadi menyampaikan ke saya bahwa beliau berpesan makkeda, iya tu ko yakkatenni mopi depa tu niappunnai. Tapi iya tu ko yabberenni yappunnai. Itu kalimat sangat dalam maknanya. Selama idi mopa mappunnai agagae, Pak, depa tu niappunnai to. Nasaba iya tasakamai itu pada ko to tuo, Pak, mako cocok. Wija-wija maderri au kau tu makkeda iya tu anakta, idi na tuo makkokoe, aja na tauwe. Idi na tuo makkokoe, manessa mappahangi agama. Akkasiaga tasiarai kiburu'na tomatoatta matewe lalenna sitaung. Akkasiaga ki lao masiara kuburu sitaung. Palingan akkadua, iya mena genna katellu ko pura mappabotting, mappabotting pura mena bawa. Negara. Makkedaka, idi na he, mappahangi agama. Idi na maladde mopa mappuji ko tomatoae. Akkaduami, akkatellumi sitaung lao masiara kuburu. Maga pa wija-wijatta matu de na napahang. Iya ko alena melo irennuang maga. Makkedaki napojika, makkeda tomatoatta riolo, iya ko wija-wija murennuang buta ciwaliko, iya ko tau laingnge murennuang buta rapa. Bettuangenna anakmu lagi murennuang, depa na mungkin itu, belum penuh. Nasaba magai, iya ko to mate, seandainya tissengi maga sijakna nalupai kita ko to mate, na degaga to tajampang. Iya. Makkeda lakkaita upoji, upoji, iya, masa idi nabbaine ko mate. Tuki lagi melo mabbaine pada ko to mate. Nah, begitu. Idi lakkai makoto. Dan itu kunci tu, Pak. Mestinya engka gaga tappunnai. Masa idi tahangi tiga ro engka gaga icinna yanre na de nielli. Demi untuk mappasipulung waramparang. Tapi mateki matu sapu ripala cappa'na de gaga yappunnai. Wija-wija rennuang, ikiri lo jupanna massikola, iya mi natalipong ko cappu idina. Iya ko engka kirimang, ikiringang, ma-SMS mani kada lettu ni kirimatta. De nengka nakkutana-tana tu makkeda sehat-sehat muki ga. Purani ga tu manre, maga-maga tu de nengka. Manessa tuki apalagi ko to mate. Tena tennia idi makkibuarangi wakka pa'leta manrasaki. Manrasaki. Nasaba ka makko malae de nanulle. Iya makanja ko engka agaga tennia idi jamin engka pole. Iyanatu ampai makkeda Nabitta, "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala banallahu lahu baitan fil jannah." Nigi-nigi tau bangun masigi ko lino karena Puang Allah Ta'ala, bangungang istana ko lalenna suruga.